Софрон Данилов «Киһи биирдэ олорор» роман иккис кинигэ. Бастакыта. Амма өрүс саха омук ырыатыгар-тойугар Кыыс Амма диэн тапталлаахтык ааттанар. Будулҕан сүүрүктээх, эҥсиллэр долгуннаах, Алдан өрүстэн арахсан, адаардаах арҕастаах хайалар иҥиэттэ куугунуур лиҥкинэс хара тыалар, туртаһыйа сардаҥарар Хатыҥ чараҥнаар, унаара нэлэһийэр налыы сыһыылар ортолорунан нуоҕайа-нусхайа устан кылбаарыйар Амма барахсан кырдьык даҕаны кыыс кэриэтэ кэрэ, уран, намчы. Кыыс Амма кытыллара нүөл кырсынан, уохтаах буорунан сураҕыраллар. Хоту дойду эрдэлээн түһэр хаһыҥын куота көтөн, ситэ охсор толуу лоһугурас туораахтаах сэлиэһинэй бастыҥа манна үүнэн саһара долгулдьуйар, сүмэлээх отунан көҕөрө суһумнуур киэҥ нэлэмэн ходуһалар манна бааллар, өлгөм үүттээх хороҕор муостаах, сыалаах эттээх сыспай, сиэллээх манна тоҕуоруйан үөскүүр. Ол да иһин Амма уйгулаах сыһыылара дьон-сэргэ олохсуйбут, ууһаабыт ахан сирэ. Дьокуускай куораттан Саха сирин илиҥҥи уһугар Охотскай муораҕа барар айан суолун ааныгар өрүс арҕаа кытылыгар Амма дэриэбинэтин көннөрү кэпсэтиитэ кэпсэтиигэ ааттанарынан Амма Солобудатын биитэр быһа Солобуда дьиэлэрэ ото-маһа суох сыгынньах сыһыыга сааскы халаан аҕалбыт сылбаҕын курдук хараара бачыгырыыллар. Сулумах үрүттээх, субуруспут дьиэлэрдээх, соҕотох уулуссалаах Солобуда куораппыт диэн ырыа бу Амма дэриэбинэтин туһунан ылланара. Ити ырыаҕа куораппыт диэн тыл икки өрүттээҕэ. Эмиэ да дьиҥнээх чахчыны этэргэ дылыта, эмиэ да күлүү-хаадьы былаастааҕа. Амма Солобудата Лена илин өттүнээҕи киин сирдэртэн саамай улаханнара этэ. Тылга да, кумааҕыга да дьиҥ куоратынан ааттанааччы Өлүөхүмэ, Верхоянскай, Бүлүү даҕаны Амматтан соччо улахана суохтара, сорохторо өссө дьоҕус этэ. Онон куорат диэн ааттаныан да сөптөөҕө. Ол эрээри ырыаҕа ылланарын курдук бу дэриэбинэ үксэ олбуора кырыысата суох, самнарыспыт балаҕаннардаах соҕотох уулуссалааҕа, арай онно-манна атыыһыттар уораҕайдара, оскуола, таҥара, балыыһа дьиэлэрэ багдаһаллара. Төһө даҕаны 200 биэрэстэҕэ тиийэ субуруйдар чороҥ соҕотох уулуссалаах дэриэбинэни куоратынан ааттыыр эмиэ да кэрэгэйгэ дылыта. Оннук санаан, ханалытан эбитэ дуу, Амманы үксүгэр быһа Солобуда дииллэрэ, онтукалара куораттан кыратаатар даҕаны көннөрү дэриэбинэттэн обургу курдук иһиллэрэ. Урукку өттүгэр Амма Солобудатын аата-суола чугастааҕы улуустартан тэйиччигэ соччо сураҕырбат этэ. Арай нуучча аатырбыт суруйааччыта Владимир Галактионович Короленко көскө үүрүллэн кэлэн олоро сылдьыбытынан уонна ол олорон Амма дьоннорун туһунан суруйбут кэпсээннэринэн билэрэ, ону даҕаны үөрэхтээх ама дьоҥҥо эрэ. Онтон дьэ бу баай уонна дьадаҥы былаас былдьасыһар, күөн көрсүһэр күүрээннээх күннэрэ үүнүөҕүттэн Урут халыҥ тайҕа улаҕатыгар чуумпу өрүс кытылыгар бүгэн сыппыт Амма Солобудата уот холорук ортотугар түбэспитэ. Үлэһит аймах былааһын өһөрөөрү, үҥүү-батас туппут үрүҥ-хара бииһэ тойоттор, торҕоттор өрө туран үмүөрүһэн, бүтүн Саха сирин киэҥ киэлитин саба сүүрбүттэрэ. Үрүҥ этэрээттэрэ үөскээбит сирдэриттэн Охотскай тардыытынааҕы үрэхтэртэн, киин улуустарга арааллаһар суолларын айаҕар Амма дэриэбинэтэ таас быһыт кэриэтэ туора турбута. Үрүҥнэр төгүрүктээннэр, аан дойдуну кытта сибээһэ быстан, хантан да өтөр көмө кэлэригэр эрэлэ суох хаайтаран олорон, сэриилэһэр сэптэрэ бүтэн, бэйэлэрэ буулдьа куттан граната снарядтаах мас бууска оҥостон ытыалаһа-ытыалаһа, унньуктаах уһун сыл аҥаарын туораан, өстөөҕү өһөгөйдөөн өрөгөйдөөмүт өрөгөйдөөбүт Амма хорсун кыһыл сэрииһиттэрин албан ааттара киэҥник сураҕырбыта. Ол да иһин 1922 сыллаахха саас Дьокуускайга Амма геройдарын көрсөр миитиҥҥэ Саха сирин сэбилэниилээх күүстэрин командующайа Карл Карлович Байкалов дохсун уруй-айхал ортотугар эппитэ: «Кыһыл Амма туһунан Кыһыл Москва билэр» 1923 сыл саҥатыгар Амма эмиэ уоттаах сэрии түһүлгэтэ буолбута. Илинтэн ааннаан иһэр генерал Пепеляев баһылыктаах Сибиир добровольческай дружината Амманы сэриилээн ыллаҕына эрэ Дьокуускай диэки ааһар кыахтааҕа. Полковник Рейнгард офицерскай батальону соһуччу саба түһэн Амман ылыыта дружина бастакы улахан кыайыыта этэ. Килбиэннээх кыайыыны төлкөлөөбүт Айыы Таҥараҕа махтанан Охотскай уонна Айаан, Ньулхан уонна Усть-Миль таҥараларын дьиэлэрин куолакаллара лаҥкынаспыттара. Кыһыллар күүстээх тирэх пууннарын Амма Солобудатын сэриилээн ылыы диэн суруйбута генерал Пепеляев олунньу 5 күнүнээҕи бирикээһигэр Дьокуускайга барар ааны тэлэйэн биэрдэ. Пепеляевцэр сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтэ, санаалара кынаттаммыта. Кинилэри туох да тохтотуо, харгыстыа суох айылааҕа. Кинилэри иннилэригэр наар кыайыы, кинилэри иннилэригэр наар кыайыы, наар өрөгөй эрэ күүтэргэ дылыта. Сотору Дьокуускай, онтон Сибиир, онтон Москва. Генерал Пепеляев дружинатын сүрүн күүһүн илдьэ тохтоло суох Аммаҕа дьулуруйбута. Кини Аммаҕа өр тохтообокко, кыһыллар аара тоһуйан кыргыһыылларыгар түгэн биэрбэккэ, өмүтүннэрэн саба түһэн Дьокуускайы ыла охсор санаалааҕа. Киһини дьиксиннэриэх айылаах кыһыллар сэриилэрэ даҕаны чугаһынан суохха дылыта, Чурапчыга Курашов командирдаах обургу кыһыл этэрээтэ баар буолуохтаах да, Пепеляев онно генерал Ракитин этэрээтин ыыппыта, кыһыллары харыс да сиргэ халбарытыма диэн. Петропавловскайтан Строд командирдаах кыһыл этэрээт бэттэх диэки иһэр сурахтааҕа да, ону быраат Артемьев аара тоһуйан тобоҕолуохтаах. Онон Пепеляев Якутскайга быһа ааһарбар көлөнү, аһы-үөлү бэлэмнээн тоһуйуҥ диэн Амматааҕы сэриитигэр бирикээс биэрбитэ. Хаар үллүктээх Амма кытылларыгар алдьархайдаах күннэр-түүннэр ыйыллары баайыллан испиттэрэ. Иккис. Аргыылап оҕонньор онуоха-маныаха диэри биллибэккэ-көстүбэккэ балаҕаныгар бүгэн олорор санаалааҕа. Үрүҥнэр кыайан-хотон бүппүттэрин кэннэ били этэргэ дылы тииҥи ичигэстэһэр сахха кини маҥкы маһын курдук эмискэ күөрэс гына түһүөхтээҕэ. Ону баара кини баҕарбытын хоту буолбата. Полковник Рейнгард офицерскай батальона Амманы ыллаҕын төрдүс күнүгэр сарсыарданан Аргыылаптаах балаҕаннарыгар бэдэр бэргэһэлээх, бөрө саҥыйахтаах, саалаах киһи мадьарыс гына түстэ. Киирээт даҕаны саатын луоһунан муостаны лаһырҕатан баран, ол-бу дорообото таймата суох бардьыгыныы былаан көбдьүөрүйдэ. «Дьиэлээх оҕонньор ханнаный?» Көмүлүөк оһох холумтаныгар буор көһүйэҕэ көбүөр ытыйа турар Ааныс куттаммыттыы балаҕан түгэҕин диэки көрдө. Саалаах киһи кэтэҕириин ааста, улаҕаа хайыһан сытар оҕонньору санныттан эргилиннэри тарта. «Тур!» Аргыылап ким туох кэлбитин сибикилээн уһукта сатаабыта буолан сирэйин-хараҕын ньухханан өрө көрөн сыппахтаата, саҥата эмиэ да хаһан эрэ истибит саҥатыгар дылы, бэргэһэтин куондарын уонна айаҕын саба бааммыт саал былаатын иккэрдинэн боруорар сирэйин кэрчигэ эмиэ да хаһан да харахтаабатах киһитигэр дылы, саалын бэргэһэтин үөһэ-аллара тардыалаабытыгар көрбүтэ киһитин хаҥас иҥиттэн баттаҕын саҕатыгар тиийэ быһа охсуллубут баас чэрдийэ хараарар. Ол бүүрэ оспут чэр түгэҕэр быыкайкаан харах кылахачыйар. Ону Аргыылап оҕонньор адьас атыҥырыы көрдө. Ээ, һуох, кини маннык киһини билбэт, хантан түбэлээбит баҕайы буоллаҕай? Кэпсээниҥ, оҕонньор кэтэҕиттэн тардыстан сытан эйэ дэмнээхтик унаарытта. Эйиэхэ кэпсээн кэпсии кэлбит үһүбүн дуо? Саалаах киһи өс саҕа буолла. Чэ, түргэнник! Аргыылап маҥнай аны кыһыл буолаарай, Бэппэлээйэп дьонун сирдээбиппин сибикилээн диэн дьулахаччыйа быһыытыйда, арыый сирийэн одуулаһаат холкутуйда: «Эс, кыһылга маарыннаабат Анарааҥҥылар төһө да дьаҕарыйдаллар тыллара-өстөрө, быһыылара-майгылара кэм атын буолааччы. Уонна ол кинилэр бачча ыраах хантан кэлиэхтэрэй? Эй, үрүҥ үөдэҥ эбит, бэйи, киһитэ эрээри саҥата-иҥэтэ эчи тугуҥ холуонай, өрөпкүөмү тутан эрэргэ дылы, мин киммин-туохпун билбэт бэдик дуу, биитэр далай ааргы баҕайы дуу, бэйи, тойотторугар этэн тос мааһын бэрдэриллиэ, тур диибин буолбат дуо? Ол тоҕо тукаам, барыах, Ханна? Солобудаҕа. Онно тоҕо? Быраат тойоттор аҕал дииллэр. Ол тоҕо? Тоҕотун мин билэбин дуо? Аҕал дииллэр да аҕалабын, илт дииллэр да илдьэбин. Ас диэтэхтэринэ анньыам, ыт диэтэхтэринэ ытыам, тоҕотун токкоолуу сыппыккын хата саҕаҕыттан ылан үчүгэй аҕайдык. Саалаах киһи нөрүйэн эрдэҕинэ Аргыылап оҕонньор эстибит тэптиргэлии тиргиллэ түстэ. Тохтоо! Сибигинэйэ соҕус эрээри тыбыс-тымныынан быһа биэрдэ: «Сарбаҥнаама!» Саалаах киһи чинэрис гынна: «Тоҕо бэһирдэхтэрэй?» диэн муодарҕаата Аргыылап. Онуоха-маныаха көмөлөһүннэрээри, илии-атах гынаары сорунар буоллахтарына кинилэргэ баран бэрт, сорук боллур оҕо оҥостууһуктар дии, көр эрэ маны. Тумуулаатым диэн сытыа да бүтэр. Саалаах ааргыны ыытан ыкхаттарбыт буола-буолалар. Тохтуоххут ээ Аргыылабы кытта аны албыннаһан аргыыйдык кэпсэттэххитинэ табыллар ини. кыаарылар. Итинник өһүргэнэ санаан иһэн оҕонньор сылбырҕа үлүгэрдик оронугар олоро биэрдэ. Бэйэ эрэ аны Бэлиэрий туһунан тугу эмэ иһитиннэрээри гыналлара дуу. Баҕар илдьитинэн этиллибэт сонуннардаах буолуо, биитэр мин тиэтэлинэн тиийэ охсорум наада эбитэ дуу. Ол эрээри үчүгэй сурах буоллаҕына тоҕо бэйэлэринэн тахсан эппэттэрий? Бэлиэрий да, мин да киһи соччо сэнээбэт дьоно буолуох этибит дии. Бээ-бээ, аны баҕар Бэлиэрий, чэ кэбис, тугун таайа сатаан барыахха. Бар, онно көһүт, таҥныам. Саалаах киһи улгумнук көмүлүөк диэки мадьалыйда, тас өттүгэр түүлээх уллуҥа уллуҥнаах сылгы тыһа курумуутунан тыаһа суох сыбдыйан тиийэн, ааны сытыйа турар көһүйэтигэр хара кылдьыылаах тыҥырахтаах суон сөмүйэтин батары баттаата. Һук! дьахтар соһуйан ходьох гына түстэ. Саалаах киһи көбүөрдээх сөмүйэтин сирэйин диэки илтэ, онтон саал былаатын өссө аллараа сыҕайан баран дьахтары халбарыччы аста, уһун уктаах ытыгы холумтаҥҥа бырахта уонна икки ытыһынан көһүйэҥни харбаан ылан айаҕар таҥнары тутта. Ситэ хойдо илик сып-сылаас убаҕас көбүөр икки дьабадьытынан сынньылыйда. Били киһи ыймахтыы түспэхтээт саҕынньаҕын сиэҕинэн уоһун тииһин туора хотунна итиэннэ оһох кэннин иһит-хомуос турар сирин диэки ааста. Өр-өтөр буолбата иккилии тастаах буспут сылгы ойоҕоһун кырбаһан тутан бэттэх кэллэ. Сототуттан балтараа харыс холобурдаах модороон быһаҕы ылан тииһинэн ытыра-ытыра баллаҕар уоһун кытары элийэн кэбиһиэхтии үрүт үрдүгэр быһан тэллэҥнэтэн барда. Ааныс кинини сиргэммит дьулайбыт хараҕынан көрөн турда. Аргыылап таҥнан бүтэн, кирээдэттэн үтүлүгүн хаба тардан ылла. «Эккин хараһыйан дьэлтээриҥнии тураҕын дуо, сиэтин, өсөһөн хоргуйан өлөөрү сытар кыыскар хаамытыҥ дуу?» Соруоха, хоргуйдар хоргуйдун, өллөр өллүн, оҕонньор кэргэнигэр кыбдьырынна уон онтон саалаах киһиэхэ хайыста. Барыах. Аргыыла бэйэтин атын көлүнүөн санаан баран тохтоото, аны биир эмэ саалаах бэдик түбэһэн сэрии кыһалҕата диэн былдьаан ылыан сөп. Ону баран эмиэ үҥсэ-харса сырыт. Киһитэ кэм да этин сии сылдьарын иһин муоһаны Аргыыла бэйэтэ ылан инники олордо. Доҕоор, ким диэҥҥиний, чочумча саҥата суох айаннаамахтаан иһэн оҕонньор ыйытта: «Хааралаампый, саалаах киһи ыстаан курдурҕата-курдурҕата хардарда, хайа диэкигиний? Уус Маайабын», оҕонньор эргиллэ биэрдэ. «Били түөкүн Харалаампыйдараҕын дуо? Хорум түөкүннээ эрэ, үөҕэ олорбуккун хата ойоҕоһуҥ быыһынан булкуттараайаҕын» оҕонньор хараҕын кырыытынан киһитин иҥсэлээх быһаҕын көрөн ылла, сиэххэ, аһыахха дылы буолан булкуйдаҕына да булкуйуох күтүр быһыылаах. Хайдах ааттыыбыный доҕоор оччоҕо? Быраат Бырдаахап. Быраат ээ өссө түөкүн баара оҕонньор иһигэр үөхсүстэ. Сити кини били түөкүн Харалаампый эбит. Алта-сэттэ сыллааҕыта Чыамайыкыга киирэн сүөһүнү уоран тутуллубутун улуус быраабатыгар көрбүттээҕэ. Кини-кини ол иһин даҕаны ханна эрэ истибит саҥата ээ. Оччотооҕу ити сирэйин чэрэ суоҕа, эмиэ бэйэтин курдук түөкүҥҥэ бэлиэ оҥоттордоҕо. Кэтэ сылдьар таҥаһа адьас атын киһи киэнэ. Бэдэр бэргэһэтэ төбөтүгэр баппакка сыҥааҕын туһунан хайдан ыртайбыт бөрө саҥыйаҕын сиэҕэ харытын ортотунан эрэ өлөрбүт киһититтэн устубут быһыылаах. Оо, дьэ эҥин араас да бырааттана эрэбит. Харалаампый көмүрүөнү оборон суубурҕатта. Сотору ойоҕос уҥуоҕа суол модьоҕотун диэки кыырайда, оҕонньор көхсүгэр киһитэ быһаҕын тимирин сотон үөһээ-аллараа сууралыырын биллэ, аны илиитэ бара үөрэммит баҕайы диэн дьиксинэ санаата. Оҕонньоор тугун бытааҥҥыный, сырбат, үчүгэй аҕайдык, сиһэ кэдэҥниэр диэри сырбаталыы исэ, туй-сиэ хас күн көлүнээри аһыннаххыный, көр бу, бу курдук, бу курдук. Харалаампый сыарҕаттан уһун талаҕы ылан ат самыытын марайа-марайа сабаата. Солобудаҕа тиийэн дэриэбинэ ортотугар баар улахан дьиэ олбуоругар киирдилэр. Харалаампый атын уулуссаҕа тохтоппокко иһирдьэ аһарда, Аргыыла бу саалаах түөкүн иннигэр киирэн уулуссанан хааман дьоҥҥо көстүөн баҕарбата. Оччоҕо Миитэрэй оҕонньору саанан тирээн күүстэринэн тутан аҕалбыттар диэн тыл тарҕаныах этэ. Ол кэлин күн-дьыл араастаан түҥнэри эргийдэҕинэ туһалаах буолуон сөптөөҕө. Онтуката хайа баарый? Түөкүн Харалаампый сирэй-харах кырыатын соттор да түгэн биэрбэккэ Аргыылабы уҥа-хаҥас үтүрүйдэ. «Быраат, хамандыыр аҕаллым» диэтэ кини байыаннайдыы тутуннаҕа буолан биттиэпкэтин маадьаҕар атаҕар сыһыары тутта-тутта. «Аҕал диэбиппит дуо, ыҥыр диэбиппит дии» диэн сөбүлээбэтэхтии күргүйдээбитинэн түннүк аттынааҕы остуолтан Саарбалаахап туран кэллэ уонна оҕонньор диэки хайыһан төгүрүк сирэйэ өссө эбии төгүрүйэн мичээрдээн мылайан утары хаамта. «Оо, Миитэрэй оҕонньор дорообо, сыгынньахтан!» Онтон остуол анараа уһугар олорор дараҕар санныгар эппилиэттээх искэл нууччаҕа тугу эрэ саҥарда итиэннэ илиитинэн далайда. «Билсиһэн кэбис, ротмистр Угрюмов Николай Георгиевич». Байыаннай нуучча олоппоһуттан аатыгар эрэ өндөйөн тоҥхос гынна. «Эн бар, наадыйдахпытына ыҥырыахпыт» диэтэ Саарбалаахап Харалаампыйга тоҥуйдук. Анарааҥҥыта хамандыырым саҥарда диэн соччо ороһуйбатах хаҥас хараҕын тобоҕунан барыларын сирэйдэрин дьөлүтэ үүттэтэлээтэ уонна аат харата эргиллэн саатын муостаҕа соһон тарылаппытынан аан хоско таҕыста. Байыаннай нуучча уоһун кытыытын ибирдэтэн батыһа көрөн хаалла. Кэпсээҥҥит дьиэлээх дьон сирэйдэрэ харахтарын олбу-солбу көрө-көрө аргыылап сэрэммиттии аргыый ыйытта. Суох, эйиэхэ буоллаа дии сэһэн сир кулугута кырдьаҕаска Саарбалаахап оҕонньору олоппоско олорто. Кэпсээҥҥин тардан кэбис. Кулугу ээ өссө дьоҕойон күлүү гынар дуу Аргыылап өһүргэнэн иһэн тутунна. Ээ баҕар ити көннөрү сиэрин ситэрэн дьүһүнэ буолуо ситэрэр дьүһүнэ буолуо. Миэхэ туох кэлээхтэй диэтэ кини үчүгэй сураҕы дуу куһаҕаны сураҕы дуу истиэҕин таайа сатаан киһитин хараҕын супту көрө-көрө балаҕаныгар бүгэн сытар оҕонньорго чочумча саҥата суох олордулар. Тоҕо эрэ тыллара тахсыбат аны иэдээн диэн Аргыылап ытырыктата санаан барда. Тугу иһитинэрээри ыҥыттардыгыт оҕонньор нэһиилэ ыган саҥарда. Дьэ Миитэрэй оҕонньор сэрии дьоно туох Кыһалҕалаахтарыҥ бэйэҥ да билэн эрдэҕин, диэтэ Саарбалаахап олоппоһугар дьиппинийэн олоро-олоро. Көмөлөстөҕүнэ кини көмөлөһүө диэн дьэ бу эйигин убайдаатар убайбытын, аҕалаатар аҕабытын ыҥырдыбыт, кытаат сүбэ-ама тыл-өс буолан абыраа. Уолум туһунан сураҕы иһитинэриэхтэрэ диэн тоҕо эрэ бүк эрэммит Аргыылап оҕонньор Саарбалаахап ньалхаархай саҥатын соһуйа иһиттэ. Бастаан утаа хата куһаҕан сонуна суохтар эбит диэн чэпчии быһыытыйан иһэн кыйаханан кэллэ. Кинилэр кыһалҕалаахтар үһү. Оттон мин кыһалҕабын кинилэр куойаларыгар-маҥкыларыгар оҕустараллар дуу, суох дуу? Бээ-бээ, Бэлиэрий туһунан тугу эмит биллигит дуо диэн кини быһа түһэн ыйытта. Суох, Саарбалаахап мичээрдээн мылаарыйбытын кубулуппата. Мичээрдиир, билбэт уонна мичээрдиир туох үчүгэй баарыттан ырбаҥныыр диэн оҕонньор эбии кыйаханна. Ол киһигит күүлэйдии барбата улахан сорудахха барбыт буолуохтаах этэ. Онуоха букатын кыһаллыбат муҥҥут дуу? Кыһалламмыт да хайыахпытый, кыһыллар түрмэлэрин күлүүһүн бука уларсыбат дьон буолуо. Ырдьаҥнаама, киһи күлүү оонньуу оҥостор суола дуо, ити үнүрүүн быыһыах ахан буолан айаҕаламмыккыт дии, онтукаҕыт хайа баарый соҕотох суоххутун кууһан баран холкутук олороҕут, биитэр хайа үйэ тыыннаахтар испииһэктэриттэн сото охсон кэбистигит дуу. Байыаннай нуучча Угрюмов оҕонньор кыыһырбытын көрөн тугу эрэ саҥарда. Саарбалаахап онуоха эмиэ нууччалыы кутта-симнэ оҕонньор тугу диэбитин тылбаастаата быһыылаах. Онтон Угрюмов саҥарбатын саҥарбытын истимэхтии түһэн баран Аргыылапка эргилиннэ, мичээрдээбитэ сүппүт сирэйэ-хараҕа боччумурбут. Миитэрэй оҕонньор кыыһырыаххын кыыһыраҕын эрээри алҕаһыыгын, ким даҕаны күлүү-оонньуу оҥостубат, бары даҕаны өлөр-тиллэр кыһалҕатыгар сылдьабыт. Холобура бу миигин субу бүгүн да бар диэтэхтэринэ хайыахпыный барабын, итиэннэ кыһыл кыһаллыбапкыт диэн эмиэ сыыһаҕын, кыһаллыбаппыт кэлиэ дуо, күн бэҕэһээ Бэлиэрийи быыһыыр быыһы-хайаҕаһы көрдөө диэн анал киһинэн тэрийэн Дьокуускайга ыыппыттара, ону бу ротмистр Угрюмов даҕаны билэр. Байыаннай нуучча аатын истэн тоҥхоҥноото, сымыйалыыллар, сымыйалара харахтарыгар да көстөр диэн кыһыйа санаата Аргыылап. Чэ ол эрээри кырдьыктара буолуон эмиэ сөп, кынньарааллара бэйэтэ сорудахтаан ыыппыт киһитин быыһыы сатыыр инилэр. Субу Дьокуускайга курдары ааһыах курдук эппиккит дии, эрдэ тиийэн тутуу былдьастаргыт баҕар, Оттон ол иһин бу эйигин анаан-минээн ыҥыттаран олоробут ээ, Саарбалаахап сэргэхсийэ түстэ, саҥата эмиэ сымнаан ньылҕарыйан кэллэ. Ытык кырдьаҕаспыт, чэ-чэ эн миигин кытта ол-бу тууһа-тумата суох кэпсэт, акаарына амаҕаччылаан эрэргэ дылы. Ээ, кэбис, инньэ диэн баара дуо, Саарбалаахап үөһэ тыынна, оҕонньордоох Угрюмов сирэйдэрин көрүтэлээтэ уонна сойбут куолаһынан аа-дьуо саҥаран барда. Дьэ маннык, ити уолуҥ Бэлиэрий туһунан эттиҥ, эрдэ тиийдэргит баҕар өрүһүйүө этигит диэн. Сөпкө этэҕин, мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Эн эрэ оҕоҥ тыына буолбакка, чыкаа хаайыытыгар сытар үгүс дьон тыыннара биһигини биһиги этэрээппит Дьокуускайы төһө түргэнник сэриилээн ыларыттан тутулуктаах. Эрдэлээтэхпитинэ баттаһыахпытын сөп, хойутаатахпытына, Саарбалаахап сымна тыл көрдөөн дьиэ үрдүн көрбөхтөөтө. Хойутуохпутун сөп, оннук буолбат да оҕонньор, оннук. Оттон этэрээт айана түргэтиирэ биитэр бытаарара туох ханнык иннинэ көлөтүттэн тутулуктаах. Көлөтө суох буоллаххына быстаран олорон хаалыаххын сөп. Үчүгэй көлөлөннөххүнэ, санаабыт сиргэ начаас элээрдэн тиийиэххин сөп. Оннук буолбат дуо, Миитэрэй кырдьаҕаас? Бэйэ эрэ эн итини тоҕо миэхэ тоҕо кэпсиигин? Акаарыны өйдөтөр быһыыҥ дуу биитэр миигиттэн көлө көрдүүр дьүһүнүҥ дуо? Хайатыгар да халтай эрэйдэнэҕин буолуо. Өйдөтүөххүн алыс акаарыга ааҕыммакка олоробун. Кэбиһиий туох диэн эттэххиний? Мин Тохтоо иһит, көлө көрдүөххүн биэрэ сатыыр көлөм суох, табаарыстар барытын суйдаан тураллар, арай биир атах тардыстар ат дуомнаахпын да. Инньэ эрэ диэмэ, эйигиттэн ким да көлө эрэйбэт, баардааҕыҥ буоллар көрдөбүлэ суох бэйэҥ да биэрбитиҥ ыраатыа этэ, барытын бэйэбит истэн билэн олоробут. Оттон оччоҕо тоҕо ньымааттаһа сатыыгын? Аргыылап оҕонньор Саарбалаахап сирэйин утары көрдө. Бэлиэрий быыһаныан эйиҥнээҕэр бэйэм улаханнык баҕарабын. Көр эрэ Миитэрээй, тылынан баҕарар диэн кыра, дьиҥ дьыалатыгар кыһаллыахха наада. Мин кыһаллыбат үһүбүн дуо? Ким да инньэ диэбэт. Чээн, мин өйбүн онон-манан сынньа олорума, ол-бу төгүрүмтэтэ суох туох соруктааххын быһаччы эт, бука туох эмэ наадаланан ыҥыттардаххыт буолуо. Мин да эмиэ инньэ дии санаан олоробун ээ. Пепеляев генерал кыайарыгар биһигиттэн итэҕэһэ суох баҕарар диэн саарбалаахха бэҕэ-дьэҕэ буолар Кырдьаҕас дьэ маннык Пепеляев дружината Дьокуускайга ааһарыгар көлө наада, элбэх көлө. Аммаҕа тиийэрбэр көлө хомуллан бэлэм буолуохтаах диэн генерал сорудахтаан турар. Пепеляев субу кэлиэхтээх, онон дьаһалы уталыппакка толордохпутуна сатанар. Элбэх аты хомуйар күчүмэҕэй буолуо ээ, Аргыылап мунаахсыйда. Бу сылларга көлө бөҕө сайманан турар, арыт үрүҥнэр үнтүктээн хомуйаллар, арыт кыһыллар ыккайан ылаллар. Кыахтаах соҕус ыаллар киэннэрин бу кэнники кыһыллар тобоҕолоотулар, биирдии эмэлии көлөлөөх дьадаҥылартан уратылары. Чэ, ол кинилэр дьадаҥылара, дьаранаастара биһиэхэ наадата суох, биһиэхэ аттара наада. Онтукаларын кэһэйэннэр аны көлөлөрүн кистээн тутар идэлэнэн тураллар ээ. Сирдээх-дойдулаах киһи ол кинилэр баҕас кистээбиттэрин эндэппэккэ булар ини, оннук буолбат дуо кырдьаҕас, булумуна. Ол иһин бу эйигиттэн көрдөһөөрү гынабыт. Көлө хомуйарга көмөлөс диэн. Бэҕэһээ биһиги дьоммут биир сирдьиттээх сылдьан баран мэлийэн кэриэтэ төнүннүлэр. Ыал дала барыта кураанах үһү, сирдьиттэрэ буоллаҕына суоҕу суоруом дуо дии-дии ытыһын нэлэҥнэтэр үһү. Тумуулуубун ээ, кыайан сылдьыам суоҕа, Аргыылап оҕонньор аһарынна. Сыарҕа үрдүгэр сылдьыаҥ этэ, кэпсэтиитин, тутуутун-хабыытын бэйэбит дьаһаныа этибит, эн чааһыҥ диэн көннөрү ыйыы-кэрдии, сүбэ-ама буолуоҕа. Итиэннэ чугас эргин эрэ көмөлөһүннэриэхпит, ырааҕар атыттар барсыахтара. Аргыылап оҕонньор бүк түһэн олордо, түөһэйбит акаары баара уолум сураҕын кэпсээри ыҥыттардахтара диэн өрө мэҥийэн киирдэҕим үһү диэн иһигэр бэйэтин мөҥөтүннэ. Ыалдьабын да сабаас диэн балаҕаммыттан тахсыбакка сытынан кэбиспэккэбин. Дьэ билигин туох диэммин халбарытынабын? Бэйэтэ даҕаны бу саарбалаах атыыһыт уола аҕатын курдук тыһы ыттыы ньылбыйан түөрт өттүбүн төрдүөннэрин күөйэ этэн кэбистэ. Суох, кэбис, ыйан биэрээччинэн сылдьан дьон хараҕар көһүгэр көстөрүн букатын сатаммат. Тараас, айаны-сырыыны арыый кыайар атын киһини булуоххутун, Аргыылап киһитин сирэйин өрө көрөн аргыый албыннаһардыы саҥарда. Мин үнүрүүн даҕаны сөбүн миигинэн киһи баранан, эн курдук киһини булар күчүмэҕэй, эйиэхэ эрэнэрбит, итэҕэйэрбит оччо, бэйэҥ да санаан көр, көлөтө суох быстаран хааллахпытына иэдээн буолбат дуо? Оччоҕо Дьокуускайдааҕы дьоммутун ким быыһыаҕай уонна уопсайынан даҕаны алдьархайбыт аана аһыллыа суоҕа дуо? Ол ахсын саҥа Пепеляев кэлэрэ биллибэт. Дьэ онон барсаргар тиийэҕин, саатар маҥнай утаа ээ. Бастакы сырыыга биһиги бу ротмистр Угрюмовтыын бэйэбит сылдьыһыа этибит, чэ биһигини кытта барсар инигин Саарбалаахап кэнники тылларын эмиэ да ыйытар, эмиэ да бирикээстиир быһыынан эттэ. Кини ротмистрдыын хардарыта тыл бырахсан сэһэргэстэ, анарааҥҥыта сөбүлээбэтэх быһыынан дубдугураата. Ону истэ-истэ Аргыылап абатыйан иһиллэр-иһиллибэттик хабырынан ылла. Дьэ кыһал да буолар эбит, Бэлиэрийи быыһыырга Дьокуускайы ыла охсорго тиэтэйбэккит диэн сыҕайа олорон тиэтэйэрбитигэр көмөлөс дииллэриттэн аккаастанар эмиэ сүрэ бэркэ дылы. Чэ ол сүрэ диэн, ол-бу саат-суут, сиэр-майгы диэн ааттыылларыттан кини букатын кыһаллыбат. Киһи оннооҕор буолуоҕу ымыр да гыммакка оҥорор баҕайыта. Тус бэйэтин интэриэһэ. кыбыллыбатаҕына буоллар бу да сырыыга суобаһырҕаан туттуммакка сүрэ бэрт эҥин диэн кэрэйбэккэ кыккыраччы аккаастаан кэбиһиэх этэ. Ону баара Бэппэлээйэп тиэтэйэригэр, сэбиэскэйдэри сиҥнэрэригэр уолун Бэлиэрийи быыһыы охсоругар кини кимнээҕэр да улахан улаханнык утата баҕаран олорор. Бэппэлээйэп хоттордоҕуна кыһыллар букатыннаахтык тойорҕоотохторуна кырдьык даҕаны тыыннаах олорон да диэн саарбалаах ыамата сымала кэриэтэ сыстан арахсыбата, эппитин энчирэппэтэ да сүрүн үлүгэриин, бука билэр-көрөр киһилэрэ суох буолан хапчаттардахтара. Бэйэм барыстарбын аҕыйах аты баҕас булуом этэ эбээт, ыттар сорохтор-сорохторо өрөпкүөмнэр өрөгөйдөөн олордохторуна бэркэ ырдьаҥнаспыттара баара, аттарыттан ытыстарын сотунналлар холоон буолуох этилэр бээ-бээ Дьэ кыһалҕалаах дьоҥҥут доҕоор, Аргыылап ытыһынан сэҥийэтин харбаан олорбохтоото. Этэргэ дылы иккиттэн биирэ быһаарыллар кэмэ кэллэ быһыылаах, биитэр биһиги, биитэр кинилэр. Итини баҕас сөпкө этэҕин, мин даҕаны эһиэхэ көмөлөһүөхпүн баҕарарым кэмнээх буолуо дуо? Ол гынан баран Тараас маннык баар. Аргыылап олоппоһун сыҕарыс гыннарда уонна иннин диэки нөрүйэн, кимтэн эрэ кистиирдии куолаһын намтатан саҥарда. Дьон-сэргэ санаата, ордук дьадаҥы дьон санаата хайдах уларыйбытын эһиги үчүгэйдик билбэккит буолуоҕа. Бассабыыктар нэһилиэнньэ өйүн-санаатын бэйэлэригэр олус хаанньары тартылар. Аны ханнык да бэйэлээх муҥкук илии, или, илини-арҕааны хотон быһаарбат диэбит батарааҕыҥ дьиҥ иһэ кыһыллааҕар кыһыл буолар, хомуньуустары үтүктэр хобдьоороругар өйө-санаата тобуллар, онон быһата эһиэхэ көмөлөһөр киһини нэһилиэнньэ үтүө хараҕынан көрүө суоҕа. Билигин мин наһаа биллэн-көстөн хааллахпына аны эһиэхэ кыайан туһалаабаппар тиийэбин. Сибилигин булгуччу үрүҥ буолан кылбайдахпына дьоҥҥо-сэргэҕэ сабыдыалым кыччыыр, ыйааһыным чэпчиир, оччоҕо ким мин тылбын истиэҕэй? Оҕонньор тохтоон аргыый көхсүнэн типпэхтээтэ. Мин эһиэхэ өссө да өр, өссө да элбэҕи көмөлөһүөхпүн сөп этэ. Хайа сарсыҥҥы өйүҥҥү да диэн эмиэ баар ээ. Саарбалаахап оҕонньор эмиэ булгутунар сүбэтин булунна диэн кыйаханна, ротмистр ыйытардыы көрбүтүгэр хардарбакка эрэ хара таба тыһа курумуулаах атахтарын хомуйа тардан олоппоһугар көнөн дьондос гына түһэн баран хоччохойдук ыйытта. Онон ол эн кэлин көмөлөһөргүн күүтэн билигин ата суох аппаһан олоробут дуу? Саарбалаахап куолаһа уларыйбытын истэн ротмистр эмиэ хонос гына гынна, тоҕо эрэ кобууратын көннөрүммэхтээдэ. Үөдэттэр кырдьык даҕаны кыһалҕаҕа кыпчырыппыттар быһыылаах кыпчыттарбыттар быһыылаах. Ити дарайа сытыйбыт өссө суоһурҕанар дуу, сордоохтор улахан аҕай курдук туттаахтыыллар ээ. Сиэпкит иһэ кураанах буоллаҕына да көҥүлэ. Арай бу Саарбалаахапка аҕатын баайа баар ини, ону даҕаны кыһыллар суйдаабатах буоллахтарына. Оттон ити кыһыл батык бытык баркытын бытыттан ураты туга да суох бырадьаага одьунаас буолуон эмиэ сөп диэн Аргыылап оҕонньор иһигэр сонньуйда. Кинилэр диэхтээн, кырдьыга, саалаахтарын эрэ устата ол-бу дэһэн хончоҥноһоллор. Сэрии бүттэр мин атаххар атахпар үҥүө этилэр. Чэ кэбис, муҥнаахтары баран. Дьиҥ иһигэр кинилэр мин урукку көҥүл байар-тайар олоҕум мин урукку тойоргуур былааһым эргийэрин туһугар охсуһаллар ээ. Мин туспар. Ол туһугар өлөллөр. Ону баара мин кинилэри өссө көрдөһүннэрэ олоробун. Кэбис көмөлөһүөххэ баар. Ол гынан баран өйдөөхтүк, сатабыллаахтык. Мин көмөлөспөтөхпүнэ аппайан олорууһуккут дии, сэриилэһэн абырыах дьон эбиккит. Чэ оҕонньоор, хомуруйума хомпуустаама, биһиги ону-маны ыаһахтаһар солобут суох хайыыгыный? Хайыахпыный мин сылдьыспатахпына сатаныа суох айылааххыт буолбат дуо? Барсан көрөр баҕайым ини, бүгүн чугаска көрдүү була үөрэннэххитинэ сарсыҥҥаттан бэйэҕит да сылдьыа этигит. Көр ити киһи тыла, Саарбалаахап үөрэн ньилбэгин ытыһынан лап гына охсунна. Мааҕыҥҥаттан инньэ диэҥҥин этэ. Бээрэ оо, бу курдук эрдэттэн үлэһэн кэбиһиэх. Аргыылап киһитэ олоппоһуттан тураары гыммытын тохтотто. Мин эһигини кытта ыалга киирсиэм суоҕа, тылынан көрдүүрү бэйэҕит көрдөөҥ, тылгытын ылыннардаххытына үчүгэй, мин төрүт да наадам суох буола түһэр. Оччоҕо көстүбэккэ таһырдьанан ааһа туруом. Аккаастанардаххытына далга аты булбатаххытына онно наадыйыы этигит буоллаа дии, мин көмөбөр кистэлэҥ даллары көрдүүргэ. Тараас үүннээх-тэһииннээх тылбын иһит, куттанан эппэппин, эһиэхэ да, бэйэбэр да туһалаах буолаарай диэн этэбин. Мин билигин дьон-сэргэ хараҕын аалбатым ордук, үчүгэй оонньооччу хаартытын эрдэ биллэрбэт баҕайыта. Сөп-сөп, Саарбалаахап улгумнук сөбүлэстэ. Итэҕэйэбин, итэҕэйэбин, куттанары баҕас куттаммат кырдьаҕас сурахтааххын. Биһиэхэ аты эрэ булар буллартаа, онтон атыны бэйэҥ дьыалаҥ. Саарбалаахап турда ротмистрга тугу эрэ саҥарда, анарааҥҥыта хааман дьыралдьыйан кэлэн Аргыылап илиитин харбаан бобо тутта уонна санныттан таптайда. «Молодец! Маладьыас диир дуу, кыра оҕоҕо дылы, сэниирэ итиччэ дуу, хата бэйэҥ холоон тойооскун игин Аргыылап оҕонньор санныттан ротмистр илиитин илгистэн иҥнэх гынна уонна үтүлүктээх бэргэһэтигэр тоҥхойдо. Үс сыарҕа аттанан Солобудаттан чугас нэһилиэккэ таҕыстылар. Бастакы сыарҕаҕа Харалаампый эмиэ биир быраат саллаатыныын олордо, иккискэ Саарбалаахап ротмистр Угрюмовтыын, кэнники сыарҕаҕа Аргыылап оҕонньор. Бу дьоннору кытта суксуруһан көрдөрүмээри, кини дэриэбинэттэн арыый хойутаан хоҥунна, аара суолга ким эмэ көрсүбэтэр. Хата билигин сэрии туран саалаах аймахтан ураты киһи суолга соччо мэнээктээбэт буолан үчүгэй. Сыарҕаҕа олорон Аргыылап кимнээххэ аат баарын, ол аттарын ханнык истиэхтэрин сөбүн туһунан саныы иһэр. Ону тэҥэ кыһыллар саҕаны ким Киниэхэ ордук дьорҕойбутун өйүгэр бэрийэр, олортон сорохторо төһө да көлөтө суохтарын биллэр оҕонньор кинилэргэ бу дьоннору син биир киллэрэн дибдиттэрэ, ыктара, түүрдэрэ түһэр санаалаах, сорох-сорохторун дьууктаталаан да кэбиһэллэрэ буоллар, атыттары куттуу кэһэтэ таарыйа. Ойуур сэндэҥэрэн барда, сотору кыракый төгүрүк алаас кытыытыгар киирдилэр. Бу аата Аата эрэ алаас, киһини соччо оттотон туһалаабат, бүтүн арсыын үрдүктээх дулҕанан саба үүммүт бырыы бадараан дойду. Тохтооҥ! Инники аттаахтар тохтоотулар. Оҕонньор сыарҕатыттан түһэн кинилэргэ барда. Көрөҕүт дуо, ол буруону? Аргыылап алаас арҕаа өттүгэр үөттэр кэтэхтэриттэн тыргыйар синньигэс буруону ыйда. Итиннэ Чаачар диэн оҕонньор олорор. Кини аттаах, кыһыллар тыытыахтааҕар эбии ат булан биэрбэтэхтэригэр баһыыба. Эһиги кэлиэххит аҕай иннинэ аҕыйах хонуктааҕыта атынан Солобудаҕа киирэ сылдьыбыт сурахтааҕа. Бэйэтэ буолунан биэриэ суоҕа, үчүгэй аҕайдык ыххайа куттуу түһүҥ ээ, күннэтэ көлүнэр көлөтүн ыраатыннарбатаҕа буолуо, күрүөтүн, хаһаатын үчүгэйдик көрүҥ, мин манна көһүтүөм. Бэйэр ол чаачарбыт нууччалыы суруллар аата кимий Саарбалаахап ыйытта. Дарамаайап этэ дуу аата бадаҕа Арамаан диэн. Ээ, дьиккэри чаачар диэҥ да бүтэр, оҕонньор чыпчырыйан кэбистэ. Бары-барыта өссө нууччалыы ааттанан таймаланан. Соҕотох хаалан баран Аргыылап күн-дьыл эчи араастаан түҥ-таҥ эргийэн, аны Чаачар оҕонньортон дьулайан саһан олордоҕум диэн абатыйа санаата. Кини эдэр эрдэҕиттэн Чаачары киһиэхэ холообокко сэниэ атаҕастыы үөрэнэн хаалбыт. Кинилэр бэйэлэрэ даҕаны уолаттара даҕаны саастарынан араа-бараа этилэрэ. Чаачар уҥуоҕунан дьарамай эрээри тэтиэнэҕин быһыйын иһин итинник хос ааттаабыттара үһү. Сааһын тухары хара тыаттан арахсыбатах, кылааннаах бөҕөнү кыстаабыт ахан булчут. Ол күндү түүлээҕэ бүтүннүүтэ Аргыылап илиитин иһигэр киирбитэ. Бэйэтэ буоллаҕына сылтан сыл элбии, хаҥыы турар хабалаҕа улам сөллүбэттик ылларан иһэрэ, илимҥэ иҥнибит собо босхолоноору мөхсөн эбии тууйулларын кэриэтэ. Эһиил бултуохтаах түүлээҕин төлөбүрүн быйыл эрдэттэн эрдэ иэс ылан сиэбит аатырара. Аргыылап санаата буолан дук гыннаҕына астанара, таҥастанара, мэлиттэҕинэ хаарга хаамара. Инньэ гынан тойонун иннигэр киирдэр эрэ хоолдьугун хоҥкутара, хараҕын умса көрөрө, саҥата эрэ тойонуом күн буол, ый буол, аһын хараһый Ээх, сөп диэн этэ. Киниэхэ эрэ да буолуо дуо, киһиэхэ барытыгар сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас майгыннааҕынан биллэрэ. Үйэтин былаһыгар биирдэ да киһини кытта бука кыырсыспатаҕа, этиспэтэҕэ буолуо. Хата уола аҕатын утумнаабатах сытыы тыллаах өстөөх киһи үөскээн иһэн эрдэ ыһылла хара буору уобан абыраабыта. Ол уол хас да сыл субуруччу Бодойбо бириискэтигэр Аргыылап таһаҕаһын таһыспыта. Онно сылдьан тойоммутуттан ону модьуйуоҕун, тойоммутуттан маны көрдүөҕүн диэн таһаҕасчыттары тылыгар киллэрэ сатыыр сурахтааҕа. Аныгы былааска тиийбитэ буоллар, ол бэди бука үрдүбэр үҥкүүлүү оонньуо этэ. Түөрт сыллааҕы кыһын айантан тыыннаах эргиллибэтэҕэ, тоҥ өлүгэ төннүбүтэ. Сэбиргэхтэтэн аҕыйах хонон хаалбыт сурахтааҕа. Онтон бэттэх Чаачар оҕонньор ыраах тыаҕа бултуу барбат, дьиэтин-уотун көрө-көрө чугас эргин сылдьар. Сылдьар эйгэтэ эрэ буолбатах, бу кэнники сылларга быһыыта-майгыта эмиэ уларыйда. Урут тоҥхоччу туттан, умса көрөн сылдьар бэйэтэ аны көхсүлүүн, Көнөн, кэдэрги таттаран киһи сирэйин батарыта көрөр үгэстэммит. Урукку сытыары сымнаҕас бэйэтэ билигин тоҥ харыйаны таҥнары соспут кэриэтэ. Айах атан ордук хоһу саҥарбытын истибит суох да, көрөрө-истэрэ хатыыламмыт, биилэммит, ордук Аргыылап оҕонньор курдуктар хараҕын далыгар түбэстэхтэринэ, уола өлбүтүттэн майгына алдьаммыт баҕайыта эбитэ дуу, биитэр сэбиэскэй былааска сээн дэтэн үрүҥ хараҕын өрө көрбүт дьүһүнэ эбитэ дуу. Чэ, кэм кэллэҕинэ кинини баҕас ийэҕэ тутар улахан буолуо суоҕа, сотору көрдөһөн-ааттаһан мин атахпар тоҥхолдьуйуо. Аргыылап оҕонньор алаас кытыытыгар лаппа киирэн үөттэр иккэрдилэринэн балаҕаны кыҥастаста. Өр буоллулар дии, албыннаһан тылларыгар киллэримээри ылахтаһа сатыы олордохторо. Саарбалаахаптаах тылларын тамаҕа оннук этэ. Үтүөнэн кэпсэтэн бу дойдуттан биир да аты булбатах баҕайылар ини, биир да киһи иннинэн буолан кинилэргэ тэһиин туттаран ыытан бэрт, мэйиитэ дөйүөр, хараҕа эрим-дьирим буолуор диэри тутта түһэн биэриэ этилэр оччоҕо баҕар Ээ, дьэ, сымнаҕас тыл туһата суоҕун кинилэр да өйдөөбүттэр быһыылаах, Аргыылап төҥкөйөн икки киһи Чаачар оҕонньор түҥ-таҥ анньан дьиэттэн таһаарбыттарын көрдө, били түөкүн Харалаампый мадьалдьыйан эрэр, һук түҥнэри оҕуста, оҕонньору туран эрдэҕинэ аны түөскэ тэптэ, ыйыта-ыйыта кырбыа эбиттэр, атын биэрэн баҕарбат да киһи быыс булан этиэ суох дии, Саарбалаахаптаах ханналарый, Ээ, ол дьиэттэн таҕыстылар, Саарбалаахап Харалаампыйы тохтотто, оҕонньор сиртэн турарыгар көмөлөһөн эрэр, тугу эрэ саҥарар оҕонньоро биир кэм өрө хантайан турар ити халлааҥҥа тугу одуулаһар бэйэккэтэй, киһитигэр хардарбат да быһыылаах. Оо, Харалаампый оҕонньорго дьүккүйдэ, Саарбалаахап эмиэ тохтотто, көр өссө Харалаампыйы бэйэтин умса төннө анньыалаан эрэр, һы, чаачарга үтүө санаалаах киһи эбит Дэттэ эрээри муҥнанан эрдэҕэ, бары даҕаны маҥан тураах буола сатаахтыыбыт ээ, чэ тугу да ситиспэтилэр быһыылаах. Дал диэки бардылар Саарбалаахап ол дьиэ күлүгэр киирээтин кытта Харалаампый төттөрү сүүрдэ тоҕо төнүннэҕэй, ээ ол балаҕанын диэки бадьаалаан эрэр оҕонньору умса дайбаата, эр бэрдэ барахсан, хамсалаах табах быстыҥынан Саарбалаахаптаах төнүннүлэр, Чаачар аттааҕын кыккыраччы мэлдьэһэр үһү, куһаҕан кулуннаахпынан оппун-маспын тиэнэбин диир үһү. Саарбалаахап Пепеляев генералы хайҕаан тылын ууһа бараммыт, кини генерал кыһыллары кыайдаҕына Саха сиригэр адьас уостубат уйгулаах олох эргийиэҕин этэ сатаабыт, Пепеляев сахалар тустарыгар сэриилэһэрин, кинини сахалар ыҥыран аҕалбыттарын араастаан туустаан-тумалаан кэпсээбит, онуоха барытыгар хардаран Чаачар оҕонньор Атым суох, Бэппэлээйэби мин ыҥырбатаҕым, ыҥырбыт дьон бэйэлэрэ көлөлөөтүннэр диэн кэлиилии кэбэ турбут. Далын кэрийбиттэр да ат баар чинчитин булбатахтар, биир эмэ тоҥ тооромоһу да көрбөтөхтөр. Миитэрэй оҕонньоор, алҕаһаабыккын быһыылаах диэтэ Саарбалаахап. Алҕаһаабаппын, аттаах, суолун-ииһин хайан көрбөтүгүт дуо? Соччо суол-иис көстүбэккэ дылы. Аттаах, аттаах, ол баҕас чахчы ханна кистиэн сөбүй бээ-бээ. Мантан хоту биир эмиэ оттонор маар баара ээ, онно туруоруо дуо, отун чугаһыгар маар суолтан икки биэрэстэттэн ордук ордуо суоҕа, дьиккэр баара ыҥырбатаҕым буола-буола, эйигиттэн баҕас ыҥырыы эрэйиллибэт даҕаны, айхаллаан айах тутан тоһуйуохтааҕар үҥүүнэн өтөрү түһэр баҕайы инигин, ыҥырбыт ыҥырбатаргын да аккыттан малыйыаҥ, Хомуһуннанан үөһээ дойдуга көтүппэтэх буоллаххына булан тэйиэм, ол кэриэтин бу түүн таһырдьа хонуом, көрдөөн, үрүйэҕин мааргын чүүччэйиэм бэйиккэй. Аргыылап атын эргилиннэри тарта кэлбит суолларынан биэрэстэ холобурдааҕы төннөн баран тоҥуу хаардаах ыллыгынан хаҥас диэки туораата. Сыарҕалара тииттэр иккэрдилэригэр кыбылла-кыбылла халыҥ хаары кэстэрэн мороохтотон, кытыыта хара талаҕынан саба үүммүт маарга тиийдилэр. Аргыылап оҕонньор кэриччи көрбөлөөтө, Маар ортотунааҕы ыраас сир хаара адьас тыытыллыбакка мөлбөйөн турар, кээһиилээх от да биллибэт, арай анараа уһукка эргэ от күрүөтүн сэмнэҕэ адыгырыыр. Маары быйыл букатын бырахпыта буолуо дуо? Оттоото ини, хантан сирэр-талар дэлэгэй сирдэммит үһү, оччоҕо тоҕо ото дуу, отун онно дуу суоҕуй, күһүн эрдэ тиэйэн ылбыт бэйэтэ дуу? Бээ-бээ, манна малыйдахха ол от үрэҕэ сыыйыллыа Ону мас быыстаан эмиэ хоруйар этэ, аттар олус илистииһиктэр да эмиэ тугун харыстаан Угрюмовынаан тугу эрэ нууччалыы саҥарсан баран Саарбалаахап хаһыытаата: «Төннүөҕүн, кураанах сир хаарын оймоон!» Аргыылап оҕонньор тугу да хардарбакка эрэ атын маары эргийэ тыа саҕатынан салайда. Түөһээҥкини батыһан түөкэн, түөкүн хара лаампы үөхсэрэ иһилиннэ. Аргыылап аа-дьуо хаамтаран истэ ат көлөһүннэрэн самыыта туртайа кырыарда субу-субу төбөтүн хаарга батары баттыыр, тыынар тыыннаах сылдьыбыт сибикитэ биллибэт. Чаачар үнүрүүн аттаах сылдьарын көрбүттэр этэ ээ. Ити иккэрдигэр ама ханна гыныаҕай, үрүҥнэр кэлбиттэрин истэн атын нэһилиэккэ күрэтиэ дуо? Билигин киһи-сүөһү үктэммэт үрэҕин баһыгар эрэ ыыппатаххына ханна да күрэтэн саһыарбат инигин, кэбис, баар, баар буолуо. Оҕонньор маарыттан аккаастанан арыый сэдэх соҕус тииттээх сир кэлбитигэр атын от үрэх диэки салайыахча буолан иһэн өссө анараатах маар арҕаа кутуругар ойуур хаара күрдьүктэнэ субуллубутун көрдө, муодарҕаата тиит күлүгэ түһэр дуу тугуй, ээ ыраахха диэри барар дии. Аргыылап атын быһа биэрдэ, ойуур быыһыгар киирдэ чугаһаата, ол иһин даҕаны суол эбит От тиэйэр суол. Икки өттүгэр онон-манан биир эмэ салаа түспүт, дьэ үчүгэйдик сыа-сыым курдук тутан биир да сүүмэҕи энчирэппэккэ тиэйэр эбит. Киһи гиэнин тиэйдилэр, тиэйдэллэр холоон харыстыа этилэр. Бу көлө тугун бытаанай үнүөхтээн түһэн, Аргыылап атын титирик кымньыынан сырбаталаата. Ойуур быыһынан маары эргийэ бөтөрөҥнөөн, көппөрөҥнөөн иһэн ат хорус гына түстэ. Аргыылап сыарҕатыттан ойон турда: «Һай, эбэтэ, бу тураахтыыр эбиттэр кээһиилээх ото, үүт маҥан ата. Ол иһин кини баҕас хайа өйүнэн, хайа сатабылынан миигиттэн халты харбатыа этэй, аккын кытта бырастыыластаҕыҥ буоллуҥ. Кэлиэҥ, түргэнник!» Саарбалаахаптаах айаннаан бурҕатан кэлэн аттарын от күрүөтүгэр ыга астардылар. Көрүүҥүтүй доҕоттоор, Саарбалаахап үөрэн тула холоруктаата. Миитэрэй оҕонньор дьэ өй, мэйии барахсан эбиккин. Биир ат баар. Да, хорошо, хорошо. Ротмистр Угрюмов оҕонньору санныга таптайда. Бу сырыыга Аргыылап кини илиитин санныттан илгистибэтэ. Баатыгарын көрбүөччү ойуун дуу, Харалаампый ботугураата. Чэ туруоххут дуо, аты ол сыарҕатыгар көлүйэ охсун. Саарбалаахап күрүө кэтэҕэр турар ат сэбин ыйа-ыйа дьаһайда. Бар көлүй түргэнник Харалаампый иккис саллааты соруйда. Анарааҥы саллаат сүүрбэчиттэн сүүрбэччэтиттэн эрэ тахсыбыт хатыҥыр уол тумса хороччу тоҕон хантайан тахсыбыт эргэ ынах этэрбэһин диэки умса көрөн хамсаабакка турда. Нохоо, Лэкиэс, Харалаампый бардьыгынаата истэҕин дуу, суох дуу? Лэкиэс Саарбалаахап диэки ааттаһардыы көрдө. Тойон, ээ, быраат, хамандыыр, диэтэ кини аргыый симиктик. Ити оҕонньор суоч соҕотох ата ээ, ону хайдах биһиги ону ыллахпытына уонна күүспүтүнэн уоран, нохоо тугу-тугу баллыгырыыгын? Харалаампый уола уолу уолукка түһэн илгиэлээн эрдэҕинэ Саарбалаахап кинини кымньыы угунан санныга тобуласта. Тохтоо, тохтоо, бар, аты бэйэҥ таһаар, диэтэ уонна анарааҥы үөхсэн баллыгырыы-баллыгырыы күрүөҕэ салбыҥнаабытыгар уолга такайар быһыынан аргыый эттэ. Лэкиэс ким да тугу да уорбат, байыаннай бэрээдэк маннык, сэриигэ көрдөһө ааттаһа сылдьаллара буолуо диэбитиҥ дуо? Ол кини атын биэрбитэ улахан эбит, оннооҕор биһиги кыһыллар буулдьаларыттан өлүөхпүт турар ээ. Киһи тыына дуу, ат дуу, итиэннэ Лэкиэс хамандыыр этэрин биир да утары тыла суох толорор куолу, толорботоххуна ытыллыаххын сөп. Чэ, маҥнайгы түбэлтэм буолан бырастыы гынабын, бар аты көлүйсүс, көлүйүс. Аты көлүйэн бүтэрэн эрдэхтэринэ эмискэ кэннилэригэр аҕылас хардьыгынас хаһыы иһилиннэ. Кэбиһиҥ даа, кэбиһиҥҥитии, абырааҥ даа! Тиэтэйэн эргэ нэк бэргэһэни төбөтүгэр түҥнэри ууруммут холто буолбут догдоҕор таба сону үөһэ-аллара тимэхтэммит чаачар оҕонньор Саарбалаахап иннигэр тобуктуу түстэ уонна тыын быһаҕаһынан тыына-тыына өрө көрдө. Тойонуом, оҕо тойонуом, кырдьаҕас муҥнаах аатталын иһит да аппын ылыман, итинтибиттэн мэлийдэхпинэ иэдэйэбин ыал аатыттан ааһабын, аһыныый да Чаачар оҕонньор Саарбалаахап атаҕар умса түстэ. Анарааҥҥылар маҥнай утаа соһуйан саҥата суох таалан туран баран дьэ өй ылан күө-бараа көбдьүөрүһэ түстүлэр. Били ааттаһан маны абыранаары ааттабыл ахсын уулла сылдьыахпытын бытаһахтар буолбатахпыт Харалаампый күлэн алларыстаата. Оҕонньоор тур диэтэ Саарбалаахап атаҕын куоттаран халбарыйа-халбарыйа. Атым суох диэн сымыйалаабыт эбиккин. Сымыйаҥ иһин буруйданыаххын сөп этэ да, кырдьаҕаскын аахсан таах хаалларабыт. Хата онтон үөр, атыттар эбиттэр буоллар ытан кэбистэхтэринэ да көҥүллэрэ этэ. Ротмистр Угрюмов тугу эрэ быһыта баттаан саҥаран баран сыарҕаҕа тиийэн олордо. «Оо, хайдах бу бокоойу муҥнааҕы аһыммат муус сүрэхтээх бэйэҕитий? Айыы санааланыҥ даа!» Саарбалаахап саҥата суох сыарҕатыгар барда. Чаачар оҕонньор ойон турда уонна сүүһүгэр хара туоһахталаах маҥан атын Харалаампый күрүө аттыттан суолга киллэрэн эрэрин көрөн ат көнтөһүгэр түстэ. «Биэриэм суоҕа! Биэрбэппин ол кэриэтин Һы, биэрбэттээх ээ өссө Харалаампый оҕонньору илиитин таһынан күүскэ далайда уонна атыттары ойоҕолотон инники барда. Чаачар оҕонньор кэтэҕинэн аттынааҕы сыарҕаҕа охсуллан кыратык туймаарыйан баран сыарҕа хамсаабытыгар өйдөнөн кэлин биттэхтэн тутуста, аҕыйах хардыыга ол курдук тутуспутунан соһуллан истэ, онтон эмиэ атын суоч соҕотох миинэр миҥэтин көлүнэр көлөтүн аһынар, хараһыйар санаата күүс биэрдэ быһыылаах хорос гынаат ыстанан тиийэн ат муоһатын харбаата. «Тохтооҥҥутуу, истиҥ эрэ, истиҥ!» Сыарҕаҕа олорор киһи умса туттан сирэйин саарба моойторугар кистии-кистии муоһаны былдьаста. Ат тоҥуу хаарынан ойоҕолоон кэлин сыарҕаны кэн инники түһэн суолга киирдэ уонна ханньаны таттаран олгуобуйатын уһугунан уҥуоргу тииккэ охсуллан туора туран кэбистэ. Кэлиҥҥи ат ситэн күөнүнэн сыарҕаҕа олорор киһиэхэ анньылынна. Һык! Киһи охтон иһэн сыарҕа кыһаҥатыттан тутуста. Сыарҕаҕа быардыы түспүт чаачар оҕонньор ону көрөн соһуйан хараҕар саба түспүт бэргэһэтин кэтэҕэр анньа сатыы-сатыы чочумча чыпчылыҥныы сыппахтаата, онтон сыарҕа сыҥааҕыттан тайанан атаҕар турда. Аа, Миитэрэй оҕонньор сылдьыһар эбиккин дуу, ол да иһин бу маарга чопчу кэлбиттэр эбит дии. Икки атахтаах буолуо суоҕа диирим, ону эн бэйэлээх булуо суоҕа диирим, ону эн бэйэлээх куоттарыһыыккын дуо? Чэ, түксүмээрилээмэ, ити дьоннор дьаһайаллар. Аргыылап кэннин диэки кыҥнах гынна. Мин бэйэм эмиэ тулуурдаах кэриэтэ тутуурдаах кэриэтэ сылдьабын. Эйигин тутумунналар, хата бэйэҥ туттартыыр инигин биитэр кыһыл буолбутуҥ дуу, торҕон бөрө күннээх саһылга кубулуйбутун истэ иликпин ээ. Киэр тур, ыыт, кинилэри бэйэлэрин кытта кэпсэт, мин тугу да билбэппин. Билбэт ааттаах ээ, бар дьонун ыйан биэрэн халата сылдьар уонна тугу да билбэт үһү. Акаарыны бачча тухары албыннаабытыҥ, аны албынныаҥ суоҕа, арыый өйдөнөн турабыт. Ол эрээри эйиэхэ бар дьон диэн кэлээхтиэ дуо, эйиэхэ бандьыыттарыҥ бааллар уонна кимиҥ да суох. Чэ, эйигиттэн көрдөһөн да диэн хаһан тылы ылыннараары, үйэлээх саам тухары эйигиттэн көрдөспүтүм, аны дьэ көрдөһүөм суоҕа. Кэр бар, бэйэ аргыый күргүйдээ, ол аайы эн күргүйгүттэн куттанан куотуох суох, куттанарбын ааһан турабын. Бу хара ыты өссө тыл аахсардаах Аргыылап бабдьыгырыы түһээт уһун титирик кымньыытынан чаачар оҕонньору төбөҕө кууһуннарда. Иккиһин, үсүһүн Ай, кэнники сыарҕаттан саарбалаах ыстанан кэлэн Аргыылап кымньыылаах илиитин харбаата. Миитэрэй уоскуй, кэбис уоскуй, Аргыылап илиитин төлө тарда сатаан бөтүөхтээтэ. Мин хара ытыы аны саҥарбат оҥоруом. Чаачар оҕонньор кыа хаан буолбут төбөтүттэн бэргэһэтин саралыы тарта нүксүллүбүт көхсүн көнө түстэ. Мэ, сиэ, оҕобун, чыычаахпын сиэбитин бэйэм хара көлөһүммүн үйэҥ тухары супту уулаабытыҥ. Онно астыммаккаҕын ити суоч соҕотох баар суох аппын былдьаатыҥ, аны мин бэйэбэр тыыммар иҥсэрдиҥ дуо? Мэ, мэ, сиэ, сиэ. Аргыылап кымньыытын ыһыктан кэбистэ уонна Саарбалаахап кобууратын харбаата. «Аҕал түргэнник ытыттыы ытан кэбиһиэм, ытыам! Ыт!» Чаачар оҕонньорунан кэллэ. «Ыта тарт, сиэхсит, эн миигин өлөрөн баран торҕо буруону унаарытыам диэхтиигин! Холоон ини эн да аньыыҥ хараҥ туолуо эн да сэтиҥ сэлээнин ситиэ ытыаҥ иннинэ хара дьайдаах мин кэриэс хомуруос тылбын иһит алаһа дьиэн сабылынныҥ аал уотун умулуннуҥ сурдуҥ кэриэһэ өтөҕүҥ төҥүргэһэ суох сүттүн хааннаах кырыыһынан кыраатаҕын буоллун саарбалаахап чаачары киэр хаһыйда аргыылап атын суол диэки атын суол диэки хадьаччы тардаат быһа биэрдэ уонна бэйэтин сыарҕатыгар сүүрдэ. Кэннилэригэр ынырык кыланыы аймаһайа хаалла. Аал уотун умулуннуҥ! Кырыыс! Кырыыс! Улахан суолга киирэн аргыстарын көһүтэн тохтообут Харалаампыйдааҕы ситтилэр. Ити чаачардааммыт оҕонньор ата Иннин ыллахха сыыдам көлө быһыылаах, дии тоһуйда Харалаампый, онтон сыарҕатыгар бүк түһэн олорор саллаат уол диэки ыйа-ыйа, бэлэһигэр уу куттан сайҕанан эрэрдии алларастаата. Бу туох киһийдэҕи аҕалбыккытый? Саалаах саллаат дуу, биһиктээх оҕо дуу? Ытаан онторо иһэр, оҕонньоро аһынар быһыылаах, сыалдьатын сулбурутан тымныы хаарга олордуохха баара. Ким да кинини диэки хайыһан да көрбөтө. Саарбалаахап Аргыылап сыарҕатыгар кэллэ. Миитэрэй кырдьаҕас, аны ханна тиийэбит? Аргыылап ньыкыччы туттан умса көрөн саҥата суох олордо. Саарбалаахап көһүппэхтүү түһэн баран көхсүн этиттэ. «Оҕонньоор!» Аргыылап сонно кинини өһөхтөөҕүнэн өрө көрөн таһаарда. «Ити дьиккэри дьууктаан кэбиһиэҕи тоҕо харыстаатыҥ? Аһыныгас сүрэхтээх буола оонньуур дьүһүнүҥ дуу тугуй? Оо, аһынарым диэн кэлиэ дуо, итинниктэрэ барыларын да кыр таллар ымыр гынарын биллибэт. Оччоҕо тоҕо? Генерал бирикээһэ баар, онуоха-маныаха диэри нэһилиэнньэни тыытымаҥ, өһөрдүмэҥ диэн. Нэһилиэнньэни кытта албыннаһыҥ, ньымааттаһыҥ диэн. Дружина туһунан үтүө сурах тарҕаннын диэн. Ол бирикээһи толорор дьүһүнүм ити. Оччоҕо мин туспунан тугу баҕарар дойҕохтуура көҥүлэ буоллаҕа. Миигин туох баҕарар диэн үөҕэрэ кырыыра син буоллаҕа. Миитэрэй ити оҕонньору ытан кэбис Тэхпитинэ ааппыт бөҕө алдьаныа ээ, генерал биллэҕинэ бэйэбитин. Оттон мин аатым ити баҕайы күн бүгүн миигин кыраан таныйан аан дойдуну толоруо. Ол хайдаҕый? Ону оройдуугун дуу суох дуу? Саарбалаахап тугу да саҥарбата. Аргыылап умса түһэн хабырынан кычыгырата олорбохтоон баран Саарбалаахап эмиэ өһөхтөөҕүнэн батары көрдө уонна саҥата суох иннин диэки далайан кэбистэ. Көс аҥара холобурдааҕынан от үрэх толоонугар киирдилэр. Соҕуруу тыа саҕатыгар үүтээнтэн эрэ мэнэкэ туруору балаҕан көһүннэ. Аргыылап манна дьоннорун тохтоппото, ааһа көтүттүлэр. Сотору толоонтон туораан ньолбуһах алааска тиийдилэр. Манна хайыыбыт? Инники сыарҕаттан Харалаампай хаһыытаата. Сылдьан, сылдьан! Аргыылап хардарда. Саарбалаахап ойоҕолотон ситэн кэллэ. Миитэрэй, дьэ, сырдат, онно кимнээхтэр, туохтаах Таар олороллоруй? Тиийдэхпитинэ көрүөхпүт, Аргыылап кыйахаммыттыы төбөтүн булкуйда. Түргэнник күн киэһэрдэ. Хайдах, эн биһигини манна көһүппэккин дуо? Киһи кистэниэх гына оҥорон иһэҕин дуо? Аны кэлэн, эмиэ тугун кистэлэҥэй, көстөн бүтэн баран, билигин синэ биир. Манна уола кыһылга барбыт оҕонньор баар, хайдах дьүһүлэнэрин көрүллүө. Үһүс Оо, хара күннэр, түҥ бүтэй ыас хара күннэр, маннык биир даҕаны кылам гынар кыыма суох, муҥур хараҥа күннэр киһи олоҕор бааллара буолуо диэн Кыыча урут хаһан даҕаны санаабат этэ. Кыыс аҕата хара дьиэҕэ хоспоххо хаайарыгар төрүт утарылаһа барбатаҕа, киниэхэ аны барыта син биир этэ, хата манна соҕотох сытара, аҕата буолуохсут бардырҕаан суонда баҕаны Суонда баҕайы ыҥыргыырын истибэтэ ордук курдуга. Хоспох түннүгэ суоҕа, истиэнэҕэ хам сыстыбыт сыҥаһа ороннооҕо. Кыычаны киллэрэн ол ороҥҥо бырахпыттара. Кыыс хайдах түспүтэй да сол курдук хамсаабакка сыппыта. Кини төбөтүн иһэ бу им-балай хоспохтооҕор өссө хараҥаҕа дылыта. Санаан даҕаны санаата чуо туохха даҕаны иҥнибэт этэ. Биир кэм бүтэй муҥураат иһигэр хаайтарбыт кырынаас кэриэтэ булумахтанара. Ханан даҕаны сатаатар иннэ кылаанын саҕа сырдык ыйдаҥа суоҕа, сатаатар кыырпах саҕа эрэмньи мэлигирэ. Кини өйүгэр арай биир эрэ чопчу санаа баара: бүттэ, аны кэлэн. Кыыча урут бу күн сиригэр өлөртөн ордук алдьархайдаах ама туох баар үһүө дии саныыра, онтуката арааһа алҕас эбит. Киһилии аатын-суолун алдьанара, үтүө сырдык ыраҥ бүтүннүүтэ хара дьуоҕаҕа тимирдьэ тэпсиллэрэ, кэскилиҥ, эрэмньиҥ букатыннаахтык эстэрэ сүрэҕиҥ тэбэр, хараҕыҥ көрөр эрээри тыыннаах өлүк буоларыҥ бу баар эбит саамай ынырык, саамай алдьархайдаах. Манныкка түбэһиэх кэриэтин өлбүт ордук буолсу быһыылаах. Аан дойдуга баар үтүөттэн, үчүгэйтэн барытыттан киэр этиттэрэн баран тыыннаах саллаҥнаан сылдьар туох туһалааҕый? Ыас хараҥаҕа хаайтаран чох хара санааларыгар тумнастан Кыыча өр сыппыта. Хара дьиэ иһэ им-дьим этэ, дьиэлээхтэр баардара-суохтара биллибэтэ, куттанан кумуйдахтара, бэл айаҕа дэҥҥэ хам буолар. Халытар ылы-чып барбыт этэ, дьиэтигэр суоҕа эбитэ дуу, хам-түм дьахталлар ботугураһаллара эрэ иһиллэрэ, итиэннэ сотору-сотору үрүҥ дьиэттэн ийэтэ ааны сэрэйдээх киирэн хаптаһын халҕаны тыҥыраҕынан тобугурата-тобугурата титирэс куолаһынан сибигинэйэрэ: «Чыычааҕым, сыыһа, тоойуом, Аһыаҥ дуо? Саҥарыы иһиччэй, аччыктаатаҕым буолуо, саҥарыый Кыыча хардарбат этэ, туох диэн даҕаны хардараахтыа этэй, аһаабаппын, аһыахпын баҕарбаппын диэн дуо, ийэтэ муҥнаах эбии иэдэйиэ буоллаҕа дии оччоҕо. Утуйбут быһыылаах Ааныс дьиэлээх дьахталларга ботугуруура, сынньанаахтаатын, бөөлүүн хараҕын букатын симпэтэҕэ, уһугуннаҕына бука диэн этээриҥ дуу, иһит-хомуос тыаһынан сылыктаатахха түөртүүр чаай буолбута, хара дьиэлээхтэр арыый айахтара аһыллан сээкэйи аргыый сэһэргэһэн аһаан бүтэн эрдэхтэринэ эмиэ Ааныс саҥата иһиллибитэ: «Хайа оҕом, кыычам, туох да иһиллибэт дуо?» итиэннэ бэттэх кэлэн тарбаҕын сүһүөҕүнэн хоспох аанын тоҥсуйбута: «Һыччыый, тукаам, саҥарыый!» «Тоҕо саҥарбаккыный? Уһугуннуҥ дуо? Һыччыый!» Онтон саҥата улаата түспүтэ: «Туох буоллуҥ, тооруом? Бааргын дуу, суоххун дуу, саҥарыый да, хайдах буолан саҥарбаккын? Һыччыый!» Эмискэ үрүҥ дьиэ халҕана лаһыгыраабыта, антах мааны аҥарга улаханнык маргыһар саҥалар истиэнэ уҥуор хоһооно биллибэттик ньамаласпыттара. Сотору хоспох күлүһэх халыгыраабыта, кыыча хайыһан сытар истиэнэтигэр барыарбах сырдык биллибитэ. Чэ ити сытар, көрөн абыран, маа бэйэлээххин, Аргыылап саҥата баргыйбыта. Төттөрү сүргүөх, кэм түҥнэри хайыһан сытар ээ. Ити баҕайы туох буолуо диэн бэтиэхтиигин, дьэ буолар буоллаҕына буолан да көрдүн. Ааныс кыычаҕа саба түспүтэ. Сиигирбит сирэйин Кыыһын сылаас иэдэһигэр даҕайаат, хайа түбэһиэх үрүт үрдүгэр сыллыы-сыллыы ипитиинэн сибигинэйбитэ: «Чыычааҕым сыыһа, миигиттэн хоргутума дуу, оо, оокком барахсан миигин мөҕүмэ даа, мин хайыыр да кыаҕым суоҕун бэйэҥ көрөҕүн, кэлэйимэ даа, эн эрэ» Кыыча ийэтин аһынан сүрэҕэ төһө да хаанынан ытаатар ибир да гымматаҕа. «Тоойуом, чэ-чэ түксү лабаҥхалаама тур!» Аргыылап кэлэн Ааныһы санныттан өрө тардан туруорбута. «Ити бэйэлээххин аһатыам диэн аҕыластаан эрэриҥ дии, ону-маны лахсыйбакка онтуккун аҕала оҕус, эһиги ымманыһаргытын көһүтэн турар соло суох. Ааныс саҥата суох тахсан баран сотору ас киллэрэн орон аттыгар олоппоско уурбута. Чүмэчи, туох да, чүмэчини умнубуппун, хараҥата бэрт дии, хайдах аһыай, Ким баар итиннэ Аргыылап ордоотообута: «Ыһыырынньыкта аҕалыҥ эрэ!» Хоспох иһэ эйэҥнэс сырдыгынан туолбута умайбыт хоргун аһыы сыта тунуйбута, Ааныс эмиэ орон аттыгар тобуктуу түспүтэ: «Тукаам, аһаарыый, бэҕэһээҥҥиттэн айаххар тугу да уга иликкин дии, аһаабатаххына киһи буолуоҥ дуо, сүөгэйдээх дьэдьэн баар, быһайыҥ бэйэҥ ичигэстээбит дьэдьэниҥ, чэйиҥ сылааһына итиитэ киллэрии, һыччыай Чэ таҕыс, аһаабатаҕына баҕардар хоргуйдун. Ыыт дьиикэй, өссө үөхсэр ээ, киэр бар, таҕыс, сыччыы. Оо, абам да эбит, Аргыылап Ааныһы түҥ таҥанньан таһаарара иһиллибитэ, хоспох күлүһүн хатаан халыгыраппыта. Ол-бу буолан бэтиэхтэспиккитин бэйиккэй сөпкүтүн көрүөм. Ааны сэрэйдээх халҕан таһыгар ытыы хаалбыта. Кыыча саҥам иһиллиэ диэн суорҕанын бүрүнэн ийэтин аһынан бопторон бөтө-бөтө уйаара-кэйээрэ суох ытыы сыппыта. Оо, ийэм, ийэккэм барахсан, эйигин мөҕөрүм, эйиэхэ хоргутарым кэлси дуо? Оҕо төрөөн үрүҥ күнү көрүөхпүттэн эн миигин биэбэйдээн наар имэрийэ-томоруйа сыллыы-ууруу, таптыы-хайгыы эрэ сылдьаргын өйдүүбүн. Эн сылаанньытар хоонньуҥ эчи ичигэһин, эн имэрийэр ытыһыҥ эчи сымнаҕаһын, Эн туймаарытар сытыҥ эчи минньигэһин эриэхсит, эн саҕа айыы санаалааҕы, эн саҕа амарах сүрэхтээҕи, эн саҕа уйан дууһалааҕы мин көрсө иликпин, көрсүбэтим да буолуо. Эн сир үрдүгэр баарга барытыгар тыынар тыыннаахха бүтүннүүтүгэр үтүөнү эрэ баҕараҕын, кэрэни эрэ ыралыыгын. Эдэр эрдэххиттэн эмэхсийиэххэр диэри наар биһиги, оҕолоруҥ туспутугар муҥнанаҕын, наар биһигини аан дойдуга баар бары куһаҕантан, түктэриттэн араҥаччылыы сатыыгын. Бэйэҥ курдук сырдык санаалаах үтүө сүрэхтээх дьон буоллуннар диэн, ол биһиги оҕолоруҥ эн эрэмньигин толорботохпутугар үрүҥ-хара буолан түҥ-таҥ түспүппүтүгэр эн онуоха букатын кытыгыҥ суох, онуоха эн быыкайкаан даҕаны буруйуҥ суох. Ол эн соруҥ. Оо, ийэкээним сыыһа, тугунан төлөөтүм мин эйиэхэ үйэҥ сааһын тухары үрүлүйбүт үтүөҕүн, үөрдэрим, дьоллуурум оннугар ити хараҕын уутунан сууннара сытабын дии сатаатар аһаан абыраатаҕым дуу, хата ийэм барахсан эн мөҥүмэ, аатталбын ылыммат диэн, кырдьыга да аһыахпын баҕарбаппын, баҕарбатым да иһин аһыам суоҕа, баҕарбытым да иһин аһыам суоҕа. Аҕам буолуохсут аһата-аһата манна хаайан сытыарыан, санаабын самнарыан, дьулуурбун булгурутуон баҕарар. Аны мин иннибин биэрэн уутааҕар чуумпутук оттооҕор намыһахтык, үрүҥ харахпын өрө көрбөккө кини этэрин хоту сылдьыахпын баҕарар. Быһата эн курдук оҥоруоҕун саныыр. Дьэ, кини өһөс буоллаҕына мин даҕаны өһөспүн. Аргыылаптар хааннара миэхэ эмиэ баар. Муос муоска, туйах туйахха буоллун. Тыыннааҕым тухары кини иннигэр сөһүргэстиэм суоҕа. Көрдөһүөм кэриэтин көмүллүүм, хоҥкуйуом кэриэтин сууллуум. Эппит тыл, санаабыт санаа биир. Суостаах Аргыылап баай дьэ күрэстэстэхпит буоллун. Оо, итини барытын ийэбэр эттэрбин да, оччоҕо бэлиэ билиэ этэ мин тоҕо аһаабаппын. Киниэхэ кыыһыран буолбатах, аҕабын, аҕам да буолаахтаан кыт кытта күрэстэһэн аһаабаппын. Суох, эппитим да иһин ийэм итини кыайан өйдүө суоҕа. Ийэм муҥнаах ытаама даа, эн хараҕын уутун сотторбун дуу, эн хараҕын үөрэн чаҕылыйарын көрдөрбүн дуу. Ааны сирэйдээх оҕом тугу эмэ саҥараарай диэн көһүтэ сатаан баран дьиэтин диэки сурдургуу тураахтаабыта. Санаатыгар ийэтин кытта сэһэргэһэ, ийэтин араастаан уоскута, намырата, көнньүөрдэ сатыы, кыыча өр ньимийэн сыппыта. Хоргун ыһыырынньык умуллан сыыгынаабыта, тас халҕан иэччээх хаахыныыра үксээбитэ, көмүлүөк умайан барчаламмыта, чаанньыктар оргуйан хаппахтара лаһыгыраспыттара, остуолу халбарытар тыас иһиллибитэ, ыһыырынньыктара миэхэ баар Ээ, көмүлүөк сырдыга чугаһаан эрдэхтэрэ дии санаабыта Кыыча, ити аата киэһэрдэҕэ. Билии халҕана тыаһаабыта: «Кыычаа, Кыычаа, тоойуом!» диэн сибигинэйэ турбахтаабыта Ааныс. Кыыча хардарбатаҕа, чэпчэки атах тыаһа төттөрү тахсыбыта. Үрүҥ дьиэҕэ эмиэ саҥа-иҥэ хойдубута, өр-өтөр буолбатаҕа күлүүс халыгыраабыта, эмиэ ыһыырынньык уота эккирээбитэ. «Тукаам, тугу да аһаабатаххын дии, туох буоллуҥ һыччыый?» Ааныс кыыһын төбөтүн кууһа түспүтэ. «Бэттэх, хайыһыый чыычаах, хараххын көрүүй, тооруом, ас өһө суох, аһыаххын» Киэр тур! Аргыылап кэргэнин киэр хаһыйбыта уонна кыыһын кэтэҕиттэн туруору тардан айаҕар чааскылаах үүтү үҥүлүппүтэ. «Мээй, ис, ис диибин дии!» Оҕонньор таҥнары туппут чааскылаах үүтэ кыыс ньимийиэҕинэн ньимийбит уоһун таһынан ороҥҥо тохтубута. Аргыылап бабдьыгыраат чааскытын киэр элиппитэ уонна кыыс сыҥаҕын атытаары икки омурдун бобо тута-тута лэппиэскэ кэрчигинэн миилэтин сиритэ хайыта анньыалаабыта. «Аат! Айаххын ат сиргитэх!» Кыыс айаҕын аппатаҕа. Арай икки дьабадьытынан мөлбөркөй хаан таҥнары субуллубута. Ону көрөн Ааныс хаһыырбытынан эрин оҥкумалытыгар ыйаастыбыта: «Сиэтэ! Ыыт-ыыт!» Аргыылап кыыһын оронугар төттөрү гибитэ: «Сыт, үөн!» Оҕом, оокком, Аргыылап кыыһыгар саба түһэн эрэр ийэни сарылаппытынан соһон таһаарбыта. Кыыча бу да түүн аанньа утуйбатаҕа, хараҕын симэн нухарайдар эрэ туох эрэ хара бэкир баҕайы киһи диэхтэн, эмиэ да кыылга дылы кыыл диэхтэн, эмиэ да киһиэхэ дылы күтүр тимир ытарча баппаҕайынан моонньун бачыктыыра. Баччыктыыра, кыыс түүл илэ икки ардыгар сытан мөхсө мүччү туттара сатыыра да, ол ытарча баппаҕайтан кыайан босхоломмото, муҥнанан-муҥнанан нэһиилэ саҥа таһаарара, ол саҥатыттан уһуктан кэлэрэ, хаста да утуйан көрбүтэ да түүлэ хатылана турара, туох үлүгэрин арахсыбат баҕайыны баҕайытай диэн кыыча абатыйа санаабыта. Кыра эрдэҕинэ ынырык түүлү түһээтэҕинэ ийэтин хоонньугар киирэрэ, оччоҕо Бары алдьархайтан барытыттан саспыт, куоппут кэриэтэ буолара уонна уу нуурал бэйэлээхтик утуйан буккураан хаалара. Билигин ийэ хоонньо да быыһаабат, ааспат-арахпат алдьархайа түбүлээбит быһыылааҕа. Ийэтэ эмиэ утуйбакка сордоно сытаахтаатаҕа. Устунан Кыыча ийэтин муҥнааҕы аһынан бэйэтин кэрэгэй дьылҕатыттан уйадыйан ытаан барбыта, кыһыҥҥы уһун түүнү быһа ытаабыта. Оо, киһиэхэ элбэх да харах уута бараммат, бүппэт да ыар санаа мунньуллар хаатыйаланар эбит этэ. Сарсыарда Кыыча күүһэ букатын эстэн тиийбитэ. Илиитин ибирдэтэр да сэниэтэ суохха дылыта. Киһи тыына бу курдук быстар баҕайыта дуу? диэн кини ээл-дээлик санаабыта. Оо, ийэм суоҕа буоллар бу курдук уһуктубат уунан утуйан хаалбыт киһи баар ини. Дьон туруута хоспоххо аҕалаах ийэтэ киирбиттэрэ. Бэҕэһээҥҥи аһылык тыытыллыбакка турарын көрөн Ааныс эмиэ аймаммытынан хараҕын симэн сытар кыыһын аттыгар тобуктуу түспүтэ. Оо, чыйыам, оо, чыычааҕыам, тоҕо аһаабаккыный? Тоҕо сатаатар тамаххын илиппэккиний? Күнүм сыыһа, сатаатар биир тылла саҥарыы, сатаатар хараххын хамсатыы. Оо, айыы баар дуу, абааһы дуу, тоҕо көрбөттөрүй ким үрүҥүн, ким харатын, тоҕо ырыҥалаабаттарый ким мөкүтүн, ким үчүгэйин, алдьархай дааҥныыр эбит, сор да буолар эбит. Онтон эмискэ ойон туран хабырдык кырыктаахтык хаһыырбыта. Туох үчүгэйи көрөөрү хам хатанныҥ итиннэ, биитэр миигин үүрэн таһаарар тураҕын дуу? Дьэ, аны эн холдьохпутуҥ, үүрбүтүҥ-үтүрүйбүтүҥ аайы тахсан бэрт, кырбастыаҥ да буоллар тахсыам суоҕа. Мин аны мантан, сиэхситтэн туох ситиһиэ баарай? Түксү, түксү, дьэ аны түксүлүөм суоҕа, түксүлээн-түксүлээн туһаммытым бу баар. Дьаһайан, дьарыйан абыраабыккын көрөн астын, үтүөҕэ үчүгэйгэ тиэрдибит дьүһүнүҥ дуо бу? Оо, абаккабын да, көмүс чыычаахпын көстө куоттарыам кэриэтин туохха да тиксэрбин кэрэйиэм суоҕа. Киһи төрөөн аан дойдубар аймах дьоммор аньыыны оҥорбутум суоҕа. Туох үлүгэрэй бу? Тоҕо тураҕын сиэхсит? Кыыча урут хаһан даҕаны ийэтэ итинник кырыктаахтык тымныытык саҥарбытын истэ илигэ. Мэктиэтигэр хас тыла барыта уһуктанан, кырыыланан хаалбыкка айылаах, ама ити кини ийэтин мэлдьи куттаммыт, дьиксиммит курдук сылдьар ийэтин саҥата дуо? Аргыылап оҕонньор саҥата суох халҕаны хайа быраҕан тилэр гыммыта. Иккиэйэх хаалан баран Ааныс эмиэ оҕотугар умса түспүтэ. Кыыстаах ийэ төбөлөрүн холбуу анньан, куустуһан сытан уйаара-кэйээрэ суох ытас ыттара. Аргыылап ити күн хоспоҕу хатаабатаҕа. Ааныс араас эгэлгэ аһы астыы-астыы сыҥалыы сатаабыта да кыыча биир да ыйыры, биир да тооромоһу айаҕар ылбатаҕа. Ийэтин төһө да аһыннар, биир кэм төбөтүн илгистэн иһэрэ. Кини төннүбэттик, кэхтибэттик быһаарынан сытара. Ол быһаарыныытын бэл кини ийэтигэр таптала баһыйар кыаҕа суоҕа. Кураанахтыйбыт куртах ыарыылаахтык да нүөлүйэрэ, ийэтэ аҕалар астарын сыттара-сымардара олус да үчүгэйдэрэ төһө эрэ минньигэс буоллулар. Ити эрээри кини бу хоспохтон тахсыан иннинэ аһыа суохтаах. Аһаата даҕаны хотторбутун тэҥэ. Оччоҕо аҕата кинини мэлдьитин да бу хараҥа хаайыга сытыардаҕына көҥүлэ. Кини бу хоспохтон мүччү көтүөхтээх. Хайаан даҕаны, ол кэриэтин төһө өр тулуйуой кини бу курдук сытан, хас күн, хас түүн тулуйуохха наада. Тулуйбатаҕына, уһуктубаттык утуйдаҕына, ол туһа туспа. Онуоха кинини ким да буруйдуо суоҕа. Куһаҕан сурах түргэнник тарҕанааччы. Аргыылап баай кыыһа аҕатын кытта күрэстэһэн баран кыайтаран өлбүтүн бары истиэхтэрэ. Дьокуускайга эмиэ истиэхтэрэ уонна буруйдуохтара суоҕа, буруйдуохтара, буруйдуохтааҕар хайҕыахтара. Сарсыныгар Кыыча эбии мөлтөөбүтэ, аччыктыырын да билбэт буолбута, хараҕын саба түспүт халтаһатын арыйар да сэниэтэ мэлийбитэ. Биир кэм ээл-дээл, нукаай курдуга уһуктаҕас да диэҕэ эмиэ утуйбукка дылы, утуйар диэҕэ эмиэ да уһуктаҕаска дылы, барыны барытын кыламанын быыһынан түүл-бит кэриэтэ көрөрө. Дьон саҥата хантан эрэ ыраахтан, иин түгэҕиттэн бэрт симиктик өй дуорааныныы иһиллэрэ, туохха да чопчу иҥнибэт бүдүк-идик санаатын быыһыгар тугуй бу, өлөн эрдэҕим буолуо дуо диэн соччо быһаарыыта суохтук санаан аһарбыта уонна онтуттан соччо хомойуох, куттаныах, айманыах чинчитэ биллибэтэҕэ, туора киһини туораттан көрөр курдук. Кыыча күөгэҥнэс куба түүтүн ортотугар тобулу түспүттүү, бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн тумнары кууспут нуһараҥҥа сытан, ийэтин ытыыр саҥатыттан санаата арыый дьэҥкэрэн кэлбитэ. Ойууннааххын дуо, тоһуттааххын дуо, аҕала оҕус түргэнник көрбөккүн дуо, чыычааҕым сыыһа умуллан эрэр буолбат дуо, тоҕо тураҕын, тоҕо тураҕын диибин дии, Ааны сытыырын быыһыгар бадаҕа аҕата оҕонньору ыккайара, Аргыылап ойууну да отоһуту да аҕалбатаҕа. Киэһэрик суонда киирэн тэллэхтэрин майырдары холбуу көтөҕөн Кыычаны үрүҥ дьиэ хаппахчытыгар төттөрү таһаарбыта. Кыыча сырдык хоһугар төннөн соччо үөрбүтэ көстүбэтэҕэ, тулуйдум, иннибин биэрбэтим, хоттум диэн астынар санаа баара да онтукатын кыра да хамнаныынан быыкай быыкайдаан да дорҕоонунан биллэрбэтэҕэ биллэрдэ эрэ ийэтигэр биллэриэн иһин сэниэтэ суоҕа саба түспүт кыламанын быыһынан кыыс арбы-сарбы дьүһүннээх суонда үүтүн тохпут оҕо кэриэтэ буолан ааны күлүктээн багдаллан турарын көрөн аһарбыта ол чыпчылҕаҥҥа кини суондаҕа өстүйбүт кэн Киниттэн кэлэйбит санаата түмүллэн киэр бар диэх курдук туох эрэ үһүөннээҕи этиэн баҕарбыта да, хаппыт куолайыттан кыра да дорҕоон кыайан тахсыбатаҕа. Киэһэ ийэтэ ааттаспытыгар хам Ытыстан хаалбыт айаҕын нэһиилэ атыппыта уонна ньуоскаттан мөлбөйөн түспүт сүөгэйдээх үүтү ыйыстыбыта. Оо, онно ийэтэ үөрбүтүөн, оҕотун сыллыы-сыллыы хараҕын уутун былаатын уһугунан сотто-сотто умса түһэн сибигинэйбитэ: «Һыччыы, кытаат, ыйыстан ис сатаатар миигин аһын да, эн кэннэ миэхэ кимим да суох, сүрэҕим чопчута, олоҕум ымыыта, арай эн эрэ бааргын, кытаатыый, тоҕойуом, Мэ, маны эмиэ, чэ, өссө, өссө биирдэ Ас амтанын соччо араарбатар, аһыан адьас баҕарбатар даҕаны Кыыча ийэтин хомотумаары, айаҕар кутуллары барытын ыйыстаһыппыта. Бу түүн Кыыча кыра эрдэҕинээҕитиниин ийэтин хоонньугар төбөтүн кини хонноҕун анныгар анньан бүк буккураан хаалбыта. Өтөрүнэн утуйбатаҕыныы минньигэстик, сымнаҕастык утуйбута. Түһээн били собоһуттар балаҕаннарыгар илпит кыһыл армееһы көрбүтэ, уол ып-ыраастык бириэйдэммит сирэйэ мичилийэрэ. «Хайа, бааһыҥ?» диэбитэ Кыыча. «Бааһым букатын суох, эн эмтээбитиҥ дии?» Уол күлэн кэбиспитэ. «Оттон үрүҥнэр эйигин туппатахтара дуо?» «Суох, үрүҥнэр дуо? Пахай!» Кыыча муодарҕаан иһэн тохтуу биэрбитэ. Кырдьык даҕаны үрүҥнэр баҕайылар кыһыл хотойу хайаан кыайан тутуохтарай? Ханнык күүстэринэн, ханнык кыахтарынан? Кыыча өйдөөн-дьүүллээн көрүөн иккэрдигэр нуучча уола уолун сэргэ томмот баар буолбута. «Эһиги билсэҕит дуо?» кыыс соһуйбута. «Биһиги доҕордуубут ээ. Итиэннэ нуучча уола көтөх муҥунан сибэккини Кыычаҕа биэрбитэ. Бу Томмот биһикки иккиэммититтэн. Тоҕо иккиэҥҥититтэн биирдии бэйэҕит ааккытыттан биэрдэххитинэ, онуоха уолаттар тэбис-тэҥҥэ эйигин биһиги иккиэн таптыыбыт, ол иһин иккиэн бииргэ биэрэбит. Оттон мин эн эмиэ биһигини иккиэммитин таптаа. Хайдах биир кыыс икки уолу тэҥҥэ таптыыр үһү дуо? Таптаамына, эһиги күнүүлэһиэххит суоҕа дуо? Суох, биһиги доҕордуубут ээ. Доҕордуу дьон күнүүлэспэттэр дуу? Иккиэммитин таптаа ээ, оччоҕо тоҕо күнүүлэһиэхпитий? Сөп, мин эһигини иккиэҥҥитин таптыыбын. Кыыча хайдах иккиэннэрин оттон томмот диэн бэйэтэ да дьиктиргии санаан эрдэҕинэ томмот киниэхэ өссө ордук улахан сибэкки букетын ууммута. Бу техникум комсомолецтарыттан. Кинилэр билэллэр дуо? Мин барытын кэпсээбитим диэбитэ нуучча уола. Чэ, барыах диэбитэ Томмот илиитин уунан. Бардыбыт. Нуучча уола эмиэ модьу ытыһын биэрбитэ. Ханна? кыыс ыйыппыта. Онно, диэбитэ нуучча уола халлаан сардаҥара умайыктанан эрэр сирин диэки ыйа-ыйа. Иннибит диэки ырыых-ыраах Томмот илиитинэн киэҥник далайбыта. Онно күн, онно үөрүү, онно дьол. «Чэйиҥ!» диэбитэ Кыыча уонна иллэҥ буолан хаалбыт илиилэрин уолаттар эрчимнээх ытыстарыгар уурбута. «Барыаҕыҥ!» Үһүөн сиэттиспитинэн долгуһа турбуттара күөх унаар сыһыы устун күн күлүмүрдүү тахсан эрэр сирин диэки. Түннүк өссө суһуктуйа илигинэ Кыыча мичээрдээбитинэн уһуктубута. Уонна ол курдук мичээрдээбитинэн кубулуппакка дьикти түүлүгэр бигэтэн өр сыппыта. Ол сыттаҕына истиэнэ нөҥүө кэтэҕэриин ороҥҥо аҕата оҕонньор утуйа сытан хабырынан хачыгыраппыта. Кыыс түрүтэ тардыбыт төбөтүн харбаммытынан курус гына түспүтэ. Кинини манньыппыт минньигэс түүл үргүк тугуттуу сүтэн хаалбыта. Кыыс өйүгэр сүрэҕэр хараҥа түүн, субу ыаһыра сабардаабыт хараҥа түүн эрэ ордубута. Дьэ ити, үчүгэй барыта сымыйа, барыта түүл, арай бу түлэй түүн бу мин ынырык дьылҕам эрэ кырдьык дии санаабыта Кыыча. Дьэ сөп, хоспохтон мүччү туттардым. Уонна туох туһугар мин маны ситистим, туох иһин мин маныаха дьулустум. Сымнаҕас, ичигэс ороҥҥо батаары дуо, оо, оччоҕо тоҕо, тоҕо миигин күү, туох миигин күүтэрий, туох, мантан антах хайдах буолабын, тугу гынабын, тугу? Кыыча ити ыйытыыларга туох да диэн хардарыаҕын булбатаҕа барыта бүтэй, барыта муҥур, барыта хараҥа. Кыыс ытыырын кыатана сатаан, сымыһаҕын ыгыта ыстыы-ыстыы, төбөтүн ийэтин хонноҕун анныгар лаппа аспыта. Төрдүс. Сарсыарда Аргыылап оҕонньор аһаан-сиэн бүтэн сурах-садьык истэ солобудалаары таҥна турдаҕына, арыый эрдэлээн сүөһүлэрин аһата тахсыбыт Суонда хараҕын муҥунан көрөн тыын быһаҕынан тыынан киирэн салгыны хабыалыы турда. «Хайа бу күтүр туохтан хараҕын тиэрэ көрдө?» Аргыылап соһуйда. «Би-би-биэ!» диэн ыҥырана-ыҥырана Суонда дьиэ кэннин дал баар сирин диэки далбаатаата. «Ол биэ хайаабыт? Ө-ө-ө!» Суонда хоһооно суохтук көөҕүнээтэ. «Күтүр өстөөх туох эрэ куһаҕаҥҥа кыыла турдаҕа, Аргыылап таһырдьаны былдьаста, кыбыы кэтэҕинээҕи кыра далга бэдьэйдэ, онно үс сыл тухары анаан уоппут байтаһын биэтэ баара, өрөпкүөмнэр саҕана онтукатын улуус уһугар билэр киһитигэр саһыаран туруорбута манна аҕалбыта аҕыйах хоммута. Арыый нам-нум буоллаҕына үрүҥнэр улахан тойотторо муһуннахтарына идэһэ оҥостон күндүлүөм диэн хаһаанара. Оҕонньор кыбыы кэннин өҥөс гынаат тохтуу биэрдэ, үтүлүгүнэн сирэйин-хараҕын туора сотунна, көгөччөр биэ дал ортотугар атахтара адаарыйа сытар. «Нохоо, тугуй? Ити?» «Өһөө!» Суонда эмиэ хордьугунаата, «Өҕүргү ытыйан үөдэн!» Аргыылап оҕонньор дал быыһынан иһирдьэ киирдэ, от тиэйэр уһун Хатыс өтүү быа биэ атахтарыгар, төбөтүгэр эргиллибитин тардыалаан көрдө да, төрдүн уһугун кыайан булбата. Биир кэм иирчэх-баарчах курдук этэрбэһин сото туттан быһаҕын харбаан ылан өтүүнү быһыта сотто, биэ иҥнэри түһэн атахтара дүлүҥ кэриэтэ чигдигэ лиһигирээтилэр. Оҕонньор илиитин сылгы хонноҕун анныгар угаат төттөрү тарта, биэ тоҥ харахтарынан күлтэччи көрөн сытта. «Тугуй нохоо бу аата? Ыы Эн бырахпытыҥ дуо манна өтүүгүн? Суонда төбөтүн илгиһиннэ. Уонна тоҕо манна бии атаҕар сөрүөһүннэ? Суонда тойонуттан итэҕэһэ суох дьиктиргээн элээр-мэлээр көрдө. Ханна уурбуккунуй өтүүгүн? Суонда кыбыы диэки ыйда. Аргыылап тула өттүн көрдө. Кини Суондалыын кэлбит суоллара эрэ дьэрэлийэ сытар. Сарсыардалык кыраһа түспүт. Чэ, ыҥыргыы турума, хамсаамахта, бачча ас хаалыа дуо? Миитэрэй оҕонньор дьэбин уоһуйдарда тугу даҕаны саҥарбата, дьонугар киирэн өскүөрүтүн биэбит көлөттөн өлбүт диэтэ, ким да ону токкоолоһон ыйыталаһа барбата. Кыыһын аттыгар букунайа сылдьар ааны сити сураҕа букатын кулгааҕын таһынан аһарда, Аргыылап иһигэр кыынньан баран бүтэйдии иҥиэттэн кэбистэ. Баайбыт барыта да күдэҥҥэ көттүн, кыһаллыа суохтар быһыылаах. Илии атах чаҕар дьоннор оҕолуун-дьахтардыын саба түһэн үөрбүт-көппүт курдук биэни сүлэн астаан бардылар. Аргыылап ону көрөн турбахтаан, турбахтыы түһээт санаатыгар чугас эргин суоллары кэрийэн хаамыталаата, киһи сибикилиэҕин тугу даҕаны бэлиэтии көрбөтө. Тэлгэһэ сүрдьүгэс ааныгар Аргыылап солобудалыырыгар анаан Суонда көлүйэн бэлэмнээбит ата турар, Миитэрэй оҕонньор тиийэн сыарҕаҕа бүк түһэн олордо. Төһө даҕаны өтүү соһулла сыппытын иһин биэ бэйэтэ көлөттүбэт уонна көрүү-истии дьаһал муҥутаан Суонда өтүүнү далга хаалларар дии. Оччоҕо тугуй? Оччоҕо куһаҕан тыын моһуоктаабытыгар тахсар дуо? Миитэрэй оҕонньор бачча сааһыгар диэри ол куһаҕан тыыннара диэни харахтыы илик. Эдэр эрдэҕинэ араас абааһыны иччини итэҕэйэр этэ, билигин эчи суох, бэйэтэ бэйэҕэ билиннэххэ күн сырдыгын көрүөҕүттэн кини ама аньыы-хара бөҕөнү оҥорон биэрдэ ини, киниттэн сылтаан элбэх дьадаҥы кумалааҥҥа кубулуйан эрдэ ииннэммитэ, үгүс кыра кыаммат тулаайах умнаһыт кыа хаанынан ытаабыта буолуо. Хас тиийиммэти, түгэммэти, дьаранааһы дьадаҥыны аһына сырыттаххына хайдах байыаххыный? Байыахтааҕар бэйэҥ ыал устун бардаҕыҥ дии. Байар баҕалаах киһи тимир сүрэхтээх, тымныы хааннаах буолуохтаах. Эдэригэр аргыылап ардыгар дьиксинэн ылара. Бу быһыым-майгым этэргэ дылы иэстэбиллээх буолаарай? Үөһээҥҥи үрүҥ тыыннар дуу, алларааҥҥы абааһылар дуу кэһэтээйэллэр, баҕар нуучча таҥарата үчүгэйин куһаҕаны оҥорорбун барытын кэтээн көрөрө уонна кэмэ кэллэҕинэ сэтим-сэлээним ситтэҕинэ эмиэ дьүүлгэ, дьүһүҥҥэ түбэһиннэрэрэ буолуо. Сыллар аастар ааспыттара кини сэмэҕэ суҥхаҕа тиксиэхтээҕэр хата эбии байан испитэ. Кэлин устунан кини абааһы, иччи, таҥара диэн баар буолуохтарын буолуохтаахтарын да умнубута. Ити барыта кыра-хара дьоннор киниэхэ биир тыла суох бас бэринэллэригэр, кини былааһа, күүһэ-уоһа үрдүүрүгэр көмөлөһөр сымыйа дойҕох эрэ буол буоларын бигэтик өйдөөбүтэ. Онон бу куруламмыт биэ өлбүтүгэр ол-бу иччи абааһы кытыга суох, бу иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах кыыл оҥоһуута ким буолуой? Сахаҕа Идэһэттэн ураты дьиэ сүөһүтүн тыыныгар турар аньыы буолуохтаах этэ, ону оннооҕор улахан өс кыайдаҕа. Үнүр ат хомуйа сырыттахтарына дэлэ элбэх киһи кинини кыраабатаҕа, ол гынан баран чуо субу кини оҥорбута буолуо диэн сөмүйэтинэн тобулу ыйыаҕын мунаах. Чопчу билэр буоллар кини ол ыты сибилигин тараччы туттаран ылан иэҕин этиттэриэ этэ. Ону ааһан били Харалаампый курдук түөкүҥҥэ сибис гынан ыттаран да кэбистэххэ туох баарый? Маннык кэмҥэ тутуу былдьаһар ордук. Аргыылап солобудалаабыта. Бэлиэрий туһунан туох эмэ үчүгэй сурах иһилиннэҕинэ бэйэлэрэ да мэҥийэн тахсаа инилэр, оттон куһаҕан сураҕы истэргэ тиэтэйэн да диэн, кини нэһилиэгин иһин кэрийэргэ быһаарынна. Көннөрү ыалдьыттыы, дьаарбайа сылдьар сиэринэн, баар туох эмэ сибикини билиэҕэ, ким эмэ тугу эмэ быктарыаҕа, оччоҕо дьэ сөптөрүн көрүтэлиэ этэ. Миитэрэй оҕонньор атын соҕуруу алаас диэки салайда. Кыһын уора кылына арыый уҕараан, күн уһаан, дьыл сааскы диэки салаллыбыта кэм биллэн барбыта, сарсыардааҥҥы дьыбар тумана хайы-үйэ көтөн, сир-дойду бүтүннүүтэ ырааһырбыкка дылы дьэҥкэрэн турар, кыһаллан кыҥастастахха халыҥ хара тыа даҕаны түгэҕэр тиийэ сардаҥаран курдаттыы көстүөххэ айылаах. Аргыылап тоҥ күөс быстыҥа айаннаабытын кэннэ Элэҥ-сэлэҥ тииттэр быыстарынан киэҥ-куоҥ күрүө-хаһаа, ол анараа өттүгэр силлиһэ хотонноох балаҕан хараардылар. Манна Баанча Байбал диэн сэниэ соҕус ыал олорор. Үйэтин тухары Аргыылап илин тоҥустарга эргиннэригэр илии-атах буолбут киһи. Арай бу кэнники 5-6 сылга бэйэтэ үп-ас көлө этэринэн сырытта, онтуттан бэркэ диэн көннө быһыылаах, кини туһугар сэрии Аймалҕан диэн букатын суоҕун курдук сүөһүтэ-аһа бэркэ халыҥаата, саҥа дьиэ-уот тутунна, кэм кини сырыы ахсын ардайдатан хаалан иһэр. Кыһыллар кинини уруккута дьадаҥы төрүттээх этэ диэн кыһаллыбаттар, үрүҥнэр кэм кыахтаах ыал бэйэбит киһибит диэн тумналлар. Миитэрэй оҕонньортон кытайа кытыйа хамыйах саласпатаҕа буоллар, Баанча син Сир өтүө суох ити баркыта суох батараактартан соччо ордуо суох этэ. Кини сүһүөҕэр турбутугар ким үтүөлээҕин-өҥөлөөҕүн өйдүүр быһыылаах. Аргыылап оҕонньор мэлдьитин уруйдаан оҕонньору мэлдьитин уруйдаан-айхаллаан көрсөр. Кини иннигэр син былыргы былыргытыныы хапталдьыйар. Уонча хонуктааҕыта ол-бу сураҕы-садьыгы истэ таарыйа ханнык эрэ уруута өлөрбүт эһэтин аҥаар ойоҕоһун Кэһии аҕалбыта бэрт ууллаҕас сыалаах эмис эһэ эбит этэ. Баанча дьиэтин таһыгар атын кырыатаан тимир тарааҕынан сууралыы турар эбит. Аргыылап атын тэлгэһэ күрүөтүгэр ыга астаран көнтөһүн сиэрдийэҕэ баайда. Ол тухары дьиэлээх киһитэ эргиллэн көрбөтө. Чохчойон кыҥастаһа-кыҥастаһа атын самыытын кырыатаабытын кубулуппата. Байбал дорообо, дорообо, Баанча аны атын инники атахтарын иккэрдинэн чопчуласпыт муус кыаһааннары ичигэстэһэн ынчыктаста. Доҕоор, бу кулгааххар кубаһаахтаабыт дуу, тугуй, урут чуор бөҕө киһи этиҥ дии. Баанча онуоха дьэ атаҕар туран ыалдьыты утары көрдө. Туох баарый? Дорооболоһобун дии. Мин эмиэ хардарарга дылы гыммытым дии, Баанча дьиэк биэрбэттик хоруйдаата. Киһитэ «Оо, Миитэрэй кырдьаҕас кэлбиккин дуу» диэн эҕэрдэлээн күлэ-үөрэ көрсүбэтэҕин тоҥуйун Аргыылап улаханнык атыҥыраата, сатаатар утары хайыспат наар кэннин көрдөрөр. Аргыылап көхсүн иһэ кыынньыар диэри өһүргэннэ да, онтун биллэрбэтэ. Оннук дуу эрэ диэн кэбистэ. Баанча аны атын таныытын кытта бодьуустаста. Бу туох буолбут бэйэккэтэй Баанча диэн Аргыылап муодарҕаата. Аны туох эмэ алдьархайга түбэспитэ дуу? Маннык күҥҥэ-дьылга араас буолуон сөп. Кэпсээ эрэ Байбал, кэпсээн суох. Аргыылап уоска бэрдэрбит кэриэтэ сананна. Саха үгэһинэн сатаатар эн кэпсээниҥ диэн хардара ыйыппат дии. Этэҥҥэ олороҕут дуо? Олорон. Аргыылап уонна туох диэн саҥарыан булбакка типсэҥэлээтэ. Баанча иһигэр туох булас муостаҕа киирбитэй, уруккута буоллар илиитин үрдүгэр түһэрэн, дьиэтигэр ыҥыран киллэрбитэ ыраатыа этэ. Билигин оннооҕор сүгүн кэпсэппэт, арааһа, түргэнник дьүгэлийдэр ханнык диэн турар быһыылаах. Сараһыны үнүрүүн ат хомуйуутугар соруйан тумнубутум ээ, ол үтүөм төлөбүрэ бу баар. Байбаал, сүөһүҥ аһын хайдах турар? Таҥара көмөтүнэн, һы, таҥара буолан, таҥара эн биһиэхэ кыһаллыбатах баҕайыта ини, Билигин бары-барыта икки атахтаахтан тутулуктаах, үчүгэй куһаҕан барыта. Бар дьоммор куһаҕаны оҥорбутум суох, кими даҕаны атаҕастаабыт, баттаабыт аньыыбын эмиэ өйдөөбөппүн. Эргиэҥҥэ ылсыыга-бэрсиигэ сыыһа-халты баара буолуо да ону оттон өс туталлар үһү. Оттон мин диэн баргыытыы сыһан баран тутунна Аргыылап. Баанча хас тыла бүтүннүүтэ кинини утары туһуламмыкка дылы. Хайыай буорта дойду туох баар куһаҕанын барытын миэхэ түмүллэн сырыттаҕа дии. Бар дьоҥҥо куһаҕаны оҥорбут мин, бар дьону атаҕастаабыт мин, бар дьону халаабыт мин. Оннук дуо? Бу бэҕэһээҥҥи бэтинээски миигин инньэ диэн сирэй-харах анньа турар буолбат дуо? Эргиэҥҥэ ылсыы-бэрсии эрэ сыыһа-халты туттубут үһү. Бэйи, ааҕыстахха эһиги да холоон инигит, Аргыылап. Эт-этэ дьардьыгынаан биир сиргэ таба үктэммэккэ эргичиҥнээтэ. Бу ханналаары аттанныҥ? Миитэрэй оҕонньор кэһиэҕирэн хаалбыт хардьыгынас куолаһынан нэһиилэ ыган таһаарда, саҥарда. Чугас эргин, Баанча быһаарыта суохтук хардарда. Чэ, оччоҕо аргыстаһыах, мин эмиэ чугас эргин ыалларга баран иһэбин. Ээ, мин хойутуу манна үлэлиирдээхпин. Сымыйата, миигин кытта аргыстаһыан баҕарбат диэн кыйады кыйыдыйа санаата Аргыылап. Ол санаатыттан сүүһүгэр көлөһүнэ бытыгыраан таҕыста. Урут кинини кытта тэҥҥэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэрин, кинилиин сэргэ хаамсарын улахан чиэскэ ааҕынар этэ. Билигин Аргыылап быраһаайдаспакка эрэ киэр хааман иһэн тохтоото, турбахтаат баанчаҕа ыга кэлэн сирэйин сирэйигэр чугаһаата. Чугаһатта, Баанча, кини киһитин былыр илии-атах үлэһит оҥосто сылдьан ааттыырына ааттаата. Ол-бу эгилитэ бугулута суох эт туох буоллуҥ? Тоҕо сүгүн кэпсэппэккиний? Тоҕо миигин дьалты тутта сатыыгын? Суох, сымыйалаама, Аргыылап киһитин хараҕын батары көрөн ипит итиинэн саба тыынна. Тоҕо уларыйдыҥ, туохтан куттанныҥ? Эт, кырдьыккын эт. Миитэрэй, оҕонньоор, Баанча кэннинэн чинэрийдэ. Эн, эн, дьэ-дьэ, Аргыылап өссө онон истэ. Баанча аны ким эмэ истэн тураарай диэн дьиксиммит быһыынан уҥа-хаҥас хайыспахтаата уонна дьалты көрө-көрө сибигинэйдэ. Миитэрэй, туох да иэстэбилэ суох хаалбат быһыылаах, бар дьон өһө күүстээх, бар дьон тыла сэтэлээх, Иэстэбиллээх ол ким миигиттэн иэстиир, өрөпкүөмнэр дуо? Өрөпкүөмнэр өлбөккө ордубуттара кус сыгынньах куоппуттара ыраатта, оччоҕо ким иэстиир? Бар дьон. Кимнээҕий ол бар дьонуҥ? Ити умнаһыт кумалааннар киэһэ аһыыра суох кэрэдэктэр дуо? Бар дьон өһө. Һы, эмиэ бар дьон. Ити бар дьонун көрөөр даҕаны, истээр даҕаны, аны сайын мин атаҕым анныгар сытыахтара, сыыллыахтара. Миигиттэн муунта бурдугу, арсыын сиидэһи, кымаах табааҕы көрдөһөн ааттаһалларыгар элэ-была тыллара эстиэҕэ. Бу орто дойдуга ким үптээх, ким күүстээх ол быраап, ол бу бар дьон сиэр-майгы суобас иҥин барыта сымыйа, барыта күн көрүнньүгэ. Мин тирэҕим бөҕөргөөтөҕүнэ төһө да абааһы көрдүннэр, төһө да өстүйдүннэр букатын чыып диэхтэрэ суоҕа. Көлүүр оҕуһун кэриэтэ үүрбүт хоту сылдьыахтара. Ону оройдоо, кус сүрэх. Оннугун оннук буолуо да, Баанча ситэ саҥарбакка тохтоон хаалла, ат кыһыйар тарааҕынан кэтэҕин суураланна. Тоҕо тылгын быһастаатыҥ, ситэри саҥар. Миитэрэй оҕонньоор, уруккуну-хойуккуну санаан, үтүөнү баҕаран этэбин. Чэ-чэ, эн миигин сыппах быһаҕынан сулуйума, саҥаран ис. Миитэрээй нам-нум буолуор диэри Солобудаҕа сэрии дурда-хахха баар сиригэр көстөххүнэ хайдах буолуой? Туох даа? Аргыылап соһуйда. Тугу-тугу лахсыйаҕын? Сир уларыйдаххына диэн этэбин. Бэйэҕэр үчүгэй. Хайдах ол сир уларыйабын бэйэлээх бэйэм дьиэбиттэн-уоппуттан, бэйэлээх бэйэм сирбиттэн-дойдубуттан? Алдьархайга тиксиэххин сөп. Туох алдьархайыгар? Билбэтим да, ким миигин ол алдьархайга тигиһиннэрэр? Билбэппин. Сымыйаҥ, билэҕин, Аргыылап Баанчаны суппуун сонун уолугуттан харбаата. Эт, бэйэҥ курдук миигин куттанара буолуо дии саныыгын дуо? Куттаабатах баҕайылар ини миигин. Эт диибин дии, мин сибилигин ол түөкүттэри систэрин үөһүн быһыта тардыталыам. Оргууй Миитэрэй, Баанча эмиэ тула өттүн көрбөхтөөтө. Кырдьык мин билбэппин, таҥара баарына. Билэҕин, Аргыылап кыбдьыгыраата, туох эрэ сибикини истибит быһыылааххын, Баанча, эн миэхэ эппиккин ким да билиэ суоҕа. Эт, билбэппин, алҕаһаан кими эмэ ыйан биэрэн бар дьоҥҥо өскө киириэхпин баҕарбаппын, сарсыҥҥы күн эмиэ баҕалаах. Бу курдук кэтэх түһэ сырыттахпытына сарсыҥҥыбыт хайдах буолара өссө биллибэт, соҕотоҕун чөллөй ордон хаалыам диэн саараныма даҕаны. Биһиги умса хоруйдахпытына эн да сир-буор сирэйдэнэр инигин, бааргыттан барытыттан ытыскын соттуоҕуҥ. Оннугун оннук буолуо да, мин Аргыылап киһитин суппуунун уолугун ыһыктан кэбистэ уонна күрэҥ паарынан тыыммаххалаан турбахтаата. Кини уол уолҕамдьытык быһыыламмытын кэмсинэ санаата. Бэл баанча курдуктара бэйэтиттэн тэйиттэҕинэ кини кимнээх хаалыаҕай? Итиэннэ бу киһи ис дьиҥэ киниэхэ куһаҕаны баҕарбата биллэр. Оҕонньор киһитин сирэйин халты көрөн туран аргыый саҥарда: «Байбаал, санааҕар тутума, бэйэм даҕаны сөбүн киҥим-наарым холлон сылдьар. Ити абатыйбычча, сүтүктээх сүүс аньыылаах диэччилэр дии. Ол туох сүтүктэнниҥ? Бөөлүүн курулаабыт биэм көлөттөн өлбүт, бука бэйэтэ көлөттүбэтэҕэ буолуо. Эн тугу эмэ истибитиҥ дуо, биитэр кими эмэ уорбалыыгын дуу? Тыый, Баанча соһуйда, эчи суох, тугу да билбэппин. Байбаал тугу да эппитиҥ иһин, Ону эн биһиккиттэн ураты ким да билиэ суоҕа. Хайа урут мин эйиэхэ син үтүөлээх буолуохтаах этим дии. Ону да санааҥҥын. Инникитин даҕаны суох Аргыылап киһитин сирэйин өрө көрдө, төһө да ыйыппыт иһин тугу да этиэ суох. Байбаал, эйигин чугас киһим бэйэм уолум диирим, онтум букатын алҕас эбит. Миигин акаары дии санаама, барытын өтө көрөн турабын. Эн билэр эрээригин эппэтиҥ. Хайыахпыный, эн да көмөтө суох көрдүүрбүн син булуом. Митрий оҕонньоор кэбис хомноомо, бэйэҕэр үтүөнү баҕаран этэбин. Улууһуҥ дьонун-сэргэтин олус утары туруорбатаргын. Ону-маны дойҕохтоомо. Баҕарыам даҕаны мин кинилэри хаһан баҕарар дуҕа кэриэтэ иэҕиэм. Чэ ол бэйэҥ туһуҥ. Мин этэрбин эттим. Ол гынан баран Миитэрээй, мин эйиэхэ соччо көмөлөһөн абыраабат киһибин, онон миигин тумна сырыттаргын. Туох даа, холдьоҕоҕун дуу? Холдьохпоторбун даҕаны тыыммар өһүм суох. Мин өстөөх үһүбүн дуо, мин баҕарар үһүбүн дуо, күн сир сарсын хара буору уобуохпун. Инньэ диэбэппин эрээри дьон Дьон-дьон, эн дьоҥҥор силлиибин, Аргыылап сыарҕатын диэки хааман иһэн эргиллэ биэрдэ. Нохоо, Баанча, Аргыылап күнэ аны күөрэйиэ суоҕа диигин дуо? Күөрэйиэ, өссө хаһан да күрэммэт гына күөрэйиэ, күөрэйэрдии күөрэйиэ. Дьэ онно бүгүҥҥү тылгын барытын санатыаҕым, эппэтэҕэ диэйэҕиҥ. Баанча эмиэ да кэмсинэ, эмиэ да чэпчии санаан Аргыылап ата суолу уҥуор-маҥаар айаннаан тоҥ хаары күдэ күдээритэрин батыһа көрөн хаалла. Тумул кэтэҕэр киирэн көстүбэт буолбутугар кириэстэнэн сапсынна. Мин тылбыттан тахсыа суоҕа, мэлдьитин мин диэки буолуо диэн эрэнэ саныыр этим ити киһийдэҕи, онтукам ити баар диэн абатыйа саныы истэ Аргыылап. Улаханнык уйатыгар уу киирбит, бэл миигин кытта кэпсэтэригэр уҥа-хаҥас элээр-мэлээр көрө турар. Ээй, үөдэн уруккаттан даҕаны хоргус этэ. Киһи күөмэйин соноттоҕуна титирэстии түһэр идэлээҕэ. Кини өссө миигин талымастыа үһү, тохтуо ээ, аҕыйах сыллааҕыта диэри холоон барамай этэ. Бэйэ, үөдэни үөдэни киһитэ түһүөххэ баар. Бырааттарга этэн атын туура туттаран ылыллыа, Аргыылабы көйгөтүтэ оонньообутун. Суол хара тыаны туораан От үрэххэ сыстыбыт кыракый толоону ойоҕолоон тус соҕуруу түстэ. Ити толоон Өкөйө диэн элбэх оҕолоох, ыарыһах, дьадаҥы киһи олоҕо, эдэриттэн сөтөл быһа сиэбит киһитэ. Солобуда бааһынайдарыгар кыра эрдэҕиттэн хамначчыттаабыта, кэнники сылларга архаҕа бэргээн дьиэтин таһыгар эрэ саллаҥнаан сылдьар сурахтааҕа. Өрөпкүөмнэр дьаһайан олорон урут хамначчыттаабыт атыыһытыттан биир торбуйахтаах ыанньык ынаҕы тутан ылан биэрбит этилэр. Элбэх кэргэн эрээрилэр тугунан үссэнэн тыыннаах олороллоро буолла, ол ынаҕын идэһэлэммит бэйэтэ дуу? Аргыылап толоону ааһа көтүтэн иһэн тохтоото. Бээ-бээ, Өкөйөҕө таарыйыахха бар, онтукаҥ сир түннүгэ ээ. Төһө да балаҕаныттан быкпатар чугас эргин туох буоларын билэн олордоҕо. Хата сыарҕаҕа биир эмэ кырбас эти быраҕан кэлиэх баар эбит, айаҕын аһа таарыйа. Чэ, кэлин аҕалыллыа дэниллиэ. Миитэрэй оҕонньор атын төттөрү эргитэн туоруур суолунан Өкөйөлөөххө барда. Тэлгэһэҕэ чугаһаан иһэн арҕаа тыа саҕатыгар бэрт туона суох оттоох кыбыыны көрдө. Ынаҕын идэһэлэммэтэх быһыылаах дии, кырдьык даҕаны оччоҕо тугунан сыл туораан эрэр бэйэлээҕий? Бэйэлэрэй Өкөйө муус түннүктээх титирик муосталаах балаҕаныгар сөҕүрүйэн эрэр көмүлүөк оһох иннигэр куйуур абырахтыы олорор эбит. Аргыылап урут бу балаҕаҥҥа сылдьа илигэ. Ыал кыстыга диэтэххэ хорооҥҥо дылы буолан кыараҕаһа сүрүүн, киһи тыына-быара хаайтарыах, омуннаатахха куйуур уга тургулуурга дылы. Дьиэ тэрилэ эҥин диэн да баара көстүбэт, арай сыҥаһа орон аттыгар үс атахтаах эргэ остуол хаадьайбыт, Кэтэҕэриин диэки соччо таҥаска маарыннаабат күөдэл курдук өрбөх быыһыгар үс-түөрт оҕо төбөтө лэкээриҥнэһэр. Күн баччатыгар диэри бука кэтэр таҥаһа суох буолан хаайтаран олордохторо. Хаҥас диэки дьахтар киһи өтөллөн хахсыйар. Өкөйө кэргэнэ эмиэ тыҥатынан ыалдьан быһаас таҥаралаабыт сурахтааҕа. Хайалара эбитэй? Ээ, арба Өкөйө бэйэтин ийэтэ буолуо. Кирилэ дорообо! Өкөйө соһуйбуттуу ыалдьыты сирэйин өҥөс гынан көрдө уонна соччо итэҕэйбэтэхтии аргыый хардарда: «До дорообо» Онтон айаҕыттан уобан олорор кылын утаҕын хостоото: «Арба даҕаны кырдьык Кирилэ, Кирилэ диэн нууччалыы ааттаах этим дуу, киһи буоллаҕа буолан, ол ааппын оҕо эрдэхпиттэн быһа Өкөйө да Өкөйө диэн дьөлө хаһыыраллан таһыччы умнан кээспитим ээ. Ону хата били Өрөпкүөмнэр өйдөппүттэрэ, онон эмиэ өрөпкүөм кэллэҕэ дуу диэбитим Миитэрэй оҕонньор илэ бэйэтинэн кэл эбиккин дии. Урут мин боруокпун атыллыыргын анньыыргыыр кырдьаҕас буолуохтаах этиҥ. Ол-бу бэстилиэнэй тыһыынча туолаары гыннаҕа дуу, бэл ааттыын тупсубуппун, Кирилэ дэнэн килбэйбиппин, киһи күлэр даҕаны. Аргыылап оҕонньор дьиэлээх киһи элэх хаадьы былааһыктаахтык саҥарбытын аахайбатахтыы тутунна. Оо, дьэ, атах быта баска ыттара диэн маны этэр буоллахтара. Эгэ билигин өрөпкүөмнэр баһылыктаабаттар, бэйэм былааһым ээ, ол үрдүнэн. Өкөйө аатын курдук өкөччү түспүт адьас уҥуохтаах тириитэ эрэ хаалбыт дьүһүнүнэн көрөн Аргыылап арыый кэҥээтэ. Чэ тугу да дойҕохтоотун син биир быйыл сааһы туоруо, аныгы күөххэ үктэниэ суох, аҥар атаҕынан ииҥҥэ турар киһини кытта мөккүһэн да диэн. Хаҥас диэкиттэн төрүт өҥүн сүтэрбит сарапыыҥка былааты умса бааммыт эмээхсин этэрбэһин этэрбэһигэр сырдырҕатан тахсан ытыһын уунна. Айыы киһитэ биир эмэ кымаах табахтаах буолаайаҕыный, бэрсэн абыраа! Аргыылап кыһалҕатыгар табахсыта суох этэ. Суох эмээхсин, табахсыта суохпун. Бу эмээхсин даҕаны акаарытын Өкөйө эмиэ кылы уобан олорон бордурҕаата. Көрдөөбүт да киһитэ баар ээ. Ити айыы киһититтэн кыс хаар ортотугар кымаах да хаары көрдөөн ылбат инигин. Эмээхсин хараҕын симириҥнэтэн ыалдьытын чарапчыланан көрөн баран оронугар төттөрү сардырҕаата. Тугу да кэпсээн абырыа суох кэрэдэк быһыыла ыхтаах сибиэ таарыйаммын диэн Аргыылап кэмсинэ санаата. Ол да буоллар бу курдук тахсан барара сатаныа суоҕун Куттанан куоппукка маарынныаҕын иһин куолаһын сымнатыаҕынан сымнатан кырдьаҕас киһи эдэр киһини үөрэтэр-такайар сиэринэн аргыый саҥаран ньалҕарытта: «Кирилээ, ити эн мин туспунан хатыылаах соҕустук саҥараҕын даа, ааспыт өттүгэр хайа-хайабыт иннибитин быһыта хаамсыбыт түбэлтэбит суохха дылы этэ. Эйигин баттаабыт, араҕастаабыт баар да буоллаҕына солобуда бааһынайдара баттаатылар ини, ол дьон саханы киһи дииллэр диэтэҕиҥ дуу, бэйэбит иккэрдигэр кэм хааммыт тардар буоллаҕа. Эн кинилэртэн ордукпун диэн олордоҕуҥ дии. Ордуга-ордуга суох иһин хааныҥ тардан саха дьадаҥытын баттаабатах барахсан буоллаҕын. Чэ-чэ, кэбис, ити хааллын, хата кэпсээ, хайдах туох олороҕут? Өкөйө Кылын утаҕын сыыһа баайан баран куйуурун муостаҕа талыр гына бырахта, иһин түгэҕиттэн таттаран ийэ-хара көлөһүнэ ыгыллан тахсыар диэри иэрийэн хөтөлүннэ, онтон арыый тыын ылан ыалдьытыгар хайыһан аҕылыы-аҕылыы хойуу хааһын аннынан дьүккүччү көрөн олордо. Үс сыллааҕы сайын сир түҥэтигин саҕана өкөйөлөр баҕайылар өлбөккөлөр сири быртахтыы сылдьаллар, кинилэр өссө өлбүгэ көрдүүллэр, кинилэргэ икки арсыын сир наада, ону да буор анныгар диэбит сурахтааҕыҥ. Ол тылыҥ төһө туолан эрэрин көрөн астынаары кэлэн олороҕун дуо? Кэбис, кэбис Кирилэ, аньыыны тыллаһыма. Аньыыргыыр ээ, маннык сибэтиэй бэйэлээх, биитэр туох эмэ ордук тутах көстөөрөй диэн тиҥсириэ сылдьаҕын дуу, бырааттаргар биэрээри, аҕыйах хонуктааҕыта бырааттарга сонордьут ыт буолаҥҥын бар дьоҥҥун эстиҥ дии, бэстилиэннэйдэрин былдьаттардыҥ. Кирилэ, тохтоо, ол дьон тыла диэн Аны миигиттэн тугу эмэ чорботоору олороҕун дуо? Өкөйө ыстанан туран оһох кэнниттэн эргэ тымтайы сулбу ойутан аҕалан ыалдьытын иннигэр бырахта. Онуоха баҕа чоху, дьэбэрэ буккаастаах мунду тымтайтан муостаҕа халыйда. Бу баар бэҕэһээ куйуурдаабыт булдум. Бырааттаргын күндүлээбэккин дуо ити ньаҕаранан? Тымтай тыс курумуулаах атаҕын тумсугар халыс гыммытыгар Аргыылап кыһыл чоҕу таарыйбыт курдук сулбу ыстанан турда. «Кирилэ, олустаама эрэ! Хайа тоҕо ылбаккын?» Өкөйө күрэҥсийэн эрэр өтөрүнэн кырыллыбатах баттаҕа арбайан, нэкистээх сэлиэччигин дуомун уолуга нэлэккэйдэнэн, хомурҕанын уҥуохтара өрө хоройон, хараҕа көмүскэтигэр дьуоҕаран, өттүк баттанан токуруйан турда. «Тойонноотор тойонум харыстаама, Эбэм барахсан хоргутан өлөртүө суоҕа, өссө да бэрсиэҕэ, бэйэҕитинэн холоомоҥ, эбэм хотугу эһигиннээҕэр аһыныгас буолуо, биитэр өссө да хараҕын туолбакка тураҕын дуу? Оргууй буол, кэрэдэк, умнаһыт. Куттаныма, мин эйигиттэн умналыам суоҕа, дьиккэр. Аргыылап оҕонньор быыппаста түһээт, тымтайы тэбэн саайда, онтуката холумтаҥҥа охсуллан баран хаҥас диэки төкүнүйдэ. Өкөйө дьиккэр өрүккүөмнэрин төннөн эмиэ өрө көрүөм диэн өргөйөҕүн дуо? Биһигини кыайтарыахтара дии санаахтыыгын дуо? Кыайтарыахпыт суоҕа, кыайдыбыт. Эһиги сэбиэскэй былааскыт аны хаһан да эргиллиэ суоҕа өйдөөтүҥ дуо, киридик? Мин эйигин күн сарсын туттаран өлүөххэр диэри илдьи таһыйтарыам. Куттуур ээ, миигин онон куттуоҥ суоҕа, син биир орто дойдуга өр олорбот киһибин. Биир күн эрдэ дуу, биир күн хойут дуу, син биир. Эн да бу сири өр быртаҕырдыан суоҕа, эн да син биир хара буору уобуоҥ, бар дьон эйигиттэн барытын иэстэһиэхтэрэ. Тылга тииспиккин тыыҥҥын иһиллиэм, кэрэдэх, Аргыылап оҕонньор өкөйөнү түөскэ кэп эттэ. Анарааҥҥыта тэмтэрийэн охтон иһэн холумтантан тайанна. Миигин эрэ анныгар баттыаҥ, бар дьон дьүүлүттэн син биир куотуон суоҕа, бар дьон ситиһиэ. Дьиккэри үнтү тэпсиэм. Аргыылап холумтаҥҥа иттэннэри түспүт өкөйөҕө утары атыллаан эрдэҕинэ анарааҥҥыта аттыгар сытар сүгэни харбаабытынан тыын быһаҕаһынан тыына-тыына ойон турда. Чэ кэл, кэл, тугу көрөр эбиккин? Аргыылап бэргэһэтин баччыктаабытынан таһырдьа ыстанна. Бэһис. Халлаан сырдыы быһыытыйда, Чыычаахап тэһиинин ыҥыырын хоҥсуотугар иилэн атын дьаалатынан ыытан иһэр, хоп-хойуу ньалака түү кэриэтэ сымнаҕас хаар түһэн үллүктүүр, иннигэр икки хаамыылаах сиргэ туох баарын кыайан арааран көрбөккүн, от-мас тиэйэр омоон суола Бүтэйэ оһон хаалла, аты айаннатыахтааҕар суолуҥ дьураатын нэһиилэ таайан мүччү-хаччы хаамтараҕын. Хаар түһэрэ эмиэ да үчүгэйгэ дылы, кэлбит суолуҥ көстүбэт, куһаҕана диэн баар бытаан айан, тиийиэхтээх сиргин ыраатыннарар. Оҕо эрдэххэ маннык сымнаҕас, хойуу хаар түһэрэ үөрүүнү үксэтэрэ. Тэлгэһэни кэрийэ сылдьан сырсыы, Хачаахтаһыы бөҕө буолара, күрдьүк кэрискэтэ үнтү кэһиллэрэ. Ардыгар халлаантан түһэр кылабачыгас хаар сулустары ытыска тоһуйан ыла оонньууллара. Ким сулуһу уулларбакка ытыһыгар өр туппут ол кыайара сулуһу. Атын самыытыныын, бэргэһэлиин, саннылыын, көхсүлүүн бүтүннүү хаар үллүктэммит Валерий кымньыытынан быыстала суох далбаатана иһэр. Онтуката соччо туһалаабат. Ата Аатыгар эрэ бэдьэйэ түһэр уонна бүдүрүйбэхтээт эмиэ хааман сыыһа-халты үктэнэн барар. «Оһ-һоо, кай Валерий хабарҕатын муҥунан ордоотоото, оргууй истиэхтэрэ томмот буойда. Ээ, туох иһиттэҕэй бачча эрдэ уонна бу хаартан бары хороонноругар кирийдилэр ини. Улахан суолунан кэтэбиллэр сылдьаллара буолуо. Сырыттыннар доҕоор, эһээ-һээ, кэй, Кырдьык даҕаны алыстаама эрэ, кыра оҕоҕо дылы томмот кыыһырда. Валерий киһитэ чахчы сөбүлээбэтэҕин билэн тохтоото, ол да буоллар ыллыыры ыллыырын уураппата, муннунан киҥинэйэн үҥкүү ырыатын таһаара истэ. Өссө барбахтаат Томмот атынан киһитин атын самыытыгар кэтилиннэ. Хайа тоҕо тохтоотуҥ? Томмот сүгэн иһэр бинтиэппэтин харбаата. Ээ, бэйэм, Валерий кыбыстыбыттыы мичээрдээтэ. Бэйэҥ тоҕо? Көр эрэ, иһит эрэ, диэтэ Валерий аргыый. Томмот тула көрдө, бэргэһэтин кулгааҕын сэгэттэ. Тугуй? Валерий икки илиитин даллатта, салгыны эҕирийэн баран уһуутаан кэбистэ. Үчүгэйиэн, хаар, үрүҥ лыах кэриэтэ тэлээрэн түһэр. Көр эрэ, ол тииттэр сылаанньыйан талбааран тураллар. Чуумпутуун, Иһит эрэ бэл хаар кылбааран түһэрэ иһиллэр. Томмот эмиэ оҕо эрдэҕинээҕитин курдук хаар сулустарын ытыһыгар тоһуйа турда. Ууллумаҥ, миэхэ күлүмүрдүү мичиҥнээн, хаар сулустара дьоло суох киһи илиитин таарыйаат да хараара өһөллөр үһү. Дьоллоох киһи ытыһыгар эрэ чаҕылыҥныы оонньууллар үһү. Дьолло билгэлээҥ да, миэхэ күлүмүрдэс сулустар, Ханна эрэ ойуур түгэр көмнөх хаарын кыайан уйбатах лабаа тостон тыс гынна, Томмот ытыһын төттөрү тардан ылла, саатын көннөрүннэ. Валерий, барбахтаа, тохтоомо. Анарааҥҥыта атын суол диэки салайаат, тэҥҥэлэхтээн кэбистэ. Ат сымнаҕас хаарга халтарыйа-халтарыйа айаннаан өкөчөҥ өкөчөҥнөөтө. Валерий кымньыытынан суол кытыытынааҕы лабаалар хаардарын тоҕута охсо-охсо аргыый ыллыы истэ. Кырса маҥан хаардарым кылааныгар холоонноох кылбаарыйар ньуурдардаах кырасыабай кыысчааным Кыһыл кэтэбилигэр разведкатыгар түбэһэрэ куттал баарын туһунан төһө да эппит иһин Валерий син биир тохтуо суох. Аламай күнүн кытта бырастыылаһан, бүтэн баран анараа дойдуттан эргиллибит саа уоһуттан мүччү көппүт үөрүүтэ кини түөһүн иһигэр дохсун долгуннуу түллэҥнээн таһыгар таһымныыр быһыылаах. Ол иккиһин төрөөн уйуһуйбут хараҕар аһыллыбыт аан ийэ дайдыта адьас саҥатыйан, кэрэтийэн, хаһааҥҥытааҕар да букатын уратытык ойууланан көстөн эрдэҕэ. Тыыннаах сылдьар бу чэлгиэн салгынынан сайа тыынар, бу дьикти кэрэ сири, бу чуҥкунуур чуумпу тыаны, бу тэлимнии үллүктүүр хаары бэйэ илэ хараҕынан көрөр дэлэ үчүгэй буолуо дуо, өйдүүн-сүрэхтиин өлүккэ кубулуйбут киһи бэттэх төннөрө манан суол буолбатаҕа буолуо ээ, били бэҕэһээ Бэҕэһээ түүн мыраан үрдүгэр тохтоон кыратык тыын ылбыттара уонна эмиэ аттара сыралара быстан уҥуохтарыгар диэри уҥуохтарыгар диэри, диэри тохтоло суох сүүрдүбүттэрэ. Лаппа ыраатан баран ыркый быыһыгар туораан байааттаҥнас аттарыттан түспүттэрэ. Халты харбаттыбыт ээ, аны кинилэр сиппэттэр, аны кинилэргэ бу баар, бу баар, түүмэ! Бу баар, бүтүүмэ, Валерий үс тарбаҕар бардырҕаччы силлээн хокуоскалыы тутан арҕаа диэки ууналыы-ууналыы кулахачыйбытта. Хайа, Аргыылабы ыттыгыт дуо, ыттар, трибуналлаахтар баҕастаахтар, Аргыылап эһиэхэ өлөн бэрт, Аргыылап эһиэхэ күллээх хокуоска ыытар, түмэ, мэ, мэ, хайа хокуосканы сыҕайтарар куһаҕан эбит дуо, тоҕо дэбди Дибдийбэккит, кыаххыт суох дуо, илиигит тиийбэт дуо, оннук дуо, ха-ха-ха Валерий нэһиилэ тыын ыла-ыла өкчөччү туттан иэрийдэн иэрийдэр иэрийэн эҥин араастаан кулахаччыйа-кулахаччыйа алларастаан хахааран барбыта. Биир күрүс күлүүнү бүтүөхчэ буолан эрдэҕинэ тохтуур бокуой биэрбэккэ атын күдьүс күлүү солбуйара. Тоҥ тыа маҥнай соһуйбут курдук соҥуоран турбахтаан баран, ол икки атахтаах да, түөрт атахтаах да саҥаларыттан ураты алларастааһыннары түгэҕин диэки түһэрэн испитэ. Томмот бастаан чөҥөчөк үрдүгэр хаары ытыһан айаҕар уга-уга атахтарын бэйэ-бэйэлэригэр охсуһуннара оонньуу, мичээрдии олорбута. Улахан алдьархайга түбэһэн баран быыһаммыт дьоннор эҥин араастык быһыыланаллар үһү диэн урут кулгааҕын уһугунан истэрэ. Валерий ийэ-хара көлөһүнэ таҥнары саккыраабыта, бэргэһэтин киэр элиппитэ, икки халтаһата дьолтой иһэн үллэн тахсыбыттара. Сирэйин быһыыта даҕаны күлэр киһи дьүһүнүгэр букатын маарыннаабат этэ. Күүһэ-сэниэтэ мөлтүү быһыытыйбыта, оттон алларастыыра буоллаҕына тохтуох, уурайыах сибикитэ биллибэтэҕэ. Туох буолла ити, иирдэ дуу тугуй диэн Томмот дьиксиммитэ. «Валерий, истэҕин дуо? Валерий, тохтоо!» «Ха-ха-ха-ха» дии тыа иһэ сатаарыйан олорбута. «Уурай диибин дии. Ха-ха-хы-хы, кыһыллар иһэллэр, кыһыллар түргэнник!» «Ха-хы-хы» Валерий кыһыллар кэлэллэригэр да кыһаллыбат буолбут этэ. Иирэн хааллаҕына, дьэ иэдээн диэн санаа охсуллан ааспыта Томмот өйүгэр. Кини өссө да иэрийэн, Өкчөччү туттан холоруктуу сылдьар Валерийга бэргэһэтин кэтэрпитэ, аттыгар олорпута, итиэннэ кини атын бэйэтин аттыгар холбоон улахан суолтан туораан, тус хоту диэки барбыта. Маннык буолбут киһини илдьэ сир өппөтө биллэрэ уонна кыһыллар кэтэбиллэригэр да кэтиллэ түһүөххэ сөптөөҕө. Халлаан сырдыыта хара тыа быыһыгар бүгэн турар үүтээҥҥэ тиийбиттэрэ. Онно соҕотох оҕонньор дьонуттан быстан олорон бултуур эбит этэ. Кини айанньыттар улаханнык сэрэхэчийэ көрсүбүтэ. Айанньыттары «Куттаныма оҕонньор, биһиги кыһылларбыт эрэспиэскэҕэ сылдьабыт» диэбитэ Томмот намыыннык. «Бу диэки үрүҥнэр биллэллэр дуо? Биһиги дьоммут таарыйаллар дуо? Ээ, һуох, хайалара да бу хара тыаҕа тугу сии кэллэхтэрэй? Эһиги бу оҕонньор хайдах эрэ атыҥырыы көрөн саҥаран иһэн ах барбыта. Ким хайа диэҥҥиний, диэҥҥиний кырдьаҕаас, дьоҥҥо биллэр-көстөр аатым Хатырык диэн этэ. Томмот таарымталаабыт киһилии иһин хам тутта-тутта сэниэтэ баранан кыайан алларастаабат буолан ыйылыы-ыйылыы ороҥҥо үҥкүрүйэ сытар Валерий диэки кыҥнах гыммыта. Ити доҕорум ыалдьан хаалла, сытан сынньана түһүө этэ. Чэ, ытаахтаатын диэбитэ оҕонньор кэм да тоҥуйдук. Томмот Валерий сонун сиэбиттэн саппыйатын ылбыта уонна табааҕын аҥаарын кэриҥин ытыһыгар кутан оҕонньорго ууммута. Кырдьаҕаас, баалаама итинтэн ордук туохпут да суох. Тыый, оҕом барахсан эһигиттэн ону-маны эрэйэр үһүбүн дуо оҕонньор биллэ сэргэхсийбитэ. Кырдьаҕаас, оттооххун дуо? Бу хара тыаҕа туох ото кэлиэй, арай үнүрүүн оҕом аах кэлэ сылдьан хаалларбыттара баар. Аттарбыт сойдоллор хабыалата хабыалатыы этибит. Онтугуҥ биэриэҥ буолаарай? Биэриминий? Хатырык оҕонньор хаҥас диэки тиийэн өр букунаспыта, долбуур түгэҕин хасыһан-хасыһан, хаппыт окко маарынныыры булан, эргэ миискэҕэ оргута уурбута. Сотору онтукатын таһааран буор чааскыга куппута уонна тымныы чаайынан соргуппута. «Тукаам, доҕоргор маны иһэр эрэ, ыарыыны уҕарытар дииллэрэ». Томмот ороҥҥо сытар Валерий төбөтүн өндөтөн айаҕар оҕонньор эмин куппута. Киһитэ айаҕар киирбитин аанньа сулбуччу ыйырбахтаат сотору мунна тыаһаан барбыта. «Эн бэйэҥ сыта түспэккин дуо?» оҕонньор ыйыппыта. «Суох, хата оҕонньор оргуйбут сылаас уута аҕал эрэ». Томмот сонун гимнастеркатын тас ырбааҕытын устубута, хаҥас оҥкумала ис ырбааҕытын сиэҕэр хам сыста сылдьара. «Хайа тукаам, бааһырбыккын дуу?» «Ээ, кыра, дьуккуруппуттар эрэ». Томмот бааһын суйбута ис ырбааҕытын аллараа өттүн хайа тардан бэрэбээскэ оҥостубута. Хатырык оҕонньор уол сонун сиэҕин буулдьа дьөлө көппүт суолун көрөн дьулайан төбөтүн илгистибитэ. Арыыччанан иһирдьэ түһэрдэллэр иэдээн буолуо эбит. Бандьыыттары көрүстүгүт дуо? Томмот тоҥхох гыммыта. Ханна? Томмот быһаарыта суох соҕуруу диэки сапсыйан кэбиспитэ. Дьэ үлүгэр доҕоор, киһи киһини саа сыалыгар киллэрэ турара диэн. Итиилиэҥ буолаарай? Син этэ. Оҕонньор оһохтон сылыйан сырдьыгынаабыт чаанньыгын буспут куобах этин аҕалбыта. «Ити сэпкин уура түһүөххүн тукаам» диэбитэ оҕонньор, уол саатын илиититтэн араарбакка олорорун көрөн. «Сатаммат оҕонньор». Инньэ диэт Томмот мунаахсыйбыта. Бу түбэлтэҕэ кэн кинини саата абыраабата чахчы чэ сөп, үрүҥнэр кэллэхтэринэ бэриниэхтэрэ, кимнэрин-туохтарын кэпсиэхтэрэ, оттон арай кыһыллар кэллиннэр, оччоҕо Валерийдыын хайдах буолаллар. Томмот ойон туран саатын аан аттыгар көхөҕө илдьэн ыйаабыта. Булчут оҕонньор күнү быһа сылдьан Айаларын, чааркааннарын, туһахтарын кэрийэн кэлбитэ, ол тухары Валерий уһуктан көрбөккө утуйбута. Томмот киирэ-тахса сылдьыбыта, аттарын уулаппыта, хаталаабыта, киэһэлик оҕонньордоох уол туһахха иҥнибит куобаҕы сүлбүттэрэ. Онтукаларын күөстээн хоторон сойута уурбуттара. Томмот күн арҕаалаабытыттан тиэтэйэ саныыр эрээри киһитин уһугуннарбатаҕа, сынньаннын алыс аймаммытын аһаран турдун дии санаабыта. Борук-сорук хойдуута эрэ Валерий уһуктубута. Уһуктаат да ойон турбатаҕа, маҥнай ханна сытарын өйдөөбөтөхтүү балаҕан иһин эргим-ургум көрбүтэ. Онтон бүтэйэ оспут быыкайкаан муус түннүк дуомун саҥата суоҕа дуулаан хамсаабакка сыппахтаан баран тыыллаҥнаабыта. Чыычаахап хаһан кэлбиппитий манна? Валерий бэҕэһээҥҥитээҕэр букатын уларыйан хаалбыт кытаанах куолаһынан тоҥуйдук ыйыппыта. Сарсыардалыы, билигин киэһэрэн эрэр. Даа, дьэ утуйуу эбит. Валерий чиккэс гынан муостаҕа эмискэ тура түспүтэ, таҥаһын-сабын баттаҕын көннөрүммүтэ, оһох аттыгар кырынаас сүлэ олорор хатырык оҕонньорго чуо хааман тиийбитэ. Бу хаһан бултаатыҥ? Бүгүн. Мин утуйа сыттахпына. Ээ, сэптэрбин кэрийэн кэллим. Икки кырынаас, биир муҥур түбэспит, эмиэ да үс куобахтаахпын. Чыычаахап, Валерий эргиллэ биэрбитэ. Эн көҥүллээн ыыппытыҥ дуо? Кини кыһыл. Томмот буойан хараҕынан имнэммитигэр тохтуу түспүтэ. Кини тиийэн өстөөхтөргө тыллыа диэн сэрэммэтиҥ да бэрт эбит. Кэбиһиий, табаарыс, оҕонньор төбөтүн илгистибитэ. Инньэ диэн баара дуо, ама да мин үөрэҕэ суоҕум акаарым иһин ким туох туһугар кыргыһарын син удумаҕалыыбын ээ. Аньыы даҕаны бэйэ дьонун. Чэ сөп, Валерий эмиэ булчукка хайыспыта. Кини илиититтэн тиирэр маска иҥиннэрэн эрэр кырынааһын сулбу тардан ылан холумтаҥҥа бырахпыта. Ар Томмот алҕас араспаанньатын ааттаан иһэн өйдөөн тохтообута. Аргыылап диэн аат бука ыраахха иһиллэн эрдэҕэ. «Валерий, бу кырынааһын ханна да куотуо суоҕа, кэлин тиирээр», Аргыылап Томмот саҥарбытыгар кыһаллыбатаҕа. «Билигин куобахтаргын буһара оҕус уонна туох астааххыный биһиги тиэтэйэбит, чэ түргэнник!» Итиэннэ сонун көхсүгэр саба быраҕынан таһырдьа тахсыбыта. Булчут оҕонньор дьиктиргээн батыһа көрөн хаалта. «Ити киһиҥ табаарыс эрээри тыла-өһө тугун хабырай?» Валерий мааҕын сарсыарда иккэрдигэр тосту уларыйа охсубутун Томмот бэйэтэ даҕаны дьиктиргээбитэ. Оронтон адьас урукку били Ойуурап кабинетыгар киэбирэн нараччы түһэн киһини барытын сэнии көрөн сиргэммиттии уоһун ыртаппыт Валерий турбута. Куттаммыта, аймаммыта ааһан дьиҥнээх тириитин кэттэ быһыылаах. Миигиттэн ааттаспакка миигин сэмэлээбитинэн бар турда дии. Өссө хайдах-хайдах буолан иһэр диэн дьиксинэ санаабыта Томмот. Ол да буоллар, онтукатын биллэрбэккэ оҕонньорго киһитин көмүскэһэр диэппитэ: «Ээ, ити ыалдьан гынар, өлүөрүгэр үчүгэй майгылаах уол ээ». Баҕар буолуо, оҕонньор соччо итэҕэйбэтэхтии хардарбыта. Булчут үүтээниттэн баралларыгар Валерий быыкайкаан балаҕан иһин кэриччи көрбүтэ уонна чаҕааннык эппитэ: «Оҕонньоор, сааҕын аҕал, мин хойут эргилиннэхпинэ төннөрүөҕүм. Саам суох ээ, хайдах оннугуй? Оттон оннук. Хайдах бултуугун оччоҕо? Наар чааркаанынан, Айанан бултуубун ээ. Сымыйалаама, Валерий күргүйдээбитэ. Ханна эрэ кистээн сытыарарыҥ буолуо, саата суох булчут диэн баар үһү дуо? Оттон баар буолан хаалбыппын дии. Сааны атыылаһарга үгүс үп-харчы наада ээ. Валерий ситэ саҥардыбакка ынан тиийбитэ. Чэ, үгүһү элбэҕи хообурҕаама. Эйэнэн биэрбэтэххинэ бэйэҕэр куһаҕан буолуо. Тохтоо, Валерий, уурай. Инньэ диэн хаһыытаабытынан Томмот иккэрдилэригэр түспүтэ Валерий кини буойарын истиэ эбитэ дуу, биитэр өссө кыйаханан кыыһыран силбиэтэнэн бурайталыа эбитэ дуу. Дьолго бу кэмҥэ тэлгэһэҕэ аттар отторун көҥөстүһэхтэрэ буол көҥөһүстэхтэрэ буолуо боотурҕаһан лиһигирэспиттэрэ. Уолаттар соһуйан ааҥҥа ыстаммыттара уонна сып-сап хомунан айаҥҥа туруммуттара. Оттон билигин Валерий маҥнайгы сыа хаар кэриэтэ сымнаан иһэр. Киһи өйө-санаата, майгыта уларыйара түргэн баҕайы. Томмоот, Валерий аргыый ыҥырда. Тугуй? Эн Кыычаны улаханнык таптыыгын дуо? Томмот саҥата суох умса туттан истэ. Тоҕо саҥарбаккын үкчү кинигэлэргэ суруйалларын курдук таптыыгын дуу, биитэр оннооҕор күүстээхтик дуу? Билбэппин. Һы, һымыйаҥ, билэҕин, билбэтиҥ буоллар бу курдук айаннаан иһиэ суох этибит. Онтон тохтуу түһэн баран ыйытта. Оттон Кыыча эйигин төһө таптыырый? Билбэппин. Оттон эһиги туох, ну как там, ну, оттон иккиэйэх сытан таптаспатаххыт дуо? Убай ааттаах киһи кыра балтын туһунан ыйыталаһара кэрээнэ суоҕун томмот бэркиһии санаата. Туораттан кини туһугар кыбыста быһыытыйда. Суох эрэ диэн кэбистэ. Сааскытын сиппит уоллаах кыыс диэтэххэ олус сибэтии эйгит бэрт эбит дуу, сымыйалаабат буоллаххына. Валерий тохтуу түһэн баран кэннин хайыста. Билигин тиийэн Иннигэр дьирэс гына түстэххинэ, Кыыча үөрүө дуо? Ким билэр, саарбах. Тоҕо? Таҥнарааччыны таптааччылара суох ээ. Бэйэҕин таҥнарааччыбын диэн иһэҕин дуо ол? Төһөтүн да иһин кыһыллары албыннаатаҕым дии. Валерий атын тохтотон киһитин сирэйин өҥөс гынан көрдө. Туох кыһалҕатыгар түбэһэн кыһылларгын таҥнардыҥ? Ким да кыһарыйбатаҕа. Баҕар, туох эмэ буруйу оҥорбутум буолуо. Суох, соторутааҕыта хата хайҕал ылбытым. Оччоҕо тоҕо? Оттон маннык буолан хаалла дии. Маннык буолан хаалла дии. Дьэ, эмиэ быһаарыы, туох эмэ хайаан даҕаны кэм төрүөттээх, силистээх буолар. Оттон эйиэнэ буолан хаалла дии. Валерий күллэ. Оо, дьэ, кэнэн сордооххун. Быһаарыгар кыырпах да саҕа киһини итэҕэтэр логика диэн суох. Ханнык да контрразведка эн быһаарыгын букатын итэҕэйиэ суоҕа. Дьиҥинэн эн сымыйалаабатыҥ, ис сүрэххиттэн кырдьыккын этэриҥ ситин тигиттэн ырылыччы көстөр. Ити иһин мин эйигин биир тыла суох итэҕэйэбин. Хайдах быһаардахпына миэхэ ордук сүүйүүлээх буолуой диэн уустаан-ураннаан, оҥорон, тупсаран кэпсээбэтиҥ иһин. Балачча саҥата суох айаннаатылар. Эс, ол эрээри эмискэ өйүгэр көтөн түстэ да, ити курдук гынна диэтэҕиҥ дуу, кэм эрдэттэн туох эмэ санаалаах буолан быһаарыннаҕым дии, диэтэ Томмот кыратык өһүргэммит быһыынан. Чэ, холобура, Мин да син киһилии олоруохпун баҕарабын, киэһэ тугу үссэнэн хонор туһунан кыһаллыбакка, баайдык-тоттук, бачча ааспар диэри биирдэ эмэ астынар гына тото-хана аһаабыппын да өйдөөбөппүн наар быстарык. Дьол диэннэриттэн тииһинниэхпин саныыбын. Тото аһыыр, дьол туһунан дубук соҕус өйдөбүллээх киһи буоллуҥ, доҕоор, Валерий сонньуйда. Ол дьол диэниҥ куртаххын толороргутунан эрэ бүтэр дуу? Эн тоҕо наар кэлтэйдик өйдүүгүн? Бэйэбиттэн ураты дьон бары акаарылар дии санаама, Томмот сөбүлээбэтэхтии саҥарда. Таптала суох толору дьол суоҕун мин эмиэ удумаҕалыыбын. Валерий атын бытаардан аргыһын ойоҕолотто уонна киһитин алы гынар быһыынан күлэ-күлэ эттэ: «Кэбис өһүргэнимэ, эйигин акаары эрэ дии санаабаппын, хата уһуну ырааҕы эҥсэн толкуйдуур улахан өйдөөх уол эбит диэн хайгыы иһэбин» Кини илиитин уунан Томмоту санныгар тап гыннарда: «Дьахтар чааһыгар кыһаллыма, чыычаахап. Хармааҥҥар харчы кырыы-кырыытынан симиллэн хачыгыраатаҕына, уһун суһуохтаах аймаҕы сахсырҕа кэриэтэ саба түһүөҕэ, талбыккын сыымайдыҥ. Мин оннук дьахталларга наадыйбаппын. Ноо, дьахтар баҕас, Валерий дьахталлар тустарынан туох эрэ сэнэбиллээҕи этэн иһэн ах барда. Ээ, арба кыыча баар этэ дуу, оннук дуо? Томмот тугу да хардарбата, атын күүскэ соруйда. Хаар улам убаан, былыт биллэ чарааһыран, сорох сирдэринэн уҥуоргу халлаан күөҕэ ыйдаҥаран көстөр буолла. Томмоттоох түүнү быһа айаннаан аттыын, бэйэлиин илиһиннилэр. Оттон бу ойоҕос суоллар аттыларыгар кыһайбыт курдук ыал суох. «Улахан суолга киириэх» диэтэ Валерий. Айан суолунан үс-түөрт биэрэстэни барбыт кэннэ соҕуруу үрэххэ туораатахха ыал баар буолуохтаах. Онно тохтоон аттарбытын сынньатыахпыт, бэйэбит кум гыныахпыт. Чэ, бу сырыыга эн утуйуоҥ, мин кэтиэм. Бээ-бээ, Валерий Томмот саарбаҕалаан сүбэлэһиэх быһыынан саҥарда. Бачча сырдаабытын кэннэ улахан суолга тахсар кутталлаах буолуо суоҕа дуо? Эс, кыһыллар бачча ыраах кэлбэттэр. Бу киһи барытын бары куттанан түһэн, доҕор. Куттаммаппын, сэрэнэбин. Баҕар бу диэки тыаҕа Валерий Томмоту ситэри истэ барбата, атын улахан суолга тахсар ыллыгынан салайда. Сотору айан суолугар киирдилэр. Сылайбыт аттар аргыый айаннаан нэлбиҥнэстилэр. Ыҥыырга бигэнэн иһэннэр иккиэн даҕаны илистэн утуктаан эбитэ дуу, сэрэнэллэрин, кэтэнэллэрин умуннулар, хаһан эмэ соһуйан өрө көрөн ыла-ыла нухарыйан тоҥхоҥностулар. Суол халыҥ тыаны туораан, киэҥ алаас саҕатыгар таҕыста, ыала суоҕа Ортотугар хас да күөллээх оттонор алаас, суол хоту тыа саҕатынан саҕатын кырыйа барда. Чыычаахап, Чыычаахап, дьоннор! Алааһы ортолоон эрдэхтэринэ Валерий саҥа аллайбытыттан томмот ходьох гына түстэ. Утуктаан силимнэспит хараҕын туора-маары хотунна, алаас илин саҕатынан икки аттаах киһи ойутан иһэр эбит. Иэдээн! Сэрии дьоно, сэрии дьонуттан ураты ким дьыл баччатыгар ыҥыыр аттаныаҕа итиэннэ кыһыллар Хайаан да кыһыллар, үрүҥнэр бачча ыраах кэлбэтэхтэрэ чахчы. Күрүлүүр күнүс улахан суолунан айанныыр. Ону ааһан өссө утуктаан онторон тоҥхоҥнуу иһэр. Оо, дьэ, чыычаахап саат сатана аргыылабы самнара самнары саҥаран төннөрбөккө баара. Илиҥҥи аттаахтар суһалсыйдылар, Томмоттоох иннилэрин күөйэн улахан суолга урут тиийэ охсор санаалаахтар быһыылаах. Сааларынан далбаатыыллар, бэйэбит дьоммут дии саныыллара дуу. Кэнники ат улаханнык доҕолоҥнуурга дылы, инники киһи сүүрдэн иһэн субу-субу тохтоон доҕорун көһүтэр. Ол да буоллар суол быһа охсуһуута кинилэртэн арыый чугас. Валерий Томмокко ойоҕолоһо түстэ, киһитин саатын харбаата. Аҕал эрэ, мин Томмот кини илиитин киэр садьыйда. Кэбис, мин бэйэм, эн инники түс, аккын харса суох кымньыылаа, миэхэ кыһаллыма. Куотаргын эрэ бил, мин ытыалаһан, баҕар, тардыллыам. Валерий хараҕа саатан арахпат саата суох, куорсун анньымматах кус оҕотунуу сананар быһыылаах. Көрдөһөбүн мин-мин, адьас биирдиитэ түҥнэритэ ытаттаан кэбиһиэм. Ыраахтара бэрт. Чэ аҕал, көрөөр даҕаны, адьас сыыһыам суоҕа, Томмот эмискэ кымньыытынан киһитин атын самыыга быһа биэрдэ. Бар-бар түргэнник, бара оҕус диибин дии. Валерий ата кыаҕын муҥунан мороохтоото, кини кэнниттэн Томмот ыга анньыһан истэ. Суол тиксиһиитигэр чугаһаатылар. Иккис аттаах киһи быдан ыраах хаалбыт бастакы киһи доҕоругар кыһаллыбакка кинилэри күөйэ түһээри харса суох сүүрдэн ууннаҥнатар адьас чугаһаата. Мэктиэтигэр Буденовка бэргэһэтин сүүһүгэр кыһыл сулуһа көстөргө дылы. Ол иһэн саатын өрө ууммахтыыр хаһыытыыр тохтооҥ, тохтооҥ! Суол холбоһуута кэллэ, Томмоттоох ааһа көтүттүлэр. Буденовка бэргэһэлээх киһи сүүсчэкэ миэтэрэ холобурдаах сиргэ иһэн саатын сыҥааҕар чугаһатта. Тохтооҥ! Ытыам! Томмоттоох санаалара эрэ иннилэрин диэки биэс уонча хаамыылаах сиргэ халыҥ хахха буолан турар тыа диэки. Эмискэ саа тыаһа дэлби ыстанарын кытта тэҥҥэ үрдүлэринэн булдьа иһиирэн ааста. Аргыылап куот! Түргэнник! Мин тохтотуом! Аныгы сытыытыгар бэйэбитин диэн санаан аһарда томмот суох кэбис хайдах да сатаммат хайдах да сатаммат хайыахха анарааҥҥы аттаах киһи иккиһин саатын өрө көтөҕөн эрдэҕинэ томмот кини атын күөнүн туһулаан баран чыыбыһын төлө тарта. Аргыылап абыраллаах ойуурга чугаһаан иһэн эргиллэн көрбүтэ били эккирэтэн адьас чугаһаабыт киһи ата ыстанан быыппастыбытынан умса баран түстэ. Иччитэ таҥнары хойуостубутунан ыраах эһилиннэ. Томмот саата өссө иккитэ-үстэ ньиргийдэ, ырыых-ыраах соҕуруу диэки иккис доҕолоҥнуур аттаах киһи саатын тыаһа дуорайда. Томмот тыа иһигэр саҥардыы киирэн эрдэҕинэ уҥа иэдэһэ уот аһыйа түстэ. Бэтэрээҥҥи атын таптарбыт киһи ытар, дьэ бэргэн уол быһыылаах дии санаата кини бэргэһэтин сыҥааҕын хам туттан иһэн, чуут иэдэтэ аһыста дии, тыаҕа ньимис гымматаҕын буоллар, аныгы сытыытыгар буората эбит. Тоҕо тураҕын түргэнник диэн баргыытаабытынан кэтиллэ түстэ Томмот суол эргииригэр күүтэн турар Валерийга ситэн кэлэллэрин күүтэҕин дуо? Отот Оттолдьун соҕус аттаах эрэ киһи биһигини харыс хамнаппакка ситиэҕэ. Чэй, турума, сир ыла охсуохха. Таптылар дуу? Валерий киһитин күргүйүттэн өһүргэммэккэ сыҥааҕын туттан иһэрин көрөн ыйытта. Ким билэр, кэлин аккын быһа биэр. Ытыспыт сирдэриттэн көс кэригин тэйэн баран дьэ холкутуйдулар. Аҥаар өттө сиҥнэри тардыллыбыт күрүөҕэ от тобоҕо баарыгар аттарын хабыалата тохтоотулар. Көрдөр эрэ диэтэ Валерий Томмокко атын тиҥсиргээт тиҥсиритээт «Һы, дьэ дьоллоох уолгун буулдьа суоһа иэдэскин көннөрү кытардыбыт эрэ, тириитин кыратык дьуккуруппут, быһа хоҥчоҕун саҕаны иһирдьэнэн эбитэ буоллар, билигин ол алааска сытыах этиҥ, оо, хата бу бэргэһэҥ кулгааҕын быһа көппүт, бэрт кыраттан иҥнэ сылдьар, Чыычаахап сүүс сааскын моҥууһуккун, эйигин булдьа өлөрөр анала суох эбит, эн эппэтэҕиҥ буоллун, оттон эн, эн өссө букатын таарыллыбатыҥ буолбат дуо? Валерий хардарбата табаахтаах саппыйатын ылла. Томмот киһитин диэки көрөн эрэ кэбистэ, хос моһуйсан ыйыппата. Иккиэн саҥата суох уҥа-хаҥас көрө турдулар. Валерий ити кыһыллардыын көрсүүгэ куоппутуттан уратынан тугунан да өттөйөрө суох буолан саҥарбат. Томмот да оннук ыттым ээ, маннык таптым ээ диэн кэпсэниэх сибикитэ эмиэ биллибэт. Кини оннугар атын киһи эбитэ буоллар төһө эрэ кэпсэнэн ыһар-тоҕор этэ дии санаан аһарда Валерий. Хаарыан аты сиэтин барахсан быыраттан көтөн иһэргэ дылы этэ ээ, чэ кыһалҕа кыһарыйбытын кэннэ хаһан да хайыахпытый диэн буруйдана быһыытыйда быһыытыйа турда томмот. Күүппэтэх мүччүргэҥҥэр түбэһиэххин сөп онуоха барытыгар эрдэттэн бэлэмнэнэн чыыбыһа турбут сомуок кэриэтэ иһиэхтээххин диэн манныгы эппитэ эппит эбит буоллахтара. Аттаах уол охторугар букатын кылаана да кыларыйбата быһыылаах, итик кэрдиэр сыалыгар киллэрэ охсон төбөбүн хампы ытаһыста дии чолоҕор баара. Валерий хамсатын күлүн ытыһыгар тэбээн сиибигэр угунна уонна Томмоту утары көрбүтүнэн чочумча хамсаабакка турда. Сирэйэ тыйыһырбыт сырдык соҕус хараҕа боруорбут. Чыычаахап эн миигин тиһэх доппуруостарга көрбүккүнэн сыаналаама, мин дьиҥэ соччо куттаҕаһа суох киһибин, билэбин. Суох эн үчүгэйдик билбэккин, Кэнники доппуруостарга истибитиҥ мин дьиҥ бэйэм саҥам буолбатах, өлүмээри күн сырдыгыттан матымаары сордоммут барымай саҥата. Өйдүүбүн барытын. Ээ, эн өйдөөбөккүн, итини тус бэйэтэ этинэн-хаанынан, өйүнэн-сүрэҕинэн билбит, быһата, күн бүгүн ытылларын көһөтөн олорбут киһи эрэ толору өйдүөх тус өйдүөн сөп. Ол да буоллар, мөккүһүмэ, чэ баҕар өйгүнэн өйдүөххүн сөп, сүрэххинэн суох. Хомойуох иһин, киһи хайаан да ытыллара биллибитин кэннинээҕи тыла-өһө, быһыыта-майгыта кини хорсунуттан биитэ хор, хоргуһуттан тутулуга суох эбит. Ханнык баҕарар тыыннаах барымай өлүө өлүөн баҕарбат барыта онон сүрүннэнэр. Миигин хайа да кыргыһыыга куттаммыта, чаҕыйбыта диэн ким да этиэ суоҕа. Хата мин хорсунум, харса суоҕум туһунан үгүһү кэпсиэхтэрэ. Онон Чыычаахап чыкаа доппуруоһугар мин хайдах быһыыламмытым, тугу саҥарбытым-иҥэрбитим туһунан эн биһиккиттэн ураты ким да билбэтэ наада, сөп дуо? Валерий ити тыллары кыбдьыгырыы соҕус эмиэ да көрдөһөр, эмиэ да куттуур, сэрэтэр курдук дьэбирдик эттэ. Сөп, онуоха баҕас эрэн. Миигиттэн ким даҕаны биир да тыл истиэ суоҕа. Үчүгэй, итэҕэйэбин. Валерий атыгар тиийэн тэһиинин ылан иһэн ыһыктан кэбистэ. Төннөн Томмокко утары хааман кэлэн илиитигэр илиитин санныгар уурда уонна иһит Чыычаахап эн миигин иккитэ өлөрбүттэн быыһаатын мин эйигин Бэйэбин итэҕэйэрим кэриэтэ итэҕэйэбин, уоһум ханньатан курустук сонньуйда, сороҕор бэйэбинээҕэр да улаханнык, ханнык да күчүмэҕэйгэ түбэспитиҥ иһин мэлдьи өйдүүр буол, Валерий Аргыылап алдьархайга эйигин соҕотохтуу хаалларыа суоҕа, эн биһикки өлөр өлүүнү өтөрү көрөн тыыннаах ордон иһэбит, ама мантан ордук тугу итэҕэйиэххэ сөбүй? Оннук. Аҕал илиигин, өлүөххэ диэри доҕордуу буоларга, хаһан да бэйэ-бэйэни түсүһэн биэрбэккэ. Сөп дуо? Сөп. Уолаттар кытаанахтык илии тутустулар. Валерий Чыычаахабы кэтэҕиттэн тардыалаабыта буолла. «Томмот, эн хорсун, харса суох уолгун. Чэ-чэ, наһаа киһиргэтимэ. Киһиргэппэппин, чахчытын этэбин. Эн...» Валерий ситэ саҥарбакка сапсыйан кэбиһэн баран атыгар хаамта. Ойуур суола мас хас маары, үрүйэни, аҥхай сири тумнан, эрийэ-буруйа субулунна, хайа кыалларынан түргэнник ыраата охсорго баҕаран, аны көс аҥаардаах сиргэ тохтуур санаанан сулбу-салбы айаннаатылар. Валерий аргыһа Томмот уолуйары билбэтин, холкутун, ханнык да мүччүргэннээх түгэҥҥэ ыгылыйбатын сөҕө истэ. Кини санаатыгар үчүгэй иитиилээх, үрдүк сайдыылаах төрүт уус дьон эрэ чахчы хорсун сэрииһит буолуохтарын сөп этэ. Холобура, нууччаларга дворяннар, сахаларга төрүт уус баай дьон ыччаттара. Хотон үгэх дойдулаах тэлгэһэттэн ыраахха санаата тиийбэт үйэтин тухары үүрүүгэ сынньыыга сылдьыбыт саха хамначчытын уола хайдах итинник туйгун сэрииһит буолуон сөбүй? Ити эрээри удьуор үтүө хаан туһунан теорияны олох кырдьыгы олох кырдьыга улаханнык түөрэҥнэттэ. Валерий реальнай училищеҕа бииргэ үөрэммит уолаттарыттан үөрэхтэригэр дьадаҥы оҕолор ордук этилэр. Баайдар уолаттара дьоҕурдара суохтар этэ диэх диэххэ сатаммат, сорохторо өссө чорбоччу соҕус дьоҕурдаахтар ол гынан баран сүрэҕэлдьииллэрэ, наар көрү-нары батыһаллара. Реальнайга үөрэммит дьадаҥы уолаттартан коммунистар баһылыктара үүнэн Таҕыстылар дии: Максим Аммосов, Платон Слепцов, Исидор Барахов. Оттон оччотооҕуга олоҕу, кэскили сүрүннүөх буолан айаҕаланар үтүө төрүттэринэн өттөйөр оройдорунан көрбүт уолаттар ханналарый, сорохторо куттанан төрөөбүт уйаларыгар саспыттара. Аҕыйах киһи били Тииттээхэп оҕонньор этэринии бандьыыт буолан сарайа сылдьабыт Сорохтор оннооҕор кыһылларга үлэлииллэр. Ити эрээри төһөтүн да иһин удьуор үтүө хаан туһунан тыл-өс букатын сымыйа буолбатах. Олоҕо суох сымыйа буолуон сатаммат. Хас эмэ көлүөнэ үйэтигэр улууһу систээн олорбут Аргыылаптар хааннара ити хотон түгэҕэр ынах хойуутугар буккуллан үөскээбит бэйэтэ билинэринэн билинэринии биирдэ да тута аһаабытын өйдөөбөт ол-бу кумалаан чыычаахаптар хааннарын кытта хайдах биир буолуохтааҕый сымыйа оннук буолбатах оннук буолуо суоҕа ол да буоллар кутталлаах сырыыга кими илдьэ бараҕын диэн таллардаллар Валерий удьуор үтүө хааннаах уолаттардааҕар чыычаахабы кытта барарын ордоруо этэ туох да диэн куолулаабыт иһин сэриитинэн баҕас уһулуччу киһи эбит куттанар, чаҕыйар уйулҕата эймэнэр илистэр этэ-хаана суохха итиини, буһууну билбэт кэлим удьурхайтан айыллыбыкка дылы. Чэ, хайгыыр, сөҕөр даҕаны кэмнээх-кэрдиилээх буолара сөп. Мааҕын үчүгэй сэрииһитин хайгыырыгар эйэргээбиччэ Кыыча туһунан чуут этэ сыста дии. Кыыча эйигин таптыа, Кыыча эйиэнэ буолуо, мин киниэхэ тылбын тиэрдиэм, мин тылбыттан тахсыан суоҕа диэн хата өй ылан тылын быһа ыстаан абыранна. Үнүрүүн түрмэҕэ өлүмээри быыс хайаҕас көрдүү сатаан, ыксаан албыннаһан кыһалҕаттан итинник эппитэ. Билигин ону хатылыыра сатаммат, билигин хатылаатаҕына ис сүрэҕиттэн этэригэр тахсар, ону толороругар тиийэр. Кэбис, кини кумалаан, чыычаахаптары кытта уруурҕаһар санаата суох, кини төрүт уус удьуор удьуорун ыраас хаанын хотон хоспох иччитэ дьадаҥылар кирдээх хааннарын кытта буккуйар баҕата суох. Кыыча бэйэтин дьүөрэлээҕин булуоҕа. Оттон бу уол чэ онуоха-маныаха диэри эрэҥкэдийэн сырыттын. Биһиги диэки сэриилэстин, туһалаатын, туох ханнык буолара кэлин көстөн иһиэ. Сэриини кыайыынан түмүктээтэхпинэ бэйэбит былааспытын туругур тахпытына киниэхэ манньатын сыалаах соҕус кырбаһы быраҕан бэриллиэ, өссө үчүгэйинэн көрдөрдөҕүнэ баҕар бэйэ аттыгар илдьэ сылдьан тэбэр туйах охсор илии оҥостуллуо, ол да киниэхэ сөп. Валерий аргылап дьик гынна, кинини аргыһа аатынан ааттыырын сырыы ахсын атыҥырыы истэр. Тугуй? Хорчоххой соҕустук ыйытта. Соболев суолас Валерий ситэ саҥардыбата. Чыкаа ааҕына аахсыллыа ыты кытта. Хойутаабыккын. Хайдах? Соболев өлбүтэ. Ээ, Валерий соһуйан ыҥыырыгар эргиллэ түстэ. Өлбүтэ. Хаһан? Үнүрүүн. Эйигин көрүһүннэрбиттэрин кэнниттэн сотору. Чыкаалар туһалатан баран тос гыннаран кэбиһэр үгэстээх эбиккит дии. Эһиги эрэ да буолуоххут дуо, былыр да, быйыл да ааҕын дьылҕата оннук. Чыкаалар кытыктара суох Павловскайга командировка тахсан сылдьан Аммаҕа күрээн иһэн түбэспит. Онно ыппыттар дуо? Өллүн, ытыттыы. Ыппыттар да буолбатах, тутаары эккирэппиттэригэр бэйэтин бэйэтэ ытыммыт үһү. Ол өссө ордук маххаал, Пепеляев киһитин чыкааҕа тыллаан туттарар уонна бэйэтэ Пепеляевка күрүүр. Миигин хайы-үйэ өлбүтүнэн ааҕан сырыттаҕа, ыт. Мин иннибинэ хата бэйэтэ хара буору уоппут Валерий кыпчыгыраата, онтон үөхсэн уоһун иһигэр ботугураамахтаан иһэн эмиэ эргиллэ биэрдэ. Киниттэн тугу эмэ булбуттар дуо? Туох эрэ былаанын дуу, тугу дуу илдьэ баран испит диэбиттэрэ оперативкаҕа ол туох ис хоһоонноох былаанын эппэтэхтэрэ, үрдүттэн ахтыбыттара. Ыт баара, көр эрэ бу хара ыты! Валерий абатыйбытын омунугар ыҥыырын хоҥсуоччутун сырбатта. Пепеляевы утары операция былаана буолуо. Били кини көрдөппүт былаана түөкүн син булбут эбит дии. Итиэннэ миигин уган биэрэн баран бэйэтэ илдьэ тиийээри гыммыт. Барыстаахтык санаммыт эбит. Оччо үлүгэр күндү кэһиилээх киһини ытыс үрдүгэр түһэриэхтэр этэ. Эмискэ Валерий сирэйэ итий гына түстэ. Соболев илии тутуурдаах өттүк харалаах баран испит эбит. Оттон кини, кини туохтаах тиийэр, бэйэтин тыынын эрэ илдьэ дуо? Илиитэ иччитэх буоллаҕына кимиэхэ наадалааҕый ол кини тыына? Хаайыллыаҕар диэри Якутскайга балаһыанньа тугун-ханныгын сорох дьоннор тустарынан кэпсиэҕин сөп. Ол диэхтээн бээ-бээ, итини Итиини буһууну билбит сэрииппин диэхтиир да холоон эбит, тыыннаах мүччү туттарбытыттан үөрэн бэл Дьокуускайдаабыт сорудаҕын даҕаны таһыччы умнан иһэр бээ-бээ, ити уол кэм ону-маны удумаҕалат лыыр буолуохтаах. Тугу билэрин барытын таҥнары тэбээн ылыахха баар, онуоха кыратык эбэ-саба түстэххэ, эрдэттэн да инньэ гыныахха баар эбит, ол-бу дьахталлары ыаһахтаһыах кэриэтин. Чэ бэйи, суол билигин даҕаны уһун. Чыычаахап, Валерий атын бытаардан аргыһын ойоҕоһугар сыста түстэ. Соболев Пепеляевы утары операция былаанын илдьэ баран испит. Тыынын толунаары, оттон эн, эн туохтааххыный? Тугум да суох. Туга да суох буоллаххына итэҕэйиэхтэрэ дии саныыгын дуо? Билбэппин. Һы, кыра оҕоҕо дылы, өйдөөбөтүн тугун сүрэй. Мэлдьи туох эмэ тыын толунардаах буолуохха наада. Миигин быыһаабытыҥ, аара кыһыл армиэһи түҥнэри ыппытыҥ, чэ ити барыта үчүгэй. Уонна? Уонна суох. Пепеляевецтэр эйигин итэҕэйэллэригэр ити сөп буолуо дии саныыгын дуо? Билбэтим. Мин санаабар кыра диэхтэрэ, кыра диэтэхтэринэ күрдьүккэ таһааран ытан да кэбиһиэхтэрин сөп. Коммунистка, комсомолецка өссө чекистка кинилэр аһыныгаһа суохтар. Оччоҕо, оччоҕо эн тугу сүбэлиигин Томмот кыынньа түстэ. Эйигин манна ытан кэбиһэн баран төттөрү ойутабын дуо? Төттөрү тиийдэххинэ сүүскэр булдьа ылыаҥ доҕотторгуттан чекистэртэн. Оччоҕо хайытаары гынаҕын? Толкуйдаан көр, Соболев курдук төбөбүн хампы ытынабын дуо? Ол хоргустар ньымалара, кыргыс хонуутуттан куотар кэриэтэ. Толкуйдаан да тугу тобулуохпунуй кэннибин барытын кэрбэнэн кэбистим быһыылаах. Томмот умса туттан саҥата суох истэ. Санааҕын түһэримэ доҕоор, хата өйгүн-төйгүн булун. Чекиис киһи, кыһылларга саамай эрэллээх, итэҕэллээх киһи этиҥ буоллаҕа дии. Истибитиҥ-көрбүтүҥ үгүс ини, ону өрө-таҥнары сыымайдаатаххына биир киһи тыынын толуйары булуоххун сөп. Ээ, ол мин рядовой чекист истибитин билбитим диэхтээн, кэбис инньэ диэмэ, тыл быһаҕаһыттан да сылтаан улахан түмүгү оҥоруохха сөп. Оннук үлүгэрдээх истибиппин өйүм хоппото. Пепеляевы утары операция былаанын үрдүкү чекистэр билэр буолуохтаахтар. Холобура, Ойуурап курдуктар. Кини ол туһунан эйиэхэ букатын тыл быктарбат этэ дуо? Суох. Пепеляевы утары хайдах быһыылаахтык сэриилэһэр туһунан биир эмэ мунньахха кэпсэтиигэ сылдьыбытыҥ дуо? Суох. Бээ-бээ, арай үс хонуктааҕыта ЧК председателигэр кыра мунньах буолбута, миигин Бороҕоҥҥо ыытаары ыҥырбыттар этэ, ону Ойуурап утарбыта. Сирин-уотун, киһитин-сүөһүтүн билбэт, соҕотоҕун разведкаҕа сылдьа үөрүйэҕэ суох диэн. Онно кэпсэтэллэриттэн сылыктаатахха кыһыл чаастара Якутскайга түмсүөхтээхтэр, кыра этэрээттэри пепеляевецтар аара тоһуйталаан кыргыахтара диэн куттаналлар эбит этэ. Соҕурууттан көмөнү түргэнник ыыталларыгар көрдөһөбүт, көмө кэлиэр диэри Дьокуускайга оборуоналаан олоруохпут диэбиттэрэ. Ол билигин көрдөспүт көмө хаһан кэлэн абырыыр үһү, өлөр өлбүтүн кэннэ кэлэр ини. Уонна уонна бүтэр. Соччо үгүөрүтэ суох эбит Валерий улаханнык мыыммыттыы аанньа ахтыбатахтыы аргыый унаарытан иһэн аргыһын санныттан харбаата. Чыычаах тохтоо тохтоо Томмот атын тэһиинин тарта киһитин диэки дьиктиргээбиттии көрөр. Чыычаахап ол мунньахха чахчы итинник эппиттэрэ дуо? Чахчы буолумуна, эн тугу да алҕаһаабатыҥ, булкуйбатыҥ ини? Суох, итиэннэ тугу да кэпсэппэтэхтэрэ дуо? Кэпсэппиттэрэ буолуо, баҕар, миигин Бороҕоҥҥо барбатым биллибитин кэннэ ыытан кэбиспиттэрэ. Истэҕин дуо, чыычаахап, истэҕин дуо, ааргыа, Валерий сутуругунан Томмоту санныга оҕуста. Сирэйэ-хараҕа уоттаммыт, күлүм аллайбыт, Томмот кини маннык үөрбүтүн өссө көрө илик. Өйдүүгүн дуо, чыычаахап, эн ити истибит истибит быстах-остох тылларыгар кыһыллар операцияларын былаана бүтүннүүтэ түмүллэ сылдьар бүүс бүтүннүүтэ уонна өссө тугу да билбэппин диэн кэриэлии иһэҕин эн өссө өйдүү сатаа өссө өйдүү сатаа тугу истибиккин көрбүккүн только кырдьыгы аҥардас кырдьыгы эрэ Валерий Аргыылап кимин тугун кинилэргэ өссө билиэхтэрэ Валерий атын самыыга кууһуннарда сындалыйбыт ат кыһарҕантан бөтөрөҥнөөн үҥүөхтүү түһэн баран айаннаан нэлбиҥнээтэ. Томмот киһитин ситэн кэллэ. Валерий кэннин хайыһан көрдө. «Хайа Чыычаахап, тоҕо арбы-сарбы буоллуҥ?» Томмот өрө тыынан кэбистэ. «Тоҕо саҥарбаккын, Чыычаахап?» «Валерий, эн кырдьык миигин сөбүлүүгүн дуо? Биитэр онно Томмот Дьокуускай диэки сапсыйда. Көннөрү кэпсэтиһээри эрэ эппитиҥ дуу? Кырдьык-кырдьык тоҕор, Аргыылап улгумнук хардарда. Томмот атын ойоҕолотто. Валерий, мин тоҕо эрэ куттаныах санаам кэлэр. Соччо хоргуһа суох этим да билигин хайдах эрэ дьулайабын диэтэ кини аргыый. Арай итэҕэйбэтиннэр оччоҕо чэ-чэ ону-маны дойҕохтоомо итэҕэйиэхтэрэ. Комсомолец, чекист диэхтэрэ да күрдьүккэ таһаарыахтара эн этэриҥ курдук. Валерий, көрдөһөбүн, аан бастаан эн дьоҥҥор тиийиэх, мин сатаатар биирдэ көрүүм, ол кэнниттэн баҕардар. Томмот кини Кими сатаатар биирдэ көрүөн баҕарарын, ол кэнниттэн өлөрөрүн даҕаны кэрэйбэтин өйдөөн Валерий иһигэр өһүргэннэ быһыытыйда, көр эрэ маны, ити бэҕэһээҥҥи илдьириискэ бэҕэһээҥҥи умнаһыт ааттаах Аргыылап баай кыыһыгар дураһыйар. Итэҕэйиэхтэрэ суоҕа диэн эмиэ ботугураата Томмот. Ким билэрин билэрий онно миигин ким да билбэт. Мин билэбин, истэҕин дуо, мин? Валерий аргыһын диэки нөрүс гынан бардьыгынаата. Мин этиэм да бүтэр. Эн бэйэҥ эмиэ акаартыйыа суоххун наада. Миэхэ күлүк түһэриэх айылааҕы төрүт быктарыма, холобур, били кэнники күннэр тустарынан. Эн миигин тутус, мин үчүгэй буолуом да, эн үчүгэй буолуоҥ. Мин куһаҕан буолуом да, эн куһаҕан буолуоҥ. Өйдөөтүҥ дуо? Томмот саҥата суох кэҕис гынна. Мин куһаҕан буоллахпына, эн эмиэ куһаҕан буолаҕын. Ону бэйэҥ да өйдүүр инигин дии санаата да, ону таһыгар быктарбата. Алтыс. Миитэрэй Аргыылап оҕонньор улахан суолтан мас тиэйэр омоон суолунан туораары туран тула өттүн көрүннэ, чугаһынан икки атахтаах сибикитэ суоҕун билэн баран тыа иһин диэки бэйэтин сааһыттан таһыччы сылбырҕатык сыбдыс гынна. Кытыытыгар тиит хатырыга тохтубут мочоох суолунан бэдьэйбэхтээт, эмиэ тохтоото, кулгааҕын сэгэтэн эргичийбэхтээтэ уонна биир эрэ атах сылдьар ыллыгынан туора тахсан чөм-чөм үктэнэн хаамта. Дьэ, күн-дьыл бөҕө, аҕыйах сыллааҕыта диэри киһи түһээн, түүлүгэр да баттаппат үлүгэрэ дии санаата оҕонньор бу иһэн Киһи бэйэлээх бэйэтин киэнигэр уоруйах кэриэтэ кистээн кэлэрэ диэн. Бу ыллыгынан биэрэстэ кэриҥнээх сиргэ кыһыннары уолбат дириҥ дүөдэлээх хара сыбар быыһыгар Аргыылап маанылаах бастыҥ ата Кэрэмэс дьоруота турар. Онтукатын кыһыллар тойоргуулларын саҕана били баайтаһын биэтэ муҥнааҕы кытта эмиэ улуус түгэҕэр кистээн туруоран баран аҕалбыта. Кэрэмэс дьоруотун саҕа харыстыыра, күндүтүк саныыра күн сиригэр суох хайылаах. Бэл улахан күндүгэ-мааныга туттуом диэн хас да сыл баайтаһыннаабыт биэтин дьон хараҕыттан кистээбэккэ дьиэтин таһыгар туппута. Оттон бу атын Хараҥа түүн адьас хара харахтаахха көрдөрбөккө, хаптаҕай кулгаахтаахха иһитиннэрбэккэ, дьиэтигэр таарыттарбакка быһа манна аҕалбыта. Һинньэ ыкса күһүн бастакы сыарҕа хаара түһүүтэ бэйэтэ манна күрүө туппута, бэйэтэ от тиэйбитэ, кэрэмэс дьоруотун бэйэтэ эрэ көрөрө-истэрэ. Оннооҕор суондатыгар соруйбат этэ. Итэҕэйбэккэ буолбатах, суонданы баҕас итэҕэйэн бөҕө. Аҥалата көнөтө бэрт, албыны албыным, албынымсыйары сатаабат диэн. Ол сордооҕуҥ соруйана кэлси дуу, аанньа кистэммэккэ эҥин ханна тоҕо тиэтэйэрин дьоҥҥо биллэрэн кэбиһиэн сөп. Оҕонньор кэрэмэс дьоруотун кимиэхэ да биэрбэт санаалаах, үрүҥнэргэ даҕаны, баатыгарын Бэппэлээйэп кынньараала тус бэйэтэ да кэлэн көрдөөтүн. Аргыылап оҕонньор халты үктэнэн тэмтэрийэн ыллык кытыытынааҕы титириги харбаата. Титирик кини ыараханын уйбакка умса хойуоһунна, оҕонньор охтон истэҕинэ хараҕын иннинэн туох эрэ хара буулдьа түргэнинэн суйулаан ааста уонна ыллык уҥуоргутунааҕы тииккэ саайылынна. Аргыылап сирэйин саба туттубутунан умса баран түстэ. Кини туох ханнык буолбутун быһааран өйдөөбөккө аа-дьуо үтүлүгүн сирэйиттэн арааран чыпчылыҥныы сытта. Тугуй ити? Туох ити сирэйбин быһа көтө сыһан ааста? Көтөр дуо? Кыһыҥҥы ойуурга эмиэ туох көтөрө кэлбит үһү? Суортан ураты. Көтөргө маарыннаабат. Тугуй? Миитэрэй оҕонньор тобулу түспүт халыҥ хаарыттан оронон турда уонна бэргэһэтин көннөрөн кэтэҕин диэки анньан иһэн хараҕын кырыытынан сыгынах анныгар туох эрэ иэҕиллэн сытарын көрдө. Тостон өкөйбүт тоҥ титириги киэр хаһыйда, төҥкөйдө, айа. Хантан кэлбит айаный? Тоҕо манна кэллэ? То бу түгэҥҥэ кини өйүгэр эмискэ күндээрис гынна, кэрэмэс дьоруо. Оҕонньор сыыһа-халты үктүү-үктүү иннин хоту маҕыйда, өрөтөр гыммата били хара сыбарыгар субу мэгийэн тиийдэ. Лиҥкинэс тииттэр кэтэхтэригэр ыга үүммүт ыркыйа ааһат түһээт өҥөс гынна, тииттэр быыстарынан аһаҕас күрүө ааны аҥайда. Аргыылап иһирдьэ көтөн түстэ. Кураанаҕын көрөр эрээри тоҕо эрэ күрүө иһин эргийэ сүүрбэхтээтэ, онтон төттөрү тахсан тоҥуу хаарынан ыркый быыһыгар киирдэ. Тоҥ титирик барчаланна: «Кэрэмэс! Кэрэмэс!» Оҕонньор аһын саҕатыттан моонньуттан күрэҥ салгынынан бурҕачыйан күрүөтүгэр төнүннэ, киирэн хара тооромостор өрөһөлөнө сыталларын үктэтэлээн көрдө, тоҥнор ириэнэх Суох, бэҕэһээ киэһэ тэлгэппит ото эмиэ соччо көҕүрээбэтэх. Кэрэмэс! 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 Кэрэмэс дьоруо урут иччитин саҥатын иһиттэр эрэ иҥэрсийэр идэлээҕэ. Аргыылап атын ыҥыра-ыҥыра өрө чолойон иһиллээн турбахтаата, им-ньим Арай ханна эрэ тыа түгэҕэр өй дуораана «мэс, мэс» диэн симиктик үтүгүннэ. Аргыылап күрүө ааныгар тиийэн төҥкөйдө. Бу барбыт. Батыста, суола дүөдэҕэ киирэн муҥурданан хаалла. Бэйэтэ илдьэ сылдьыбыт суола эбит. Кини кэрэмэһин күн ахсын манна киллэрэн уулатааччы, хаамтарааччы төнүннэ. Атын сиринэн хаар кырса алдьаммата көстүбэт алдьаммыта. Били кини хааман марайдаабытыттан ураты. Кэлбит ыллыгар тиийдэ, төҥкөйдө, көр бу сабыс-саҥа суол дьэрэлийэ сытар эбит. Манан барбыт. Кэлин иһэн тиэтэйэн икки хараҕа бүөлүнэн көрбөтөх. Кэрэмэс дьонун илдьэ барбыттар. Манна кистэнэн турарын хайаан билбит түөкүттэр «Оо, дьэ сор эбит, дьэ бэйи, ириэнэх суолгутун ирдиэм, тоҥ суолгутун тобулуом». Дмитрий оҕонньор суоллаан истэ. Били ыллыгы туора түспүт тостубут титириккэ кэлэн иҥнэ түстэ, арба айа баар этэ дуу, кимиэнэ эрэ буолла, айа чаачаран ылла эргим-ургум тутан көрдө, бай, бэйэтин киэнэ эбит дии, бу кини үс биллэр биллибэт олуга, кини булдун сэбин бэлиэлэрэ, хайдах ол манна кэлэн хаалбытай? Аргыылап хараҕын иннинэн туора суйулаан ааспытын өйдөөтө. Ыллык атын өттүгэр турар баадайбыт суон тииккэ туораата, бадаҕа бу диэки туох эрэ тыаһаабыта. Тииккэ чугаһаан иһэн сирэйин аһаран чинэс гынна. Туох утары хоройон турарый бу? Айан оҕоһо. Оҕонньор харбаан ылла тарта, кэлбэтэ, өссө тарта, киил мас тостор тыаһа иһилиннэ. Аргыылап илиитигэр кэлбит тоһоҕоһу киэр илиттэ, ыкса кэллэ, оноҕос ырбата көстүбэт буолуор диэри тииккэ батара түспүт көстүбэт буолуор диэри. Миитэрэй оҕонньор ырбаны сулбу тардаары эбитэ дуу, оноҕос төрдүгэһин бобо тутта уонна ол курдук туппута туппутунан тохтуу биэрдэ. Адьас кини түөһүн туһунан эбит. Таппыта буоллар тоҥ киил тииккэ итиччэ тимирчи киирэр баҕайы кинини курдары көтөн ааһыах этэ. Аргыылап биилээҕи даҕайбыт курдук илиитин түргэн үлүгэрдик төттөрү тарта. Хара тыа тииттэрэ таҥнары хойуостарга дылы гыннылар, оҕонньор кураанаҕа харбаабытынан хаарга нукус гынна. Кини кутаа төлөнүгэр оргуйан эрэр өрө таҥнары ыһыахтанар күөстүү дьалкыҥнас төбөтүн икки илиитинэн хам кууһан тобугар умса түһэн олордо. Өр олордо. Тоҥ тыа үмүрүйэн кыараан иһэргэ дылы буолла. Аргыылап үөһэ көрдө, тииттэр өргөс төбөлөрүн өрө анньан хамнаабакка тураллар. Оҕонньор иһин түгэҕиттэн таттаран көхсүн иһэ хордьугунаан хаста да уһуутаата. «Оо, чэ, киһи бытыгын быһа үктүөр диэри акаарыта сүрүн, ити айа миэхэ анаан иитиллибит, ити ырба мин сүрэхпин уобан тахсыахтаах эбит, ону баара мин кэрэмэһим диэн ону эрэ санаан умса төннө түстэҕим үһү» Аргыылап эмиэ да кэлэнэ, эмиэ да мөҕүттэ санаата. Хата өлбөт быабар халтарыйбыппын. Ол титириги тутуһан тосту түһэн айа кылын таарыйбатаҕым буоллар, итиннэ хайы-үйэ хам тоҥон сытыам этэ. Тоҕо булан-булан чуо итиннэ кэлэн халтарыйбытым эбитэй? Арааһа, араҥаччылыыр аанньалым халтарыттаҕа. Таҥара суох буолуо диирим быһыыта баар баҕайы дуу? Оо, дьэ, өлөрбүттэн кыл мүччү быыһанным. Һуу Арай, оҕонньор санаатаҕын ахсын эбии куттанан, эбии айманан истэ соторутааҕыта аҕай итииргээн ийэ хара көлөһүнэ таҥнары устубут бэйэтэ аны тоҥ ойбонтон уулаабыт сылгы курдук титирээн дьигиҥнээн барда. Ханнык да халыҥ таҥас кыайан туппат тымныыта тымныыта этин сааһын сайа өтөн киирдэ. Уҥа хараҕын анна түрүтэ тардан ибирдээтэ, оҕонньор тураары өндөйөн иһэн сүһүөҕэр уйуттубакка төттөрү түстэ. Кэрэмэс, тыын быстар кыһалҕата тирээбитин кэннэ кэрэмэс буола-буола диэн кини эмиэ кыйылыйан кэллэ. Уон да кэрэмэс умса түстүн, эккирэтэбин ээ өссө били ситэ баттаан ылыахха дылы. Инньэ бэҕэһээ киэһэ аһатан бырааппын кытта илдьибит аттарын билигин улуус хайа эмэ уһугар тиэртилэр ини. Өссө ыраатынарбатах буоллахтарына соруйан уорбуттар, өһөөн, аппын уорбуттара диэхтээн, бэйэм тыыммар санаммыттар ээ, ити ким аҕалан ииппитэ буолуой? Ампаар ойоҕоһунааҕы хоспоххо кутуллан сытар айалартан ылбыттар, адьас билэр чугастааҕы киһи ылбыт. Ким буолуой? Хоохой, сордоох көнө муҥутаан, муҥар маннык ынырык суолга сананар дии, оннооҕор баччааҥҥа диэри кыайан киһини утары көрбөт, наар умса тутта сылдьар. Айаһыт. Эс, кырдьан-бохтон аны айа кирсин да кыайан тардыбат ини. Халытар киһи халытар киһийдээх өстөһөргө өһүөннэргэ өйө да тиийиэ суоҕа, суонданы ахта да барыллыбат ким буолуой? Өкөйө, үнүр бэркэ кыраабыта ээ, эс үнүргүттэн ыла ойоҕостотон өй-мэй сытар сурахтааҕа, өлүөрүгэр даҕаны бачча ыраах сатыы кыайан кэлбэт ини. Архах, ол оҕонньор сөтөллөн хахсайан иһэрэ, инньэ үс-түөрт биэрэстэттэн иһиллиэ этэ. Ити курдук Аргыылап чугас эргиннээҕи ыалларын ааҕа ырыталаата да чахчы субу киһи оҥорбут буолуохтаах диэҕин өйө кыайан хоппото. Биирдэ санаан көрдөҕүнэ хайалара баҕарар оҥоруон сөптөөххө дылы, атын өттүттэн сыаналаатаҕына хайалара да киһи тыыныгар турарга сорунуо суоҕа. Төһө да үөхтэр-мөхтөр үүрдэр үтүрүйдэр оҕонньор кинилэр көнө майгылаахтарын, үтүө быһыылаахтарын билэрэ, этэргэ дылы сытар ынаҕы туруорбат сытыары сымнаҕас дьон. Оччоҕо ким? Айа бэйэтэ төкүнүйэн кэлэн иитиллибэтэҕэ чахчы уонна Аргыылап хаһан ханан сылдьарын бэркэ билэр киһи оҥоһуута. Олус даҕаны саһара кистэнэрэ ээ оҕонньор кэрэмэһигэр барарыгар ону хайдах билбитэ буолуой? Чээ дьиибэ Аргыылап утуйбакка уһун түүнү быһа килэччи көрөн муҥнанара бэрт этэ ээ дии. Үрдүнэн үрүҥ чыычааҕы, алларынан сур күүдээҕи билбэккэ аһарыа суох айылааҕа. Ол бэйэтэ дьэ кулгааҕа бүөлэммит эбит. Түүн дьиэ таһыгар түөкүн чүүччэйбитин хайдах истибэтэх муҥай. Биитэр ол түөкүн хара балаҕаҥҥа олорор дьону кытта сибээстээҕэ дуу? Хайаларын кытта? Ыттартан ыйыталаһыахха баар. Оо, дьэ хайаан да өлөрөргө санаммыт сиэхсит эбит. Адьас сүрэхпин тобулу кыҥаабыт. Бэйи эрэ, туох буруйун аньыытын иһин бу кинини аһыҥастаах торҕон кыыллыы бултаһаллар. Оннук айылааҕы кини тугу Тугу кини диэн санаан иһэн оҕонньор бөтө түстэ, тугу эрэ кытаанаҕы ыйыстыбыта көхсүгэр бүөлүү туран хаалбытыныы тохтоло суох кэҕирт да кэҕирт буолла, атын дьон хараҕар үрүҥ туллук кэриэтэ көстө сатыахха сөп, бэйэҕиттэн бэйэҥ хайдах кистиэххиний, бука ат сиһэ уйбат оҕус кыайан тарпат, тардыбат ыыр аньыыта мунньулуннаҕа, соҕотох бу үнүр даҕаны саарбалаах уолун сатананы кытта таах сибиэ барсан Көрдьүгэннээбит баас искэнин тоҕо тартардаҕа. Бу күн сиригэр сиригэр үптээх-астаах киһиэхэ сэт-сэлээн диэн суох, аньыы-хара диэн суох дии саныыра Аргыылап. Оннук да курдуга, таҥара, таҥара диэн дьон үҥэн-сүҥкэн тоҥхоҥноһоллоро да ол таҥаралара эн аньыыны оҥордун диэн Аргыылабы кырыылаах хараҕынан кынчарыйбыта биллибэтэҕэ. Хата үөһээҥҥи үрдүк таҥара сирдээҕи үлэһиттэрэ аатырааччы аҕабыыттар Кини иннигэр үҥэллэрэ, сүктэллэрэ, киниттэн көрдөһөллөрө. Эн хабардык быһыыланаҕын диэн үрүҥ айыылар да сэмэлиир сибикилэрэ көстүбэтэҕэ. Хата ол иччилэр айыылар ааттарыттан кутуран онолуйар кыыран кыаһааннанар ойууттар киниэхэ илин-кэлин түһэллэрэ, кини остуолун уһугар олорон илии-атах салаһаллара. Дьэ аньыы-хара иэстэниллэр кэмэ кэллэ бадахтаах, кэллэ да диэн буолуо дуо, кэлбитэ ыраатта. Инньэ кыһыллар бастаан былааһы ылыахтарыттан Аргыылап оҕонньор баччааҥҥа диэри син мүччү-хаччы түһэн испитэ, сүөһүтүн аһын былдьаамахтаабыттара да эрээри сүрүн күндү малын баайын куоттаран хара тыа киэҥигэр кистии охсубута. Кини бэйэтин тыыныгар баччааҥҥа диэри ким даҕаны суудайа илигэ, дьэ илиилэрин көтөхтүлэр. Икки атахтаах баҕайы соруйан санаммыт буоллаҕына, ыттары барыларын аҥар кырыытыттан кыргыталаан баран уматан кэбиспит киһи баар ини Аргыылап үтүлүктээх сутуругун төбөтүн сутурҕаланна абаккабын абаккабын даа саҥа дуораана тыа түгэҕэр аа диэн охсулунна ол дуораан Аргыылап кулгааҕар субу чугас тииттэр кэтэхтэригэр ким эрэ ха-ха-ха диэн иҥсэлээхтик өһүөннээхтик алларастаабытыныы иһилиннэ Адьас саманна кэтээн тураллар, адьас субу сылдьаллар быһыылаах. Оҕонньор этэ сиинэ быыппаста түстэ. Сулбойон турда уонна «Быыһааҥ, абырааҥ» диэн хаһыытыы-хаһыытыы иннин диэки сүүрэн кыаһалыктанна. Алаас саҕатыгар киирэн бүтэй ааныгар кэтиллэ түстэ, охтумаары сиэрдийэтиттэн тутуста, хонноҕун аннынан кистээн кэннин өҥөйдө туох да көстүбэт. Оҕонньор сиэрдийэҕэ быардаан бокуллан турда, тыын ылан сирэйин-хараҕын сотунна, Эмиэ кэлбит суолун көрдө ким да суох. Баара буоллар кинини харыс да хамсаппакка ситиэ эбитэ ини, оччоо ити туохтан кута көтө аста, бэйэтин саҥатын дуорааныттан дуо, оо дьэ буолар да эбит. Аргыылап урут бэл өлөрүн да улахаҥҥа уурбат курдуга. Өлөр кэллэҕинэ отто өлүллүө, онон бүтэр диэн бэрт холкутук саныыра. Онтуката субу ыган тиийэн кэллэҕинэ арааһа атын буолсу дуу, кэбис манык ким да билбэтэҕинэ хатанар. Дьиэтин тэлгэһэтигэр Аргыылап тыйыс хаанын ылынан тиийдэ. Саҥата суох сылдьан ампаардар, дьиэлэр тулаларын хоспохтору сирийэн көрүтэлээтэ. Киһи сибикилийэн тугу да булбата. Аргыылап балаҕан хара аҥаарыгар киирдэ. Дьиэлээхтэр күнүскү чэйдэрин иһээри сирэйэ сирэйэ онон-манан хайыта барбыт, хаадьаҥнаабыт үс атахтаах остуол тула үөмэхтэспиттэр. Ити кини хос эһэтин остуола. Иллэрээ сыл хамначчыттаргын үчүгэйдик туппаккын диэн ыккайбыттарыгар ампаартан киллэртэрбитэ. Күөх сүрэхтэр онтукаларын сатаатар тоһоҕолуу, саҥарда түспэт буоллахтара. Хайыай, кыһыллары эргийдэхтэринэ бэйэм остуолбун бэлэм остуолу ыга үктэтэн ылыахтара турар ээ. Оҕонньор ити курдук санаан үллэ кыыһыран иһэн тутунна сах сиэтин сатана остуолун. Айаһыт оҕонньоор, хоспоххо айаларгын көр эрэ барыта баар дуо? Аргыылап сыгынньахтаммакка сөҕүрүйэн эрэр көмүлүөк оһох иннигэр талах олоппоско олордо. Эн халытаарбар, хоохойу ыҥыран киллэр. Аныгы кэмҥэ киһи барыта суруллар аатынан ааттаныахтаах диэн буолар да Аргыылап оҕонньор Айаһыты Бүөтүр, Халытары Уйбаан диэҕин тыла букатын барбат, Айаһыт үөмэн эрэрдии тыаһа суох хаампыт, нүксүччү кырдьыбыт уота өспүт харахтаах сордоох, ол Бүөтүр диэн ааттааҕын бэйэтэ да букатын умнубут быһыылаах, хата туора күрдьэх саҕа модороон сирэйдээх бөдөҥ-садаҥ халытар өрөпкүөмнэр саҕана дьону кытта кэпсэттэҕинэ мин Уйбаан Унаайап диэн Киһи аҕыс уһуктааҕа, сөттө кыйыылааҕа түмээ доҕоттоой диэн дэлбэрийэрэ. Халытар нэк сону саба быраҕыммыт, кумуччу туттубут, кирик-хорук көрбүт дьүдэх хоохойу батыһыннаран киллэрдэ. Ол кэнниттэн айаһа түөмэн киирдэ. «Хайа оҕонньоор, айаларыҥ бааллар дуо?» «Баарга дылылар дии. Ахсаанын билэҕин дуо?» Аахпатаҕым, айаһыт чомпой бүргээтин кэтэҕин тарбанна. Ким да тыыппатах дуо айаларгын? Эс, туох тыыттаҕай? Туох тыыттаҕай ааттаҕай? Оччоҕо эн илдьэн ииппитиҥ дуо? Тугу? Тойонуом, айаһыт оҕонньор тугу да өйдөөбөккө өспөх хараҕынан уҥа-хаҥас көрбөхтөөтө. Айаны, айа туһунан кэпсэтэбит буолбат дуо? Ол ханна? Онно тыаҕа Аргыылап быһаарта суох илин эргин эркин диэки садьыйда: «Ээ-һэ-һэ, бу да оҕо тылын, айаһыт кырдьаҕас муҥнаахха Аргыылап оҕонньор сааһынан оҕотугар холооннооҕо, кини тойону мэлэктиир дии санаан күлбүтэ аатыран сирэйин мырдыһыннарда көхсө хордьугунаата. Былыр кырдьык айаны туппуу Аргыылап кэлэйэн түҥнэри хайыста: «Хоохоой, эн тэлгэһэҕэ түүн туора киһи сылдьарын дуу, айалаах хоспоххо ким эмэ чугаһаабытын дуу көрбүтүҥ буолаарай?» Эчи һуох, Аргыылап Хоохой сирин тобулу одууласта, анарааҥҥыта умсу көрдө, суох ити кини буруйданан хараҕын куоттарбат, тойонун хараҕын уотун тулуйбакка умсу көрөр. Аргыылап ону билэр. Бу элбэх кэргэннии кэргэни иитэр кыһалҕатыгар мөхсөр сордоох, муҥар үлэтиттэн атыны саныыр дии, тойоно тугу эмэ дук гынарын кэтэһэриттэн ордугу мэйиитэ буһарбат ини. Оттон эн, Аргыылап халытарга хайыста, мин баайбын, эн тугу истибиккиний билбиккиний? Мин байытын истэбин да, дьэ-дьэ, тугу да истибэтэҕим. Туй-сиэ, Аргыылап сиргэ силлээтэ. Чэ, балартан ыйытан да диэн, балар төрүт кытыга суохтара чахчы, кинилэр диэн тэлгэһэ ыттара буоллахтара дии санаата Аргыылап. Ыттар да ааты ыраахтааннар, ыкка да тиийбэт инилэр. Баһырҕаһым баара буоллар ити айаны хата уордарбат эрэйдээҕим. Истиҥ, диэтэ Аргыылап олоппоһугар дьиппиэрэ-дьиппиэрэ. Эн айаһыт оҕонньор сибилигин тахсан айаларгын булдуҥ сэбин бүтүннүүтүн ампаарга кыстаа. Нохоо, халытаар, эн киниэхэ көмөлөс. Итиэннэ мантан антах барытын барыны барытын көрө-истэ сылдьыҥ. Түүн туора тыаһы иһиттэххитинэ миэхэ киирэн тыллаарыҥ. Аргыылап хамначчыттарын кэриччи көрдө. Дьонноро истибиттэрин соччо улахаҥҥа уурбуттара биллибэт. Ааргылар тойоммут булдун сэбин уоруохтара диэн харыстаан ампаардатар дии саныыллар быһыылаах. Ойуурга айа баар диэбиппин долоҕойдоругар иҥиннэрбэтилэр бадахтаах. Этиэххэ дуу, эппэтэххэ төрүт кыһыллыы суохтар. Тохтооҥ, маннык баар. Хоспоххо сытар айалартан ким эрэ биир айаны илдьэн мин суолбар ииппит. Миигин өлөрөөрү. Аньыы даҕаны, айаһыт кириэстэннэ, хайа үлүгэрэй, Хоохой боотугураата, оноҕоһо миигин сыыһа түһэн кэбистэ. Пахай, халытар өттүгүн охсунна. Мин буоллайбын хата сыыһа түһэйбэт этим доҕоой. Онон, Аргыылап саҥаран иһэн халытар эппититтэн хара түстэ. Туохтаа? Туох да тиийбэппин, халытар аньыыта суох хараҕынан тойонун эрэ мыҥаан турда. Чэкиэр бара охсун, сатаналар. Аргыылап олоппоһугар түҥнэри көтөн айан ойон туран ордоотоото: «Тахсыҥ, үлэлээҥ». Бу күн Аргыылап тэлгэһэтин иһиттэн быкпата, Кэрэмэс дьоруотун суоллуу ирдэһэ да соруммата, сарсыныгар сүөһү аһата тахсан баран Суонда дьиэҕэ төттөрү ойон киирдэ, киирэн иһирдьэ атыллаабакка эрэ аан күлүгэр быһаарыта суох ыҥыраны тэпсэҥэлии багдаллан турда: «Пу-пу, Пу, туох диирий ити күтүр, сонун бүрүнэн сыппыт аргыылап бардьыгынаата. Суонда барык-сарыкка тугу эрэ ууна-ууна биир кэм үрүт үрдүгэр ботугураата. Пу, пу, тугуй ити? А, а, айа, ыр. Аргыылап сонун киэр хаайбытынан олоро биэрдэ. Айа да, суох, ыы, ыы, тугу-тугу ыҥыргыыр Аргыылап ойон тиийэн Суонда илиитигэр тутан турарын сулбу тардан ылла уонна сонно тута ыһыктан кэбистэ. Ырбалаах оноҕос муостаҕа тобул түһэн хоройдо. Эмиэ ырба, Аргыылап көхсүн иһэ бүүрэ тардан тыынара бүөлэнэн хаалбыкка дылы буолла, буолан турда. Хахахантан ыллыҥ маны нэһиилэ хардьыгынаата. Сэ сэ саҥара тарт күтүр тылгын быһа тардыам. Сээс сээ суонда кэннин аан диэки далбаатаата. Сэргэттэн дуо? Һы-һы-һы Аргыылап сэрэммиттии тарбаҕын төбөтүнэн уһугуттан тутан оноҕоһулла, ырбатын хараҕар чугаһатта, туох эрэ ырбаҕа үөлүллүбүт кыһыл хааннаах эт дуу, атын, быар, туох быарай, куобах киэнэ буолбатах кыра көтөр киэнэ дуо ээ суор киэнэ суор киэнэ маннык оҕонньор оноҕоһу умайа турар көмүлүөк бэлэһигэр илиттэ уонна туох баар Суонда төбөтүн илгиһиннэ тахсан үчүгэйдик көр туох эмэ суола-ииһэ баар дуу суох дуу сирийэн тиҥсирийэн көр Аргыылап аттыгар турар ыскамыайкаҕа лаххына олоро биэрдэ эмиэ куйахата үмүрүтэ тардыалаата тардыталаан уҥа хараҕын анна ибирдээн барда Суор быарын уоппут ырба ити суостаах сэрэтии. Итинник ынырык сэрэтии кэнниттэн оо иэдээн бөөлүүн хараҕын букатын симмэккэ кэриэтэ сыппыт ээ хайдах истибэтэх бэйэтэй иһиттэр үөмэн тахсан бэҕэһээ ииттибит бэрдээҥкэтинэн ытан кэһэтиэ этэ арахсыбаттык булбуттар быһыылаах билигин кини дьэ хайдах буолар хайдах бу хааннаах өһүөнтэн быыһанар кими туттаран кими ыттаран ким кинини сойуолаһарын хайдах билэр Бэппэлээйэптээх түөкүттэр үнүрүүн өссө онуоха-маныаха диэри кими да тыытыа суох курдук тыллаһан эрэллэрэ. Ааппыт алдьаныа диэннэр. Оттон мин, мин өлөрүм син дуу? Суох. Куотуохха, олорон биэримиэххэ. Хайаан да куотуохха, түргэнник. Суон да, суон да, суонды! Далга сүөһү аата сылдьар хамначчыты дьөлө хаһыытаан киллэрдилэр. Суон да атта көлүйэ оҕус тиэтэй. Ыы, ыы, ыҥырҕаама, сүөһүнү манна халытардаах аһатыахтара, түргэнник. Аргыылап сыарҕатыгар саатын туппутунан олордо, ону Суонда чыпчылыйбакка күлтэччи көрөн турда. Кини тойоно урут хаһан да сааламмат этэ. Тугу көрөн аппаллан тураҕытый? Тураҕын айаннат Солобудаҕа. Суолу быһа саҥата суох айаннаатылар. Солобудаҕа Аргыылап билсэр атыыһытыттан кэҥэс соҕус дьиэни куортамнаста, бэйэтэ ол дьиэтигэр хоно хаалла. Аҕыйах сүөһүнү кытта кэргэннээх кыыһын көһөллөрүгэр дьаһайан Суондатын төттөрү ыытта, хаалбыт сүөһүнэ аһы хахай хоохойдоох халытар көрдүннэр диэн илдьиттээтэ. Суонданы киирэ-тахса сылдьыа диэн буолла. Нөҥүө күнүгэр Ааныстаах Кыыча Солобудаҕа көһөн киирдилэр. Сэттис Солобудо дэриэбинэтин уһугуттан уһугар тиийэ, тилийэ көтүтэннэр аттаах илдьиттэр айдаардылар: «Бука бары таҥара дьиэтин таһыгар мустуҥ, кыньыраал иһэр, бүүс-бүттүүн хайаан да тиийиҥ, Бэппэлээйэп кэлэр, түргэнник, Дурусуунаны эҕэрдэлии көрсүҥ, тиэтэйиэҥ!» Көрсө барбатах киһи бассабыык аатырыа. Аан субу-субу киһи сирэйэ былтас гына-гына сабылынна, Кыыча хаптаһын соҕурукка кэтэҕэр сонун бүрүнэн истиэнэ диэки хайыһан сытта. Кини дьиэттэн букатын тахсыбат санаалаах. Туох баҕарар диэн саанныннар, бассабыык диэн баҕардар хайаатыннар даҕаны, бассабыыкка балыллыннар хомойоро биллибэт, хата үөрүө этэ. Аргыылап баай кыыһын муҥар оннукка күтүрүүллэр ээ. Тукаам, үрдүгэр ийэтин саҥата иһилиннэ, таһырдьа салгыҥҥа тахсан арыый дьэгдьийиэххин, ити ыҥырар сирдэригэр да баран көрүөҥ этэ, сытыахтааҕар барбаппын. Бу курдук наар орон иччитэ буолан сыттаххына киһи аатыттан ааһыаҥ, күүһүҥ-күдэҕин эстиэ, эһиннин. Оо, дьэ, өсөһөҥҥүн аҕабын кыайыам диэн саараныма, кими-кими кини кинини баҕас үчүгэйдик билэбин. Өсөһүнэн, хабырынан орто дойдуга иннин биэрэрдээҕэ дуу, суоҕа дуу. Ити билигин мин ытыырбын-соҥуурбун абааһы көрөн хоспоҕуттан босхолообутун кыһаллыбатах курдук туттубутун хоттум дии санаама. Ити дьоҕойоно туохтан эмэ тэппи буолаана эмиэ кыыл тириитин кэтэн туруо, тугу даҕаны оҥорорун кэрэйиэ суоҕа. Онон кинини олус кыыһырдыа суохха баара. Албыннастаргын да аньыы буолуо суох этэ. Аҕаҥ эбээт төһөтүн да иһин, туома бу төрүүрбүтүгэр кини илиитин иһиттэн мүччү көтөр аналбыт суох быһыылаах. Буоллун, аҕаҕар дылы кэлиилии кэбэн түһэҥҥин, Ааныс хом түһэн ботугураата уонна оһоҕун диэки сырдырҕаата. Кыыча ийэтин хоргутуннарбытын кэмсинэ санаата. «Оо, ийээ, ити эйиэхэ бөппүрүөктээн эппэппин ээ, эйигин төһө даҕаны аһыннарбын мин аҕам этэрин хоту сылдьарым сатамматын билэриҥ буоллар дуу, хайдах диэммин ону мин эйиэхэ өйдөтүөх бэйэбиний?» Таһырдьа тыас-уус хойунна, таҥара дьиэтин куолакаллара лаҥкынастылар, ат туйаҕа тибигирээбитигэр түннүк анныгар кыргыттар ньааҕынаһан аастылар, аттаах киһи дьээбэлэнэн кыһарыйара сүүртэ быһыылаах. Ааныс атаҕа эмиэ соҕуруокка диэки сырдырҕаата, «Тоойуом, саламаат оҥордум туран амсайан көрүүй». «Суох ийээ», кыыча уот диэки эргилиннэ, «Күнүс, Күнүс буолумна билигин тугуй, күҥҥүн-түүҥҥүн да араарбаккын, мэлдьи орун иччитэ киһи хантан араарыаххыный тоойуом, чэ сатаатар биир ньуоската амсай дуу. Кыыча өндөйөн саламааты баһан ылан айаҕар укта уонна ыйыстан дьүккүҥнээтэ. Онтугата антах ааһыа диэн саараама тылыгар хам сыстан хаалбыкка дылы. Түксүү ийээ, баҕарбаппын. Оо, дьэ хантан баҕарыаххыный, кэм салгыҥҥа сылдьар киһи иҥсэлэнэр баҕайыта. Таһырдьа тахсан дьону-сэргэни көрөн аралдьыйдаргын, бииргэ үөрэммит дьүөгэ кыргыттаргар да сырыттаргын. Кыыча сирэйигэр саба түспүт баттаҕын көннөрүнэн өрүтэ анньыммахтаата. Ааныс саламааттаах миискэтин олоппоско ууран баран кыыһа сонун үрдүгэр бырахпыт илиитин аргыый аҕай имэрийдэ. Онтон тарбахтарын түннүк диэки өрө тутан ыйдаҥардан көрөрдүү одууласта. Уҥуох-тирии буолаахтааҥҥын, тукаам, үөһэ тыынна. Урут Бойбохоно курдук илиилээх этиҥ ээ, онтукам бу Ааныс кыыһын илиитин иэдэһигэр ыксары тутта. Кыыча харытынан сылаас таммах субуруйан түспүтүн биллэ. Оо, сордооҕу, миигин тоҕо сордуугунуй, чыый, онто да суох муҥур үйэбэр биир киһиэхэ тиксэр сору ама көрбөтөх үһүбүөн, сүрэҕиҥ тугуҥ дьэбириэй, Дьэбирэй, ийэтэ хараастан сибигинэйбит саҥатыттан уйадыйан кыыс ботугураата. «Ийээ» Ааныс ытыһынан хараҕын саба туттан саҥата суох ибигирии олордо. «Ийээ, кэбиһии, кэбиһии, мин кыычабыы эрдээҕинээҕитинии иэдэһин ийэтин ньилбэгэр уурда уонна өрө турда. Оо, ийэтин баттаҕа маҥхайбыт да эбит. Быһайын маҥан баттахтар онон-манан эрэ кылабачыйар этилэр. Онтуката тугун түргэнэй, бу күннэргэ итиччэ үлүгэрэ билиннэ буолуо дуо киниттэн сылтаан. Ааттаһабын ийээ, Ааныс саба туттубут ытыһын быыһылаабыт таммах кыыс иэдэһигэр түстэ. Кыыча өндөйөн ийэтин моонньуттан кууста. Кэбиһии ийээ, ытаама даа, ийэкээним бараххан, мин туруом, мин барыам, эн этэргин барытын толоруом, эн ытаама эрэ, Сөп дуо? Сип-сибилигин көр, бу Кыыча бэйэтэ ытыы сыһа-сыһа нукаай курдук илиилэринэн таҥнан букунайда, өөр таҥынна. Хас улаханнык хамнаатаҕын аайы хоһун иһэ күөрчэх ытыгыныы кулахачыйан ылар. Ол тухары Ааныс бүк түспүтэ түспүтүнэн олордо. Арай көхсө дигиҥнииргэ арыы дьигиҥниирэ арыый аҕырыы быһыытыйда. Кыыс туран атыллаан иһэн тэмтээкэйдээн дуу, соруйан дуу ийэтин кууһа түстэ уонна сүүһүттэн, аһын саҕатыттан сыллыы-сыллыы сибигинэйдэ: «Чэ, бардым, эн сытан сынньан сөп дуо? Мин кэлэн бараммын саламааккын барытын сиэм, сөп дуо?» Ааныс саҥата суох өрө тыынан уһуутаан кэбистэ. Кыыча сүһүөҕүн булунуоҕун булунан, саҥа хааман эрэр оҕолуу атаҕын аа-дьуо сыҕарытан күөгэҥнэс муоста устун тахсан барда. Кыыча дьиэ күүлэтин баҕанатыгар өйөнөн дэриэбинэ иһин одуулуу турда. Уулусса муҥунан таба, ат көлө симиллэн эрэр эбит, саалаах киһи адаарыҥнас үлүгэр. Анараатах таҥара дьиэтин диэки киһи бөҕө тоҕуоруйбут, дьон сүөһү тыына, күрүҥ, күрэҥ былыт буолан өрүкүйбүт. Кыыс тыын ыла сатаан төбөтүн кэннигэр быраҕан хараҕын симэн чочумча турбахтаата уонна дьиэтигэр төттөрү киириэх быһыынан эргиллэн иһэн тохтоото. Кини ийэтин ааттаспыт хараҕын саныы түстэ. Кэбис. Кыыча аргыый дугунан олбуор таһыгар таҕыста. Ханна барар кини? Таҥара дьиэтигэр Пепеляева айхаллаан көрсөллөрүн көрө дуо? Оо, һуох, онно эрэ барбатын. Кыыс уулуссаҕа лыык курдук аспыт сыарҕалары кыйан, иннин хоту дэриэбинэ илин уһугун диэки барда. Син балачча хаамта да көлө субурҕата бүтэн быстыбата. Оо, тугун элбэхтэрэй диэн ыгылыйа санаата кини. Маны барытын көрбөтөх, бу тыаһы, ууһу, бу саҥаны-иҥэни букатын истибэтэх киһи баар ини. Кыыча уулуссаттан туораан олбуордар быыстарынан ыллык суолунан хаамта. «Тохтоо! Ханна бардыҥ?» Тэйиччи турар эргэ ампаар үрдүттэн хаһыы иһилиннэ. «Төнүн!» Кыыча соһуйан охто сыһан олбуор баҕанатыттан тутуста, хааман сылайбыт, аҕылаабыт, төбөтүн тоҥ баҕанаҕа анньан турда. Арыый уоскуйан тула өттүн көрүннэ, күөл үрдүгэр кэлбит эбит. Кыыс сыыр чабырҕайын диэки хаамта. «Тохтоо! Ытыам!» Ампаар үрдүнээн харабыл бардьыгынаата. «Ытыам! Ыттын, ыттын, сатаатар эрэ ыттын, Кыыча сымыһаҕын быһа тырда түргэн-түргэнник атыллаамахтаата, бэйэтэ да өйдөөбөтүнэн сиһэ кэдэрийэн истэ, сүүһүгэр көлөһүнэ үтэн таҕыста. Ыттын, хайа тоҕо ыппатый, хайа? Эй, атыыр, ол тыһы сылдьар, тиийэн түҥнэри көт уонна уулусса диэки соһон кэбиһээр. Кыыча түөскэ кэптэрбит кэриэтэ тохтуу биэрдэ, кулгаахпын саба туттабын диэн тэмтээкэйдээн охто аһыста. Турар буолбат дуо, бэйэтэ барыа буоллаҕа дии, аллараттан симик саҥа иһилиннэ. Сатаатар миэхэ булдьаттан өлөр баҕалаах, кыыча хараҕыттан уу-хаар баһа-баһа сымыһаҕын быһыта ыстаамахтаата. Күрүө тоһоҕотуттан тутуһан сыыр аннын диэки түспүт суолу сайыһа одуулаһан турда. Билигин кини буоллугунан таҥнары сүүрдэҕинэ ситэн кэлэн түҥнэри көтүөхтэрэ уонна муҥ саатар оннукка түбэспэккэ өлбүт киһи кыыс сыыр аннын өҥөйдө хатыыс мундулаах Күөл субуруйа сытар дьиибэ даҕаны ааттаах, кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан элбэхтэ уу баһан элэстэммит күөлэ оол ойбоннор чоҥоруспуттар. Уулусса диэки айдаан күүгээн эбэ эбии сэтэрдэ, таҥара дьиэтин куолакаллара хос түсүһэ-түсүһэ лаҥкынастылар. Үөрэн өрөгөйдөөн эрдэхтэриин, суор-тураах собулҕа булан үөмэхтэһэн хааҕырҕас хааҕырҕаспыттарыгар дылы буолан «Һыы, Кыыча абатыгар кыратык саҥа таһааран сыҥырҕаан ылла, хоһулаахтыыбын ээ, били мин маннык бэрт киһи, бэйэм эмиэ ол суордары-тураахтары кытта кинилэр уйаларыгар олорсор, кинилэр астарын аһыыр эрээри, бу түгэҥҥэ Кыычаҕа олорор дьиэтэ, ороно, аһыыр аһа бүтүннүүтэ ынырыксыйан көһүннэ. Кини күрүөҕэ умса түһэн сиэрдийэттэн кытаанахтык да кытаанахтык ыга тутуста. Оо, ол ынырык уйаҕа төннүбэтэх киһи баар ини, букатын-букатын үктэммэтэх киһи баар ини, кини кырдьык арай төннүбэтин, оччоҕо ханна барар, ханна барыыһык, оннооҕор сыыр аннын диэки харыста сири хардыылыыр кыаҕа суох эрээри, арай мүччү көттүн, ситэн тутуохтарын иннинэ оол ойбоннорго тиийдин уонна төбөтүн оройунан, эмискэ бары муҥ-сор, бары эрэй кыһалҕа суох буола түһэр, бээрэ, кыыс саамай чугас ойбону одууласта, аллаһыллыбыт дуу, суох дуу, ол көрөн турдаҕына саһарымтыйар Модьоҕолоох төгүрүк ойбоно ийэтин бастыҥалыы бааммыт былааттаах сирэйэ буолан чугаһаатар чугаһаан субу бэттэх кэлэн истэ. Ийэтэ аймаммыт хараҕынан ааттаһардыы көрбүт: «Тугу сананныҥ, һыччыый, кэбиһиий!» Кыыс хараҕын симнэ. Бу орто, орто аан дойдуга кини суос-соҕотох таптыыр уонна таптатар киһилээх ийэтэ атыттартан барыларыттан бэйэтэ кэлэйдэ, биитэр киниттэн бэйэлэрэ кэлэйдилэр. Кини суох буоллаҕына ийэтэ эрэйдээх, бэйэтэ этэригэр дылы киһи аатыттан ааһар. Оччоҕо ийэм ытаан муҥнаныа диэн бу суордары тураахтары кытта бииргэ уйаланан олорор дуо? Оо дьэ, тула өттө барыта бохсуллан түһэн туох үлүгэрдээх түҥнэри төлкөлөөбүт бэйэтэй. Кыыча ойбонтон хараҕын куоттаран уҥуоргу мырааны одууласта. Хара тыанан саба үүммүт үрдүк хайа көҕөрүмтүйэр тумарыкка сууламмыт, ол анныгар Амма барахсан киэҥ иэнэ тунаарыйар, өрүс бэтэрээ кытылыгар иирэ талах быыстаах үөттэр кэккэлээбиттэр, кыыс иннигэр хараҕа ыларын тухары нэлэһийбит Амма эбэтин көрөн туран устунан хайдах эрэ дьиктиргээн кэллэ. Субу Сибилигээҥҥэ диэри кини тугу эрэ атыны хайдах туох буолуохтааҕын бэйэтэ да чопчу билбэтэр, күүппүтэ ээ. Кини санаатыгар маннык үлүгэрдээх аана суох алдьархай ааҥнаан кэлбитин кэннэ туох барыта уларыйыахтаах этэ. Дьон-сэргэ да, сир-дойду да, онтуката Амма эбэтэ син биир былырыыҥҥытын иллэрээ сыллааҕытын курдук бэйэ-бэйэтинэн туналыйа сытар дии. Бу орто аан дойдуга туох да буолбатаҕар дылы, ханнык да айдаан кыргыс суоҕар дылы, тугун дьиибэтэй? Бэйэ эрэ хайдах-хайдаҕай ити? Кыыс үтүлүгүнэн сүүһүн сууралламмытынан умса көрдө: туох буолан эрэр бу кини, аны сирин-дойдутун сиирии хоһулуу турда дуу тыынар тыыннаахха дылы, ол өрүс хайыа үһү? Үрүҥнэр үрдүбэр үктэннилэр диэн кыс хаар ортото кыдьымах мууһунан ыһыахтаныа үһү дуу, биитэр хаара хараара өһөн хаалыа үһү дуу. Сыппытын курдук сыттаҕа ээ. Суох, сымыйа-сымыйа диэн кыыс үөскээбит өрүһүн кимтэн эрэ көмүскээн эрэрдии мөккүһэ санаата. Сири-дойдуну букатын тугу да иэйэр уйулҕата суох кэриэтэ өйдүүллэр. Ол адьаһын сымыйа. Дохсун силлиэ иннинэ боруорбут, дьиксиммит, аймаммыт айылҕаны биитэр сайыҥҥы чаҕылҕай күҥҥэ Күлүмнүү мичиҥнии дьиримнээбит сири-дойдуну хайдах өйдөөн көрбөт бэйэлэрэй, сир-дойду айылҕа тыыннаахтааҕар тыыннаах. Субу билигин даҕаны бу эбэ барахсан сыһыытыгар хочотугар туох-ханнык буола турарын киэҥ көхсүн иһигэр билэн-көрөн сытаахтыыра эрэбил. Ону кини бу мин сордоох курдук таһыгар эрэ биллэрбэтэ буолуо. Эй, чыкабис эмиэ түҥ-таҥ түһэн бардым, иччи абааһы баарыгар дылы. Кэбис. Кыыча арыы уоскуйбут хараҕынан өрүс уҥуоргу маҥаарга өттүлэрин кэриччи көрдө, чэ туох даҕаны диэбит иһин барахсан эчи киэҥиин, холкутун, маннык киэҥ холку буолбут киһи баар ини. Ол саамай бэтэрээтэх сыһыы ортотугар соҕотох үөт турар, бэл итинтигэн тугу эрэ толкуйдуур, таалбыкка дылы, сэбирдэхтэрэ бүтүннүү суйданан, сыгынньах лабаалара адаарыйан силиһигэр-мутугар тиийэ ыбылы тоҥмут курдук да итинтигэн сүрэҕэ тыыннаах, аны саас үчүгэй, сылаас күннэр кэллэхтэринэ чэчирии, чэлгийэ түһүө, оттон билигин ол үтүө кэм кэлэригэр бэлэмнэнэр, ол саргылаах күнү көрсө көҕөрүөхтээх, лабаатын бүтүннүүтүн тыыннаах тиэрдэр иһин охсуһар. Олус муударай даҕаны, олус өйдөөх даҕаны айылҕа. Күүтэр уонна охсуһар. Оттон кини кыыча, үрүҥнэри үрүҥнэргэ көмөлөһөр аҕатын абааһы көрдөҕө буолан хоргуйан өлөөрү муҥнанар. Оронугар сытан, онтукатынан кини тугу ситиһэ сатыыр? Кини өлбүтүттэн үрүҥнэр кыырпах да саҕа хоромньуламматтар ини, аҕатын кэмсиннэриэн баҕарар дуу, Аргыылап кэмсиммэтэх бэйэтэ ини бу үйэтигэр, кыыһа өллөҕүнэ даҕаны соччо хомойоро биллибэт, оччоҕо тугу ситиһэр? Ийэтэ муҥнаах ытыырын соҥуурун дуо? Ону ситиһиэ. Ситистэ даҕаны. Оо, акаартык даҕаны быһыытыйар эбит. Бэл ити чоҥкуччу кырыарбыт сыгынньах үөт самаан саас кэлэрин күүтэр уонна ону үтүөтүк көрсөр туһугар охсуһар. Үөт билэр мэлдьи маннык кыыдааннаах кыын турбатын Илгэлээх саас эргийиэҕин. Кыыча эмиэ билэр ээ, билэр төһө да билигин манна үрүҥнэр өрөгөйдөөбүттэрин иһин кыһыл сэрии кыайыахтааҕын, үлэһит аймах былааһа, сэбиэскэй былаас үүнэр, үрдүүр аналлааҕын. Дьэ ол кэм түргэнник кэлэрин туһугар кини тугу оҥордо, тугунан көмөлөстө? Суох, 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 суох. Кыыча төбөтүн күүскэ илгиһиннэ. Орон бөҕө буолан хоргуйа сыппыт. Түксү, билигин кини сүһүөҕэр туруо, туран бар дьон туһугар буолбатаҕына сатаатар бэйэтин инники кэскилин туһугар охсуһуо. Хайдах охсуһуоҕун билигин кини бэйэтэ да билбэт, ити эрээри атаҕар туран ыйа-хайа сылдьар киһи баҕар туох эмэ быыһы-хайаҕаһы булаа ини, албынныыр наада буоллаҕына албынныа, кубулунар сатанар буоллаҕына кубулунуо, улахан туһалааҕы оҥорботох иһин ороҥҥо сытан хоргуйан өлүөхтээҕэр кэм охсуһар, Быыһы-хайаҕаһы көрдүү сылдьан өлбүт ордук, чэ билигин дьиэлиэххэ, саламаатын сиэн ийэтини үөрдүөххэ. Кыыс төбөтүн өрө көтөхтө, эмискэ дьэҥкэрэ түспүт хараҕынан Амматын киэҥ иэнин тапталлаахтык кэриччи көрдө уонна эпчимирбит атахтарынан түргэн-түргэнник атыллаталаан дэриэбинэ иһин диэки барда. Бу кэмҥэ Аргыылап оҕонньор тиэтэйэн дьиэтигэр харбыалаһан истэ. Мэлдьи кыыһыран сылдьар курдук ымыттыбыт сирэйэ-хараҕа уйуһуйбут, үөрбүт-көппүт көрүҥнэммит, мичээрдии иһэр, үөрүмүнэ даҕаны, күүппүт күндү киһилэрэ, таас хайа кэриэтэ эрэнэр эрэллэрэ Бэппэлээйэп кыньыраал кэллэ, сураҕыран-сураҕыран, айгыстан-айгыстан син Амма буоругар үктэннэ, киһи астына көрөр барахсан эбит. Төһө да боростуой таҥастаах буоллар, тойон хаан киһитэ өтө биллэр, эчи тыла-өһө олохтооҕун, туттара-хаптара дуоспуруннааҕын, сулардыы бытыктаах төбөтүн аргыый хамнатан, харатыҥы хараҕын хатыы эрэ кэрэх, дьоно бары чиккэҥнэһэ түһэллэр, кыньыраал диэх курдук. Бааһынайдар үгэстэринэн Бэппэлээйэби килиэбинэн тууһунан көрүстүлэр, Миитэрэй оҕонньорго Амма олохтоохторун аатыттан ону туттарсар чиэс тигистэ. Кыньыраал туттарбыт дьону үһүөннэрин кытта илии тутуста уураһыталаата. Аргыылап маннык үрдүк сололоох киһи уураһыы эрэ диэбэккэ туран соһуйан, кыайан хардарбакка хаалла. Соһуйбатаҕа да буоллар, сатыыра биллибэт. Олоҕун устатыгар кини аҕыйахта уураспыттааҕа дуу, суоҕа дуу. Абааһы саха оҕонньоро диэн сиргэммэтэ, сэнээбэтэ. Үнүр били. Эриингээр диэннэрэ дорооболостоҕо аатыран тарбаҕын төбөтүн эрэ туттарбыта ээ. Бэппэлээйэп уураһан бүтээтин кытта Саарбалаахап ойон кэлэн кыньыраалга тугу эрэ нууччалыы чобугураата, арааһа ким хайа диэннэр киниэхэ килиэби туттарбыттарын эттэ. Оҕонньор көрдөҕүнэ Саарбалаахап анараа дьон ааттарын ааттыырыгар Бэппэлээйэп көннөрү мичээрдии-мичээрдии тоҥхоҥнообута, онтон Миитэрэйэ Аргыылап диэбитигэр сирэйэ-хараҕа хайдах эрэ уларыйбыта, хаҥас хааһа сүүһүгэр өрө сыҕаллан тахсыбыта. Итиэннэ тугу эрэ Саарбалаахаптан хардары ыйытан баран, Аргыылап оҕонньор саннын таптайбыта. Онно Саарбалаахап сыста түһэн уолун Бэлиэрийи быыһыахпыт диэтэ генерал диэн сибигинэйбитэ. Чыкаалар урутаабатахтарына чахчы быыһыах быһыылаах, Дьокуускайга тиийэллэрэ да аҕыйах хонук хааллаҕа. Кыньыраалы арыаллаан Сэмэн атыыһыт дьиэтигэр тиэртилэр. Дьиэҕэ киирээри туран Бэппэлээйэп мустубут дьону былаҕастабыы гынан кириэс оҕуста. Итиэннэ кыньыраал билигин ыстаабын дьонун кытта байыаннай сүбэ мунньах оҥорор. Онон тарҕаһыҥ диэн биллэрдилэр. Кэллэ кэлээт мунньахтыыр үһү. Атыттар буоллар арыгы аас дьахтар диэн баран төбөлөрүн түһүө төбөлөрүнэн түһүө этилэр. Холобур, ити Саарбалаахаптаах чэ-чэ кэбис бэйэтэ ыҥыран баран аны хоһулаары гынна дуу дьон тарҕаһан эрдэхтэринэ оҕонньор үөрбүччэ Саарбалаахапка эппитэ биһиэхэ баран чээйдээҥ эрэ анарааҥыта ону бэркэ сэҥээрэ истибитэ баран бөҕө буоллаа дии билигин манна сылдьа түһүллүө баҕар кыньыраал наадыйыаҕа Хаһыа да буолан тиийиэхпит, баран аскын-үөлгүн тарда тур. Кыыча оскуолаҕа бииргэ үөрэммит дьүөгэтигэр сылдьан дьиэтигэр киэһэлик тиийдэ. Аҕатаах ортолуу аһаан, чалларан, чаллараанныы олороллор эбит. Кыыс ону көрөн төттөрү тахсыахтыы аан тутаҕын харбаан иһэн эргиллэ биэрдэ уонна дьулурҕатын хаҥас иҥэтинээн сытар соҕуруоккаларыгар соҕуруоккаларын кэтэҕэр ааста. Күө бараат күүгүнүү олорбут остуол ах барда. Тукаам ханна үтэн хааллыҥ, Ааныс кэлэн кыыһын үрдүгэр түһэн сыгынньахтаан барда. Куттаныы бөҕөнү куттанным, көрдүү барыах киһи ити дьон кэлэн. Кимнээхтэрий? Аҕаҥ билэр дьоно ити биир үнүр түүн сэриини кытта ааһыспыт Ньылхан баайа Саарбалааҕа буола баар. Бэлиэрийдиин үөрэммитэ, урут кэлэ бара биһиэхэ үгүстүк сылдьара. Эмээхсиэн кэл, чэйдэ кут, Аргыылап үөгүлээтэ. Чэ мин бардым, эн сыт, Ааныс сибигинэйдэ. Соҕуруокка кэнниттэн эмээхсин соҕотох тахсыбытын көрөн Саарбалаахха бүрүүҥкэтин төттөрү уурда. Хайа Кыыча, ити Кыыча киирдэ буолбат дуо? Кини, Аргыылап уоһун иһигэр бордурҕаата. Остуолга ыҥырыыҥҥытый? Ыалдьар ээ, Ааныс сэниэтэ суохтук хардарда. Итиччэ атаҕар тура сылдьар киһи кыратык олорсор ини, Саарбалаахап ойон тахсаары кыратык тэмтээкэйдээн ылла. Бэйи мин ыҥырыым. Уонна тугу кэпсэтэллэрин өйдөөбөккө ыйытардыы үөрбүт Угрюмовка нууччалыы эттэ. Мин эдэр хаһаайканы ыҥыра бардым. Хорошо. Атах тыаһа соҕуруокка кэтэҕэр киирбитигэр Кыыча кумуйуоҕунан кумуйан баран утуйбуттуу тыынан сурдурҕаата. Сымыйалаама Кыыча, бэттэх Хайыс, Саарбалаахап кыыһы санныттан эргилиннэри тарта. Чэ, хата, дорообо, илиигин аҕалый, Кыыча хайыан билбэккэ чохчоҥнообут намыһах киһи холуочуйан ньалҕарыйбыт сирэйин батары одуулаан сытта. Саарбалаахап уруккутуттан уларыйбатах, атына диэн арыый хараарбыт байыаннай гимнастеркаламмыт, куругар бэстилиэттэммит. Чэ-чэ, оҕоҕо дылы килбигийбитэ буола сытыма, бачча улахан дьахтар диэтэ Саарбалаахап уонна кыра эрээри эрчимнээх илиитинэн кыыһы өрө тардан туруорда. Барыах. Кыыча оронуттан арахсымаары ырычаах таста да эр киһи күлэ-күлэ ньылбы тардан ылла, күүһүнэн состорон иһэр көрөргө олус сүргүтэ сүрэ бэрт буолуоҕун иһин кыыс сибигинэйдэ. Ыыт! Бэйэм. Итиэннэ соҕуруокка кэннигэр түһэн, арбайбыт баттаҕын былааччыйатын аҕыйахта туппахтанан көннөрүнэн баран, Саарбалаахабы батыһан улахан хоско таҕыста. Анарааҥҥыта сценаҕа саҥа артыыс тахсарын биллэрэрдии илиитин кыыс диэки нэлэс гыннарда. Кыыча Митреевна Аргыылаба. Остуол тула һуу-һаа буола түстүлэр, арай Аргыылап оҕонньор бөрүкү кыһаллыбакка сыалаах уҥуоҕу хадьыктаспытынан хадьыктаспытын кубулуппата. Ийэтэ кыыһа бэйэтин аттыгар олорто. Саарбалаахап аны ыалдьыттарын билиһиннэртиир киһи буолла. Ротмистр Угрюмов Николай Георгиевич кыыча хараҕын кырыытынан Саарбалаахап далайбыт сирин диэки көрдө, таҥара долбуурун анныгар олорор байыаннай киитэллээх, марбастыбыт сырайдаах көмүскэтин саба түспүт хойуу хаастаах, сэҥийэтигэр лэппэллибит кылгас соҕус бытыктаах, багдаллыбыт киһи мичээрдээн көмүс тиистэрэ килэҥнээтэ. Прапорщик Тиит Сэминэбис Чомпооһоп остуол уҥуортан уҥа өттүгэр хантаччы тарааммыт ыас хара баттахтаах иэдэстэрэ иһэлийэн хатырбыт ис киирбэх сирэйдээх хатыҥыр эдэр саха нөрүс гынна. Дорообо кэрэ куо. Бу үрүүмкэни Кыыча Миитирэйэбинэ доруобуйатын Тыгар көтөҕүөҕүҥ, Саарбалаахап нууччалыы сахалыы саҥарбытынан арыгытын өрө уунна. Саха кыргыттарын туһугар Чомпооһоп хос түһүстэ. «Браво!» Угрюмов арыгытын дьалкыһытан тохпутунан сүгүллэн турда. «Эн доруобуйаҕар барышня, үрүүмкэҕин?» Ааныс кыыһын илиитигэр бэйэтин үрүүмкэтин туттарда уонна сибигинэйдэ. «Охсуһуннар, кыыһырыахтара». Ыалдьыттар Кыыча үрүүмкэлээх илиитигэр ууннаҥнастылар. Кыыс үрүүмкэтин остуолга уурда, илиитигэр тохтубут арыгыны киэр илгэн садьыс гынна. «Барышня, барышня!» остуол муннугар олорор Аргыылап оҕонньору халбарыччы анньан орҕостон тахсан Угрюмов кыыс аттыгар кэллэ. «Кича да?» «Кыыча, кыыча!» саарбалаахы өрүһүспүттүү лөҥкүнээтэ. «Кича, маннык сатаммат, охсуһуннаран баран иһиэххэ наада. Аҕалыҥ эрэ, кутуҥ!» Угрюмов хайы-үйэ кураанахтаабыт үрүүмкэтин көрдөөн ылан, эмиэ арыгы куттарда уонна кыыс үрүүмкэтин таарыйда. «Чэ, иһэн кэбиһиэх. Бу курдук. Ну, айда!» Итиэннэ арыгытын айаҕар таҥнары кутта, кыыча хамсаабакка олордо. Угрюмов кыыс үрүүмкэтэ тыытыллыбатаҕын көрдө. «Чэ, барышня, мин күүтэбин. Кыычаарат мистер күүтэр» саарбалаха остуолун уругуттан хаптас гынна. «Ыалдьар ээ, ааны сааттаһардыы саҥаран эргиннэ. Ис! Аргыылап оҕонньор ботугураан бардьыгынаата, Кыыча ибир да гыммата. Испэккин, тоҕо саҥарбаккын? Бэйэ эрэ эн уһуктаҕаскын дуу, утуйа олороҕун дуу? Утуйар буоллаххына уһугуннарыым, Угрюмов төҥкөйөн кыһыл түүлээх сүрдээх улахан баппаҕайынан кыыс эмиийин харбаата. Кыыча соһуйан дьигис гынна. Уһугуннун? Ха-ха-ха! Угрюмов өссө лаппа харбаан ыарыылаахтык ыга тутта. Үчүгэй! Кыыча эмискэ эргиллэ биэрдэ уонна далайа түһэн субу умса нөрүйбүт кытара багдайбыт сирэйи күүһүн муҥунан хабылыннарда. Угрюмов кубарыс гынна чиккэллэ түһэн кобууратын харбанна. Кыыча! Саарбалаах буолуйан уһуутаан кэбистэ. Ааныс кыыһын уонна ротмистр иккэрдигэр быыһыы түстэ. Ыалдьар ээ, оҕом ыалдьар! Угрюмов сирэйэ эмиэ кытаран кэллэ мичээрдээтэҕэ буолан көмүс тиистэрэ килэҥнэстилэр. Мамаша, куттаныма, кини Ааныһы халбарыччы анньан баран улуктуйбут кэриэтэ хамсаабакка олорор Кыыча уҥа илиитин ылан уоһугар тиэртэ. Кистээбэккэ эттэххэ мин маннык кыргыттары сөбүлүүбүн. Тохтубут отону сиртэн хомуйар амтана суох буолааччы. Мин бэйэм тоҥуурбун тонуурбун ордоробун. Угрюмов үрүүмкэтин туппутунан оннугар барда. Арыгыта кутун иһиэҕиҥ, минньигэс отону тонуур иһин. Ураа! айдаан тахсыбатаҕыттан чэпчээбит Саарбалаахап бытыылканы моонньуттан харбаата уонна үрүүмкэлэргэ арыгыны кута-кута Кыычаҕа сүбэлиир быһыынан аргыйа эттэ: «Саалаах киһини кыыһырдыма баҕайы, саа истиэн сөп. Эһиннэҕинэ эһиннин» Чомпооһоп кыыһы хайҕаабыт, махтаммыт хараҕынан көрдө уонна сибигинэйдэ: «Маладьыас, саха кыыһа диэн атаҕастаары гынар ээ, киһийдин». Кыыча кыатана сатаата да кыайан туттуммата хараҕын уута субу кыламанныгар үтэн таҕыста, ону көрдөрүмээри остуолга уурбут илиитигэр умса түстэ. Чэ сити, ыалдьар оҕону сүгүн сытыарбаккалар, Ааныс кыыһын санныттан кууһан соҕуруокка кэтэҕэр илтэ. Кыыча тугу да көрбөтөрбүн, истибэтэрбин диэн суорҕанын бүрүнэн ытыы сытта, ол сытан утуйан хаалла. Кини Остуолу, олоппоһу халбарыччы анньар тыастан уһугунна, ыалдьыттар аһаан бүтэн остуолтан туран эрэллэр быһыылаах. Кыыс тас аан аһыллан сабылларын кэтэһэ сыттаҕына, ыарахан атах тыаһа чугаһаата, кэрээнэ суох илии суорҕаны хастаата. «Быраат ротмистр, Ааныс, тохтоо, тохтоо, быраат!» Николай Георгиевич, Саарбалаахап Чомпооһоп дьиксиммиттии утуу-субуу саҥа аллайдылар. Модороон модьу баппаҕай кыыча улаҕаа хайыспытын төбөтүн эргилиннэри тарта, кыыс муннугар кур арыгы дьаардаах сыта саба биэрдэ: «Кыысчаан, эн мин кыылбын уһугуннардыҥ, ол-бу буолан куйбаҥнаама, син биир иннигин ылыам, миигиттэн ханна да куотуоҥ суоҕа, хата күүт, кэлиэҕим». Инньэ диэт Угрюмов айаҕын аппытынан умса түстэ. Кыыс төбөтүн куоттара сатаан мөҕүстэ да хаҥас иэдэһин көмүс тиистэр кырыылара ыарыылаахтык ыга баттаатылар. Ахсыс, икки кыраһыын лаампатаҕа кэҥэс хоһу сандаарыччы сырдатар остуолга Саха уобалаһын улахан каартата тэлгэтиллибит. Сибиир добровольческай дружинатын командующайа генерал-лейтенант Анатолий Николаевич Пепеляев каартаҕа умса түһэн олорор. Пепеляевы омус көрбүт киһи 1918-19 сылларга Кыһыл сэриилэри утары кыргыһыыга сураҕырбыт Сибиир народнай бухатыыра, Пермь геройа, Сибиир Суворова диэн арбаммыт генераллара бу дуо диэн дьиктиргиэ хайылааҕа. Генерал кыра уолчаан эрдэҕиттэн кадетскай корпуска, училищеҕа иитиллибит офицер погонун кэтэн улааппыт кадровай байыаннай киһи быһыы быһыыта киэбэ сула, чырбалдьыгас туттара-хаптара сытыы, хоһуун. Саҥата-иҥэтэ лаҥкынас буолуон сөп этэ, оттон Пепеляев хонтуора олорчох үлэһитигэр хабааннаах эт лахса, искэл, нүксүгүр соҕус көрүҥнээҕэ, мөдөөттүк хамсанара, тылын ылыннара сатаабыттыы намыыннык саҥарара, ол иһин буолуо бэрт эдэр, 33-тээх эрэ эрээри, быдан саастаах курдук көстөрө. Хос иһэ уу чуумпу, Генерал уоһун биллэр-биллибэттик ибирдэтэн каартаҕа суруллубуту ааҕар уонна тугу эрэ санаан тохтуу түһэн төбөтүн өндөтөр, хойуу сабыстыгас хааһын өрө сыҕайан харатыҥы хараҕынан остуол тула олорооччулары унаарыччы көрө-көрө сулардыы бытыгын таҥнары имэринэр. Остуол тула генерал саамай чугас дьонноро, штабын үлэһиттэрэ, батальоннарын командирдара үмүөрүспүттэр. Командующай солбуйааччыта генерал-майор Вишневскай сымнаҕас дьүһүннээх, кыырыктыйан эрэр төбөлөөх саас ортолоох киһи Пепеляев илиитэ хамныырын батыһан, ыраахтан картаны одуулаһар. Кини утарытыгар остуол атын өттүгэр дьип-дьап курдук туттубут сырдык саһархай баттаан бэскилин Бэскилии тарааммыт чомолуйбут сытыы көрүҥнээх штаб начальнига полковник Леонов күөх саппыйаан тастаах паапкатыгар тыҥыраҕын аргыый табыгыраппахтыыр. Леоновтыын сэргэстэһэ олорон полковник Рейнгард бу хос иһигэр мустубут дьону Пепеляевтан уратыларын барыларын сэнээбиттии көрбөхтүүр. Кини туох баар туттар быһыыта «Ээ, эһиги диэхтээн, мин бэлэммэр кэлэҕит» дииргэ дылы. Итинник санаанан кини бүгүн Амма гарнизонун начальнигынан анаммыт арыгыһытынаан, киһиргэһинэн биллэр намыһах уҥуохтаах сирэйэ көҕөрүөр диэри ып-ыраастык бириэйдэммит хайа иккэрдигэр кыһыл муруннаах полковник Андерсы сүөргүлүүрдүү кынчарыйбахтыыр. Анарааҥыта онуоха бөрөкү кыһаллыбат быһыылаах олоппоһун арыый кэннинэ кэннинэн сыҕарытан штаб начальнигын кэтит саппыйаан курун сыныйан көрө сатыыр. Леонов куругар көмүһү тиктэн сылдьар дииллэрэ ханнык куругар баар буо баҕайытай кинилэр утарыларыгар Колчак саҕана Томскай губернияҕа бүтүн дэриэбинэлэри кырган хаанымсыйа хаанымсаҕынан ынырык сурахтаммыт полковник Суров хараҥа түннүк диэки хантайбыт полковник Шнапперман, полковник Иванов, подполковник Варгасов бары даҕаны сэбиэскэй былааһы утары кыргыһар үрүҥ сэриигэ сылдьан үрдүк чыыҥҥа-хааҥҥа тиксибит дьон. Остуол саамай уһугар дьон кэтэҕэр саһа сатаабыттыы полковник Топоркоп ньыкыйбыт, кини агентурнай разведканы дьаһайыахтаах киһи разведка да сатаан тэриллибэт дьиикэй дойдутун кырыы генерал хараҕар таба түбэспэтэрбин ханнык диэн нүксүйбүт. Хос саамай түҥкэтэх барык-сарык муннугар Саха уобалаһын управляющайынан аатырааччы Петр Александрович Куликовскай киниттэн остуолу лаампа сырдыгын күөнтээбит дьону барыларын үөхсэ саныы олорор. Манна баар дьон кинини адьас аанньа ахтыбаттарын кини бэрт үчүгэйдик билэр, Бэл бу мунньахтарыгар ыҥырбатахтара, ону кини күүһүнэн кэриэтэ кэлбитэ. Хоско киирсэн иһэрин көрөн штаб начальнига полковник Леонов сыыбырҕаабыта: «Быраат Куликовскай, манна байыаннай совет». Куликовскай ону ол диэбэккэ иһирдьэ атыллаабыта: «Мин сылдьыахтаахпын, мин уобалас управляющайбын». Леонов сирэйин мырдыппыта: «Аах, управляющай, оччоҕо онно». Ол ыйбытын хоту бу хараҥа муннукка кыбыллан олорор. Мантан кини генералга букатын көстүбэт да быһыылаах. Дьиҥинэн кини онно остуол баһыгар командующайдыын сэргэ олоруон сөп этэ. Ону баара, чэ бэйэ, Саха сирин илиигэ ыллахха маны барытын санатыллыа. Пепеляев хараҕын картаттан араарбакка олорон аргыый саҥарда. Полковник Леонов, истэбин. Штаб начальнига хагдарыйбыт от өҥнөөх японскай френчэтин көннөрүммүтүнэн ойон турда. Петропавловскай кыһыл этэрээтин туһунан кэнники туох биллэрий? Быраат генерал Строд своднай этэрээтин туһунан дуо? Леонов чуолкайдаан хардары ыйытта да. Петропавловскай гарнизонун кытта холбоһон бу диэки иһэр. Иһэрин билэбин. Ону быраат Артемьев айанныыр суолугар тоһуйа сытар. Кини биир да кыһыл саллаат мүччү көтүө суоҕа диэн эрэннэрэр. Үчүгэй. Генерал суон күөх харандааһы эмиэ карта устун тохтуу-тохтуу сыылла. Полковник Топорков Якутскай кыһылларын тэриниилэрин туһунан тугу этэрдээххиний? Остуол уһугуттан үрдүк хатыҥыр аҕамсыйбыт Топорков дьирэс гынна, кини дьон кэтэҕэр нүксүйэ сатаан да быыһаммата. Якутскай осаднай балаһыанньаҕа биллэриллибит, ол туһунан мин эһиэхэ хайы-үйэ дакылааттаан турабын, быраат генерал. Уонна сарсын сарсыарда күүтэбит саҥа агентурнай сибидиэнньэни. Да, Разведка бытааннык үлэлиир, быраат полковник олус бытааннык, кыһыллар туох санаалаахтарын баччааҥҥа диэри чопчу билбэппит. Хос иһигэр уу чуумпу буолла. Пепеляев харандааһын күөрэччи тутан, карта сурааһыннарын одуулаан олорбохтоон баран биэс алта сиргэ стрелка тардыталыы-тардыталыы сыыппаралары суруйталаата. Онтон харандааһын остуолга тыастаахтык уурда, хара френчитин хабарҕатын тимэхтэннэ уонна икки сөмүйэтинэн тайанан турда. Остуол тула олорооччулар бары туран чиккэс гына түстүлэр. «Быраат офицердар», диэтэ Пепеляев бүтэҥи намыын куолаһынан, «өйдөөн кэбиһиҥ, бүгүҥҥү күн историяҕа киирэр күн. Бүгүн биһиги өстөөхтөн сэриилээн ылбыт бастакы бөдөҥ пууммутугар түмүстүбүт. Сибиири, Россияны босхолуур триумфальнай айаммыт мантан саҕаланар. Мин бу картаҕа дружина хаһан, ханна тиийиэхтээҕин быһа холуйан бэлиэтэлээтим. Кыһын устата Лена умнаһын бүтүннүүтүн ааһан, аны саас хаар хараарыта Иркутскайы ылыахтаахпыт. «Браво! Ура!» офицердар саҥаллайдылар. «Аргыыйыҥ, быраат офицердар!» Пепеляев сөбүлээбэтэхтии умса көрдө. Остуолтан харандааһын ылан тарбаҕар эргичиҥнэттэ. «Ити соругу ситиһэр туһугар биһиги аара биир да хонукка тардыллыбаппыт наада. Дружина уһун, ыарахан айантан сындалыйбытын билэбин. Көлө ас-үөл ситэри хомулла илигин эмиэ билэбин. Ол да буоллар биһиги уталыйарбыт букатын сатаммат. Өскөтүн биһиги манна Аммаҕа тутулуннахпытына, кыһыллар күүстэрин хомуйан утары тахсан биитэр ойоҕоспутуттан кэлэн бэйэлэригэр ордук табыгастаах сиргэ тоһуйуохтарын сөп. Онон күнүстэри-түүннэри үлэлээн аҕыйах хонук иһигэр дружинаны саҥа походка бэлэм оҥоруохха уонна тохтоло суох Дьокуускайга. Уонча хонук иһигэр Дьокуускай биһиэнэ буолуохтаах. Буолуо, быраат генерал Полковник Рейнгард шпоралаах саппыкыта суоҕун умнан, таба тыһа курумуутун тилэҕин охсуһуннарда. Август Яковлевич Якутскай уулуссаларыгар аан бастакынан киирэр чиэс эмиэ эн батальоҥҥар тиксиэ диэн эрэдэбин. Итэҕэлин иһин баһыыба быраат генерал Рейнгард хантаҕар төбөтүн өссө хантаччы бырахта. Полковник Бирикээскин Пепеляев нөрүс гынан Леоновка аргыый саҥарда. Штаб начальнига күөх паапкатын иһиттэн туруору буукубаларынан ып-ыраастык суруллубут илиис кумааҕыны уунна. Пепеляев ону ылан аа-дьуо аахта, строка строка ортотугар аһаҕас сир баарын икки сыыппараны суруйда уонна илии баттаан адаарытта. Быраат офицердар диэтэ кини остуол тула кэккэлээн турар дьону кэриччи көрө-көрө. Бирикээс илии баттанна. Олунньу 17 күнүгэр сарсыарда аҕыс чааска дружина Дьокуускайдыыр Айыы Таҥара араҥаччылаатын биһиги ытык дьыалабытын. Генерал кириэстэнэн сапсынна. Пепеляев утуйаары орнун аттыгар олоппоско турар чүмэчини саба үрдэ уонна итиэн истиэнэ диэки эргилиннэ. Кини урут утуйуон иннинэ мэлииппэ ааҕан ботугуруур үгэстээҕэ. Бу сырыыга кини уостара адьас атын тылы сибигинэйдилэр: Амга, Амга Айааҥҥа олорон санаатаҕына Амма ыраах да этэ. Кини Охотскай кытылыттан бу саха тайҕатын быыһыгар саспыт дэриэбинэҕэ диэри айан төһө үлүгэр ыараханын сындалҕаннааҕын оччотооҕуга кыайан ситэри өйдөөбөт эбит. Ол да үрдүнэн санаа тиийбэт ыраах этэ. Киһитэ-сүөһүтэ, суола-ииһэ суох дьиикэй сиринэн бытархан тымныы ортотунан ынырык айан билигин кэнниги кэннигэ хаалла, дружина бу күчүмэҕэй походу геройдуу туораата. Маннык хотойдору кытта ханнык баҕарар кыргыһыыга киирсиэххэ сөп. Дружина Дьокуускайга тиийэн 7 тыһыынча ыстыыктаныа, Лена төбөтүгэр 70 тыһыынча саллааттаныа, Иркутскайы ылан Сибиир үөһүгэр киирдэҕинэ 700 тыһыынча, онтон мөлүйүөн, 2 мөлүйүөн бэбэ бүгүн Рейнгард олохтоох нэһилиэнньэ саа тутартан дьаадьыйар диэн дакылааттаата ээ, бэл Көлөлөрүн биэрэртэн булгу аккаастаналлар үһү. Кырдьык, кыһын устатыгар дружинаҕа бэрт аҕыйах киһи эбилиннэ. Коммунистар бу дойду дьонун өйүн-санаатын бэйэлэригэр ханньара тардыбыттар быһыылаах. Били Куликовскайдаах тугу айаҕаламмыт бэйэлэрэй Саха сиригэр үктэннэргитэрэ саа тутааччы кэмэ-кэрдиитэ суох үгүс буолуо диэн. Чэ, ол эрээри кыайыы кынаттаннаха хайаан да элбиэхтэрэ. Ким кыайбыт ол быраап. Ити норуот диэн ааттанааччылара мэлдьитин кыайыылааҕы батыһааччы. Үөр сүөһү кыайбыт оҕуһу батыһарын кэриэтэ. Кыайтардаххына тугу хоргутуоҥуй көхсүн көрдөрүө, кыһалыннахха мобилизация ыытыллыа. Уҥуоҕа эрэ баар буоллун, этэ үүнүө диэбиккэ дылы полководец эрэ баар буоллун, армия үөскүө, түксү утуйуохха. Пепеляев атын өттүгэр эргийэн мэлииппэ ааҕан сибигинэйэн эрдэҕинэ хос аанын аргыый тоҥсуйан тобугураттылар. «Быраат генерал, Анатолий Николаевич, адъютант Малышев куолаһа. Киир поручик туох баарый? Генерал чүмэчитин уматаары испиискэни хачыгыратта. Биһиги арҕаа мыраан аннынааҕы кэтэбилбит икки аттаах киһини тутан аҕалла. Адъютант хатыҥыр курбалдьыйбыт эдэр киһи киирэн дакылааттаата. Биирдэстэрэ Аргыылап, саха, Артемьев этэрээтиттэн «Аргыылап, били биһиги Нелькантан Якутскайга ыыппыт киһибит. Ах даа, кинини ыппатахтара дуо чыкаалар? Инньэ диэн баара да, чахчы кини дуо? Чахчы, биһи дьоммут бары биллилэр, мин да биллим. Ытыллан баран хайдах тыыннаах кэлбит, куоттум диир үһү. Да, биирдэһэ Эмиэ саха кыһыл армеец таҥаһа таҥастаах, Топорковтаах Андрес кытаанахтык доппуруостаатыннар. Быраат генерал Аргылак командующайы кытта көрүһүннэрэ охсуҥ, мин киниэхэ улахан суолталаах этэрдээхпин диир үһү. Топорковтаах ону кэпсэттэрдиннэр, кырдьык суолталаах буоланна миэхэ дакылааттаатыннар, тутуллубут дьон эйигин көрдүлэр дуо? Суох, көстүмэ. Истэбин, быраат генерал. Адъютант хос аанын тыаһа суох сабан таҕыста. Аргыылов, Аргыылов, Пепеляев чүмэчи эҥнэ суотун одуулаан сыттаахта. Мааҕын таҥара дьиэтигэр кини аҕатын билиһиннэрбиттэрэ. Миэхэ туох улахан наадалаах баҕайытай, кырдьык туох эмэ уһулуччу суолталаах сибидиэнньэлээх буолуо дуо? Биитэр тутууртан босхолоттороору чыкаалартан хайдах мүччү көппүтүн кэпсээри гынара дуу? Дьиҥинэн кини хайы-үйэ ытыллыбыт буолуохтаах этэ. Итиэннэ хайдах манна тиийэн кэлэр, түрмэттэн хайдах куотар? Түрмэттэн хайдах эмэ куоттаҕына даҕаны кыһыллар куорат чугаһыгар кэм кэтэбиллээх буолуохтара, ону хайдах мүччү түһэр уонна чыкаалар ытарга уурдаллар эрэ бэйэ эрэ ити аны чыкаалар соруйан ыыппыттара буолаарай ол эрээри Артемия бэркэ эрэнэр этэ итиэннэ аҕата бу дойду биир сис баайа эбит дии арай өлөртөн быыһанаары кыһылларга атыыланыа дуо оннук буолуон эмиэ сөп Артемьев кинини дьиҥ идейнэй охсуһааччы диэн эрэрэ. Аргыһа кыһыл армеец формалаах үһү дии. Чыкаалар анаан ыыппыт буоллахтарына таҥаһын баҕас тоҕо уларыппатахтара биитэр манныгы манныгы ордук дии санаабыттар дуу. Чахчы куоппут уонна наадалаах сибидиэнньэлээх кэлбит буоллаҕына аҕалтаран кэпсэтиэххэ, анал бирикээһинэн хайҕыахха баар эбит. Холобур оҥостуҥ эҥин диэн. Ол эрээри чээ бэрэбиэркэлээтиннэр. Пепеляев эмиэ чүмэчитин умулуннаран суорҕанын түөһүгэр саба тардынна, ааспыт күнүнэн астыммыт быһыынан хараҕын симэн сытан хараҥаҕа мичээрдээтэ. Мичээрдээбитэ сүтэ илигинэ сымнаҕас бэйэлээхтик сыҥааҕырдаата, уһуннук, дуоһуйардык, көмүскэтигэр бычалыйан тахсыбыт хараҕын уута сулардыы бытыгын быыһынан кычыгылата сүүрбүтүн соттоору илиитин көтөҕөн иһэн төттөрү түһэрдэ. Хам симмит халтаһатын иннигэр кэргэнэ, Оҕолоро тунаара көстөн иһэннэр күдэрик быыһыгар ырааттар-ыраатан сүтэн бардылар. Түүн үөһэ лаппа ааһыта тас ааны тоҥсуйдулар. Генерал ол тыастан уһугунна уонна сүүһүн көлөһүнүн харатынан туора соттон баран үөһэ тыынна. Анараа хостор диэки дьон саҥата иһилиннэ. Сотору хос аанын сэрэнэ сэгэттилэр. Киир Бастаан одьуутаан умайар чүмэчини туппутунан киирдэ, кини кэннигэр Топоркуоп үрдүк санна көһүннэ: «Быраат генерал, тугуй, Аргыылап эн сорудаххынан кыһыллар былааннарын биллим диир үһү», одьуутаан дакылааттаата. «Ону оттон кэпсэтиннэрдилнэр ээ, полковник». Кэпсээбэт, Топорков одьуутаан кэнниттэн саҥарда командующайга бэйэтигэр этиэм диир. Аргыһа туох киһи эбитий, чекист. Чекист? Генерал соһуйан өндөс гынна. Да, өссө хомсомуоле сүһүөн тукаларын кистээбэт бэрт улгумнук этэр араспаанньата Чыычаахов. Аргыылап аргыһа кимин билэр дуу? Билэн, кини көмөтүнэн куоттум диир. Чекист ол былаан туһунан тугу этэр билбэппин диир. Пепеляев бытыгын имэринэ-имэринэ дьиэ үрдүн одуулаан сытта. Быраат генерал Аргыловы аҕалабыт дуо? Пепеляев хараҕын дьиэ үрдүттэн араарбакка сытан аргыый эттэ. Поручик чүмэчибин умат. Топорков күлүктэн уот сырдыгар таҕыста. Быраат генерал аҕалабын? Суох, Пепеляев батара көрдө. Бэйэҕит кэпсэтиҥ, кэпсэттэриҥ. Тугун сүрэй бачча тэтиэнэх дьон биир азиат айаҕын аспаккыт диэн. Сатаабат буоллаххытына Сурову көмөлөһүннэриҥ. Истэбин, быраат генерал. Эйигиттэн сорудахтаахпын диирин иһин. Суров көмөтө да суох бэйэбит сатыахпыт. Полковник Пепеляев Топоркуоба тахсан истэҕинэ тохтотто. Син биир утуппатыгыт, Аргыылов тугу кэпсээбитин кэлин дакылааттаарыҥ, уһуктаҕас буолуом. Истэбин, быраат генерал. Адьуютааннаах полковник тахсыбыттарын кэннэ Пепеляев атаҕын муостаҕа тэлгэммит эһэ тириитэ олбоххо үктэнэн оронугар олордо, утуппатыгыт диэн үҥсэргиир да итинник муҥнана сытыан кэриэтин уһуктубута ордук. Туох сатана түүлэ ааспакка арахпакка сордуур баҕайытай. Бу төрдүс-бэһис төгүлэ быһыылаах дуу? Дьуоҕарбыт көмүскэлээх хап-хара эмээхсин субу ынан кэлэн уҥуох илиитинэн хабарҕатын тууйа сатыыра. Үнүрүүҥҥү түүннэргэ хайдах эрэ син мүччү-хаччы туттарбыта ээ. Бу сырыыга Ыһыктыах быһыыта суох хата уһугуннаран абыраатылар. Уһуктубатаҕа буоллар хайыах баҕайыта эбитэй Пепеляев моонньун туппахтанна, көппөйө испиккэ дылы, биитэр көннөрү санаатыгар дуу, суох, хамнаттаҕына ыалдьар, өссө тыынарын мэһэйдиир. Генерал үстэ-түөртэ төхтөрүйэн өрүтэ тыынна, түөһүн иһэ син биир кэҥээбэтэ, баатаны толору симэн кэбиспит курдук бу дьиэ салгына куһаҕан дуу, тугуй, тоҕо киһи тыына тиийбэтий, кэбис тахсан дьэгдьийэ түстэххэ хатаныыһы. Генерал аайы таҥынна, эчи хоту сир таҥаһын быата-туһаҕа да элбэҕэ бэрт. Маҕан таба тыһа курумууну самаҕар тиийэ тардынна, толстовкатын таһынан быыһык саҕынньаҕа дүгдэччи кэттэ. Аара хоһу ааһан истэҕинэ адьютаны өндөс гыммытын төттөрү сапсыйда: «Сыт, утуй, мин сотору киириэм» Таһырдьа ылы-чып хараҥа эбит, тымныыта күнүскүтээҕэр эбии бэргээбит. Пепеляев дьиэ күүлэтиттэн тэлгэһэ ортотун диэки хааман эрдэҕинэ ампаар ойоҕоһунан күлүк барыгылдьыйда. «Тохтоо, кимҥиний?» «Ээ, мин-мин. Быраат генерал, да-да». Пепеляев харабылтан дьалты хаамта тэлгэһэ түгэҕэр баран хараҥаны кытта силбэһэн барбах барыгылдьыйан көстөр харыйаҕа өйөнөн турда. Кэнникинэн арыый холкутуу быһыытыйда, кини үөһэ Хантайан тула эргичийбэхтээтэ: «Ээ, ол ый тэкэлтэкэтэ эрэ барбах көстөр, сулус бөҕө дьиримнээбит, генерал билэр сулустарын булуталаата уонна хаһааҥҥыттан эмэ билсиилээхтэрин көрсүбүт кэриэтэ дьэгдьийдэ. Ханна да тиийдин, Россияҕа, Сибииргэ, Харбиҥҥа да буоллун, батыһа сылдьаллар. Бэл манна сир уһуга дойдуга эмиэ. Биитэр кини бэйэтэ батыһа сылдьара дуу. Хас киһи анал сулустаах диэччилэр ээ. Кини сулуһа ханан баара буолуой? Манан дуу, итинэн дуу? Чэ, манан буоллун, манан сулустара улахаттар, чаҕылхайдар. Итилэртэн хайалара эбитэй? Пепеляев хантайан халлаан соҕуруу өттүн одууласта. Ол одуулаһа турбут сириттэн биир сулус халлааны хайа сурулаан саҕахха түһэн сүттэ. Генерал дьик гынна. Баҕар ити эс кэбис-кэбис. Эмискэ ыстаап дьиэтин диэкиттэн сүрдээх хатан хаһыы дуорайан иһилиннэ. Улаханнык ыксаабыт киһи хаһыыта, били Топорковтаах кэпсэтэн эрдэхтэрэ. Пепеляев сэрэхэчийбиттии тула эргичийбэхтээтэ, ыстаап уота кылахаччыйар, үөдэттэр түннүктэрин үчүгэйдик саптыахтар да эбит, киһи төһө эмэ этэрин сэрэтэрин үрдүнэн кисти кистэнэри сатаабаттар. Наар көрдөрбүтүнэн тутар хабар солдафоннар. Пепеляев харыйаҕа өйөнөн өссө да өр турда. Олбуор аана тыаһаата, ким эрэ харабылы кытта кэпсэттэ, хара күлүк утары хаамта. Полковник Пепеляев аадьуо харыйа анныттан таҕыста. Быраат генерал Топорков хас да илиис кумааҕыны уунна, саҥартыбыт, кыһыллар былааннарын кэпсээбитин манна суруйдубут. Туох диэтэ, кыһыллар дружинаны Дьокуускайга мустан көрсөргө былаан наналлар үһү, бары гарнизоннары Дьокуускайга киирэллэригэр бирикээстээбиттэр. Ну-ну, Пепеляев доппуруос суруллубут кумааҕыларын тутан саҥата суох турда дьиибэ. Чурапчыттан Курашов, Петропавловскайтан Строд бары бу күннэргэ Дьокуускайга тиийиэхтээхтэр үһү. Дружинаны утары тахсар биитэр аара тоһуйар туһунан тугу да былааннаабаттар үһү дуо? Суох диир. Да, бездарно, мэктиэтигэр киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Чекист итини барытын бигэргэппэт эрээри, итинник кэпсэтии уһугун төбөтүн истибитим диэн этэр. Кырдьык буоллаҕына сыаналаах сибидиэнньэ полковник эн агеҥҥыттан биллэрии хаһан кэлиэхтээх диэтиҥ этэй? Сарсын сарсыарда. Ол биллэрии кэллэҕинэ миэхэ дакылааттаар. Аргылов эппитэ бигэргэтиллэр буоллаҕына сарсын кинини кытта мин бэйэм кэпсэтим. Бигэргэлитиллибэтэҕинэ Пепеляев ситэ саҥарбата. Өйдөөтүм, быраат генерал. Полковник, кинилэр манна бааллара чып кистэлэҥ буолуохтаах. Өскөтө эппит тыллара бигэргэтиллибэтэҕинэ кинилэр Аммаҕа кэлбиттэрин ким да билиэ суохтаах. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн, быраат. Пепеляев дьиэ диэки хаамта. Тохсус. Чыычаахап, чыычаахап, томмот. Томмот көбөн кэлиэхчэ буола-буола быһытталанан сүтэн хаалар өйүгэр ити тыллар хантан эрэ ыраахтан өй дуорааныныы охсуллан ааһаллар. Арыый бэттэх диэки күөрэс гыммыт түгэнигэр ити кими ыҥыралларый, ким аатай ити диэн санаа соччо быһаарыыта суохтук дагдайан иһэн тимирэр. Чыычаах аап, тыыннааххын дуо, чыычааха ып Ити кэнники тыл томмот эмиэ туймаарыйан эрэр өйүн дириҥ дьуоҕаттан оруу тардарга дылы гынна. Ити мин аатым ээ, миигин ыҥыраллар диэн кини соччо кыһаллыбатахтык санаата. Ол курдук өйдөөх уонна өйө суох иккэрдинэн кини өссө да өр сытта. Онтон түөһүн иһэ өрө таҥнары түүрүллэн туох эрэ куолайыгар кэлэн бүөлүү туран кэбистэ. Томмот тыын ыла сатаан дьүккүҥнээн эрдэҕинэ айаҕынан хоп-хойуу сылаас убаҕас халыйда. Убаҕас тахсан бүтүүтэ мэйиитин хараҕын саба тууйбут тумарык арыый дьайҕарда. Томмот илиитин көтөҕөн хабыс хараҕынан харбыалаан көрдө бу тугуй, ханнабыный? Тутуһуох айылааҕы тугу да булбакка илиитэ төттөрү түстэ. Тарбахтара тымныы муостаҕа охсулуннулар, онуоха дьэ өйдүү биэрдэ: «Ээ, үрүҥнэр!» Томмот тылын хамсаттаҕын ахсын уот аһыйар си... сири аргыый бигээтэ, бай бу туох салыбырыырый, тылын өссө күүскэ хамсатта, онуоха айаҕын иһигэр кытаанахтар түһэн бэлэһигэр төкүнүйдүлэр. Томмот хаахтаан баран тылын хамсатта, тылын төбөтө тиистэрин кэрийэ сыҕарыйан иһэн омурдугар анньылынна, тиистэр эбиттэр, оннулара бу аҥайа сылдьаллар, хата аһыы диэкилэр. Кини инники тиистэрэ буолбатахтарыттан үөрэ быһыытыйбытыттан бэйэтэ да сонньуйда. Чыычаахап төбөтө лаппа дьэҥкэрдэ. Хайдах доппуруостаммытын саас-сааһынан санаата кини ыйыталларыгар улгумнук эппиэттии сытара, сатыыра, ол үрдүнэн быыстала суох кырбыыллара. Кини эппиэтигэр соччо наадыйбат дьүһүннээхтэрэ ситэрэ истибэккэ саҥаран бүтэрэ илигинэ түҥнэри дайбыыллара. Үрүҥнэр контрразведкалара доппуруоска түбэспит дьону кырбыылларын, сордуулларын кини билэрэ, ол эрээри ити барыта бэйэҕэ тирээн кэлэрэ сүрдээх ынырык суол эбит. Күүстэрин-уохтарын үгэнигэр сылдьар үс эр киһи оҥостон туран кырбыыллара диэни киһи хайдах да өйүгэр сатаан батаран өйдөөбөт үлүгэрэ. Арааһа хамбааччы турдахтарына сутуруктара кычыгыланар, күүскэ оҕустахтарына тэбиэлээтэхтэринэ дуоһуйа сылаанньыйар быһыылаахтар. Томмот хаста да өйүн сүтэрбитэ. Ону тыын киллэрэ-киллэрэ дьүһүлээбиттэрэ кэлин эппиэттээн кырбалтан син биир быыһамматын өйдөөн өсөһөн кини тугу да саҥарбат буолбута. Кырбаан-кырбаан баран салҕан бырахтахтара. Ханна сытара буолуой бу кини? Ким эрэ кинини ааттыыр этэ ээ, бадаҕа. Валерий эбитэ дуу? Кинини эмиэ бэркэ олуйан моһуйан эрэллэрэ, герой быһыытынан ытыска түһэрэн көрсүөхтэрэ диир этэ, онтуката эмиэ манна сытара буолуо дуо кини Томмот илиитин уҥа-хаҥас уунан харбыалаан көрдө, ким да туох да суох, сыгынньах тымныы муоста, арай бу атаҕын диэки туох эрэ баар, өндөйөөрү гыммыта кэтэҕэ хайыттан бара сыста, уҥа ойоҕоһо тыыннарбат үлүгэр төттөрү тиэрэ түстэ, атаҕын хамсатан бигээтэ, сымнаҕас атаҕынан бэттэх хаһыйда, чугаһаабытыгар тутан көрдө, сон, Кини соно эбит, өссө туох эрэ баар бэргэһэ. Томмот дьэ бу түгэҥҥэ эрэ өйдөөтө, тымныы күөлтэн уулаабыт сүөһү курдук титирээн дьигиһийэ сытарын. Сэрэнэйин-сэрэнэн муостаҕа олордо, ибир гыннаҕын аайы эт-этэ бүтүннүүтэ тырыта-хайыта барыахха айылаах. Аргыый-аргыый хамсанан сонун бэргэһэтин кэттэ ол олорон тарбаҕа инчэҕэйи таарыйда, сытырҕаата хаан эбит, кини хаана. Ким кинини ыҥырбытай? Валерий Томмот айаҕыттан киһи саҥатыгар маарыннаабат хардьыгынас дорҕоон таҕыста. Аргыылап, чыычаахап истэҕин дуо манна кэл хараҥаттан сибигинэйэр саҥа иһилиннэ. Томмот хараҥаҕа ол диэки көрө сатаата туох да көстүбэт бэйэтэ тоҕо чугаһаабатый эмиэ кини курдук буолан сытара дуу кинини соччо кырбаабакка дылы этилэрэ арай кэнники хаһыытаан хаһыытатан эрэллэрэ. Уол тураары ааттаан иһэн мэйиитэ эргийэн төттөрү олордо. Валерий ханна бааргыный Манна-манна бэттэх кэл. Томмот эмиэ да түөрт атах буолан эмиэ да сыыллан саҥа кэлэр сирин диэки барда. Бэттэх, бэттэх. Томмот аттаан иһэн төбөтүнэн кытаанахха анньылынна, илиитинэн туппахтаан көрдө истиэнэ эбит. Хан хаптаһын истиэнэ. Валерий, ханнаҕыный? Сэргэстэһэ хоско баарбын. Бу ханна сытабытый? Томмот төбөтүн истиэнэҕэ ойон олордо. Корякин атыыһыт олбуор түгэҕинээҕи кыра дьиэтэ, улахан дьиэтигэр биһигини доппуруостаабыт дьиэлэригэр ыстааптара баар эбит. Мин эйигин түүнү быһа ыҥыра сатаатым ээ, тоҕо саҥарбатаххыный, утуйдуҥ дуу тугуй? Өйө суох сыппыппын эн атастарыҥ атастарыҥ ааттаахтар ээ, ыттар сатаатар миигин бэйэбин итэҕэйбэттэр. Томмот айаҕар мустубут хааны силлээтэ, айыы-айа испин-үөспүн дэлби тэпсибиттэр. Айаҕа кэҥии быһыытыйан саҥата уруккутунааҕар сууххайдык таҕыста. Оннук-маннык көрсүөхтэрэ диэн чабыланарыҥ дии, хайа, ханна баарый онтуган? Маны билбитим буоллар, аргыый, харабыллар истиэхтэрэ, иһиттиннэр аны кэлэн, кэбис инньэ диэмэ генерал, генерал эрэ билэрэ буоллар. Генерал, генерал, генералын эйиэхэ кыһаллан бэрт, кыһаллыаҕа ити ыттар түүн буолан быһа тутан сиэтилэр ким билэр. Ким билэр буолбатах командующай биллэр эрэ босхолотторуо, көрүөхпүт, көрөөр. Томмот мэйиитэ эргийэрин тохтото сатаан хараҕын симнэ, ол иһин да Валерий улаханнык кырбамматах быһыылаах саҥата-иҥэтэ тэтиэнэх. Валерий эйигиттэн тугу ыйыттылар? Чыкааларга таҥнарбытыҥ буолуо, билин дииллэр. Эйигиттэн разведкалыы таҕыстыҥ дуо дииллэр. Эн аан бастакыттан генералга илдьиҥ диэбэтэҕиҥ дуо? Диэбитим да истибэттэр ээ, бэйэ сарсыарда. Сарсыарда генералга кэпсиирдээххин дуо ол? Кэпсиэм диэбиппин ыттар ыга үктээн сүөкээн ыллылар дии. Сороҕун хаһааныахха баар эбит. Билигин кэһиитэ суох буоллаххына генералын харахтыырыҥ саарбах. Эс, тоҕо, миэхэ кини сорудах биэрбитэ ээ. Мин дакылааттыахтаах буоллаам дии, ону хайдах толорбуппун. Чыкаа түрмэтигэр сытан дуо, лахсыйыма. Лахсый-лахсыйыма күрээбиппитин итэҕэйбэттэр быһыылаах. Ыт. Кырбаммыттар. Кырбаммыт диэн кыра алдьархай дии санаата Томмот. Эн кэпсээҥҥин итэҕэйбэттэрэ баар улахан алдьархай. Ордук кыһыллар былааннарын туһунан кэпсээҥҥин. Ону тоҕо итэҕэйбэтэхтэрэ буолуой, атын сибидиэнньэлээхтэрэ дуу, баҕар кырдьык быһа тутан быстах дьаабыланаллара дуу, суох Валерий хайаан да итэҕэттэҕинэ табыллар, сатаатар ити былаан туһунан кэпсээнин чэ кини да муҥнана сатыа ити кини өлөрүн дуу, тыыннаах хааларын дуу туһунан боппуруос. Итэҕэйдэхтэринэ иккиэн буолбатахпытына кини тыыннаах хаалыы, итэҕэйбэтэхтэринэ бу сарсыарда тиһэх сарсыардабыт буолуо. Кытаат Валерий итэҕэтэ сатаа, итэҕэйдэхтэринэ эрэ тыыннаах буолар дьоммут. Оннук-оннук оо дьэ өлө сыһа-сыһа тиэтэйэн аҕыластаан кэлэн абыраммыппыт бу баар. Чэ-чэ олус айманыма барыта этэҥҥэ буолаа ини Валерий соччо эрэмньитэ суохтук ботугураата. Иккиэн чочумча саҥата суох олордулар. Чыычааҕаап, Валерий уларыйа охсубут ньуолбар куолаһынан хаптаһын быыһынан сибигинэйдэ. Эн мин туспунан туох диэн эттиҥ? Тугу этиэхпиний кэпсэппиппит курдук. Маладьыас, Томмот эн үчүгэй уолгун кытаат, аны даҕаны кэпсэппиппититтэн адьас туораама, ордук хоһу саҥаран кэбиһээйэҕин сарсыарда эмиэ генералга илдьэн илдьиҥ диэн модьуйуом. Чыычаахап саҥата суох истиэнэҕэ өйөнөн олордо. Олус кэбилээбиттэр этэ-сиинэ ыалдьара сүр. Кини аны биир маннык доппуруоһу кыайан тулуйуо суох. Ол эрээри хайдах да тулуйдаҕына сатанар. Кини билигин кэлээт өлөр бырааба суох, тыыннаах буолуохтаах. Көннөрү тыыннаах эрэ буолара кыра. Кини уорбалааһынтан босхолонон итэҕэли ылан бу хаайыыттан тахсыахтаах. Ону баара киһитэ арааһа бэйэтэ эрэ тыыннаах хааларын туһунан саныыр эрэ ханнык эрэ. Көр ити туран хаамыталаан эрэр, адьас кырбамматах быһыылаах. Аны даҕаны диир, дьиҥэ кини мин өлөрбүн да кэрэйбэт, хата өллөхпүнэ биир ордук хоһу туоһуттан быыһаныам диэн үөрүөҕэ. Мин тыыннаах буоларбар кини көмөлөһөрө наада. Кини көмөлөстөҕүнэ эрэ мин өлөр өлүүттэн мүччү көтүөхпүн сөп. Куттуу, дьаҕарыйа түстэххэ сатаныыһы. Валерий тугуй? Өйдөөн кэбис, эн биһикки биир дьылҕаланныбыт. Хайдах? Биитэр иккиэн өлүөхпүт, биитэр иккиэн тыыннаах хаалыахпыт. Онон, онон биирдэспит өлбүтүн кэннэ биирдэспит тыыннаах сылдьыа диэн саараныма даҕаны. Саанаҕын дуу? Сааммаппын, өйдөтөн этэбин. Өйдөтө эрэ, эн баҕас саҕа өйдүүр инибин. Өйдүүр буоллаххына үчүгэй. Сарсыарда буолла бадахтаах таһырдьа дьон саҥата бүтэҥитик ньамалаан иһэллэр. Иһиллэр. Чыычаахап истиэнэттэн тардыстан турда, атаҕа көһүйэн хаалбыт иэччэҕинэн олус ыалдьар, бөөлүүн ити диэкинэн элбэхтэ тэбиэлээн кибиргэппиттэрэ. Атыллаата биирдэ, иккитэ, хаамтарыыһык, уҥуоҕа алдьамматахха дылы, Томмот ыалдьарын кэрэйбэккэ илиитин атаҕын харса суох хамсатан истэ, устунан этэ-сиинэ улуктуйбута, арыый ааһа быһыытыйда, титириирэ даҕаны мөлтөөтө. Валерий тугу гынаҕыный? Олоробун. Тур, хамсан, хаамп. Истиэнэ уҥуор муоста кыычырҕаан барда. Валерий, истэҕин дуо, ну? Эппитим ээ мин эйиэхэ, бастаан дьиэҕэр тиийэн дьоҥҥор көстөн баран сарсыарда кэлиэх диэн. Ону баара киһи тылын истибэккин. Харабыллар тутан ыллылар дии, сымыйалаама. Дьиэҕэр урут тиийиэххин баҕарбытым буоллар улахан суолтан эрдэ туоруоҥ этэ. Оннук буолбат дуо? Оннук, Валерий сэниэтэ суохтук хардарда. Генералга тиийэ охсоору. Кэһэй, акаарыгар. Эн миигин акаарылаама, Валерий истиэнэн сутурҕалаата. Эн да баһыҥ биллэр барамай инигин. Анараа хоско кыыһыран хааман тиргиллэр тыас иһилиннэ. Өһүргэстээх ээ, өйдөөххөр киһи түөс сүбэтин ылымматах үһүгүн дуо? Пепеляев нэһилиэнньэҕэ сымнаҕас, аһыныгас майгыланан көстө сатыыр дииллэр дии. Биһи кэлбиппитин бар дьон көрбүтэ буоллар маннык дьүһүлэн дьүһүлүө суох этилэр. Мин куһаҕаны сүбэлиэм үһү дуо? Мин баар буоламмын баччааҥҥа тиийэн кэллиҥ ини. Онтон атын атах тыаһа истиэнэ уҥуор кэлэн тохтоото. Чэ-чэ, чыычааҕап кыыһырсымыах, иккиэн биир өлүүгэ өлөөрү сылдьан. Томмот хардарбата, кини биллэ-биллибэттик көҕөрүмтүйэн эрэр түннүгү одуулаан турда. Бу үүммүт күн тугу-тугу тосхойор. Онус Халлаан лаппа сырдаата, хаайыылаахтар сибилигин кэлэн илдьиэхтэрэ диэн кэтэстилэр да, туох да биллибэтэ. Күнүс буолла, эмиэ ким да кэлбэтэ, сатаатар аһылык аҕалбатылар. Кинилэр баалларыгар-суохтарыгар ким да кыһаллыбакка дылы. Хаайыылаахтар титирээн дьигиһийэ-дьигиһийэ кумуччу туттан хосторун тула сүүрэн эккирэтиһэ сырыттылар. Эккирэһэ. Биир үксүн аччык буоланнар наһаа хоттордулар. Валерий кэнникинэн эргийэ кэлэ-кэлэ ааны тэбиэлээн ааһар буола. Командующайга илдьиҥ, генералга! Хаста да харабыл аан нөҥүөттэн буойан көрдө. Биирдэ оннук тэбилэ тэбиэлии турдаҕына ыарахан атах тыаһа иһилиннэ. «Уурай!» полковник Топорков саҥата бардьыгынаата. «Уурайбатаххына сибилигин киирэн тыыҥҥын иһиллиэм». Валерий ситэ таһаарбатах хаһыытыгар харан тохтоон хаалла. Мантан ыла саҥата суох сырыттылар. Бэйэ-бэйэлэрин кытта этэ кэпсэтиһиэхтэрин да санаалара кэлбэт. Тоҥорон хоргутан өлөрөөрү гыннылар дуу тугуй? Валерий абаккаран саҥалайда. Бэйэҥ дьоҥҥун бэйэҥ билэҕин. Бэйэҥ дьоҥҥун Валерий уоһун иһигэр ботугураан үөхсүстэ. Тоҥорон өлөрөр санаата суох эбит да, сотору Валерий ту хоһунан таһырдьа тахсараан иһилиннэ, оһох аттыгар көтөх маһы быраҕар тыас иһилиннэ. «Дорообо, быраат!» Валерий титирээн ыскылааттаан ааҕан эрэр курдук саҥарда. Быраат хардарбата оһох оттон хачыгынаата. «Быраат, эн билэр инигин миигин, мин быраат Артемьев этэрээтигэр баарым ээ, Ньылхаҥҥа, ээ? Саҥарыый!» Саҥа иһиллибэтэ оһоххо уот саһаҕаны саһаҕаны хабан куугунуу түстэ. «Быраат, көрдөһөбүн, командующайга тиэрт эрэ, Якутскайга ыыппыт Аргыылабын көрсүөн баҕарар диэн кини адьютааныгар эттэххинэ тиэрдиэ улаханнык манньалыам, көмүһүнэн, түүлээҕинэн манна хаайыллан сытар диэн көрдөһөбүн, манньалыам». Тас аан сабылынна. «Истэҕин дуо, Аргыылап?» диэн хаһытаан эрэ хаалла Валерий. Оһох умайан тигинээтэ. Аргыылап халааҥка чугуун аанын аһар тыаһа иһилиннэ. «Ыччау ыы үрүт үрдүгэр бабыгыраата. Ыбы Көр эрэ билии аана аһыллыыһык дуо?» Томмот оһох уотугар иттийэн иҥсэрэн ыйытта. «Суох, суох, күлүүстээх. Түөкүн төрүт көрө да соруммат диэн Томмот кыһыйда эрээри таһыгар биллэрбэтэ. Хоһун иһигэр сүүрэн содьороҥнуу сырытта. Бэйэ эрэ син биир оттуох аата тоҕо эрдэ оттубатахтара диэн муодаргыы санаата кини. Араа биһиэхэ сыһыаннарыгар туох эрэ уларыйыы таҕыстаҕа дуу? Борук-сорук буолла ким да биллибэтэ Томмот мунаахсыйбыта эбии күүһүрдэ. Тоҕо сатаатар ыстаапка илдьэн доппуруостаабаттарый? Биитэр сырдыкка таһаарыахтарын дьон көрүө диэн сэрэхэчийэллэр дуу? Оттон оһох, бука биһигини тоҥуохтара диэн харыстаан оттубатахтара буолуо ээ. Ылы-чып хараҥарбытын эрэ кэннэ таһырдьаттан киирэр аан күлүүһүн аһан хочугураатылар. Түргэнник-түргэнник харабылы тиэтэтэр саҥа дуорайда. Томмот урут истибэтэх куолаһа. «Аа, Аргыылов! Уһугун, уһугун!» Валерий оһоҕун аттыгар олорон утуйбут быһыылаах. «Валерий Дмитриевич!» Киһи ойон турар тыаһа илиннэ. «Поручик Малышев?» Валерий сибигинэйдэ. «Мин-мин. Командующайга поручик!» Валерий кылана былаан хаһытаата. «Командующайга түргэнник поручик! Киниэхэ эт!» «Долгуйума эн бэйэҥ этиэҥ!» Киирбит киһи сонньуйда. «Хаһан кэлбиккиний?» «Бэҕэһээ. Ону эппэккэлэр Генерал-лейтенант эн кэлбиккин сибилигин эрэ биллэ, биллэ да ыҥыра охсуҥ диэтэ, онон бу генералга ыҥыра киирдим, баһаалыста тахсыах ыччыкатын, бррр, эһигини манна хоннордулар дуо, бэйэ генерал биллэҕинэ кинилэри кэһэтэлиирэ буолуо, мин бэлэммин. Тас аан аһыллан эрдэҕинэ Томмот баарын биллэрэн сөтөлүннэ, онуоха хайалара да кыһаллыбата, бэл Валерий аргыстаах этим диэн хайыһан көрбөтө быһыылаах, үөрүүтүгэр умнуо дуо, Өйө умнубут буоллаҕына сатаатар кулгааҕа тоҕо истибэт, суох умнуоҕун да истимиэҕин да сатаммат, соруйан кыһаллыбат. Ити аата тугуй? Аны Томмоттон букатын аккаастанар дьүһүнэ буолуо дуо? Билигин тахсан аргыспын ытан кэбиһиҥ, мин кинини кытта эһиэхэ улахан наадалаах сибидиэнньэни тиэрдэр кыһалҕатыттан эрэ бииргэ кэлбитим диэн тураарай, куһаҕана баар кини этэрин итэҕэйиэхтэрэ, миигин итэҕэйиэхтэрэ суоҕа. Бэйэтигэр күлүк түспэтин биллэҕинэ, миигиттэн түргэнник босхолоно охсорго дьулуһуоҕа. Ол эрээри кини хоргус, мин сэрэппиппин умнубаттык өйдөөбүт буолуохтаах. Томмо биллэ-биллибэтик сылыйбыт халааҥка көхсүн кууһан, итинник муна-тэнэ турда бу түгэҥҥэ кини дьылҕата ыйааһын икки бэскититтэн биирдэһигэр ууруллуохтаах. Ол бэскититтэн биирдэһэ олох, иккиһэ өлүү. Олох уонна өлүү. Кини дьылҕата хайаларыгар ууруллуоҕай? Кураанах хоһу аастылар, поручик түгэх ааны тоҥсуйбакка эрэ аста баһаалыста. Кыра остуол кэтэҕэр хара өҥнөөх халыҥ өрүү сибиитэри тиирэ кэппит искэр киһи кумааҕы умса түспүт. Валерий атыҥырыы санаан иһэн анараа киһи төбөтүн көтөхпүтүгэр сирэйин лаампа сырдыгар көрөөт биллэ Пепеляев. Валерий боруга тыллаат икки илиитин өттүгэр тутунна. «Брат генерал, эн сорудаххын аа, Аргыылов этэҥҥэ төннүбүккүнэн Пепеляев ситэри саҥарпакка утары хааман кэлэн Аргыылова икки санныттан хам тутан уҥа-хаҥас иэдэһиттэн үстэ уураан ылла. «Герой, хотой, эн тускар долгуйан ахан биэрдибит, айыы таҥара биһиги көрдөһүүбүтүн иһиттэҕэ, баһаалыста аас». Генерал Валерийы сиэтэн илдьэн остуол аттыгар олордо. «Эн бөөлүүн кэлбит үһүгүн дуу, мин сибилигин аҕай биллим. Сэмэлэтэлиэм, тута эппэтэхтэрин иһин, герой чыкаалар илиилэриттэн мүччү көтөн кэлэр, кинилэр буоллаҕына тутатына дакылааттаабаттар бэргэһээбиттии чыпчырынан кэбистэ уонна нөрүс гынан аргыый ботугураата бырастыы гын Топорковтаах тута дакылаабаттаабатахтарын ааһан кырбаан доппуруостаабыттарын этээри айаҕын атан иһэн Валерий тохтоото дружина командующайын сирэй бирикээһинэн өстөөхтөр ортолоругар сылдьан кэлэн баран кэпсээнин үҥсүүттэн саҕалыыра табыгаһа суох буолуох айылаах чэ, бэйэ кэнники, кэнники хайаан да этиэҕэ бөөлүүн олус сордообуттара. Быраат генерал, Валерий туран эрдэҕинэ Пепеляев илиитин сапсыйан төттөрү олорто. Дьэ, кэпсээ, истэбин. Валерий хайдах эмискэ ахсаабыт куолаһынан Дьокуускайга киирэн иһэн кыһыллары көрсөн сэриилэспитин, кинилэртэн нэһиилэ мүччү көппүтүн куоракка кимнээҕи кытта сибээстэспитин штабс-капитан Соболев уган биэрэн чыкааларга туттуллубутун, чыычаахабыт тылыгар киллэрэн ыта таһаарбыттарыгар куоппутун туһунан кэпсээтэ. Онтон Чыкаалар тутуохтарын аҕай иннинэ бэрт эрэйинэн кыһыллар былааннарын булбутун, хаайылларыгар ону суох оҥорбутун, ол эрээри тылыттан тылыгар өйдүүрүн тоһоҕолоон эттэ итиэннэ онтукатын хоһоон ааҕан эрэр курдук добдугураччы хатылаан биэрдэ. Кини кэпсииригэр генералы супту көрөн олордо, анарааҥҥыта төһө да болҕойбут курдук буоллар, дьиҥ-чахчы улаханнык кэрэхсээн истэр чинчитэ көстүбэтин муодаргыы санаан аһарда. Алҕаһым ини хайдах кэрэхсээбэт буолуоҕай диэн бэйэтин уоскутунна. «Даа, улахан наадалаах сибидиэнньэни аҕалбыккын», генерал айаҕын атарын көрдөрүмээри сутуругун уоһугар тутунна. «Баһыыба». Валерий генерал сыҥааҕырдаабытын бэлиэтии көрдө уонна төрүт улахаҥҥа уурбат туутугуй, оччоҕо мин тоҕо өлө сыһа-сыһа сордоммуппунуй диэн эмиэ да абатыйа, эмиэ да бэйэтин аһына санаан кэллэ. Ити эрээри Валерий сыыһара, генерал соччо кэрэхсээбэтэх дьүһүнэ кини этэр сибидиэнньэтигэр суолта биэрбэтиттэн буолбатаҕа, кини тугу этиэҕин эрдэ билэн кэбиспититтэн төрүттээҕэ. Дьиҥэр, Пепеляев иһигэр улаханнык үөрэн олороро. Бу олорон кини санаатын сүнньэ маннык этэ: Бүгүн күнүскү агентурнай биллэрии Аргыылап этэрин бигэргэтэр, контрразведка аҕыйах хонуктааҕыта киллэрбит сибидиэнньэлэр эмиэ итинниккэ маарыннаан ис хоһоонноох этилэр. Кыһыллар бары сэриилэрин Дьокуускайга түмэргэ Дьокуускайы оборуоналыырынан муҥурданарга быһаарыммыттара саарабыла суох быһыылаах. Ити аата дружинаны утары тахсан кыргыспат, аара тоһуйбат буоллахтара. Сибиэһэй кыһыл сэриилэр тыын ылар күүс, сэниэ мунньунар бокуой биэрбэккэ ыар айантан ырбыт, сылайбыт дружина үрдүгэр сэриинэн түһүөхтэрэ диэн Пепеляев мааҕын сарсыардааҥҥы диэри улаханнык сэрэхэччийэрэ. Онтуката хата кини көһүппэтэх өттүнэн көрөн таҕыста. Дружинаҕа мантан ордук туһалаах ситуацияны күүтэр күчүмэҕэй. Балаһыанньа итинник буоллаҕына дружина олус тиэтэйбэккэ төгүрүк өттүнэн үчүгэйдик бэлэмнэнэр кыахтанар. Оттон Кыһыллар бары этэрээттэрин түмэн Дьокуускайы модун күүстээх бойобуой сутурук оҥорор эрэллэрэ туолара саарбах. Строд этэрээтин Артемьев тобоҕолуоҕа, Курашов этэрээтэ Чурапчыттан Дьокуускайдыыр суолун генерал Ракитин быһыаҕа хайыы-үйэ быстаҕа да буолуо, ханна эрэ буом сиргэ тоһуйан үнтү сынньыаҕа. Оччоҕо туохтарынан модун сутурук оҥостоллор, бэйэр ити тугуй? Татым стратегическай өйдүү куттаммычча хорооҥҥо саһыы дуу, чэ, хайата да буоллун, дружина походугар туһалаах эрэ буоллун. Бу эдэр саха хоһуун киһи эбит, кэпсээбитин аҥара да кырдьык буоллаҕына син биир герой. Ону баара итэҕэйбэккэбит муҥнаатыбыт, Топорковтаах бадаҕа тутта түспүттэр, дьүһүнэ-бодото олус илистибит. Быраат Аргыылов Пепеляев турда уонна илиитин уунна. Эппиэттээх сорудаҕы туйгуннук толорбутун иһин дружина командующайын быһыытынан махталы биллэрэбин. Баһыыба, брат генерал, Ийэ дойду эйигин умнуо суоҕа. Пепеляев кэпсэтии бүппүтүн биллэрэн төбөтүн төҥкөттө. Аргыылап тахсан барыахтааҕын өйдөөтөр да, хамсаабакка турда. Кини элбэхтэ даҕаны ыра оҥостон санаабыта ээ бу көрсүһүүнү. Ол ыратыгар кини генераллыын көрсүһүүтэ быдан атын, быдан кэрэ, чаҕылхай, кырааскаларынан ойууланан көстөр онтуката сүрэҕи-быары сылаанньытан умсулҕаннаах да хартыына этэ. Бүтүн дружина, офицердар айхаллыыр хаһыыларын ортотугар кини генералга тиийэрэ уонна лаҥкынас сатархай куолаһынан сорудах толоруллубутун туһунан дакылааттыыра. Онуоха генерал атыттары барыларын сэнээбиттии көрөн баран эр бэрдэ эбиккин, Саха сирин дьылҕатын эн илиигэр туттарабын диирэ. Өстөөх үөһүгэр кистэлэҥ миссиялаах сылдьыбыт киһи сүүһүнэн дьон истэригэр дакылааттыыра сатамматын биллэр да кини генераллыын кэпсэтиитин саҕаланыыта итинник биитэр итиниэхэ маарынныырдуу буолуон баҕарара. Ити кэнниттэн саамай түгэх хоско ыҥыран киллэрэн соҕотохтуу бүөмнээн кэпсэттин ээ. Онтуката кини ыраламмытын курдук буолбата, быдан атынтан саҕаланна, кырбааһынтан. Сатаатар бүгүн ыстаапка дьуютаантан ураты биир даҕаны офицер суох дии. Кини генераллыын көрсүһүүтүн атын харах көрбөтө, ыра санаата дьиҥ олоҕу кытта сөп түбэспэтэҕиттэн эбитэ дуу кини тугу эрэ итэҕэс, тугу эрэ дубук курдук. Иҥсэрэн кэтээн олорбут күөһүҥ оргуйан бүтэн баран айахха киирбэккэ холумтаҥҥа тохтон хаалбытыгар дылы. Кэпсэтии бүттэ. Бэйэ, кини өссө туох туһунан этиэх буолла этэй? Топорковтаах тустарынан дуо? Бу туран кини кэлбитин бөөлүүн генерал билбэтэҕин улаханнык саарбахтаата, ол санаатыттан эмиэ да абара, эмиэ да куойа куттана түстэ. Бэйэ эрэ туох туһунан өссө ээ сөп-сөп Чыычаахап туһунан бээ-бээ Валерий генерал сирэйин көрдө, Топорковтаахха кыыһырбыт көрүҥ төрүт суох, билбит эбит, чахчы билбит эбит, ол иһин да, ама хайдах дакылааттыахтара суоҕай, билбит буоллаҕына үҥсэн да диэн, ол кэриэтин Чыычаахабы, Валерий кырдьыга Топорковтаах сибилигин Томмоту өлөрөн кэбистэллэр соччо хомойуо суох этэ, ону өлөрүөхтэрин иннинэ арааһа кэпсэттэриэхтэрэ баар ээ, кэбис, кэбис, уолу эмиэ быыһыы охсуохха Валерий чыкааттан күрээбитигэр тыыннаах туоһута диэн соҕотох чыычаахап ээ. Кини суох буолара сатаммат, кини чыкаа үспүөнэ аатыран ытылыннаҕына биитэр эҥин дьүһүн буолан өлөн хааллаҕына Валерий эмиэ уорбаҕа түбэһэригэр тиийэр. Валерий хараҕа генерал дьиктиргээбит хараҕыныын көрүстэ. «Быраат генерал, да, биир көрдөһүүлээхпин, мин эйиэхэ кэпсээбит аргыһым баар, онно Валерий олбуор түгэҕинэ аадьыйа дии кыйда. Комсомолец аҕыйах хонукка Чикаҕа үлэлээбит ол гынан баран сүрэҕэ адьас биһиги диэки миигин ытыллартан быыһаата, куотарыгар хас да кыһылы өлөрдө, кинини босхолоон миэхэ аҕалыҥ, мин мэктиэлиибин. Пепеляев бытыгын туппахтанан умса көрөн турбахтаата. Чекистэр тустарыгар биһиги ханнык да харысхалы билиммэппит ээ. Чэ, арай эн көрдөһүүгүн быһа гыммакка, эн эппиэккэр, поручик. Ааҥҥа дьуютаан көһүннэ. Киллэр, генерал түннүк диэки садьыс гынна уонна Валерийга хайыста эн ити хоско тахсан көһүт. Мин кинини кытта кыратык кэпсэтиэм. Араспаанньата ким диэний? Чыычаахап. Генерал төбөтүн төҥкөттө. Валерий ааҥҥа тиийэн эрдэҕинэ кэннигэр саҥа иһилиннэ. Быраат Аргыылап, эн билигин ханналыыгын? Артемьева Выҥ Аммаҕа суох ээ. Дьоммор барыам, мантан көс кэриҥэ сиргэ олороллор, миигин өлбүтүнэн ааҕан сырыттахтара. Аргыылов, Аргыылов, алҕаһаабат буол алҕаһаабат буоллаххына эн аҕаҥ аах Солобудаҕа бааллар. Бэҕэһээ миигин килиэбинэн, тууһунан көрсүспүтэ. Эһиги бэйэ-бэйэҕитинэн киэн туттуоххутун сөп. Эн аҕаҕынан, аҕаҥ уолунан. Бэйэ эрэ эн сарсыҥҥаттан тугу гынар санаалааххын билбэтим. Эн сирдээх-дойдулаах киһи дружинаны көлөнөн, аһынан-таҥаһынан хааччыйыыга көмөлөс, полковник Андерс дьаһалыгар киир. Бөөлүүн кинини доппуруостаспыт киһитин аатын истэн Валерий сүрэҕэ мөҕүл гынна, онтугатын биллэрбэтэ, куолаһын улаатыннара сатаан хардарда: «Истэбин, быраат генерал». Тахсан аан хоско халааҥка оһох аһаҕар аһаҕас ааныгар чугаһаан иһэн эмиэ куттаныах санаата кэллэ. Барытын билэр эбит, аҕабын, кини ханна олорорун, барытын. Томмот таһырдьаттан киирээт Валерийы көрдө, кини киһини үөрбүт-көппүт өрөгөйдөөбүт дьүһүннээх буолуо диэн күүппүтэ төттөрүтүн улаханнык хом түспүккэ дылы. Кэпсэтиитэ табыллыбатаҕа итэҕэйбэтэ итэҕэйбэттэрэ буолуо дуо, оччоҕо тоҕо көҥүл ыытыахтарай, соҕотох турар дии. Кини итинник дьиксинэ санаан эрдэҕинэ киһитэ симиктик мичээрдээтэ уонна биллэ-биллибэттик хараҕынан имнэннэ, ити аата туох диир бэйэтэй, сэрэнэн кэпсэт диэн сүбэлиир дуу, куттаныма үчүгэй буолуо диэн санаабын көтөҕөр дуу, дьэ түбэстиҥ ини диэн сэтэриир дуу, киир, адьуутаан ааны аста, Томмот борууга тыллыан саллыбыттыы чугуҥнаата, киир-киир, көхсүттэн эпчимнээх илии күүскэ үтүрүйдэ. Томмот иһирдьэ атыллаата, кэннигэр аан ньимиччи сабылынна. Дорообо, Томмот, остуолга олорор киһини «Э, дорообо!» Томмот остуолга олорор киһини туох диэн ааттыан билбэккэ мух-мах буолла. «Дорообо, табаарыс чекист!» Пепеляев сонньуйда уонна олоппоһуйда. «Баһаалыста!» Томмот олоппос кырыытыгар тугунан олордо. «Эн чекискин дии бадаҕа, аҕыйах хонукка үлэлээбитим мобилизацияҕа түбэһэн. Үрүҥ бандьыыттары ытыспытыҥ? Суох, Аргыылап бастакым этэ. Чахчы, чахчы. Даа, Пепеляев тарбаҕын төбөтүнэн остуол сирин тобугуратта. Чекискэ харысхал суоҕун билэҕин дуо? Инньэ дииллэрэ. Оннук, чекискэ приговор биир буулдьа. Мин чекист буолбатахпын ээ, чыычааҕа олоппоһуттан өндөс гынна. Чыкааҕа үлэлиигин уонна хайдах чекист буолбаккын. Оттон мин аҕыйах хонукка син биир, биир да күн, биир да сыл үлэлээ, син биир чекист аата чекист. Мин Чыычаахап төбөтүн ханньатта, эйиэхэ биир эрэ быыһанар суол баар, ону билэҕин дуо? Суох. Эн кырдьыгы кэпсээн эрэ кытаанах дьүүлтэн быыһаныаххын сөп. Кырдьыгы кэпсиир буоллаххына буруйдаабыппытын ааһан өссө саа туттарыахпытын сөп. Чыычаахап саҥаллайа түстэ. Мин барытын кырдьыгы кэпсиибин ээ. Тугу да кистээбэппин. Билэрбин бүтүннүүтүн кырдьыгы эрэ. Пепеляев остуол уҥуоруттан нөрүс гынан аргыый саҥарда. Эн биһикки манна тугу да кэпсэппиппитин ким да билиэ суохтаах. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн. Чэ, дьиҥ кырдьыгын эт. Аргыылаба Чикаго доппуруостууларыгар сылдьыбытын сылдьан, онно кини туох диэн көрдөрөр этэй? Тугу да көрдөрбөт этэ. Хайдах, адьас саҥарбат этэ дуо? Саҥарара, тугу үөхсэрэ, кыһыллары, туох диэн, оттон араастык кумалааннар, тарбыйахсыттар Пепеляев эһигиттэн ситиһиэҕэ эҥин диэн. Пепеляев саҥата суох уолу утары көрөн олорбохтоото. Чыкаа хантан кэлбиккиний? Учуутал техникумуттан үөрэммитиҥ, үөрэнэн. Коммунисткын? Суох. Комсомолецкын? Комсомоллаатым. Билигин Билигин отто хайата да суох. Тоҕо? Оттон манна баарбын дии. Тоҕо манна баар буолан хааллыҥ? Пепеляев намыыннык ньуолбардык ыйытта. Бу остуол икки өттүгэр олорооччулар билбэт киһи үрүҥ генерал билиэннэй чекиһи кытта буолбакка учуутал үөрэнээччитин кытта бүөмнээн сэһэргэһиэ сэһэргэһэр диэххэ этэ. Томмот куобах тыһа бэргэһэтин туппахтыы-туппахтыы муоста диэки умса көрөн олордо. Генерал бу уол ыйытта ахсын чап гыннаран испэтин, хас тылын нэһиилэ ыган таһаарар курдугун сөбүлүү сата санаата, сорохтор ыйытыах иннинэ хардарар, эрдэттэн өйдөрүгэр бэлэмнээн сылдьыбыт эппиэттэрин добдугураччы кутар-симэр, үрүҥнээҕэр ордук туртайа сатыыр буолааччылар. Онтуннуктары төһө да баҕардаргын итэҕэйэн быстыбаккын, итэҕэйдэххинэ даҕаны сиргэнэ саныыгын. Бу кубулуннары үчүгэйдик көстө сатыыры сатаабат сордоох быһыылаах. Биһиэхэ тоҕо кэлбиккин ыйытабын ээ. Мин дуо? Эн-эн, генерал оппоһугар тиэрэ түстэ. Кэпсээ, истэбин. Уол үөһээ тыыннаах бэргэһэтин эмиэ тобугун иккэрдигэр уган мускуйда. Биһиги э, дьадаҥы этибит диэн кини ботугураата. Аҕам эрдэ өлбүтэ. Ийэм миигин хайаан да үөрэхтээх киһи оҥорор баҕалааҕа. Күнү-түүнү быһа ыалларга араас ыарахан үлэни үлэлиирэ. Миигин үөрэттэрээри. Мин сор бөҕөнөн көрөн аҕыс сыл үөрэнним. Учуутал үөрэх тэнэрим, сынньалаҥ тот олоххо тиийэрим балтараа сыл эрэ хаалбыта. Мин бачча сааспар диэри наар аччыктыырбын эрэ билэбин. Томмот ити эппититтэн кыбыстыбыт быһыынан генерал диэки кылап гынан көрдө. Сөп-сөп, Пепеляев мичээрдээтэ, кэпсээн ис. Бачча үөрэнэн муҥнанан баран үөрэҕэ суох дьадаҥылары кытта тэҥнэһэн хааларым кыһыыта бэрт. Урукку үөрэхтээхтэр курдук маанытык тоттук ытыктатан ытыктанан олоруохпун баҕарабын. Томмот саҥата-иҥэтэ суох халдьыйан барда. Ити чыкааларыгар кыратык сырыттым да син биир сорук боллурбун, син биир аччыкпын. Кыһыл кыайар да күннээх буоллаҕына үйэм тухары оннук сылдьыыһыкпын. Хата ол кыайаллара саарбах. Эһиги былааска эргийдэҕинэ үөрэхтээх киһи үчүгэйдик олоруо буолбат дуо? Оннук-оннук эһиги үөрэхтээх дьон дьаһайыаххыт, норуоккутун, дойдугут баайа-дуола эһиги илиигитигэр киириэҕэ. Аргыылап эмиэ инньэ диэбитэ, ол иһин, оттон мин бу кэллим. Ону итэҕэйбэттэр. Томмот биллэрэ таарыйа тиистэрин тосту охсубут сирдэн туппахтанна. Генерал ону көрбөтөҕө буолан тыҥыраҕын одууласта. Ийэҥ сөбүлүө дуу биһиэхэ холбоспуккун? Ийэм өлбүтэ. Бииргэ төрөппүттээххин дуо? Кимим да суох. Эйигин Чикаго тоҕо ылбыттара, кинилэргэ тугунан эмэнэн улаханнык туһалаабытыҥ буолуо. Билбэтим, тугу да туһалаабыппын өйдөөбөппүн. Көннөрү оттон техникумҥа үчүгэй комсомолеһынан аатырарым, тугу этэллэрин барытын толорорум. Баҕар, ол иһин буолуо. Суох сымыйалаабат кырдьыгын этэр. Сымыйалаабата сирэйигэр-хараҕар да көстөр дии санаата Пепеляев. Сөпкө этэр, бачча үөрэнэн сордонон баран, кураанаҕы ытыһын ытыһан хаалар кыһыылаах буолумна. Балык уу дириҥин, киһи олох үчүгэйин былдьаһар. Урут да оннук этэ, хойут да оннук буолуо. Маннык дьону туһаныахха наада. Да, истибитиҥ ини биһиги саха норуотун ыҥырыытынан кэллибит Саха сирин коммунистартан босхолоору алҕаһын билинэр, ону боруостуу сатыыр дьону биһиги буруйдаабаппыт. Холобура, бу эйигин комсомолеһы чекииһи, төттөрүтүн эн комсомолец чекиис буола сылдьыбыт хара мэҥҥин суунаргар кыах биэриэхпит. Биһиэхэ бу эн курдук эдэр хорсун дьоннор наадалар. Элбэх киһи наада. Эн сылдьарыҥ былаһын тухары биһи манна тоҕо кэлбиппитин, туох туһугар охсуһарбытын норуоккар кэпсиэхтээххин сөп дуо? Сөп. Томмот өрө көрдө. Чэ, билигин Аргыловы кытта бар, кинилиин бииргэ үлэлиэҥ. Пепеляев илиитин уунна. Кыһылларга үлэлээбиккинээҕэр ордук үчүгэйдик үлэлиэҥ диэн эрэнэбин. Кыргыһар кэм кэллэҕинэ эн ааккын хорсуттар ааттарын кытта истиэхпин баҕарабын, быраат Чичахов. Итэҕэлгин толоруом, быраат генерал. Томмот Пепеляев ууммут илиитин икки ытыһынан бобо тутан баран сатамньыта суох баайдык илигирэттэ, генерал хараҕа сонньуйан иһэн умулунна. Халҕан сабыллыбытын кэннэ Пепеляев остуол дьааһыгыттан испиири ылан ытыһыгар куттан илиитин суунна. Аан хоско адъютант Валерийдаах томмот сирэйдэрин таҥастарын хаанын соттордо олбуорга миинэн кэлбит аттара ыҥыырданан бэлэм тураллар эбит. Дьоҥҥо бэҕэһээ кэлбиппит диэмэҥ, арахсалларыгар адъютант бирикээстиир кэриэтэ сүбэлээтэ. Быһата бөөлүүҥҥү туһунан букатын ахтыман, субу сибилигин кэлэн иһэн штабка таарыйдыбыт диэҥ. Түөкүттэр кистэтэллэр ээ Валерий олбуортан тэйэ түһэн баран үөхсүстэ. Генерал эйигин эйигиттэн мин туспунан ыйытта дуо? Томмот саҥарбата. Тоҕо саҥарбаккын? Кимиэхэ да кэпсээбэ диэбитэ. Аккаары мин мэктиэлээн босхолотторун илдьэ иһэрбин билэҕин дуо? Уонна өссө кистиирдээх. Биэрбит тылбын кэһээччим суох. Кэспэккэр чыкааларгыттан күрээбитиҥ дуо? Ол туһа туспа. Томмот үлэһэн кэбиһиэх. Эн биһикки иккэрдибитигэр ханнык да кистэл суох буолуохтаах. Сөп дуо? Сөп. Туох диирий? Киһи кистии сатыа оччо туох да суох ээ. Доппуруска туох диэбитэй диэн ыйытар. Ону, ону наар үчүгэйи кэпсээтим, тугу да эппэтэҕэ үөхсэр эрэ диэн. Итэҕэйбэттээхтэр ээ, өссө манна кэтэххэ сылдьаннар суоластар. Кыл саҕаттан да иҥнэ сылдьабын эмиэ да бэркиһиэ, эмиэ да дьулахаччыйа санаата Валерий. Бөөлүүн дуу, билигин дуу ити уол Ордук саҥарбыта буоллар, мин суолум сойбута ыраатыах эбит, хата, киил мас кэриэтэ кытаанах уол түбэһэн абыраата. Киһи эрэниэх киһитэ быһыылаах. Аммаҕа тиийдэххэ, анараа дойдуга атаарыах курдук санаабытым да кэбис сырыттым, миигин арааһа кини кэрэһэлиир буолан, дөбөҥ соҕустук итэҕэйдилэр. Кинини бэйэтин бадаҕа улаханнык уорбалаабаттар. Уорбалааталлар мин мэктиэлээбитим аайы маннык судургутук босхолуо суох этилэрэ сөп ээ. Ол, санаан да көрдөххө, ханнык чыкаа үспүйүөнү мин чикииспин диэбитинэн чикииһин куорматын кэппитинэн кэлииһик. Онон аны ити уолум араҥаччылыыр аанньалым буолан хаалла дии, дьэ дьиибэ, оо дьиккэрдэр махтаналларын оннугар уорбалыыллар. Ыттар Валерий саҥа таһааран кыбдьыгыраата. Ээ, Томмот ситэн кэлэн ыйытта. Ыттар диибин, аһаабатахтара суукка буолбут дьону көрөн туран сатаатар аһаппаттар, чэ аһаппатыннар даҕаны. Аҕам аах манна көһөн киирбиттэр үһү. Билигин онно тиийэн дьэ тото-хана аһыахпыт. Валерий тэйиччи барыгылдьыйан эрэр күлүккэ хаһыытаата. Доҕоор, тохтоо эрэ, Аргыылап Миитэрэй оҕонньор ханна олороруй? Пепеляев адьутаанынаан дьиэлээри ыстаап тэлгэһэтиттэн тахсан эрдэхтэринэ тыын былдьаһардыы хаһыҥыраабыт ат көрүөх бэтэрээ өттүнэн хараҥаттан сулбу ойон кинилэри түҥнэри көтө сыһан күөнүнэн олбуор аанын сиэрдийэтигэр анньылынна. Адьютант кобуратын харбаабытынан генералы быыһыы түстэ. Штаб ат үрдүттэн тоҕон бөҕүөрбүт куолас ыйытта. Кимҥиний? Подъесаул Наживин Артемьевтан донесение аҕал командующайга сирэй бэйэтигэр Пепеляев адъютанын халбарыччы аста. Мин Пепеляевпын. Тугуй? Связной сиргэ ыстанан түһэн өҥөс гынан көрдө уонна чахчы Пепеляевын билэн сиэбиттэн бакыаты ылан уунна. Тиэтэллээх. Генерал хараҥаҕа бакыаты эргим-ургум тутта. Тугуй? Тылгынан эт. Петропавловскайтан иһэр кыһыл этэрээтэ Строд этэрээтэ Суордаах диэн сиргэ Артемьев тоһууругар мүччү түстэ. Петропавловскайга төнүннэ диэбиппит атын суолунан тумнан ааспыт. Билигин Амманы туһаайан иһэр. Ах, черт, хаһан? Иллэрээ күн. Пепеляев эргиллэ биэрдэ поручик генерал Вишневскай түргэнник уонна бэйэтэ ыстаап диэки хааман күлүкүчүйдэ. 11-ис Бу күн барык-сарык буолуута Миитэрэй Аргыылап оҕонньордоох эмиэ били бэҕэһээҥҥи үс киһи көтөн түстүлэр. Ротмистр Угрюмов, Саарбалаахап уонна Чомпооһоп үһүөн биллэ холуочуктар киирээт дорооболоһон айдааран баран ыҥырыыта-ыйытыыта суох сыгынньахтанан кэбистилэр уонна табахтаан бурҕаттылар. Төрүт дьиэлэригэр кэлбит дьон кэриэтэ тутталлар диэн оҕонньор омнуолуу санаата. Хамсалаах табах бүтүүтэ ыалдьыттар икки аҥыы араҕыстылар. Угрюмовтара уҥа ороҥҥо хаалла, Саарбалаахаптаах Чомпооһоп кэтэҕэриин диэки бардылар. Миитэрэй оҕонньор Ааныс, манна кэлэн олоруҥ эрэ, Саарбалаахап остуол аттыгар турар олоппостору ыйда. Аргылап кэтэҕэриин ороҥҥо чөмчөспүт сирэйдэргэ сирэйдэрэ-харахтара тоҕо эрэ боччумурбут ыалдьыттарын дьиибэргии көрдө. Туох даа? Кэлэн манна олоруҥ диибин, кэпсэтии баар. Кэпсэтии? Оҕом Валерий туһунан эбитэ дуу? Аргыылап сүрэҕэ ыарыылаахтык нүөйдэ. Туох туохтаабыттара буолуо дуо? Оо, айыым таҥарам куһаҕан сурахтаах кэлбит буоллаҕына тоҕо мааҕын киирэригэр күлэн ырдьаҥнаабытай? Кини Саарбалаахабы тымныы хараҕынан кынчарыйан ылла. Бэйэ эрэ ити Чомпооһоп киһи сирэйин таба көрбөт, кулук-халык туттарар ааһа туох эрэ иэдээн, Аргыылап оҕонньор хорук-эрик соҕустук остуол аттыгар тиийдэ. Ааны сэмиэ кэллэҕинэ сатанар, сиэри сиитэриэххэ наада. Чэ кэлэ оҕус, оҕонньор оһоххо күөс буһара турар эмээхсинигэр бардьыгынаата. Ыҥыраллар буолбат дуо, түргэнник. Туох бэйэлээҕи кэпсээн абыраары айгыһыннылар диэн ботугуруу-ботугуруу Ааныс кэлэн оҕонньорун кытта сэргэстэстэ. Ити нууччалара тоҕо туора хамбааччы хонтойон олорор баҕайыта иллэрээ күн көмпөрөҥнөөн сүрдээх этэ дии, диэн муодаргыы санаата оҕонньор, куһаҕан сурахтан дьалты туттар бэйэтэ дуу оччоҕо тоҕо кэлсибитэй. Дьэ, Миитэрэй оҕонньор Ааныс эмээхсин кыа хаан Кыһыл үрэх буолан сүүрүгүрбүт атааннаһыы охсуһуу аан дойдуга адаҕайбыт алдьархайдаах кэмигэр маннык тыллаах-өстөөх, маннык соруктаах-сыдьыктаах кэлэр буоллахтарына диэн сүөргүлүү санаамаҥ. Саарбалаахап тос курдук бэйэтэ хоноччу туттан олорон лоҥхолоон эрэйдик көөҕүнээтэ. Төһө даҕаны ийэ сирбитигэр иэдээн илбиһэ иэнигийбитин иһин олох силиһэ быстыа суохтаах, үйэттэн үйэҕэ салҕанан бара туруохтаах. Өлбүт киһи өлөр, тыыннаах киһи олох олорор, кэскил тэринэр туһунан саныыр. Айылҕа сокуона оннук, ону бэйэҕит даҕаны өйдүүргүт буолуо. Тугу-тугу туойаҕын, Аргыылап быыппастан ойон турда, ону-маны дойҕохтоомо киһили кэпсэ. Мин даҕаны сахалыы саҥарабын, киһили кэпсиибин диэн олоробун ээ. Эрэйдээбэккэ этэ оҕус, Дьокуускайтан биллэрии кэллэ дуо? Туох биллэриитэ? Оттон оҕом бэлиэрий, Саарбалаахап оҕонньор туохтан аймаммытын өйдөөн күлэ түстэ. Ээ, чи суох Миитэрэй, куһаҕан сураҕы аҕаллахтара диэн куттанан ойуоккалаабыт эбит дии бу оҕонньоруҥ. Таҥара биэрбэтин оннугу биһиги букатын атыны соруктанан кэллибит. Чэ, уоскуй олор. Һуу, анньыдаҕына Аргыылап төттөрү олордо. Моруу гыныма, этэргин этэ оҕус. Чэ, сөп, оннуга биһиэхэ да ордук. Син биир этээри кэлэн баран тугун эмиэ кэтэмэҕэйдии сатаатахпытый Саарбалаахап хамсатын остуол кытыытыгар тэбээн сиэбигэр угунна. Дьэ, биһиги бу Чомпооһоптуун дуруускаһыт буолан кэллибит. Туох-даа? Аргыылап ходьох гына түстэ. Эн бу Саарбалаахап уола бүгүн миигин соруйан күлүү оҥостор күнүҥ эбит дуу тугуй? Айыым тоҥорон, баччааҥҥа диэри тугу даҕаны өйдөөбөккө саҥата суох олорбут Ааныс уһуутаан кэбистэ. Бу Миитэрэй оҕонньор киһи саҥардаҕын аайы өрө халахайданан түһэҥҥин мин кими да күлүү оҥостубаппын, соруктанан кэлбит сорукпутун этээри гынабын Саарбалаахап эмис иэдэһэ эбии боллойон кыыһыра быһыытыйда. Эн сааһын сиппит кыыстааххын, Кыыча, ону бу биһиги офицербыт ротмистр Угрюмов Николай Георгиевич кэргэн кэпсэтиэн баҕарар. Ити нуучча дуо? Ааны соһуйан хараҕын киэҥник көрдө, былаатын уһугунан айаҕын саба тутунна. Ротмистр аатын истэн төбөтүн төҥкөттө, онуоха оройугар биэстээх алтан харчы саҕа сыгынньах тирии килэс гынна. Тараҕай күтүр Ааныс түҥнэри хайыста уонна олоппоһун тыастаахтык халбарыччы анньан хаҥас диэки барда. Ротмистр кинини дьиксиммит хараҕынан батыһа көрдө. Чэ, дьахтар барбыта ордук биһиги эр дьон бэйэбит кэпсэтиэҕиҥ. Николай Георгиевич быстах-остох киһи буолбатах, удьуор төрүт уус киһи, дворянин. Истибитиҥ ини, дыбараан диэн Ыраахтааҕы чугас дьонун туһунан олортон сыдьааннаах төрөппүттэрэ Россияҕа Орел губерниятын дворяннара, дьонноро революция иннинэ улахан имииниилээхтэрэ, чэ сахалыыта бас билэр сирдээхтэрэ үһү, итиэннэ Петербурга, Москваҕа хас да дьиэлээхтэр үһү, үрүҥ былааһы эргийдэҕинэ онтукатын барытын төннөрөн ылыахтаах улахан байыаннай үөрэхтээх, Германияны кытта ыраахтааҕы сэриитигэр уонна Колчак сэриитигэр барытыгар тилийэ сылдьыбыт киһи. Быһата ууну уоту ортотунан ааспыт эр бэрдэ, үгүһү тугу ыатарыллыай, киһи талымастаабат күтүөтэ. Миитэрэй оҕонньор уһуну-киэни санаа, эн кыыһын дворянка хотун буола түһэр, эн бэйэҥ дьэ хотунан-соҕуруунан атыыһыттыыргар кыах бөҕө дэлэйэр. Дворянин кынна киһи айаҕыҥ аһыллыа эрэ кэрэх, туох барыта эппитин хоту буолуо, Дьокуускай тойоттор эн атаххар тоҥхойуохтара буолумуна даҕаны, Истэр былаһын тухары нуучча дворянын уруурҕаспыт саха баара иһиллибэт. Эн арааһаан бастакыгын. Пепеляев кэлбитэ көр итинэн эмиэ туһалаах. Дьэ онон Миитэрэй оҕонньор эн үүннээн үүннээх тэһииннээх тылгын күүтэбит. Дьахтар санаата аһынааҕар кылгас диэн өбүгэлэр мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Онон кинилэр тылларын аахсыллыбат. Кылаабынайа эн тылыҥ. Эн эрэ сөбүлүүр буол. Аргыылап оҕонньор икки ытыһыгар төбөтүн өйөөн умса түһэн олордо. Кини маҥнай утаа көһүппэтэҕин истэн дөйбүт кэриэтэ буолла, кэнникинэн арыый ону-маны эргитэн өйдүүрэ, эргийдэ саарбалаах уола кырдьык элэк оҥостубат эбит. Илии тутуһуннара кэлбиттэр, ол иһин ити нуучча соҕотоҕун уҥа ороҥҥо баллайан олорон хаалбыт. Оҕонньор күтүөттэн дьоһумсуйбут ротмистры кылап гынан көрдө. Ити баҕайы чахчы санаата эбитэ дуу, биитэр мэйиитин арыгы эргиппитин аанньа кэлбит дьүһүнэ дуу, ким билиэ баарай, үөдэттэр туох-ханнык санаалаахтарын күтүөт оҥостуох диэтэххэ сатана кээһиилээх окко дылы дагдайа сытыйан дьэ сүрэ бэрт, баатыгарын бэйэбиттэн эрэ балыс быһыылаах дуу, Кыычаны санаа хоту сылдьар кыыс эбитэ буоллар, итинник устугас одьунааска биэрэн бэрт, ол эрээри Ааныс сүөркүлээн ити нуучча дуо диэн соһуйар да дьиҥинэн нууччата туох буолуой, үбэ, баайа, төрүтэ-ууһа быраап, нуучча да харчыта, саха да харчыта хайалара да син биир, хайалара да тугу да тулуппат, туохтан да иҥнибэт күүстээхтэр. Саха да харчытынан, нуучча да харчытынан тугу баҕарары атыылаһыахха, тугу баҕарары оҥоруохха сөп Этэргэ дылы үп-харчы сыта суох, кырдьык дыбараан буоллаҕына төрдө-ууһа да үчүгэй эбит. Дыбарааннар ыраахтааҕы тирэнэр тирэхтэрэ, өйөнөр эркиннэрэ сурахтаахтара. Оччоҕо элбэх сирдээхтэрэ-уоттаахтара, үгүс хамначчыттаахтара эрэбил. Онтукатын төннөрөөрү бу сэриилэһэн умса төннө түһэн сырыттаҕа. Саарбалаахап уола ымсыырдарын курдук нуучча дыбараанын кынна буолан кынтайары сириллиэ суох этэ. Оо, оччоҕо сорох-сорохторо баҕас кэһэтэлиэм этэ. Ээ, бэйэ-бэйэ, тугуй-тугуй оҕолоор эчи соһуччута тиэтэлэ да бэрт. Ити киһи ол хаһааҥҥыттан билбит-көрбүт кыыһын кэргэн ыларга суудайда, Аргыылап төбөтүн ытыһыттан арбакка олорон аргыый ыйытта бэҕэһээ көрөн сөбүлээбит саарбалаахха хап-сабар хардарда эчи түргэнин, түргэн буолумуна билигин өлөр да дөбөҥ, өрөгөйдүүр да дөбөҥ, ылар да дөбөҥ, быраҕар да дөбөҥ, Чомпооһоп тыл кыбытта. Саарбалаахап киһитин буойан атаҕынан имнэннэ. Аргыылап тарбаҕын быыһынан сүүһүн аннынан көрдө иккис дуруускаһыт тэһийбэтэх тулуйбатах курдук туттубут көмүлүөк оһоҕу санаарҕаабыттыы одууласпыт дьэ эмиэ дуруускаһыт дии кыыс ыйытар ааттаахтар уонна быраҕар да дөбөҥ ну что ротмистр сүгүн иҥэн Батан олорбото, остуол уһугунааҕы дьоҥҥо кэлэн икки илиитин ыстаанын сиэбигэр уктан нөрүйэн турда. Хаһаайын сөбүлэһэр дуо? Илик, диэтэ Саарбалаахап толкуйдуур. Толкуйдуура тугун өрөй, туох үгүс толкуйа нааданый манна. Кыратык күүтэ түс, Николай Георгиевич. Чэ мин 10 мүнүүтэҕэ күүтэбин, Угрюмов уҥа диэки төттөрү барда. Эһиги быһаччы ыйытыҥ, онон бүтэр, ол кэнниттэн көрүөхпүт хайыырбытын. Эчи ыксалын Чомпооһоп ботугураата, баһаартан эт атыылаһан эрэргэ дылы. Лахсыйыма, Саарбалаахап саба саҥарда. Туох диир ити киһигит нууччалыы кэпсэтэллэрин өйдөөбөтөх Аргыылап ыйытта. Ээ, һуох көннөрө хайа, туох диигиний Саарбалаахап көхсүн итирдэ. Ыга үктээн түһэҥҥит. Күтүөтүҥ кимин-тугун иһиттиҥ буолбат да уонна тугу толкуйдуу сатыыгыный? Толкуйдаамына, быраҕар да дөбөҥ, кырдьык оннук. Ити баҕайыҥ ааһан иһэр көтөр буоллаҕа дии билигин ойоххо наадыйбычча ылан таҕылын тарҕатан бүттэҕинэ туран баран хаалыа. Уонна бачча сааһыгар диэри сүгүн сылдьыбатах күтүр ини тохтообут куоратын дэриэбинэтин ахсын ойохтоох буолуо. Хайа итиэннэ дьиҥнээх сокуоннай ойоҕо дойдутугар Арассыыйаҕа хаалыан эмиэ сөп. Дьокуускайга киирэн саҥа дьахтары ойох ылан турдаҕына эмиэ көҥүлэ. Бэйэ эрэ доҕоор, оччоҕо дьон элигэр барарбыт кэлбэт дуо? Аргыылап оҕонньор нуучча күтүөттэнэбин диэн хаары харбаабыт дии-дии алларастаабаттар дуо? Оччоҕо били дыбараан кынна буолан кылбайаары оҥостубуппут тиэрэ көрөн тахсар ээ бээ-бээ хайа өлөн хаалыан эмиэ сөп сэрии киһитигэр эрэл суох чэ ол эрээри өлөр туһа туспа хайыах баҕайыный оҕолоор уталыта түспүт киһи син эбитэ дуу туох ханнык иннэ кэннэ көстүөр диэри Тараас маннык күҥҥэ-дьылга сатаныа дуо дьон туора көрүөхтэрэ суоҕа дуо арыы хойутуу Инньэ диэмэ, сатаммата диэн эмиэ тугай Саарбалаахап көбдьүөрэ түстэ. Хата эппэтэҕэ диэйэҕин сыбаайбаҕа Пепеляев кыньараалы бэйэтин ыҥырыахпыт. Дьон тыла диэн силлээ дьон тылыгар. Уонна хайа халыым эҥин диэн баар буолуохтаах этэ ээ. Хайдах суор тураах курдук бу да оҕонньор айаҕар батаран саҥарар ээ Саарбалаахап кыйаханна. Сэриилэһэ сылдьан дьонтон тугу халыым куттараары гынаҕын халыыммыт тыыммыт Онтубутун даҕаны бу эһиги тускутугар кыргыһан ыстыыкпыт уһугар ыйаан иһэбит. Халыыммынан хаайсыбыт буола-буола. Халыым куттарбатаххытына да халыҥ соҕус үптээх кырдьаҕас инигин. Кыайдахха-хоттоххо ол туһа туспа. Чэ, онон-манан уҕалдьытыма. Ээх диэн кэбис, онон бүтэр. Көрбөккүн дуо? Ити киһи көһөтөн ыгылыйан олорор. Аргыылап оҕонньор урукку буоллар халыыма суох кэргэн кэпсэтэ кэлэр дьону тиэргэнигэр чугаһатыа суох этэ. Онтуката баара билигин халыым туһунан тыл быктарара даҕаны сатаныа суох дии. Халыыма аҕыннахха өссө өһүргэнэллэр. Ол эрээри эргитэ санаан көрдөххө ити устугас одьунаас кырдьык даҕаны тугун биэриэҕэй, баккытыгар быттаах эрэни, кыайдахтарына кулу астаран ылыахха сөп этэ. Сатаатар Дьокуускайы бас биллэхтэринэ Дьокуускайга да биир кыыс халымыыгар сөптөөх үп баай баар буолуо, чэ бэйэ. Хайа үөдэн халыымынан иирэн хааллым кыыспын биэрэргэ сөбүлэһэн бүппүккэ дылы. Кистээбэккэ эттэххэ бу киэһэҕэ диэри оччо-бачча кыыстаахпын ээ диэн санаммакка сылдьыбытым. Ойдубут тооромос быһыллыбыт куһуок кэриэтэ этэ. Оннук-оннук, мин хааным ханан да сыстыбатах хатаната, дьөрү өллөхпүнэ даҕаны биир таммах харах уутун таһаарбат бэдик. Хата үөрүөх быһыылаах. Орто дойдуга миигиттэн ордук кыра өстөөҕө суох курдук туттар. Уу сиргитэх, Аргыылап оҕонньор кыбдьырынан ылла. Үөдэни өссө харыстаан онон-манан уҕалдьыта сатыы олоробун. Ол-бу буолан муунньаҥнаабытын ити баллайа сытыйбыт тараҕай нуучча нууччаҕа ойох биэриэххэ баар. Оройдорунан көрбүт хомсомуолларга эргэ тахсыан кэриэтин быраҕыы эҥин диэн сэрэхэччийэбин да сатаатар да бырахтыы-бырахтын, кэһэттин, сыһыттын, хата кыната сарбыллан киһиэхэ өрөлөспөт буолуо. Эмээхсиэн, Аргыылап оҕонньор хаҥас сири хайыһан хаһыытаата, «Аста-астаа!» Дьэ ити киһи тыла, Саарбалаахап ойон туран оҕонньор илиитин бобу тутан илигирэттэ. Иккис дуруускаһыт хом түспүт быһыынан үөһэ тыынан кэбистэ. «Как? Как? Ротмистр оҕонньор бардьыгыныыр саҥатын истэн уонна Саарбалаахап мичээрдээбит сирэйин көрөн мунааран ыйытта: «Тугуй? Туох диэтэ? Сөбүлэһэр дуо?» Саарбалаахап киниэхэ хардарбакка эрэ ороҥҥо сытар суумка диэки Николай Георгиевич арыгыны остуолга Ыалдьыттар кэлэллэригэр Кыыча утуйа сытта. Бу күннэргэ бэйэтэ даҕаны сыта мээрик буолла, таһырдьа быгыан куттанар, олбуор таһыгар көһүннэр эрэ саллааттар, офицердар сүгүн хаамтарбаттар. Биир-икки тылы бырахсаат, тутаары-хабаары илиилэрэ салбаҥнаабытынан барар. Дьиэтин иһигэр ону-маны үлэлиэн санаата кэлбэт топпута барыта туппута барыта илиититтэн мүччү түһэр, инньэ гынан сытар уонна утуйар, утуйар уонна сытар, хороонугар киирбит дьабара кэриэтэ. Ааныс ыалдьыттар кэргэн кэпсэтэр туһунан тыл быктарааттарын кытта собус соруйан олоппоһун лаҥкынатан туран хаҥас диэки кэлбитэ. Дьиэлээх хотун кыыс ийэтэ сөбүлээбэтэҕин үрүҥү-хараны араарар дьон өйдүөхтэрин сөп этэ, ону баара бу дьон хоҥоруулара да хоннорботулар, кэпсэтэллэрин ууратан кубу-дьибу хомунан тахсан барыахтааҕар өссө ордук дьаныһан саҥарар күтүрдэр буоллулар. Соҕуруокка кэтэҕэр киирэн айманан ааны соҕотун оронугар саба түстэ, Кыыча уһуктан ийэтин былааттаах төбөтүн кууста. Туох буоллун ийээ, аргыый, иһиттиҥ дуо тугу дэһэллэрин Ааныс кыыһын кулгааҕар сибигинэйдэ. Кимнээх? Оттон ыалдьыттар ханнык ыалдьыттар? Били бэҕэһээ сылдьыбыт дьон, Саарбалаахап, Чомпоохоп этэ дуу уонна биир нуучча. Суох тугу да истибэтим, утуйа сыттым, тугу тииллэрий? Кэргэн кэпсэтэ кэлбиттэр дии. Ээ, кими? Миигин буолуо дуо эйигин? Миигин! Кыыча саптыбыт сонун киэр хайа хаһыйбытынан олоро биэрдэ, этэрбэстээх атаҕын муостаҕа түһэрдэ. Саатар сирэйэ суохтары мин тукаам хайаары гыннын сирэйдэри таһыйыам, кэргэнинин тииспит буола-буолалар Ааныс кыыһын кусотто кэбиһии, тоойуом, алдьархайы, ыыт мин аргыый истиэхтэрэ көрдөһөбүн. Иһиттиннэр соруйан иһитинэрээри гынабын. Ааныс күүһүн мунньунан кыыһын орунугар тиэрэ баттаата, сону үрдүлэригэр саба тардынна. Тоойуом, тохтоо, уоскуйа түс. Ыытыаххын ийээ, кыыча тылтамньыйда, мин кинилэргэ хаһан да умнубат гына хардарыам. Быыппастыма тоойуом, саас-сааһынан санаан көрүөх, кыыс эмискэ Ааныһы түөһүттэн өрө аста. Ийээ, тугу туу диигин, мин кинилэргэ эргэ тахсыахпын баҕараҕын дуо, эн? Эчи суох, миигин эмиэ остуолга ыҥырбыттара ээ, кэпсэтиһээри ону сөбүлээбэккэ туран кэллим. Оччоҕо тоҕо ыыппаккын? Иһит тукаам, сибилигин тахсан сирэйдэригэр быһа аккаастаатахха тугу да кэрэйиэ суох дьон олороллор, сирэйдэрин таһыйыам диэхтиигин да эйиэхэ иэдэстэрин тоһуйан биэрэллэрэ биллибэт. Хата эбии оргуйан ытыалаан дуу, күүһүлэһэн дуу турдахтарына көҥүллэрэ. Дьон курдук дьон буоллаллар мин сөбүлээбэтэхпин көрөөт үтүөнэн тахсан барыа этилэр, ону инньэ гыныа суохтар. Бэл ити бэркэ билэр киһибит Саарбалаахап уола чобуоххайбыта сүр, арааһа кини тылбай. Билигин кимниин кэпсэтэллэрий, аҕаҕыныын, тугу дэһэллэрий? Соннорун арыйан иккиэн иһиллээтилэр да тугу да истибэтилэр. Кини туох эмэ диэбитэ дуо? Ким? Оттон аҕам истибэтэҕим. Кини хайыаҕай? Күтүр өстөөҕө ким билэр, ама сөбүлэһиэ дуо? Баҕайы көхсүн иһигэр тугу-тугу быһаара олорон туох билиэй соруйан эн биһикки куһаҕаны оҥоро сатаан сөбүлэһэн биһиэхэ куһаҕаны оҥорон сөбүлэһэн да кэбистэҕинэ боруок суох. Оттон мин сөбүлэммэтэхпинэ хайдах ол күүстэринэн ол эйигиттэн ыйытыахтара үһү дуо, кум-хам тутуохтара да бүтэр. Оо, дьэ, саҥата суох сыппахтаатылар. Ааныс муҥнаах кыыһын үрдүгэр саба түһэн кууһан сытар тыҥырахтаах кыылтан оҕотун бүөлүү сатаабыт көтөр. Ийээ, бу ол миигин хайалара ыйытарый нууччалара ол иһин даҕаны ээ ол иһин даҕаны бэҕэһээ саанан барбыта бэҕэһээ да бостуой кыыһырдан оччо оччоҕо баҕар хараҕын хатыа суох этэ хайыыбыный ийээ оччоҕо бээ-бээ аҕабыт буолуохсут баҕар аньыырҕаарай син төрөппүт киһи буоллаҕа дии бэйэ хаанын итини күтүргэ быраҕан биэрэр хайа сүрэ бэрт ини ким билэр кини аньыыргыырын өйүм хоппото кэбис аҕаҕын алыс Оттон арай сөбүлэстин, Ааныс кыыһын өссө кус оччоҕо, оччоҕо дуу тоойуом иһит, бүгүн тулуй, кыыһырдаталаама, аккаастааҥҥын даҕаны син биир быыһаммаккын ол кэриэтин сөбүлэспитэ буолан дуу, хайаан дуу алы гынан атаартыахха сарсыҥҥы өйүҥҥэ баҕар туох эмэ быыс хайаҕас көстүө биир эмэ бүк сиргэ олорор ыалы булбут киһи бу айдаан-куйдаан ааһыар диэри сонно онно саһан сатыаҥ этэ оннук хайдаҕый тука ким билэр бу кэмҥэ ас астыырга соруйан аҕаларын хаһыыта иһилиннэ: «Ыччыы, ааттаһабын бука диэн адьарайдары өсөһүннэримэ, өһөстөхтөрүн эбии кыыллыйыахтара, алы гына сатайахха сөп дуо, бүгүн үтүөнэн дьүгэлийдиннэр эрэ, сарсын» кыыһырбыт атах аттыларыгар кэллэ: «Дьахтаар, аста астаа диибин буолбат дуо, эттэ эбии буһар, тоҥ сылгы хаһатына киллэр, хотуой, эн эмиэ тура оҕус, таҥын» Кыыча ытыырын иһитинэримээри сыттыгын уобан умса түстэ, көхсүгэр көөнньүбүт кыһыыта-абата күөмэйигэр үтэн кэлэн төлүтэ биэрдэ. Ол ахсын этэ-сиинэ бүтүннүүтэ дьидьиҥинээн түүл түүрүллэҥнии сытта. Туох үлүгэрдээх иитэ суох иэдээний бу, тоҕо күнтэн күн кини соро-муҥа улаатан иһэрий, тоҕо хонон турдаҕын ахсын хара дьуорҕаҕа эбии дириҥник тэпсиллэрий, оо, абакка да эбит, аны кэлэн туох быыһыай кинини, мантан хайдах гынан мүччү көтөр кини бу ааҥнаан кэлбит алдьархайтан бу кэриэтин үнүрүүн хоспоххо хоргуйа сытан өлөн хаалбыта буоллар дуу, ол эрээри өлөр хаһан да хойутаабат ини, ити киһийдэх ойоҕо буолуом кэриэтин бэйэм илиибиттэн бэйэм абаккатын да хайдах гынан киһи кинилэртэн иэстэһиэ баарай тугунан тугу гыныахха хайыахха хайыахха Остуол тардыллан бүттэ быһыылаах ыалдьыттар саҥаран-иҥэрэн дабдыгыраһа-дабдыгыраһа остуолга олорон иһити-хомуоһу тыаһатан бардылар. «Хайа, кыыһыҥ, дьиэлээх оҕонньор бордьугунаата, биитэр мин өтүүлээх киирэрбин көһүтэ сытар дуу?» Ааныс соҕуруука кэтэҕэр сырдырҕаан кэллэ: «Тоойуом, кыыһын инчэҕэй иэдэстэрин ытыһын тилэҕинэн сото-сото сыллаа да сыллаа буолла. Хаһан да хайыаххыный, остуолга бардаҕын дии саҥата суох олор ээ, аҕам баҕайы тылын ылыннарбакка уурайыа суоҕа, өрөлөһүмэ дуу, бүгүн этэҥҥэ арахсаллара буоллар сырдык, сарсын баҕар, тоойуом тоҕо саҥарбаккын ааттаһабын да уһуну-киэҥи санаа, хайа өр көһүттэрэҕит туобу, Аргыылап бардьыгынаата Ыгылытымаарый, Ааныс киниэхэ тымныытык хардарда. Кыыча көхсүн түгэҕиттэн таттаран дириҥник уһуутаата, дьиэ үрдүн көрбөхтөөн сытан баран ырбааҕытын сиэҕинэн сирэйин туора соттон кэбистэ. Чэ сөп, ийээ. Сотору Ааныс кыыһын соҕуруокка кэтэҕиттэн сиэтэн таһаарда. Кыыча Миитэрэйэбинэ дьол-соргу тускуллаах дорообо буоллун саарбалааҕа айаҕар толору уобан туран түөһүгэр ытыһын сыһыара тутта-тутта тоҥхолдьуйда. Угрюмов утары хааман тиийдэ байыаннай таһаатын көрдөрөөрү гыннаҕа буолуо төбөтүн хоҥкута түһэн баран чинэс гынна онуоха уһаакка көтөҕүллүбүт сиикэй тиэстэни санатар багдаҕар улахан бэйэтэ бүтүннүүтэ марбастыбыт сирэйдиин кэтит түөстүүн көдөгөр истиин салыбырыы түһэргэ дылы буолла үтүө киэһэ мадемуазель Кича диэн бобуллаҥнаата итиэннэ кыыс илиитигэр төҥкөйдө Ааныс кыыһын аттыгар олордоору сиэтэн эрдэҕинэ саарбалаахап кэтэҕэриин диэки далбаатаата манна манна Инньэ гынан Кыыча остуол кэтэҕэриин уһугар Угрюмовтыын кэккэлэстэ: «Чэ» диэн ботугураата Аргыылап умса көрөн олорон уонна үрүүмкэтин айаҕар илтэ. «Тохтоо, тохтоо» Саарбалаахап ойон турда. «Чэ буолан баһаар иһээччилэргэ дылы сиэрин-силигин ситэриэххэ наада. Үгэс быһыытынан кырдьаҕастар сөбүлэспиттэрин кэннэ аны кыыс тылын истиллиэхтээх. Кыыча Дмитриевна соҕуруоккун кэтэҕэр бэйэҥ да барытын истэ-билэ сыттаҕынча быһата Николай Георгиевич Угрюмов эйигин кэргэн ылыан баҕарар, ону туох диигин?» Кыыс саҥарбата. Саарбалаахап онтон соччо иҥнибэтэ, үрүүмкэтин өрө аста, саҥарбакка олоруу сөбүлэһии бэлиэтэ диэн уос номоҕо баар. Итиэннэ кыыс оҕо төһө да баҕардар эргэ тахсаабын диэҕин кыбыстар буоллаҕа дии. Саарбалаахап кэнники тылларын элэк хаадьы былаастаахтык эттэ. Онон Саргылаах саха аймах бастыҥ кыыһа Кыыча Аргыылаба уонна нуучча омук чулуу уола Николай Георгиевич Угрюмов холбоһоллорун туһугар көтөҕүөҕүҥ Итиэннэ Угрюмовка хайыһан нууччалыы эбэн эттэ: «Эһиги тускутугар». Угрюмов үрүүмкэтин кыыс иннигэр турар үрүүмкэни кытта охсуһуннарда уонна кулгааҕар сибигинэйдэ: «Иһэн кэбис, бэйэҕэр туһалыаҕа, истэххинэ аан дойду бүтүннүүтэ кэрэ буолан көстүөҕэ, оччоҕо сөбүлээбэккин сөбүлүөҕүн, таптаабаккын таптыаҕыҥ, билэн сүбэлиибин». Кыыча буолускай сылабаары тобулу одуулаабытынан саҥата суох олордо. Кини сирэйигэр биир да тымыр, биир да быччыҥ хамсаабат. Уоһун ньимиччи туттубут, бүтүн бэйэтэ бүтүннүү улугура таастыйбыт. Чомпооһоп аны эн үрүүмкэтэ көтөхтө, Саарбалаахап суруйда. Суох. Тоҕо? Суох, онон бүтэр, Чомпооһоп төбөтүн илгиһиннэ. Сүүттэрбиккиттэн кыһыйаҕын дуо, доҕоттоор? Чомпооһоп сакалааттаһан миэхэ хоттордо. Кини кыыс дьоно да, бэйэтэ да сөбүлэһиэхтэрэ суоҕа диэн тутуһар. Мин Сөбүлэһиэхтэрэ диибин. Уһун баттахтаах барахсан туохха умсугуйаахтыырын билэр буоллаҕым эбээт, Чомпооһоп чэ кыыһырыма, сүүйүү маҥарын эрэ ылыам, этэҕин дуо? Суох, чэ-чэ буоллун, тугун үгүс араатарай, аһаан иһэн иһиэххэ, онтон ордук туох наада. Эдэрдэрбит утуйар кэми көһөтөн сүрэхтэрэ өрүкүйэн ыксаан олордохторо, оннук дуо, Кыычаа, саҥарбаккын дуо? Эн бэйэлээх куһаҕан саарбалаахабы кытта кэпсэтиэҥ дуо? Нуучча эрдэнэр киһи Оннук дуо? Саҥар-саҥарыма, хоойгор утутар холоонноох доҕоргун тэллэххэр сытыарар тэҥнээх сэгэргин булан аҕаллым курдук. Төһө баҕарар улахымсый, ити түүтэ түһэн эрэр ротмистр тэстэр иһитэ тэпсэр тэллэҕэ буолуоҥ. Аньыы даҕаны, Ааныс былаатын сирэйигэр умса тардынна. Төксө, Аргыылап оҕонньор Оҕонньор остуолу оҕуста, остуолга эмискэ им-дьим буолла. Тугуй? Сахалыы кэпсэтиини истибэккэ олорбут Угрюмов өрүкүнүйдэ. Оҕонньор тоҕо сутуруктанна? Ээ, уһуох бэйэтэ кыһаллыма, диэтэ Саарбалаахап уонна эмиэ эҕэлээхтик мылаарбытынан үрүүмкэтигэр арыгы кутунна. Доҕоттоор, саха да, нуучча да үгэһинэн холбоһор уоллаах кыыс уураһыахтаах этилэр дии. Чэйиҥ, уураһыннартыаҕыҥ. Итиэннэ Угрюмовка нууччалыы ордоотоото. «Горько!» Ротмистр тэмтээкэйдии сыһа-сыһа туран уураары уоһун тииһин соттон эрдэҕинэ тас аан тэлилиннэ, икки күлүк иһирдьэ атыллаата. «Дорооболоруҥ!» Остуол аттыгар олорор дьонтон хайалара да өй ылан хардарбата. «Дорооболоспоккут дуу, тот дьон аччык дьону кытта тоҕо дорооболоһуоххутуй инньэ диэт бастакы күлүк бэргэһэтин орон диэки элитэн баран остуолга супту хааман тиийдэ тэриэлкэттэн сыалаах сылгы ойоҕоһун харбаан айаҕар укта бэлиэрий ким хайа иннинэ саарбалаахап саҥаллайда бэ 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 аргыылап оҕонньор тыынын былдьаспыт балык карета айаҕа аппаҥныы-аппаҥныы мээнэнэн көрөн турда Олордо. Тукаам, Ааныс ытамньыйбытынан аттыгар турар уолун кууһа түстэ. Кыыча ибир да гыммата хараҕын кырыытынан көрөн эрэ ылла. Аргыылап оҕонньор икки ытыһынан төбөтүн баччыктаммытынан остуолга умса түстэ. Түүл дуу, илэ дуу, ол курдук бүк түһэн олорбохтоот илиитин аннынан уоран көрдө. Суох илэҕэ дылы уола турар. Уларыйарын уларыйбыт, дьүдэйбит да кини. Тугуй бу, саарбалаах уола аах Сибилиҥҥээҥҥэ диэри билбэттэр этэ дии, хантан кэллэ, ама хараҕа иирбит иирбэт ини бу арыгыттан бэлиэрий оҕонньор нэһиилэ ыган саҥарда эн э-эн мин куттанымаҥ сибиэн буолбатахпын илэ бэйэбинэн кэлэн турабын миигин хайа үйэ көмөн баран малааһынныы олорор дьүһүҥҥүт тобу Аргыылап оҕонньор сүр сылбырҕатык ойон турда олоппоһун түҥнэри көтөн лаҥкынатан остуол уһугар ыстанан тиийдэ уонна уолун бобо кууһан баран бабыгыраабытынан түөһүгэр умса түстэ ба-ба-ба у-у-у Валерий аҕатын кыырыктыйбыт төбөтүн кыра оҕо киэнинии имэрийдэ уоскуй аҕа уоскуй тыыннаах кэллим дии һуу уоскуй аҕа һыы оҕонньор күөмэйиттэн тахсан испит хаһыыны төттөрү ыйыстан дьүккүҥнээтэ та-та Таҥара, таҥара быыһаабатаҕа, бу уол быыһаата. Валерий кэннигэр өссө да сыгынньахтаммакка тэпсэҥнии турар чыычааҕабы хаҥас илиитинэн иһирдьэ лаампа сырдыгар хаһыйда. Хата билсиһэн кэбис, аата Томмот диэн, кини суоҕа буоллар уолгун тыыннаах көрөрүҥ саарбах этэ. Кыыча иккис киһи аатын истээт дьигис гынна уонна хараҕа көрбүтүн итэҕэйбэккэ чыпчылыҥнаан ылла. Хайдах-хайдаҕый? Томмот Кини, илэ бэйэтинэн, кини ити аҕатынаан илии тутуһа турар. Тугуй бу? Тоҕо кини манна кэллэ? Актыыбынай комсомолец, өссө Чикаго үлэҕэ ыытаары гыналлар диэн эрэр ээ. Уонна быыһаата дии диир дии Валерий ытылларга ууруллубут киһини быыһыыр, үрүҥ бандьыыты, Кини суоҕа буоллар уолгун тыыннаах көрөрүҥ саарбах этэ. Ол аата кини күрэттэҕэ дуу тугуй? Кыыча манна кэргиллэн тахсыбыта Томмот бэйэтэ көҥүлүнэн кэлэр, көҥүлүнэн да буолбатах күрээн, өссө трибунал ытарга уурбут бандьыытын күрэтэн хайдах-хайдаҕай? Кыыча санаата харааччы буккуллан хаалла, сүрэҕэ кумуйуоҕунан кумуйан кыччыаҕынан кыччаан баран ханна эрэ ырыых-ыраах түһэн хаалбыкка дылы оо тугуй бу Томмот ол өссө аҕатыныын кини кыр өстөөх аҕатыныын куустуһа-куустуһа мичээрдиир үөрэн аллайбыт хайдаҕай бу Томмот ама тугун сүрэй ама кыһылларын таҥнарда буолуо дуо советскай былааска олус да бэриниилээх курдук этэ онтуката бүтүннүүтэ сымыйа эбит эбитэ буолуо дуо, биитэр кэнники үрүҥнэр кыайыһыктар диэн өй булуммут баҕайы дуу, чэ ол хайата да син биир уруккутуна уруккутуна дуу, соторутааҕытына дуу ол суолтата суох, таҥнарааччы онон бүтэр. Оо, тугун сүрэй, тугун алдьархайдааҕай бу, орто дойдуга киһи оччоҕо тугу итэҕэйэр, итинник буоллаҕына бу күн сиригэр үтүө быһыы, ыраас санаа, сырдык дьулуур төрүт да суох быһыылаах дуу, тугуй Көр ол Томмот миэхэ мичээрдиир, эн биһикки иккиэн киирбит, иккиэн таҥнарааччыбыт, иккиэн үрүҥнэрбит диирэ буолуо. Тохтуоҥ ээ, сидьиҥ, мин күрүөйэх да таҥнарааччы да буолбатахпын, мин советскай студенткабын, советскай өйдөөх-санаалаах кыыспын. Эн таҥнарыахсыт миэхэ мичээрдээмэ, эн мичээргэр хардарыам суоҕа, букатын. Ол кэриэтин, оо, киһи киһини билбэт да буолар эбит, мин кинини муҥура суох итэҕэйэрим ээ. Кыыча хараҕын симтэ бартын ынырык түүлгэ дылы буолла оо Томмот эн сидьиҥ эбиккин таҥнарыахсыт эбиккин даа-даа сидьиҥҥин сидьиҥ таҥнарааччыгын тугу көрөн аллайан тураҕын тугу көрөн мичээрдигин бэйэҥ курдук таҥнарыахсыт кыычаны дуо чэ көр көр бу баар көрөн үөр кыыс эмискэ ротмистрга эргилиннэ иһиэх. Уонна үрүүмкэтин ылан хантас гынаат айаҕар таҥнары кутта. Тутта. Испиир куолайын бүтүннүүтүн кутаа уотунан салаан кутулунна. Кыыс чачайан тыын ыла сатаан иэрийдэ ол кэмҥэ Угрюмов кыыска сыста түһэн иэдэһиттэн уураан ылла. Кыыча Иэрийэрин быыһыгар томмот дьиктиргээбит хараҕын көрөн аһарда. Валерий аҕатын санныттан үтүрүйдэ: «Бар аҕаа, олор аһатыҥ, аһаабатахпыт сууккаттан орто». «Тыый!» Ааны сиһи таҕалаах хаҥас диэки хааман бэдьэйдэ. «Ыҥырыы көһүтүмэ томмот, сыгынньахтан, бу бэйэбит дьиэбит, манна биһиги бэйэбит баһылыкпыт». Валерий аҕатын аттыгар олордо, уҥа диэки далайда: «Томмоот, итиннэ киир, сыҕассан биэриҥ эһиги». Ааны суолугар чэй кутан биэрэн иһэн илиитэ хамсаата: «Тукаам, сэҥийэҕин быһа түспүккүн, хараҕыҥ анна, онтон чааскыны томмоккуна бу оҕо эмиэ чыкаалар имэрийэн ыыталлар үһү дуо?» Валерий аҕатын кураанах ыстакаанын харбаата: «Кутуҥ эрэ манна арыгытына, аргыгытына, чэ, тыыннаах көрсүспүччэ, кырдьыга эттэххэ тыыннаах эргиллиэм диэн эрэл мэлийэ сырытта». Аргыылап оҕонньор Валерийга эт Эт саамай сыалааҕын талан куду аста, уола ону баччыктаан ылан бокуойа суох хадьырыйан барда. Кимий бу, кимнээх кэлбиттэрин баччааҥҥа диэри билбэккэ олорор Угрюмов дьиктиргээн саарбалаахаптан ыйытта. Эдэр хаһаайын, оҕонньор уола, анарааҥҥыта сибис гына «Аа, Кича быраата!» ротмистр илиитин уунна. «Здравствуйте, ротмистр Угрюмов!» Валерий этитин Тиниктэһэрин кубулуппата, Угрюмов ууммут илиитин төттөрү тардан ылла, сирэйэ үллэ кытарда. «Тукаам, аччык буоллаххытына эмис эт, искитин дьөлө сүүрээрэй?» Ааныс симиктик саҥарда. «Сүүрдэҕинэ сүүрдүн, арыгыта кутуҥ. Арыгы барытын буһарыаҕа», Валерий эмиэ ыстакаанын уунна. «Маны туох туһугар иһэбит? Чэ, тото-хана аһыыр туһугар иһиэҕин, сылгы сыатын туһугар, уохтаах арыгы туһугар. Оннук ини томмот, эн санааҕар саарбалаахап. Тугу этээри аппаҥныгын, эн баҕас тугу билээх тиэххиний, өлөр алдьархайа диэни оройдооботох саах үөнэ буоллаҕыҥ дии, эн оннук дуо?» Валерий ыстакааннаах арыгытын биир тыынынан түһэрдэ, Саарбалаахап иһигэр улаханнык өһүргэннэрдэ тулуйда, көхсүнэн титэн эрэ кэбистэ, дьиҥэ, холуочук буолан тулуйда, өйдөөҕөр тордурҕас бэйэтэ арыгы истэҕин арыый сымнааччы. «Давай, давай!» Угрюмов киниэхэ тоҥолоҕунан имнэннэ, «Тоҕо саҥата суох олороҕун?» Тыла биллэ булдьуйбут саарбалаахап үрүүмкэтин өрө тутан турда: «Оргуйуҥ эрэ доҕоттор, көрсүһүү арыгыта эһилиннэм, аны дьэ дьиҥнээх төрүт төрүөппүтүгэр төннүөҕүҥ. Валерий биһи бу эн дьиэҕэр эн дьоҥҥор үрдүк үөрүүлээх түбэлтэҕэ муһуннубут. Балтыҥ Кыыча Миитэрэйэбинэ ротмистр Николай Георгиевич Угрюмовтыын холбоһуох буолан тыл бэрсистилэр. Ол үөрүүтүгэр бу аһыы-сии олоробут, эн хата соруйан анаабыт кэриэтэ түбэһэ кэллиҥ. Чэй, биһигини кытта балтыҥ дьолугар-соргутугар үрүүмкэҕин көтөҕөн кэбис, чэ, аташ. Валерий аччык куртаҕар үрүт үрдүгэр иһэн, хайы-үйэ итирэн өһөҕүрбүт хараҕынан саарбалаахабы батары көрдө. Туох даа? Балтыҥ кыыча эргэ тахсар бо ротмистрга Саарбалаахап төһө да холуочук буоллар киһитин өһөҕүрэ будугурбут хараҕын бэлиэтии көрөн кэлэҕэйдээн ылла. «Эргэ тахсар! Валерий күлэн хахааран иһэн балтын санныттан харбаата сирэйэ эмискэ дьэбидийэ түстэ. «Эн эргэ тахсаары олороҕун? Эр киһи анныгар киирэ охсуоххун тиэтэйдиҥ ээ? Ким анныгар? Бу бөөҕүллэ анныгар!» Сөмүйэтинэн Угрюмовы ыйда уонна эмиэ киһи этэ тардыахтык хахаарда. «Ха-ха! Билэҕин дуо, эн бу баллайа сытыйбытыҥ төһө элбэх дьахтары сыымайдаабытын, ахсаанын бэйэтэ да билбэт ини, олортон биирдэстэрэ буолуоххун баҕардыҥ дуо? Эн, эбиитин итинтигэн өссө куһаҕан ыарыылааҕа чахчы. Онтон тииһиниэххин саныыгын дуо? Тоҕо саҥарбаккын? Аргыылаптары күөрт ыт күлүүтүгэр ыытаары гынаҕын дуо? Тур, киэр буол!» Кэр бармантан Валерий балтын окумалыттан туруору тардан кэннин диэки садьыйда. Кыыс бүдүрүйэн тэмтээкэйдээн испитин ийэтэ тоһуйан ылан хаҥас диэки илтэ. «Что, что?» Ротмистр туох буолбутун өйдөөбөккө Саарбалаахабы сиэҕиттэн тарта. «Тугуй, тугу диирий?» Саарбалаахап онуоха кыһаллыбата, хардарбата, холуочуйбут хараҕар хоһулаһа турар Валерий үчүгэйдик көрөөрү, аҥан хараҕын симэн остуолга быардыы түстэ. «Токур тоҥуш ытаары гынныҥ дуо, тоҕо кыҥыыгын?» Валерий кыччыгыламмыт сутуругун остуолга уурда. Ытар да өр буолбатах, олустаама эрэ, Саарбалаахап суоһурҕанна. Күрүрүм аны! Валерий үс ыалдьыты кэриччи көрүтэлээтэ уонна хабырынан кычыгыратта. Били мин ытылларга ууруллубут киэһэбэр кинилэр эмиэ маннык арыгылыы дьахтардыы олорбуттар буолуо дии санаата. Кини сибилигин ойон туран ити арыынан сыанан ньалҕарыйбыт сирэйдэри сырбаталаан хабылыннартыан сүрдээхтик баҕаран кэллэ. Тохтоо, тохтоо, уоскуй, Аргыылап оҕонньор илиитин уолун санныгар уурда. Тохтообоппун, саатар сирэйэ суоҕуттар. Сорох өлө-тиллэ охсуһа сылдьар, кинилэр буоллаҕына манна арыгылаан чалбааттыы олороллор. Сорох ытыллаары чыкаа хаайыытыгар сордонор, кинилэр буоллаҕына ойох көрдөөн тииһэллэр. Акаарыны булбуттар дии. Дьэ аны акаары Аргыылап суох, акаары Аргыылап өлбүтэ, аны өйдөөх Аргыылап баар. Кини эһигини кытта кэпсэтэлиэ. Кэр буолуҥ сибилигин мантан кэр буол, Саарбалаахап ытыамата. Мин дьиэбэр ол-бу илэчиискэлэр муспут буола-буолаан кэр буолуҥ. Валерий остуолу сырбатта. Иһит-хомуос тыаһа өрө лаҥкыны түстэ, лаампа уота эккирээмэхтээн ылла. «Ишь ты, ходя!» ротмистр күтүр бэйэлээх сутуругунан күөрэҥнэттэ. «Тише!» Саарбалаахап куттаныа диигин дуо? Мин көрдөрүөм эйиэхэ токур тоҥуһу. Саарбалаахап уҥа-хаҥас өттүгүн харбанна, хайатыгар да бэстилиэтин булбата, бэстилиэттээх курун тас сонун кытта устубутун өйдөөн, илиитин халтаҥ сонун сиэбигэр уган булкуйбута буолла. Иирсээн тахсаары гынна диэн эрдэттэн сэрэхэдийбит Томмот кэтэҕэриин диэки ыстанна, тиийэн Угрюмовы илиититтэн харбаата. Быраат ротмистр кини итирик кыыһырыма диэн сибигинэйдэ. Быраат Пепеляевка сылдьан эмиэ арыгы испиппит онон. Угрюмов командующай аатын истэн ахсыы түстэ. Генерал-лейтенант кыра ахсын арыгынан күндүлээччитэ суох бука туора улахан улаханы оҥордохторо. Түүн буолла барыаҕыҥ, Чомпооһоп остуолтан турда уонна Саарбалаахабы хонноҕун анныттан ылла. Томмот ротмистры сиэҕиттэн таарыйда, баһаалыста. Дьон адаарыспыттарын көрөн Угрюмов эмиэ турда уонна өрөһүспүттүү үрүүмкэлээх арыгыны харбаата. Валерий остуолга соҕотоҕун олорон хаалла. Оҕонньор төһө да үрэл-тарал бардарбыт, кэпсэтиибит уруккутунан хаалар диэтэ Саарбалаахап оҕонньору уолугуттан тутан туран кэҕирдэ-кэҕирдэ сөп оҕонньор сибигинэйдэ. Угрюмов Томмоту киэр садьыйан соҕуруокка кэтэҕин диэки хардыылаан эрдэҕинэ Чомпооһоп бүөлүү түстэ уонна эдэр хаһаайын диэки кыҥнах гына кэбис хойут Ротмистр сапсыйан баран тас ааҥҥа дьүккүйдэ Чомпооһоп эргийэ хааман Валерийы санныга таарыйда Сөпкө гынныҥ, хайгыыбын. Анарааҥҥыта төбөтүн көтөхпөккө силлиир кэриэтэ төлө барда. Кэр буол! 12. Сарсыарда Валерийдаах ыстаапка бараары тэриммиттэригэр Аргыылап оҕонньор батыһан таҕыста. Бэлиэрий, сэрэнэ сырыт диэн көрдөстө кини уолуттан. Сэрэнэн бөҕө аҕаа, аны өйдөнөн туруллар. Ол аайы уокка киирэн биэрэр биллибэт. Ыстаап олбуоругар кэлбиттэрэ киирии-тахсыы сүрдэммит, Валерий хас да билэр киһитин көрүстэ, бары кинини соһуйа көрдүлэр. Чыкааларга тутуллан ытыллыбытынан ааҕа сылдьаллар эбит. Ол дьон Строд кыһыл этэрээтэ Артемьев тоһууру мүччү түһэн бу диэки иһэрин кэпсээтилэр. Бүгүн генерал Вишневскэй ону тоһуйа Абаҕаҕа барар үһү. Сыралара быстыбыт, туруулаһар кыахтара мэлийбит кыһыллар кыргыһыахтара суоҕа бэриниэхтэрэ, Вишневскэй кинилэри үүртэлээн кэлиэҕэ диэн эрэнэллэр эбит. Валерийдаах полковник Андерска полковник Андерска аастылар. Брат полковник брат командующай бирикээһинэн «Аа, чекистэр!» остуол кэтэҕиттэн кыра уҥуохтаах дьон үгэһинэн үрдүү сатаан хоноччу туттубут Андерс ытыһынан убаҕас баттаҕын кэтэҕин диэки имэринэ-имэринэ Валерийы ситэ саҥардыбакка сылбырҕатык турда. «Билэбин, билэбин, командующай туох диэн бирикээстээбитин. Мин буолларбын эһигини иҥиргитин ааҕа сыыйталаан өссө ээххитин этитиэм этэ. Ол кэнниттэн полковник ол кэнниттэн хайыырын биллэрэн тарбахтарын тачыгыратта. Бука ытыалаан кэбиһиэм этэ диэтэҕэ. Ону баара брат генерал народник демократ буола оонньуур. Чэ оонньоотун, сотору кини даҕаны онтуттан аккаастанарыгар тиийиэҕэ. Имэрийэр оннугар сутургуур, ньымааттаһар оннугар наҕайкалыыр буолуоҕа. Андер сис туттан уолаттары эргийэ хаамта, иннилэригэр кэлэн Томмоту супту көрөн турда. Тойон чекист бу хаҥас иэдэһин тоҕо угайда? Эн сутуруккуттан быраат полковник. Ээ, Андрес көһүппэтэх хардарытын истэн мэктиэтигэр дэгдэс гына түстэ. Ах ты сволочь, өссө саҥалаах, мин эйигин сырбатыах быһынан даллас гынан иһэн өрө көрөн турбахтаатым. Валерий уолун сэмэлээн кынчарыйда. Куттаммаккын Андрей сутуругун уол сирэйигэр үҥүлүттэ. Эн далай акаарыгын дуу тугуй? Акаары буолбатахпын, быраат полковник. Биитэр маннык хорсуҥҥун дуу? Билбэппин, быраат полковник. Андерс чочумча саҥата суох тобулу көрөн турбахтаан баран, сутуруктуу туппут илиитин уолу санныга оҕуста. Маладьыас, мин хорсуттары сөбүлүүбүн. Айаххын ат, аа, икки тииһиҥ суох, Топорков сутуругуттан буолбатах миэниттэн, өйдөөн кэбис, аныгы сырыыга тиискин бүтүннүүтүн суйду. Полковник уол тииһин тосту охсубутуттан көтөҕүллүбүт көрүҥнэннэ, хоһо эргийэ хаампахтаан баран кырыытынан остуол үрдүгэр олордо. Истиҥ, маннык, командующай бирикээһинэн эһиги мин дьаһалбар киирдигит. Аргыыла бүгүн Саарбалааховтааҕы кытта көлө эт хомуйан барсыа, оттон эн чыычаахап бүгүн трибун буолуохтааххын. Биһиги генералбыт араатары таптыыр, кини кэлин Тылларын чахчы сөбүлээбэт быһыынан эттэ: «Эн Чомпосовы кытта нэһилиэккэ тахсан биһиги диэки агитациялыахтааххын, чыкаалар нэһилиэнньэни хайдах аҥа кырыытыттан өлөртүүллэрин, бар дьонтон баайы-дуолу талыылларын, эн бэйэҥ кыһыллартан тоҕо күрээбиккин, быһата большевиктар куһаҕаннарын кэпсиэҥ. Пепеляев саха норуотугар көмөҕө кэлбитин айхаллыаҥ, итиэннэ Чомпосовка доброволецтары хомуйарга көмөлөһүөҥ. Доброволеһынан суруттара дьону манна илдьэ киириэххит. Манньа эҥин чааһынан эрэннэрэри баҕас муҥура суох эрэннэриҥ. Чэ, ону Чомпосов бэйэтэ да билэр. Өйдөөтүгүт дуо? Чэ, ситинник барыҥ. Саарбалаахов вы булуҥ, кини дьаһайыа. Уһаты-туора туттуоххут сэрэниҥ. Эһигини сүүс харахха тиий, сүүс кулгаах истэр. Андерс хоһуттан Валерий сирэйэ сөллөн таҕыста. Кини томмот диэки кыбыстыбыттыы көрбөхтөөтө. Бээгэй төрүт хамначчыттарын кэриэтэ күргүйдүүр диэн абатыйан сибигинэйдэ. Аан хоско Саарбалаахаптааҕы кытта ыы муннуларын анньыһа түстүлэр. Мин эһигини көрдүү сылдьабын ээ, Саарбалаахап дорооболоспокко эрэ соччо эйэҕэһэ суохтук саҥарда. Полковник эттэ дуо? Этэн, Валерия муомах буолла. Тараас бэҕэһээ киэһэҥҥигэ кыыһырбат инигин Ол мин диэн, эн бу киһиттэн көрдөс, Саарбалаахап туохха да сыһыана суох быһыынан тыҥыраҕын одуулаһа турар Угрюмов диэки хараҕынан ыйда. Бырастыы гын, ротмистр, итирэн хаалбыппын. Ротмистр биллэ-биллибэтик кыҥнах гынна. Чомпооһоп эһиги бу Чыычаахаптыын чэ барыҥ, хайдах сылдьыбыккытын киэһэ кэлэн кэпсээр, Саарбалаахап дьаһайда. Чомпооһоптоох тэлгэһэҕэ таҕыстылар, таһырдьа саллаат уол хаһыапка сыарҕалаах аттаах көһүтэн турар эбит. Доҕоор, сааҥ суох эбит дуу, Чомпооһоп чыычааҕабы көрөн соһуйда. Сааланнаххына сатанар, аны дьон миигин харабыллаан илдьэ сылдьан саҥардар эбит диэхтэрэ. Суох ээ, томмот былдьаабыттара диэҕин тутунна. Чомпооһоп олбуор таһыгар элэс гынна сотору кылгас японскай карабины илдьэ төнүннэ. Айаннаатылар Чомпооһоптоох кэккэлэһэ кэнники сирдьиттэрэ инники олордо. Бу аргыспыт ким диэҥҥиний атаас томмот ыйытта Лэкиэс диэммин Лэкиэспин сирдьит эйэҕэс саҥаттан үөрэн мичээрдээн аллайбытынан эргилиннэ. Бэртээхэй уол Чомпооһоп көхнөөн булла. Хайа диэкигиний томмот лаппыйан ыйытта. Уол эмиэ мичээрдээбэтин кубулуппакка хайса болугурбун. Бу тылланан саллаап буоллуҥ дуу тугуй? Ээ тойонум Барыыһа баай саа туттарбыта. Ону эн ону хайыахпыный сырыттаҕым дии. Лэкиэс бу урут тиэйтэлээбит дьонноруттан барыла рыттан уратытык иһирэхтик кэпсэтэр киһини сөбүлээн сэргэхсийэ быһыытыйда. Айанныыр суоллара өрүһү өрө соҕуруу диэки барда. Бу ханналаатыбыт? Томмот ыйытта. Чугас нэһилиэккэ, Сугулааҥҥа дьону мунньуохтаахтар урукку дьаһал быһыытынан мин араатардыахтаах этим. Ону бүгүн эйигин араатардат диэтилэр. Кыһыллартан субу күрээн тахсыбыт киһи уруккута өссө чыкаа киһи бэйэтин дьонун кыраан таныйан саҥарар ордук буолуо үһү. Хайа араатаргынан да айахтааҕы атыппат үлүгэринигин Томмот саллаат Саллаат Лэкиэс соһуйбут дьиктиргээбит хараҕынан көрөн аһарда: «Ээ, туох үлүгэрим кэллэҕэй, араатардаабатах баҕайым. Арба чыкаа этиҥ дуу, тылгынан буолбакка, сутуруккунан үлэлээтэҕин дии». «Хайдах сутуруккунан? Оттон кырбаабаккын дуо, туппут дьоҥҥутун?» «Суох. Чэ, баҕар, бэйэҕин билинимэ даҕаны. Атыттар кырбыыллар ини, атыттар да кырбыылларын көрбөтөҕүм. Ноо, оччоҕо хайыылларый? Хаайыылааҕы хаайааччылар Ры силиэстийэлииллэр, сууттууллар, буруйа суоҕа дакаастаннаҕына таһаараллар. Буруйдааҕы бэйэ эрэ ол кырдьык-хордьук силиэстийэлээн сууттаан силигин барытын ситэрэллэр дуу? Ситэриминэлэр, ким чахчы буруйдааҕын буруйа суоҕун силиэстийэлээбэккэ эрэ хайдах быһаарыахтарай уонна ким туох дьүүлгэ тиксэрин чыкаа быһаарбат ээ. Суут трибунал эрэ быһаарар. Аргыылабы эмиэ кырбаабатахтара дуу? Суох. Оттон били сирэйин бааһа чыкаалар гиэннэрэ буолбатах дуо? Сс! Томмот суох диэн иһэн тутунна. Билбэппин, бэйэтиттэн ыйытаар. Миигин кэтэтэр киһилэрэ быһылаат диэн сэрэхэчийэ санаата кини соруйан саҥартара сатыыр. Бэйэтэ оттон чумпууһап, чомпооһоп тугун эрэ этэн иһэн ах барда. Балачча өр үһүөн саҥата суох айаннаатылар. Генерал Вишневскэй этэрээтэ билигин абаҕалаатаҕа онно тоһуур оҥорорго сөптөөх сир үгүс буолуоҕа сэриилэрэ ханна барарын-кэлэрин төрүт кистии да сорумматтар, хайаан да кыайыахпыт диэн бүк эрэнэллэрэ итиччэ үлүгэр дуу дии санаата Томмот строд этэрээтэ кыл быстар тыынынан иһэр буолуохтаах, ол эрээри биирдэ да сааны тыаһаппакка бэриннэриэхпит дии саныыллар да холооннор ини буом сиргэ түбэһиннэрэн кырпаталлар эрэ, оо, кыһылларга үрүҥнэр тоһуйа сыталларын сэрэппит киһи баар ини, биир эмэ сэрэтэр киһи түбэһиэ дуо, муҥар бу мин Аммаҕа үктэниэхпиттэн харыс да сири туора хаамар кыаҕа суох сылдьабын, хаамар кыахтаан буоллар да хайдах сэрэтиэм этэй, арай солобудатааҕы киһим. Оо, табаарыстаар, сэрэнэн айаннааҥ даа, кыһыл хотойдоор, өстөөх тоһууругар бука диэн киирэн биэримэ, кыһалҕа тирээтэҕинэ сыккырыыр тыыҥҥыт баарын тухары кыргыһыҥ, Томмот итинник санаан иһигэр аймана истэ. Суол өрүс сыырын өрө ыттан ойуурга киирдэ. Чомпооһоп сыарҕа анныгар сыыйыллар суолу одуулуурдуу умса туттан испэхтээн баран көхсүн этиттэ. Көнө түһэн тула сэлэлээбит тииттэри аргыстарын кэриччи көрүтэлээтэ уонна туох эрэ үчүгэйи санаабыт киһилии мичээрдээн кэллэ. Чыычаахап, тугуй, бэҕэһээ киэһэ Валерий Аргыылый бэркэ гынна буолбат дуо? Хайдах? Биһигини холдьоҕон, күтүөттээн көбдьү өрүһэ олорон үчүгэйдик атахха биллэрдибит ээ, бэл арыгыбыт таах хаалла, дьэ эр бэрдэ. Холдьоҕолууппуттан үөрбүт киһини аан маҥнай көрдүм Чыычаахап сонньуйда. Үөрүмүнэ, соролообут тирии кэриэтэ өҥө-дьүһүнү бүппүт эрээри итинник эдэр, итинник айыы оҕото кыыска дураһыйар. Дураһыйар эрэ буолуо дуо, субу бүгүн, сарсын ойох ыллаҕа аатыран анныгар баттыы охсоору тииһэр, баҕайы атаҕастаан гынар. Сахалар баҕастар аккаастыахтара суоҕа, хата омук офицера киһи тыл көтөхпүтүгэр үөрүүнэн сөбүлэһиэхтэрэ диэн, төрүт куһаҕаны үчүгэйи арааран өйдүүр өйдөөх дьоҥҥо даҕаны аахпат быһыылаах баллайаһытыйан. Чомпоһоп өссө туох эрэ диэн үөхсэн уоһун иһигэр ботугураата. Томмот киһитэ чахчы ис сүрэҕиттэн сөбүлээбэккэ саҥарарын дьиибэргээн иһиллии, иһиллээн олордо. Аргыылап оҕонньордооххо тиийиэхпит иннинэ сакылааттаспыппыт саарбаҕалаа саарбалаахаптыын мин таҥара баарыны төрөппүттэрэ да кыыс да сөбүлэһиэхтэрэ суоҕа диэн бүк эрэнэ санаабытым. Онтукам баара аҕалара оҕонньор икки илиитинэн сөбүлэһэр дии. Буолуммат да кыыһы бүк баттаан биэриэх быһыылаах. Дьэ тойон бөҕө төрөппүт оҕотун аанньал курдук бэйэлээҕи итинник бүөкүллэҕэ сүүс дойду киригэр биһиллибит быртах күтүргэ умса анньан биэрэр. Кыыспыт даҕаны кэнникинэн санаата иэҕиллиэх көрүҥнээҕэ дьэ эмиэ дьоннор саха аатын түһэриэх баҕайылар. Чомпооҕо бэркиһээн чыпчырынан кэбистэ. Саарбалаахабыҥ туох диэбитэй? Сөбүлэһиэхтэрэ диэн бүк эрэнэрэ, кыыс аккаастаннаҕына даҕаны аҕата ону аахсыа суоҕа диэбитэ. Сатана таайбыт эбит. Саарбалаахап эмиэ киһи итэҕэһигэр төрөөбүт киһийдээн, саха диэн харыстаан этэ тардыа суох көтөр. Сахаҕа тоҕо кыһаллыай? Тоҥус буолбат дуо? Сахаларга таҕыстаппыта элбэх буолуо. Онтун ситиһэн эрдэҕэ. Тоҥоһун да иһин кэм биир дойду дойдулаах эбээт. Өссө кыыһы кыра эрдэҕиттэн билэр курдук тыллаһан эрэрэ. Киһи буоллар аһыныа этэ. Чэ, били өлбүт киһиттэн тугу эрэ күүппүт диэбиккэ дылы, киниттэн да аһыныыны эрэйэн. Итинтиҥ тоҥус диэн даҕаны туттунуо суох быһылаах, бэйэтэ аатырарын туһугар аҕалаах ийэтин даҕаны атыылыыһы. Чэ, ити бэйэ иккэрдигэр этэбин. Аны кэпсээн оҥосто сылдьаайаҕын. Чомпооһоп алҕас саҥаран кэбистим дуу диэн киһитин диэки дьиксиммит быһыынан көрбөхтөөтө. Эй, куттаныма доҕор, томмот аргыһын уоскутта. Киһини хобулаан аһаабатах баҕайым. Чомпооһоп кини тылыттан биллэ көнньүөрдээх, хамсатыгар табах уурунна саппыйатын ууммутун томмот ылбата. Тардыбаккын да суох, тыаҕа эрдэхпинэ тардыахпын табах көстүбэтэ. Куоракка үөрэххэ киирэн баран табаҕы сии Син булуллуо этэ да соруйан тардыбатаҕым Лэкиэскэ бэрсиий, Чомпооһоп саппыйатын сиэбигэр уктан иһэн саллаат уолга уунна, анарааҥҥыта сүр үөрүүнэн харбаан ылла. Мантан эмиэ дьаллык кэриэтэ тардыаҥ буоллар суоҕун баарын кэрэйбэккэ син биир тардыаҥ этэ. Эн этэргинэн баайдар табахсыыр, дьадаҥылар бары табахсыта суох буолар эбиттэр дии диэтэ Чомпооһоп уоһун сөртөччү туттан буруотун аргыый өрө-өрө Мин да табаҕы кэһэ сылдьан үөскээбэтэҕим, дьоннорум көннөрү кыанар эрэ ыал этилэр. Эн ханна үөрэммиккиний? Учуутал техникумугар. Иккис курстан сылдьабын. Реальнайы мин эмиэ ситэри бүтэрбэтэҕим. Бу революция сэрии айдаана туран. Революция саҕаттан быһа сылдьаҕын дуу, үрүҥнэргэ? Ханнык үрүҥнэргэ? Үрүҥнэр да эҥин араастар ээ. Чомпооһоп киһитин сирэйин чинчилиирдии сирийэн, одууласпахтаата уонна сонньуйда. Үрүҥнэр. Иллэрээ сыл диэки Мин эмиэ бу эн курдук аан дойдуну үрүҥҥэ уонна кыһылга хайа тыыран өйдүүрүм, онтукам дьиҥэр иһэ истээх эбит. Хайдах? Томмот киһитигэр эргилиннэ. Чэ бэйи, суол да уһун кэпсиим. Истиэххин баҕарар итиэннэ инньэ диэтэ, манньа диэтэ диэн кэпсээн үллэҥнэтэ суох буоллаххына. Эс, Чомпооһоп сыарҕа өйөнөрүгэр тиэрэ түстэ. Бэттэх-бэттэх олор. Эй, ити сэпкэн хайа муҥун хороччу тутан истэххиний, сыарҕаҕа бырах туох кэлиэн баран. Томмот карабины аллараа аста киһитин кытта сэргэстэһэ өттүгэстии түстэ. Реальныйга үөрэнэ сылдьан мин араас норуоттар историяларын эккирэтиһэн аахпытым, диэн аргыый кэпсээн барда Чомпооп. Ол ааҕан билбитим, норуот Албан аатырара барҕара сайдар киһитин ахсааныттан соччо тутулуга суох эбит. Эрэйи кыһалҕаны төһө тулуйумтуо, күчүмэҕэйдэри төһө кыайара, төһө сүрэҕэ хорсуна, санаата кытаанаҕа, үүнэргэ-сайдарга төһө дьулуурдааҕа быһаарар эбит. Ол иһин даҕаны үгүс мөлүйүөн ахсааннаах кэмэ суох халыҥ дьонноох норуоттар атыттарга кулуп буолан эстэн-быстан хаалбыттар эбэтэр кыра да норуоттар син быыс-хайаҕас буолан аатыран-арбанан олорбут чахчылара историяҕа үгүс. Итини эн бэйэҥ даҕаны удумаҕалыыр инигин, оннук буолбат дуо? Оннук, оннук. Оттон эрэйи-муҥу, ыарахаттары саха аймахха айбыт таҥара аныы түспүт ахан, маннык кыһалҕалаах олохтоох атын норуот сир үрдүгэр баара саарбах. Ону син барытын этэҥҥэ туораан, баччаҕа тиийэн кэллэхпит дии. Оо, тулуур баҕас сахаҕа эмиэ баар ахан. Үүнэргэ-сайдарга дьулуур да онтон итэҕэһэ суох буолуо. Дьэ ол иһин мин саныыр этим. Саха сордоох даҕаны киһилии олохтоноро, бэйэтин бэйэтэ дьаһанан үүнэрэ-сайдара тоҕо сатамматый диэн. Олонньу революцията ыраахтааҕыны уһулбутугар үөрүү бөҕөнү үөрбүтүм. Мин эрэ буолуом дуо, ону-маны өйдүүр дьон бары үөрбүттэрэ, норуоттар көҥүл сайдар кэмнэрэ дьэ кэллэ диэн. Онтон аны өссө өрөбөлүүссүйэ буолар. Бассабыыктар былааһы ылаллар, айдаан-иирээн, күөлүпчүлэнэн турар, били бииргэ үүнүөх өрөгөйдүөх курдук санаабыт норуоттарбыт аны кыһыл, үрүҥ диэн хайдыһан кыргыһан бараллар. Маҥнай утаа хайалара үчүгэйин, хайалара куһаҕанын арааран өйдөөбөппүн. Өтөр буолаат, доҕоор, кыһыллар арыый үөрэхтээх үтүө дьону өрө-таҥнары тутан барбаттар дуо? Таарыччы били мин сэниэ соҕус аҕам сүөһүтүн аһан былдьаан ыллылар. Чэ, онтон ыла мин кыһыллартан дьаадыйан биэрэбин. Иһиттэхпинэ арай үрүҥнэр үчүгэйгэ дылылар. Норуот бүтүннүүтүн дьолун-соргутун кэскилин туһугар охсуһабыт дэһэллэр, дэнэллэр. Мин үрүҥнэргэ эҥэрдэһэбин. Били былырыыҥҥы иллэрээ сыллааҕы үрүҥнэргэ. Ол сылдьан көрбүтүм онтукаларын бар дьон олоҕо тупсарын, сайдарын туһунан букатын санаабат. Бэйэлэрин үстүөн эрэ ситиһэргэ, бэйэлэрэ эрэ тойот-хотут буоларга дьулуһар көкөттөр эбит. Адьас улахан суол хааннаах ороспуонньуктар ороспуонньуктара итилэр этилэр. Ону өйдөөт мин эмиэ дьаадьыйан биэрбитим. Ол курдук мунан-тэнэн бүгүн бүгэн олордохпуна сахалар бу Пепеляевы ыҥырбыт сурахтара иһиллэр. Пепеляевтаах ыҥырыыларын, листовкаларын ааҕабын. Онтугар ис хоһооно мин санаабар адьас тэһэ көрбүт кэриэтэ буолар. Мин ханнык да партия диэки буолбатахпын, мин тус бэйэбэр туох да наадата суох, мин норуот көҥүлүн, дьолун туһугар охсуһабын. Былааһы ылларбын эрэ, аны тута норуокка туттарыам, бэйэтин бэйэтэ дьаһаннын диэн миигин абылаата Пепеляев. Онон дьэ Ньылхаҥҥа баран киниэхэ холбоһобун. Ити иһин этэбин, үрүҥ даҕаны араастаах эбит диэн. Уруккулар дьиҥэр үрүҥнэр үһүлэр дуо? Хараттан хара хаанымсах бандьыыттар буоллахтар дии. Дьиҥнээх үрүҥнэр диэн бу дьон буолуохтаахтар. Урукку үрүҥнэриҥ норуот туһугар охсуһабыт диэбэттэрэ этэ дуо чыычааха баргы ыйытта. Диэн бөҕө буолла диэн тукалара туос сымыйалар эбит. Бу дьонуҥ эмиэ сымыйалаабаттар ини, Томмот бэйэтин иһигэр саныыр дуу, ыйытар дуу иккэрдигэр ботугураата. Эс! диэтэ Чомпоһоп күүскэ онтон арыы сымнатан эбэн эттэ. Ама дуу? Тохтуу түһэн баран төбөтүн илгистэн кэбистэ. Эс суох. Мин көннөрү этэбин ээ. Кырдьыктара буоллар үчүгэй этэ. Пепеляев охсуһар соругун хоһоонноругар кытары суруйар. Ээ, соторутааҕыта биир хоһоону суруйбута. Уһун баҕайы. Онно холобура маннык строкалар бааллара. Бээ-бээ туох диэн этэй? Ээ, сөп, Чомпоһоп кырыарбыт бытыгын туора оһотунна маннык «Донеслись до нас стоны народные и сердца разбудили свободные, бросив труд, бросив семьи родные, собрались мы в ряды боевые. Не на радость, на подвиг тяжелый мы шли, от людей мы не ждали награды, на пути, разрушая преграды, крестный путь мы свершили одним». Хоһоон суор хоһоон эбит Томмот сонньуйда. Тута аһаабыт киһи эрэ суруйуох хайылаах. Хайдах? Хоһооҥҥо маарыннаабат рифма дуомнаах эрэ буолан. Эн уус-уран өттүгэр кыһаллыма, Пепеляев поэт буолбатах сэрииһит. Эн ис хоһоонун өйдө. Стоны народные, сердца разбудили свободные. Генерал итини албыдыйан суруйуо дуо, ама? Ким билэр? Тоҕо ким билэр? Томмот тугу да саҥарбата. Чомпооһоп дьаныһан хос ыйыппата бүк түһэн олордо. Тыа сотору-сотору толооннорун наан алаастарынан быһытталанан барда, от-мас тиэйэр суол хойдон, дьон олорор сирэ чугаһаабыт сибикитэ билиннэ. Чомпооһоп тугу эрэ санаан саҥата суох нүксүллэн испэхтээтэ, онтон сыарҕаҕа тиэрэ түстэ, тыыллаҥнаата. «Ээ, арба доҕоор, били хонон баран дорооболоспут диэбиккэ дылы, ааппытын-суолбутун үчүгэйдик билсиһиэх эрэ. Дьоҥҥо тиийэн киммитин-туохпутун билсибэккэ турарбыт сүрэ бэрт буолуо. Баһылай Сиидэрэбис диэммин. Эн?» Аатым Томмот, аҕам аата Уйбаан. Алаас кытыытыгар киирдилэр, уҥуоргу саҕахха уонча ыал дьиэтэ харааран көһүннэ. Томмот Уйбаанабыс ээ чэ мин эйигин быһа сахалыы Томмот диим. Син ини. Эн миигин эмиэ Сиидэрэбистээххэ быһа Баһылай диэ. Чомпооһоп тоҥолоҕор тайанан олордо. Эн туох диэн саҥарыаҥый мунньахха? Ким билэр, оттон тоҕо биһиэхэ кэлбиккин кэпсээр диэбиттэрэ дии. Сөп-сөп итиэннэ түмүккэ доброволеһынан киириҥ диэн ыҥырар инигин. Сатаан ыҥырыам суоҕа ээ, букатын араатардаабатах баҕайым, бостуой миэхэ эрэнэн. Чэ буоллун, оччоҕо аан бастаан мин бэйэм тыл этиэм, Лэкиэс аккын быһа биэр, тугун бытаанай тоҥортоору гынна дии. Дьоҕус дэриэбинэ ортотугар турар салҕааһыннаах улахан дьиэ тэлгэһэтигэр тохтоотулар. Дьиэ иһирдьэ өттө быыһа суох үргүлдьү биир кэҥэс хос эбит. Биэс-алта аҕамсыйбыт киһи улахан көмүлүөк тула түмсэн табахтаан бусхаардаллар. Сэҥийэтигэр убаҕас күрэҥ бытык дуомнаах оҕонньор киһи ырааҕы көрөрдүү ытыһынан чарапчыланан таһыттан киирбит дьон уҥа сыгынньахтаналларын одууласта уонна доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу чугаһаата. Мунньахтыы кэлбит дьоҥҥут дуо бу? Мунньахтыы, Чомпооһо бөҕүөрбүт илиитин мускуна-мускуна хардарда. Бырааттар буоллаххыт дии. Бырааттарбыт, Чомпооһоп өссө ыйытыа диэн дьаадьыйан киэр хаамта. Хайа мунньахха дьоно ханнаный? Киһибит төрүт аҕыйах ээ, эдэр чэгиэн дьоммут бары кыһылларга, доҕолоҥ оҕонньор алҕас саҥарбытын өйдөөн ах барда хаҥас сиһи хайыс. Нохоо, дьону ыҥырталаа, мунньахха кэлэ оҕустуннар. Бары буоллахтарай моонньуор куобах тириитин бааммыт хаахынас саҥалаах киһи ыалдьыттар диэки дьиксиммиттии көрдө. Быраат буолан быралайбыттар эмиэ бааллар. Сыыгын өрө сыҥсыйа сылдьар алталаах-сэттэлээх уол хапсабар таҥнан таһырдьа тэлил гынна. Сотору сүүрбэччэ киһи мунньуһунна. Кэлиэх киһи кэллэ диэтэ доҕолоҥ оҕонньор. Чомпооптоох Томмот остуолга тиийэн олордулар. Хайа бу мунньаҕы салайар бас-көс киһилээххит дуу, суох дуу? Чомпооп көһүппэхтии түһэн баран уҥа-хаҥас хайыспахтаата. Баар этэ, баара да онтубут билигин суох ээ, дьон күө бара айдаарыстылар. Мэхээс, кинээскит дуо? Ээ, кинээс буолан өрөпкүөммүт кыһыллары кытта барбыта. Мин өрөпкүөмү ыйыппаппын ээ, Чомпоҕо пөс саҕа буолан бордьугунаата. Атын хаппыты ыйытар эбит дуу. Бастаахтарбыт солобуда диэки сойбос гыммыттара. Манна бары баһа суохтар мустан олоробут. Мунньаххытыгар бэрэссэдээтэллэ талыҥ. Чомпоҕо күүгээни саба саҥарда. Салайар киһитэ. Ол эмиэ тоҕо талабыт, эргэ сиидэс былааты сулардыы бааммыт аҕамсыйбыт киһи сыыгынаата. Мэхээс оҕо кэллэҕинэ бэйэтэ салайыа буоллаа дии, онуоха диэри оттон көннөрү. Бүгүҥҥү мунньаҕы салайар киһитэ булуҥ диибин. Ээ, бүгүҥҥүнү эрэ дуо, оччоҕо Хорохоот Ньукуус оҕонньору дьаһайдын ээ, сугулаан иччитэ киһи. Сөп-сөп, дьон күлсэ-күлсэ айдаардылар. Ньукуус били доҕолоҥ оҕонньор үйэтин тухары мунньаҕы салайыахтааҕар мунньахха аҕыйахта сылдьыбыт киһи курдук Кырдьык дуу, элэктээн дуу этэллэрин быһааран өйдөөбөккө эргичиҥнээтэ. Чэ, кэл, кэл, Чомпооһоп диэтэттэ. Бар диэтэхтэринэ, бары бара, кэл диэтэхтэринэ, кэлэ үөрэммит Ньукуус оҕонньор остуол диэки содьороҥноото. Хаһааҥҥыта эрэ сылдьыбыт мунньаҕа бэрэссэдээтэллээбит киһини үтүктэн хаҥас сөмүйэлээх эрбэҕинэн остуолтан тайанна уонна бытыктаах сэҥэйитин өрө анньан ол диэки олоотоомохтоон баран «Чуумпаарыҥ!» диэн эмискэ күтүр үлүгэрдик тоҕо барда. Дьон соһуйан ах бара түһээт күлсэн суугунастылар. Сатана оҕонньоро далай ааргы үөдэн дуу, таах сибиэ бэрэссэдээтэл талларан эҥин сиригин ситэрэ сатааммын диэн кэмсинэ анаата Чомпоһоп. Быһа тыл этэн барбаккабын. Ньукуус оҕонньор өссө туох диэн булбакка тэпсэҥнээтэ. Миигин тыл этэр диэ, Чомпоһоп сибигинэйэ этэ. Чэ, бу табаарыс, эй, быраат хаппыт этэ дуу, миигин тыл этэр диэ, диир. Дьон эмиэ кистии саба быһыгырастылар. Күлсэргитин ууратыҥ, киһи күлэ оонньообот күнэ-дьыла күөһэйэн кэллэ. Чомпооһоп аттыгар хоройон турар хорохоот оҕонньору хараҕын кырыытынан көрөн сибигинэйэн бардьыгынаата. Олор! Саха аймах дойдута кутаа уотунан умайбыта, кыа хаанынан устубута хас да сыл буолла. Хомуньуустар ол-бу өрөпкүөмнэринэн сирэйдэнэннэр, баайы-дуолу эстилэр, үтүөнү-маыныны үрүҥ күнтэн сүтэрдилэр. Аан дайдыбытыгар Сорох баҕас былдьата сатыыр баайа суох, атаҕын оллоон уурбут салгын сиэн хараарбыт кэтит сирэйдээх киһи айаҕыттан хамсатын чубугун хостоон холумтан диэки чырк гына силлээтэ «Үптээхтэр! Үтүөлэр бэйэлэрэ ааҕыстыннар!» Аан дайдыбытыгар алдьархай бөҕө адаҕыйда, Чомпоһоп атын саҥаны истибэтэҕэ буолан салгыы саҥара турда. Төрөөбүт сирбитигэр төлкө бөҕө түҥнэһиннэ. Сөпкө этэр, ол-бу устугас Кэрбиэнньикэптэр артыамыйаптар алдьаттылар диэн чаҥкынаата уҥа диэкиттэн эдэрсин киһи. Бэппэлээйэп даҕаны чаҥкынас кини кэмэр ойоҕоско аста быһыылаах ситэ саҥарбакка ах барда. Онтон ыксаан сахалар кэлэн быыһаа, абыраа диэн кыньараал Бэппэлээйэби ыҥырбыттара. Ол ыҥырыыны ылынан, халыҥ дурусууна тэринэн, айан кытаанаҕын айаннаан, эрэйиҥ эринэн тэлэн кини дьэ бу биһиги Амма, Амма, Ам, эһиги Аммаҕытыгар кэллэ. Мин син эмиэ сахабын диэн саллайан олоробун да, ыҥырбыппын тоҕо эрэ өйдөөбөппүн ээ, били сыыгынас саҥалаах киһи өйдүү сатыырдыы балаҕан үрдүн көрбөхтөөтө. Киһи миигинньигэ ыҥырардаах өссө төрөөн арай киллэрээ саас өлбүгэ сирбин ыйан кулуҥ диэн өрөпкүөмнэри ыҥырбыттааҕым. Тас аан диэкиттэн көөҕүнэс саҥа иһилиннэ. Тохтооҥ эрэ бу эһиги, сүгүн истэҕит дуу, суох дуу? Чомпооһоп куолаһын улаатыннарда. Һы, биһиги саҥарарбытын сөбүлээбэт эбиттэр дуу? Истээйэллэр диэн саҥарабыт ээ, онтукабыт Чэ, оччоҕо хайыахпытый уоспутун эпсэри ыстаан олордохпут ээ. Күүгүнэһэн испит дьон ньим бардылар. Чомпооһоп мантан инньэ уу чуумпуга Пепеляев хомуньуустар батталларыттан быыһыыр соруктааҕын, кини сотору Дьокуускайы сэриилээн ылыахтааҕын, онтон соҕуруу ааһыахтааҕын кини дурусуунатыгар саа тутар, аһынан, үөлүнэн, көлөнөн көмөлөһөр наадатын тустарынан хайдах эрэ тиэтэйбит курдук одоҥ-додоҥ соҕустук сэһэргээтэ. Мустубут дьон истэллэрэ да биллибэт, истибэттэрэ да биллибэт, биир тылы мүччү ыһыктыбакка ол-бу диэки сиирэ-халты көрөн олордулар. Чомпооһоп этэн бүтэн баран, бэрэссэдээтэл оҕонньоругар кыһаллыбакка тылы томмокко биэрдэ. Тылгытыттан-өскүтүттэн дьүүллээтэххэ, сорох-сороххут мин этэрбин соччо итэҕэйэр итэҕэйбэт быһыылаах. Оччоҕо бу быраат чыычааҕабы истиҥ. Кини уруккута хомсомуолус, өссө чыкаа үлэһитэ. Аҕыйах хонуктааҕыта хомуньуустары батыһар сыыһатын өйдөөн Дьокуускайтан биһиэхэ күрээн таҕыста. Кыһыллар хайдахтарын-туохтарын тоҕо Бэппэлээйэби ордорбутун кини бэйэтэ кэпсиэҕэ. Томмот турда, гимнастеркатын көннөрүнэн аллараа баттаамахтаата кини урут техникумҥа кырдьык араатарынан аатырара, политика боппуруостарыгар мөккүөрдэргэ курсун студеннара кинини күөн тутталлара. Оччотооҕуга тыл-өс кутуххайын кутуххайдык кутулларга дылыта, сүрэҕин ылынарын, сөбүлүүрүн саҥарарын арааһа бэрт чэпчэки эбит этэ. Онуоха сөптөөх тыл-өс даҕаны дөбөҥнүк көстөрө. Оттон билигин Томмот туох диэн саҕалыырын билбэккэ кэтэҕин суураланна. Чэ-чэ, Чомпооһоп тиэтэнэн сибини. Доҕоттоор, көрөрү буоҕу доҕотторун булла. Дьон быыһыттан эҕэлээх саҥа иһилиннэ. Бырааттар, аны бырааттарын, уруубут оҕо эбит дуу? Дьон күлсэн суугунастылар. Бырааттар диэтэ Томмот иккиһин. Мин бу быраат Чомпооһоп эппитин курдук соторутааҕыга кыһылларга сылдьыбытым, билигин Бэппэлээйэпкэ холбостум, Аргыылап оҕонньору билэргит буолуо, кини уолун Бэлиэри кытта күрэһэн кэллим. Хайдах, ол баҕайы, били чаҥкынас саҥалаах киһи ыйытан иһэн тохтоото. Ытыллыбатаҕа дуо диэри гынаҕын быһыылаах эн. Томмот ол саҥа диэки хайыста. Ытыллыбатаҕа, чыкаалар үлэһит норуот хаан өстөөҕө диэн ыта таһаарбыттарын мин күрэппитим. Ээх диэ, бэрт ыччат эбиккин. Сулардыы бааммыт былааттаах киһи электиирин кистии сатаабакка да эрэ сыыгынаата. Онуоха-маныаха аралдьыйыма, тоҕо Бэппэлээйэпкэ холбоспуккун кэпсээ, Чомпооһоп олоппоһугар иэҕэҥнээн ылла. Бэппэлээйэпкэ тоҕо холбостуҥ диэтэххэ маннык. Мин дьадаҥы дьонтон төрөөбүтүм, ийэбинээн эрдэ тулаайах хаалбыппыт. Аччыктыыр сорун, таҥаһа суох тоҥор-хатар эрэйин билэн улааппытым. Үөрэхпин бүтэрэн учуутал буолларбын мин кыһалҕаны билбэккэ байан-тайан олоруом этэ. Урут тыаҕа ыраас, нууччалыы дьиэлээх, мааны таҥастаах эмис тот учууталлары көрө-көрө кинилэргэ иҥсэрэрим. Мин эмиэ итинник буолуом баара дуо диэн ыралана саныырым. Ити ыра санаам туоларын бу бассабыыктар мэһэйдээтилэр, кинилэр былаастара туругурдаҕына мин тиийиммэт-түгэммэт үөрэҕэ суох дьону кытта тэҥ буолан хаалабын. Тэҥ буоларын ааһан, кыһыллар кыайдахтарына ол-бу дьадаҥылар, хамначчыттар, батараактар өссө ордон тахсаллар, бассабыыктарга саамай үчүгэй киһи дьадаҥы киһи, саамай куһаҕан киһи баай киһи эбээт. Быһата мин ыра оҥостубут мааны эмис тот олохпун кытта бырастыылаһабын. Дьэ итини мин хайдах сөбүлүөхпүнүй? Ол иһин толкуйдаан-толкуйдаан баран кыһыллартан күлүүргэ, Бэппэлээйэпкэ холбоһорго быһаарыммытым. Быраас Бэппэлээйэп Быраат Бэппэлээйэп бассабыыктар былаастарын суулларан урукку олоҕу эргитиэ диэн эрэнэбин, оччоҕо мин эппитим курдук үөрэммит эрэйбин ситиһэр кыахтанабын. Байаары үөрэннэҕиҥ дии, хара сирэйдээх кыһыйта томмот тоҥхох гынна оннук. Хайыай, баҕа бадарааҥҥа киһи баайга дьулуһар, сулардыы былааттаах киһи мылаарыйда. Баайдар хамначчыттанан эҥин талбытынан таралыйыа этэ буоллаҕа дии. Чомпооһоп дьиктиргээн аргыһын сирэйин өрө көрбөхтөөтө. Хомуньуустар былаастара мин Баҕабар сөп түбэспэтин өссө биир маннык суолтан үчүгэйдик өйдөөтүм, Томмот салгыы кэпсии турда. Арассыыйаҕа бүтүннүүтүгэр кыһыл былааһа туругурбута хас да сыл буолла. Дьэ ол Арассыыйаҕа аҥардас нуучча эрэ баар курдук саныыгыт да дьиҥинэн онно хас эмэ уонунан омук баар ээ. Ити омуктарга барыларыгар хомуньуустар баһылыктыыллар, хомуньуустар бүттүннүүлэрэ буоллаҕына Ленин диэн салайааччылаахтар, онтукалара Москуба куоракка олорор. Дьэ ити Ленин. даҕаны кини салайар хомуньууһун баартыйата даҕаны урукку ыраахтааҕы саҕанааҕы курдук омук омугу баттыыра суох буоллун, омук омук бэйэтин бас биллин, бэйэлэрэ анал судаарыстыбаланныннар, итиэннэ Сэбиэскэй Сойууска көҥүл өттүлэринэн холбостуннар диэн бэлиитикэлээхтэр, инньэ гынан сахаҕа эмиэ аптаныамыйа диэни биэрдилэр. Урут Саха сирин ыраахтааҕы күбүрүнээтэрэ дьаһайара билигин буоллаҕына сахалар бэйэлэрэ быыбардаабыт дьоннор салайыахтаахтар үһү. Мин тахсыам иннинэ аҕай Дьокуускайга Саха сирин үрдүкү былааһын суутун-сокуонун олохтуур сэбиэттэрин сийиэһэ буолла. Дьэ онно кимнээх мунньахтаатылар, кимнээҕи таллылар. Наар кыһыл бартыһааттар, хомуньуустар бэйэлэрэ уонна илини арҕааны быһааран өйдөөбөт ол-бу улуус быстыбыттара, ойдубуттара, батараахтара. Аҕыйах урукку үөрэхтээх дьон бааллара наар хомуньуустар алын сыҥаахтара буоллулар. Саҥа былаас тойотторунан эмиэ хомуньуустар атамааттара Омуоһап Ойуунускай, Бараахап эҥин талылыннылар. Дакылааттарын уураахтарын сүнньэ диэн биир, баайдык-тоттук олорбуттар эһиэххэ, дьадаҥылары батараактары күннэтиэххэ диэн. Дьэ, онон мин хайдах да кинилэри кытта табыллыа суохпун дии санаан бу кэлэн турабын кэпсиирим диэн итинэн бүтэр. Томмот Чомпоһоп тугу эмэ этээрэй диэн турбахтыы түһэн баран төттөрү олордо. Анарааҥыта киниэхэ букатын кыһаллыбат курдук остуолга умса түһэн сөмүйэтин тыҥыраҕын мутук оннун хасыһар. Бэйэ эрэ ыйытыахха син дуо, ити оҕоттон, дьон кэтэҕиттэн күтүр бэйэлээх дьоҕойон хотон күрдьэр мас күрдьэх саҕа баппаҕай көһүннэ. Остуолга олорооччулартан ким да хардарбата, бэрэссэдээтэл Ньукуус оҕонньор Чомпооһоп диэки кылап гына көрөн эрэ кэбистэ. Дьон кэтэҕиттэн били улахан баҕайы баппаҕайдаах эрээри сүр хатыҥыр, харчыстыбыт чарчыстыбыт сирэйдээх бэрт куйа быһыылаах оҕонньор киһи турда. Ыйытары боруоктаабат инигит, ынах маҥыраһан киһи сэһэргэһэн билсэр баҕайыта, били хабаланы хайыыллар үһү, өрөпкүөмнэр хабаланы төлөммөт диэн тураллар, аны билигин аны төлөнүө үһү дииллэр. Биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хабалаҕа хаамылларбыт дьон билиэхпитин баҕарабыт. Томмот Чомпооһоп туруо дуу диэн хамсаабата. Тур эппиэттээ эйигиттэн ыйыталлар дии, диэтэ анарааҥыта сөпсөөбөтөхтүк. Бэппэлээйэп хайдах дьаһайарын билбэтим, оттон сэбиэттэр сийиэстэригэр хабала аны букатын төлөммөт, өссө дьону хабалалаабыттары суукка-сокуоҥҥа тардыахха диэбиттэр этэ. Хата бу сөп эбит. Хамначчыттар тустарынан туох диэн уураахтаатылар диэн чаҥкынас киһи ыйытта. Хамначчыттары Томмот хаддараагынан иһэн тутунна, дьиксинэн Чомпооһоп диэки көрдө. Кэпсээнигэр да ыйытыыга да хардарарыгар да кини олус наһаалаата быһыылаах. Пепеляев туһугар аҕытаассыйалыы тахсыбыт киһиэхэ адьас дьүөрэтэ суох тыллаан барда. Хайаатылар диэтин тукаам, инники олорор маҥан баттахтаах оҕонньор ытыһын кулгааҕар туттан нөрүс гынна. Хамначчыттар тустарынан эппитим дии. Быһата киһи киһини баттыа суохтаах дииллэр. Сөбө бороҕон, Томмот олоппоһу төттөрү түстэ уонна улаханнык илистибит киһи быһыытынан көлөһүнүн сотто-сотто Чомпоопко ботугураата. Түксү ааттаһабын аны миигин мунньахха соһуман бэйэҕит Сири хайдах түҥэтэр үһүлэр, аны били сулардыы былааттаах оҕонньор сыыгынаата, Томмот аргыһын диэки көрдө Чомпоон муннунан да айаҕынан да тыыммат курдук умса туттубута туттубутунан «Мин сир туһунан ыйытабын ээ, сулардыы былааттаах оҕонньор остуолга кэлиэхтии тайахтанан тардыстан туран орҕоһунна, сири оттон дууһа баанан Томмот турбакка эрэ быһа хардарда Ээ, оҕонньор эмиэ ситэ өндөйбөккө төттөрү олордо. Оттон нолуок улаҕа диэкиттэн ким эрэ ыйытаары ыҥыранан эрдэҕинэ эмискэ Чомпооһоп ойон турда. Тугуй бу? Эһи хомуньуустар сийиэстэрин дьүүллэһээри мустубуккут дуу, биитэр быраат Бэппэлээйэп ыҥырыытын истээри дуу? Тукаам тоҕо кыыһыраҕын? Сулардыы сулардаах оҕонньор тайаҕын үрдүгэр сыҥааҕын уурда. Бэйэҕит кэпсээбиккитин ыйытабыт дии, өйдөөбөтөх киһи ыйытымына хайыаҕай? Мин эһиэхэ хыньарал ыҥырыытын туохха наадыйарын иһитиннэрдим, диэтэ Чомпоҕо быһа баайсыта. Онон дурусуунаҕа саллаатынан киириэн, саа туттуон итиэннэ көлөнөн аһынан үөлүнэн көмөлөһүөн баҕалаахтар сибилигин бу кумааҕыга суруттарыҥ. Көлөнү, аһы-үөлү хомуйа кэлин анал дьон тахсыахтара. Оттон саа тутарга суруттарбыттар билигин биһигини кытта солобудаҕа киирсэҕит. Саҥа-иҥэ ньим барда, арай онно-манна сөтөллөн хахсайдылар. Чомпооһо кумааҕы ыраас илииһин үрдүгэр доброволецтар диэн улахан буукубаларынан суруйан адаарытан аннынан тарта уонна аттыгар дьоһумсуйан олорор Ньукуус оҕонньор диэки көрөн аһарда. Онон анарааҥҥыта соруйууга ылынна, ойон туруохтуу олоппоһуга өгдөрөҥнүү түһэн баран тугу этэрэ быһаарыта суохтук «Чэйиҥ, чэйиҥ, доҕоттоор» диэтэ. Ньукууспут тиэтэтэр дуу дьон ортотуттан тиэхэлээх саҥа дуорайда. Ыксаабыт буолан бэйэтэ уһуруттун ээ, Дьокуускайга начаас кылыйан тиийиэҕэ. Дьон кистии саба күлсэн имнэнистилэр. Ньукуус оҕонньор эмиэ күлэн иккиэх тииһэ куобах киэнини ордьойдо. Чомпооһоп харандааһынан остуолу тоҥсуйда. Бэппэлээйэп дурусууната туох туһугар сэриилэһэрин кэпсээбитим, ону өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөн, өйдөөн, өйдөөн аххан, дьон хардардылар. Дурусуунаҕа саллаатынан киирэр улахан чиэс буоларын билэҕит дуо? Билэн, билэн, хайыай? Хайа кимнээх суруттарар? Лар. Дьон саҥата суон нүксүһэн олордулар. Суруттарар киһи баар дуо? Суох, суох дьон суугунастылар. Баар дуу, суох дуу, дьиэ иһэ ньим курдук буолла. Чомпооһоп кыйаханыах санаата кэллэ сахалартан хайа кыалларынан элбэх доброволеһы хомуйар наадатын командующай хаста да тоһоҕолоон этэн турар. Кини билигин илии тутук Төннөрө хайдах да сатаммат. Саарбалаахы бэҕэһээ сүбэлээбитэ саллаатынан киирбит киһиэхэ муҥура суох элбэх табаары, табаҕы, курупчаакыны биэрэбит диэн мэҥиэлээ. Чомпооһоп сымыйанан албынныаҕын хайда эрэ санаата буолбат, ол иһин табаа, курупчаакы эҥин туһунан ахтыбата. Ахтыбыта буоллар сатаныа хаалла дуу ханнык эрэ. Бэйи бу дьоҥҥо киһи туох диэн тылын ылыннарыан сөбүй? Онон хайыыбытый, ыҥыран аҕалан баран көхсүбүтүн көрдөрөн кэбиһэбит дуо? Бу да оҕону доҕоор, былааттаах оҕонньор эмиэ сыҥааҕын өрө аста. Мааҕыҥҥаттан быһа ыҥырбыккын дии-дии баайсар дуу. Ыҥырбатахпыт диибин ээ, биһиги ыҥырбыт дьоннорго бэйэлэригэр баайыс. Сатана оҕонньоро сулардана сытыйан Чомпооһоп иһигэр үөхсүстэ. Оччоҕо ким ат биэрэр, иккиһин быһаарабын. Билигин биир аты биэрбит киһиэхэ сэрии кэнниттэн икки аты төннөрүллүөҕэ. Дьиэ иһэ им-ньим барда. Балачча өр ол курдук кэтэсиһэн олордулар. Айуу, айа дьарҕам Сиэтэ дии, били сыыгынас саҥалаах оҕонньор киһи эмискэ улахан үлүгэрдик тоҕо барбытынан самыытын имэринэ-имэринэ туран кэллэ. Бу быраат бэйэҥ даҕаны өйдүөҥ эбит суоҕу суоруоҥ дуу, кимиэхэ да биэрэ сатыыр көлө суох курдук көрөбүн. Наһаа өр хамсаабакка олороммун көһүйэн. Бүттүбүт дуо? Ким төлө биэрэр? Көлө биэрэр. Чомпооһоп ыгылыйан дьиэ иһин эргиччи көрө, ээ, һуох-һуох, бүтүөҕүҥ. Чомпооһоп били ас-үөл сир тибэтин туһунан ыйыта да барбакка илиис кумааҕытын хам тум кум-хам тутан сиэбигэр угунна. Дьон кэпсэтэн айдаара-айдаара таһырдьа дьулустулар. Тэйиччи олорооччулар бука аттаах кэллэхтэрэ кыһыыта кыһыылаах онтукаларын дии санаата Чомпооһоп. Түргэнник таҥнан сааҕытын ылан тахса охсуҥ диэн аргыстарыгар сибигинэйдэ. Икки киһи дал кэтэҕэр ойуур саҕатын диэки баран эрэллэр эбит. Батыһыаҕыҥ диэтэ Чомпооһоп. Били дьону дал кэтэҕэр киирээттэрин кытта ситэ баттаатылар кыбыы аттыгар биир ат от хабыалыы турар эбит. Ким атай? Чомпооһоп суос бэринэн кытаанахтык ыйытта. Миэнэ, диэтэ эргэ сиэрэй суппуун соно ыга тардыммыт дьүдэх паайы көрүҥнээх киһи батыһан кэлбит дьону куттаммыт хараҕынан олбу-солбу көрө-көрө. Мин бу аты дурусууна наадатыгар ылабын, Чомпооһоп саллаат уолга кыҥнах гынна, бар Лэкиэс аккар илдьэн холбон, чэй нохо. Аттаах дьүдэх киһи уол кыбыы диэки барбытын батыһан хардыылаан иһэн эргиллэ түстэ. Бы-бы-бы-бырааттар ыгылыйан үтүлүгүн устан убахтыы-убахтыы нэһиилэ саҥа таһаарда. Ити ат илин атаҕар доҕолоҥ ээ, урукку хомуурдарга ол иһин сирэн ылбатахтара, диэтэ иккис аҕамсыйбыт киһи. Уонна бу киһи элбэх тыынньалаах, онтун бултаан иитэр ким атыгар атахтар ити атыгар атах тардыстан. Бэйэтэ кыайан сатыы хаампат, сүкпэт-көтөхпөт киһи атыттан малыйдаҕына иэдэйэр, сэриигэ атаҕа суоҕа буоллун, обуоска сылдьыаҕа, Чомпооһо букатын атын сирдигэ хайыһан туран саҥарда. Эн албакааттаама, албакаат наадата суох. Чэй түргэнник Лэгиэс. Саллаат уол аты сүөрэн иһэрин көрөн дьүдэх киһи иһиллэр-иһиллибэттик уһуутаан кэбистэ. Оо, сордо эбит. Уонна атын батыһыах быһыынан байааттаҥнаан иһэн тииттэн тайанна. Хараҕын уута саба анньан тахсан дириҥ кирбиилэрдээх кубаҕай уҥуох иэдэһин устун таҥнары суккулунна. Киһи тыын ыла сатаан сыҥыргыы-сыҥыргыы ботугураата. Һыччыйдарым һыыстары сутаан өлөр аналлаах буоллахтара оо оо тохтоо төнүн Чомпооһоп холуоннук эргиллэ түһэн хаһытаат төттөрү баай аты дуо Лэкиэс сэргэхсийбит саҥата чаҕаарыйда Чомпооһоп онуоха хардарбакка умса туттан дьиэ диэки барда кини туох эрэ ыарахан таһаҕаһы сүкпүккэ дылы көхсүн үксүйбүт Лэкиэс түргэн үлүгэрдик атын эргилиннэрэ баттаан оннугар иликтэ төннөн иһэн ат иччитин көхсүгэ тап гыннарда байанайыҥ матарбатын уонна ыстаҥалаан ыла-ыла дьиэ диэки сүүрдэ. Чомпооһоптоох тохтоон чэйдээбэккэ төттөрү айаннаатылар. Аты илдьэн баайбыппар үөрдэ да үөрдэ. Лэкиэс мичээрдээн аллайан дьонугар хайыста. Чомпооһоп сирэйин саҕынньаҕын саҕатыгар кистии анньан иһэн көхсүнэн титэн эрэ кэбистэ. Балачча өр саҥата суох айаннаатылар. Алаас бүтэн ойуурга киирдилэр. Ити аата Пепеляев диэки Аҕытаассыйалаан иһэҕин дуу, кыһыллар диэки дуу Чомпоҕо пиҥнэх гынан Томмоттон тоҥуйдук ыйытта. Пепеляевка тоҕо холбоспуккун кэпсээ диэбиттэрэ дии, ону кэпсээтим. Чомпоҕо эргиллэн киһитин сирэйин батара одууласта. Ааргы буола сатыыгын да иһэ истээх уолгун ээ быһыыта. Хайдах Томмот киһитэ тугу этэрин өйдөөбөтөхтүү утары көрдө. Чомпоҕо эмиэ сирэйин сонун саҕатыгар саһыарда. Күн киэһэрдэ, тыа иһэ боруоран барда. Дэлби аччыктаатым, ханна эмэ туораан аһыыбыт доо, Лэкиэс ыйытта. Ким да киниэхэ хардарбата. Томмот өйүттэн аргыһа батары көрбүт хараҕа арахпата, кырдьык даҕаны сороҕун баҕас саҥарыа суоҕун саҥаран кэбистэ. Совет сийиэһин эҥин туһунан бука ахтыа суохха баара, аны туох эмэ диэн тойотторугар тыллаан тураарай, туох диэҕэй, сийиэһи аҕынна диэ дуо? Ыйыппыттарыгар эппиэттээтэҕим дии, онуоха туох баарый, сирэйэ-хараҕа көнө киһиэхэ дылы, тыллабырдьыт киһи сэбэрэтиттэн ким биллэр, кэм биллэр баҕайыта. Бэл кыра эрдэххэ хобуоччуну оҕолор дьүһүнүттэн эндэппэт буолаллара. Ол эрээри эрэл суох, доброволеһа да, көлөтө да суох ытыскын соттон кэлбиккин диэн ыктахтарына арааһа дойҕохтоон туруон сөп. Сыыһа саҥаран эрдэхпинэ тоҕо кини тута көннөрбөтөҕөй, тыллаатаҕына инньэ диэн бэйэтигэр эриллиэм, дьэ хайыыр. Кини да аҕытаассыйалаан хоро тарпыта холоон, Чомпооһоп Томмоту саннын таарыйда. Ол сийиэстэрин саҕана Дьокуускайга баарыҥ дуо? Дьокуускайга сийиэс секретариатыгар ол-бу сорудахха сылдьыбытым. Мунньахтарын иһиттиҥ дии? Сороҕун. Киһи элбэх этэ дуу? Бохоо, араас улуустартан мустубут этилэр уонна хайдах этэй? Туох, оттон уопсайынан Чомпооһоп быһаарта суох этэ сийиэстэрэ. Уопсайынан, оттон үөрүү-көтүү сүрдээх этэ, уруй-айхал бөҕө, бэйэбит автономнай былаастанныбыт диэн бэйэбит бэйэбитин бэйэбит дьаһаныахпыт диэн. Дьадаҥылар батараактар үөрдүннэр даҕаны диэтэ Чомпоһо Паадьы, оттон үөрэхтээхтэр туохтан үөрэллэр? Кинилэр эмиэ автономия дии айаҕаланаллар, сахалыы сурук-бичик тэнийиэҕэ, национальнай литература, искусство сайдыаҕа дииллэр. Саха уус-уран литературатын сурунаала бэчээттэниэ, театр тэриллиэ үһү, онон аны саха суруйааччылара, артыыстара диэн үөскүүһүктэр Ээ, итиэннэ мантан инньэ оскуолаларга сахалыы тылынан үөрэтиллиэ үһү. Олоҥхоҕо остуоруйаҕа дылы буолан. Олоҥхо дойҕоҕо диэбэттэр доҕоор, барытын бүтүн сарсын, бүгүн сарсын тэрийиэхтэрин Пепеляев мэһэйдээбитин курдук тутталлар. Чомпоһоп тугу да саҥарбата. Утуйбута уһуктааһа биллибэккэ бүк түһэн токуллан олордо, халлаан лаппа хараҥаран барда, мантан ыла Солобудаҕа диэри саҥата суох айаннаатылар. 13 Тоойуом, мин ыалларга бардым. Ону-маны ыйыталаһыам, баҕар, эйигин олордор сир булуом. Ааныс сымнаҕас муннунан кыыһын сүүһүгэр сыһынна. Эн туран аһаар сөп дуо? Күн ыраатта. Кыыча өндөс гынна, дьиэ иһэ сып-сырдык, кини бөөлүүн көрбүт хараҕын симмэккэ туораата, сарсыардан эрэ кыратык нухарыйан ылла дуу, суох дуу. Түүнү быһа санаа да үлүгэри санаан биэрдэ, ол санаата бүтүннүүтэ биир муҥур уһукка кэлэн кэтиллэ турар таҥнарааччы. Бэҕэһээ киэһэ ыалдьыттарын ходьоҕоттоон баран үс эр киһи арыгы испиттэрэ. Итирик Валерий Чыкаалартан хайдах куоппуттарын быһыыта ордук кэпсээбитэ. Томмот ГПУга үлэлии сылдьар үһү. Иккиэ буолан Валерийы өрүс арыытыгар ыта аҕалбыттар. Онно Томмот Валерий оннугар доҕорун иккис чэкииһи ытан кэбиспит уонна Валерийы кытта күрэспит. Аара өссө биир кыһылы ытан охторбуттар үһү. Оо, сүрүн хайдах хайдаҕай ити. Үнүрүү Марат болуоссатыгар кыһыл армеецтары көмүү кэнниттэн техникумҥа баран иһэн кини ити барахсаттары ыппыт бандьыыты хабарҕаларын хабарҕатын хайа тутуом этэ диэбитэ ол бэйэтэ ити бэйэтин хабарҕатын хайа тутуохха баар. Кыыча Маны атын киһиттэн истибитэ буоллар букатын итэҕэйиэ суох этэ. Билигин хайыа баарай бэйэтэ илэ хараҕынан көрдө, эт кулгааҕынан иһиттэ, куһаҕан түүлгэ дылы. Итинник түүлгэ да киирэрэ саарбах. Түүн кыыһа утуйбакка сытарын билэн ийэтэ «Тукаам, утуйууй, убайыҥ тыыннаах эргийдэ, дөссө түбэһэ кэлэн били баҕайылары үүртэлээтэ, үөрдүҥ ини, чэ утуй-утуй» диэбитэ. Кыыча убайын туһунан онно эрэ өйдөөбүтэ. Кини устар түүнү быһа наар Томмот эрэ туһунан саныы сыппыт этэ. Убайым, убайым, Кыыча быһыытын дьиктиргиэн иһин Валерий тыыннаах кэлбититтэн соччо үөрбүт чинчитэ суоҕа. Дьэ дьиибэ, төһөтүн да иһин эт-хаан убайа эбээт. Аҕа киһи быһыытынан Валерий балтын кыра эрдэҕинэ көрөр-истэр, атаахтатар этэ. Куоракка үөрэнэ сылдьан каникулугар араас минньигэс аһы кэһии таһаарара. Кыыча урут-хойут Валерий туох үчүгэйи оҥорбутун өйдүү сатаабыта ол да буоллар тоҕо эрэ убайа өлөр өлүүттэн мүччү көтөн кэлбититтэн үөрэр санаата кэлбэтэҕэ. Кыыс сирэйинэн сыттыгар умса түстэ, чэ Валерий убай буолан даҕаны абыраабатын. Бу Томмот туох ааттаах буолбутай? Томмот. Кини дьонтон эрэ барытыттан ытыктыыр, тап эс эс диэмэ чахчы таптыырыҥ таптыырыҥ чэ буоллун кини ытыктыыр таптыыр Томмото Кыыча уол бэҕэһээ киэһэ дьүһүнүн санаатыгар көрө сатаата, кини бэрт начааска убайа доҕорун ыйан баран баран аата Томмот диэбитигэр көрөн аһарбыта ээ, дэлби дьүдэйбит курдуга, сирэйэ онон-манан көҕөртөлөөбүккэ дылы этэ, урут хараҕа мэлдьи чап-чаҕылыҥнас идэлээҕэ, бэҕэһээ киэһэ буоллаҕына хайдах эрэ будугурбукка дылыта. Биитэр лаампа сырдыгар оннук көстүбүт эбитэ дуу, уол остуолга олороот кыычаны одуулуур. Кини хараҕын көрдүү сатыыр быһыылааҕа, кыыс соруйан кини диэки хайыспатаҕа. Соруйан ротмистрдыын охсуһуннаран испитэ. Таҥнарааччы өссө харах көрдүүрдээҕэ, өссө мичээр эрэйбиккин дуо? Аны эйигин көрөн бэрт, аны эн диэки букатын хайыһыллыа суоҕа. Мин эйигин аны букатын билбэппин, билиэхпин да баҕарбаппын. Кыыс эмискэ эргиллэ түстэ. Бэйэ эрэ Валерийдаах Томмот урут билсибэттэр этэ. Хайдах кинилэр бэйэ-бэйэлэрин билистилэр? Туох кинилэри ситимнээтэ? Туох? Ситимниэх айылаах суохха дылы, арай мин дуо? Томмот Валерийы мин убайым буоларын иһин күрэттиэ дуо уонна бэйэтэ миигин батыһан кэлиэ дуо? Оччоҕо мин туспар таҥнарбыт буолан тахсар дии. Оо, һуох-һуох, оннук Томмот миэхэ наадата суох. Наадата суох, туох да туһуттан буоллун, таҥнарааччы син биир таҥнарааччы, түксү, бүттүн. Быралыйар бырастыы буоллун, туҥуй кыыс оҕо ырата, барыта туман буолан көттө. Суох туман да буолбата, барыта хара хоруоҕа кубулуйда. Бу орто аан дойдуга ыраҕа көстөр ыраас, сырдык, кэрэ суох быһыылаах, барыта наар албын, наар сымыйа. Ким баарый, киһи баар дуу, суох дуу? Улахан көҥкөлө саҥаттан кыыча дьик гынна. Хардарбакка эрэ суорҕанын саба тардынан улаҕа хайыста. Саа барыкылаата муостаах охсуллар тыаһа иһилиннэ, этэрбэстээх атах соҕуруокка иһигэр киирдэ. Ханнык ыалый бу? Кыыча умса түһэн сытан күүскэ ынчыктаата. Кимнээх манна олороллоруй диибин ээ мин? Кыыча өссө күүскэ ынчыктаан тиҥиргэттэ. Атах тыаһа антах түнүннэ. Ити биир оҕо дуу, үөдэн дуу сытар ыарыһах быһыылаах. Чэ, эн хотон кэннигэр турар аты аҕал диэтэ иккис киһи. Мин ампаары таҕыстылар. Кыыча тиэтэлинэн таҥнан барда. Аргыылап оҕонньор олбуорун кэлииккэтин атаҕынан тэбэн аста, кини киҥэ-наара холлон кэллэ. Аммаҕа төрүт олохтоох Дьэбиэриэй атыыһытыгар сылдьан нэһилиэктэн киирбит быыпсай кинээс Быргылланы көрүстэ. Дьиэлээх тойону кытта аан лааппы хоско ону-маны ыаһахтаһа түһэн баран иккиэн түгэх хоско ааһан чэйдээтилэр. Ортолуу чэйдээн иһэн аһын саҕатыгар чалҕарыйбыт көлөһүнүн ытыһын тэлэҕинэн уҥа-хаҥас хаһыйа-хаһыйа Быргылла эппитэ: «Миитэрэй оҕонньоор, мин эйигин өйдөөх, кырдьаҕас дуу сан дии кырдьаҕас дии саныырым ээ. Онтукаҥ?» Аргыылап өрө көрө түспүтэ. «Онтукам да оччоҕо дириҥ өйдөөххө холуйбатым, оччо» Миитэрэй оҕонньор иһигэр улаханнык өһүргэммитэ. Кини кырдьыга урут кыһыннары-сайыннары мэлдьи көлөһүнүн көлөһүн, балаһын аллан сынньалыйбыт сүөһүнэн сытыйа байбыт быргыыланы сэниирэ, ону-маны соччо киэҥник эргитэн толкуйдаабат, тиэргэниттэн тэйиччини кыайан көрбөт, күтүр диирэ. Онтуката баара киһитэ төттөрү кини өйүн мыынар. Быргылла киһини өһүргэттим диэн соччо ороһуйбакка, бүлүүһэлээх чэйин аа-дьуо сыпсырыйа олорбута, онтон дьэ бүлүүһэтин кураанахтаан остуолга ууран баран ытыһынан уоһун соттон ньуххаммыта уонна Аргыылап диэки малас гыммыта. Миитэрэй кырдьаҕас сурах бөҕөҥ Улуус-улууска тарҕаата, торҕоннообут бөрөтөөҕөр куһаҕаннык кэпсииллэр, бэйэҥ бэйэҕинэн эмиэ туох буолан ат хомуйса тахсыстын, бэйэнэн сылдьыһар куолу үһү дуо, илиилээх-атахтаах элбэх ээ. Сырыттыннар, киксэрэн эрэ биэрэр куолута. Буолар буолбутун кэннэ өссө сымыйанан кырдьыгынан көмүскэһиэххин сөп. Оттон Аргыылап оҕонньор барахсан аатырыаҥ, оччоҕо Аргыылап оҕонньор барахсан аатырыаҥ этэ. Өйдөөҕү аатыра өйдөөх аатыраары Дурусуунабытыгар көмөлөспөппүт дуу оччоҕо? Көмөлөс эбээт. Миигин даҕаны Бэппэлээйэп. Көмөлөспөтө диэ суоҕа. Ол гынан баран эн курдук хара сураҕырбатым ини. Чэ Бэппэлээйэп хоттордоҕуна эн даҕаны үрүҥ тураах буолан көтөргүн билбэтим. Көтүллүө даҕаны, таҥара биэрдэҕинэ. Көтүмүнэҕин, чыкаалар эйигин да сөпкүн көрдөрүөхтэрэ. Ким билэр, Быргылла дьиэ өһүөтүн диэки хантаарыҥнаабыта. Чыкаалартан эмиэ хайҕанан тураайабын аны. Дьиэ таһыгар тахсан Быргылла «Оҕонньоор, хайа диэки бардыҥ, хаҥас дуо? Чэ мин бу диэки» диэбитэ уонна дэриэбинэ таһын туһулаан хааман ыадалыйбыта. Дьиккэр баара, соруйан кинини кытта бииргэ уулуссаҕа көстүмээри тиэрэ сиргэ барбыта. Аргыылап оҕонньор Быргыллаттан кыыһырбыт уоҕа уҕарыйа илигинэ олбуоругар киирдэ, дьиэтин аанын тутааҕын харбаан истэҕинэ, хайдах эрэ этин сааһа аһыллан дьырылаата. Эргиллэ биэрдэ, тэлгэһэтин тула көрдө, хараҕа ампаарын ааныгар иҥиннэ, халҕана арыый аппайбыкка дылы. Аргыылап сүүрэн бэдьэйэн тиийэн ампаарын аанын аһа баттаата, төбөтүн уган уҥа-хаҥас хайыспахтаата, хаҥас эргэ суоруна үрдүгэр атах эт сытара. Онтуката суох, оҕонньор иһирдьэ киирэн эмээхсиним ханна эмэ сыҕарыппыта буолаарай диэн көрдөөн эргичийдэ, омуһаҕы өҥөлдьүйдэ, суоҕун курдук суох, төттөрү тэлэкэччийэн таҕыста, өлүү түбэлтэлээх бу кэмҥэ ааны солбуорга киирэн эрэрэ, оҕонньор ону көрөн хаһыытаан тоҕо барда: «Дьахтаар, эккин ханна гынныҥ? Ханнык эти? Атах эккин! Баар ини, суоруна үрдүгэр дии-дии Ааныс чугаһаата. Ханна-ханна? Оҕонньор эмээхсинин ампаар аанын диэки умсарыта аста. Бул, бул, ханна гынныҥ? Ааныс оҕонньор илиитин киэр далайбытынан эргиллэ биэрдэ. Мин сиэбит үһүбүн дуо? Хата бэйэҥ дэлбэрийдиҥ ини, ол-бу илэчиискэ доҕоруҥ атаһыҥ элбэх дии. Туох даа? Мин? Аргыылап оҕонньор өрө баргыытаан иһэн уоска бэрдэрбит курдук ах барда уонна күүһүн муҥунан хотон кэннин диэки маҕайда. Хотон кэннинээҕи кыракый далаанын сиэрдийэлэрэ сиргэ таҥхаһан сыталлар. Дал кураанах, ол иһин. Аргыылап тоҕо эрэ быргылланы өйдөөн кэллэ, торҕон бөрө. Ама ол миигин манна эмиэ эккирэтиһэн иэстэһиэхтэрэ дуо? Кэрэмэс дьоруом сүппүтүн курдук эс хайа үлүгэрий? Кини дьиэҕэ киирдэ, хотуой көрдүҥ дуо кимнээх сырыттылар? Саалаах дьон киирэн тахсыбыттар үһү, кыыһын оннугар Ааныс хардарда. Атастарыҥ Бэппэлээйэп дьоно инилэр. Оҕонньор саҥата суох тахсан барда. Быһа Сэмэн атыыһыт дьиэтигэр тиийдэ, таһырдьа харабыл саллаат тугу эрэ саҥаран испитин халбарыччы үтүрүйэн ааны аста. Саллааты иһирдьэ киирэн истэҕинэ сиэҕиттэн харбаата. Оҕонньор илиитин төлөрүтэ сатыы-сатыы хаһыытаата: «Кыньыраал, Бэппэлээйэп!» Ойоҕос хостон адьютант таҕыста: «Тугуй? Күүһүнэн киирэр!» Саллаат төттөрү соһо-соһо хардьыгынаата: «Ыыт-ыыт, ааны сап!» Аан сабылынна, тымныы тумана уҕарыс гынна. «Кимҥиний? Кимиэхэ наадалааххыный?» адьютант ыйытта. «Кыньыраал, кыньыраал!» Пепеляев күүгэни күүгээни истэн түгэх хостон быган адьютаны ыйытардыы көрдө. «Быраат генерал, бу оҕонньор эйиэхэ кэлбит быһыылаах». Пепеляев Аргыылап оҕонньор одууласта. Биллэ, билэ Били киниэхэ килиэп, туус туттарыспыт оҕонньор, лазутчик, саха аҕата, араспаанньата бээ-бээ, Аргыылов, да-да, Аргыылов. Генерал эмискэ мичээрдии түстэ, илиитин ууммутунан утары хаамта. Аа, Аргыылов, здравствуйте, баһаалыста. Илии тутуһан дорооболоһон илигирэстистилэр, баһаалыста, манна аас, иһирдьэ хоско киирдилэр. Аргыылап үтүлүгүн бэргэһэтин хонноҕор кыбынна, адьютант икки олоппоһу сыҕарыта охсон биэрдэ. Пепеляев оҕонньору санныттан баттаан сэргэстэһиннэрэ олордо. Ну, Быраат генерал, ат, атым, эт, этим, миэнэ, Аргыылап түһэн тохсунна, миэнэ, Пепеляев тугу да өйдөөбөтө. Адьютаныгар аҕыйах тылы ботугураата. Адьютан лырылхаҕар саханы батыһыннаран киллэрдэ. Быраат генерал эйигин тугу диирий диир, диэтэ лыхаҕар тыл, тылбаасчыт Аргыылап оҕонньорго. Көлөнөн даҕаны, аһынан-үөлүнэн даҕаны мин бырааттарга элбэҕи көмөлөспүт киһибин Аргыылап туран түлүктээх бэргэһэтин дапсыйан кыбынна. Ону баара билигин дьиэбэр суохпуна кэлэн далбыттан, соҕотох аппын ампаарбыттан атах эппин илдьэ барбыттар эһиги саллааттаргыт бэйэ дьонуттан ити курдук Пепеляев лыхаҕар тылбаастыырын истэн турбахтаата уонна адьютаныгар соҕотох тылы бырахта. Анарааҥыта элэс гынаат сотору биир офицеры киллэрдэ. Генерал хас тылын офицер чынайан туран иһиттэ. Командующай дьаһайда диэтэ лыхаҕар Аргыылапка барытын төннөрөргө бирикээстээтэ. Пепеляев мичээрдии-мичээрдии оҕонньору санныттан таптайда илиитин өссө кытаанахтыгыга тутан илигирэттэ. Аргыыла били офицеры батыһан хас да олбуору кэрийэн атын булан ылла, өссө көлүйэн аҕалбыттар эбит. Абарбыт уоҕар аны өйдөөн көрбөтөҕө ээ. Офицер саллааттартан тугу эрэ ыйыталаста туох да быһаарыылааҕы билбэтэ быһыылаах. Алтарын сиэтэн ыскалаакка бардылар. Биир улахан ампаар астардылар, онно араас сүөһү этэ кыстана сытар эбит. Ону көрөн оҕонньор хараҕа дьэргэлдьийдэ, үчүгэй таастаахтарын аанньа бэтэрээ диэки сытар икки миэстэни ыйда. Офицер кыҥнах гынна оҕонньор кыладыссыктыын олору көтөҕөн таһааран сыарҕаҕа бырахтылар. Сатана баара таах сиби көнөмсүйэммин диэн бэйэтин мөҥүттээн аата аргылап дьиэлээн иһэн атын үчүгэй аты талан ылбаккабын туу-сиэ дубук туттан кэбистим. Томмот Солобудаҕа киэһээҥҥи күөс өрүллүбүтүн кэннэ төнүннэ. Лэкиэһи кытта көлө ат тутуллар олбуоругар бэйэтин киһитин көрсүөхтээх сиригэр барса сырытта, ээр-сэмээр ыйыталаспыта киһитэ суох эбит. Вишневскэй этэрээтин таһаҕаһын тиэйсэн күнүс абаҕаласпыт үһү. Иннигин аһассыа да туох эмэ диэн албастанан быыс булан кэлэ сылдьыбаккабын диэн кэмсинэ саныы-саныы Аргыылаптарга тиийдэ. Валерий эмиэ соторутааҕыта кэлбит көмүлүөк оһох иннигэр аргынньахтаан иттэр. Кини атыгар аттыгар аҕата оҕонньор тымтык тыыр олорор. Бүгүн атын этин былдьата сыспытын кэпсиир. Олоппос ылан томмот оһох аттыгар кинилэри кытта сэргэстэстэ. Онтон Валерий ыйытта: «Оттон баран ыллаҕым дии» оҕонньор тымтыгын уокка ыйдаҥардан көрдө. «Эккин эмиэ Эмиэ буолумуна кинилэргэ былдьата сылдьыам дуо? Былдьаамыналар Пепеляев дьаһайан төнүннэрдилэр ини. Аныгы сырыыга төттөрү ыларыҥ саарбах, сотору ити аккын син биир туура тутуохтара. Барыы-кэлии буоллаҕына, саараныма даҕаны көрөн туруохтара суоҕа. Кэһэй, тыаҕар бүгэн сыппаккаҕын манна сирин сэрии үөһүгэр тоҕо мэҥийэн киирбиккиний? Онно киһи сатаан олоруох буолбут үһү дуо? Биэбин көлүт түннэрэн өлөрбүттэрэ, кэрэмэс дьоруобун уорбуттара, онуоха астыммакка бэйэм тыыма дураһыйбыттара, өлөрөллөрүн кэтэһэн олоруом этэ дуо? Манна сотору айаҥҥа хомунар айдаана холорук курдук ытыллыа, барыны барытын көлөнө аһы үөлү тутуһан көрүү үлүгэрэ буолуо, мааҕын өссө хааччыйа окуопа оҥостор туһунан кэпсэтэн эрэллэрэ, тоҥ буор хаһыытын олохтоохтору хомуйуохтара үһү. Хойҕуоҕун илдьэ хата онно барыаҕыҥ, кини киин сири былдьаспыт оҕонньор Аргыылап ньилбэгэр чөмөхтөөбүт тымтыктарын холумтаҥҥа сарт гына бырахта. Оччоҕо хайатаары гынаҕын эн, нэһилиэкпэр төттөрү утаараары гынаҕын дуо? Сир онон бараммыт үһү дуо? Түҥкэтэх тыаҕа тахсар эмиэ дьулааннаах арай Абаҕа диэки бар ээ ол диэки Абаҕаҕа бэйэтигэр эрэ кииримэ, бэттэх бүк соҕус сиргэ турар дьиэлэр бааллар буолбат дуо? Оҕонньор саараҥнаан олорбохтоото. Бэйэ эрэ ол диэки остуруот этэрээти иһэр дииллэр дии. Ээ, ол ону начаас имири сотуохтара, Валерий улахаҥҥа уурбакка сапсыйан кэбистэ. Бу да киэһэни аһарбаттар ини. Ити аата кыһыллар Абаҕа диэки бу киэһэ кэлэр буоллахтара, биитэр атын сиргэ халыйбыттара дуу дии санаата томмот. Атын сиргэ барар суол суох курдук этэн эрэллэрэ ээ. Кини строй тэтэрээтэ субу киэһэ хайаан да хотторуохтааҕын туһунан Валерий букатын саарбаҕалаабаттык эппититтэн ис-иһиттэн айманан кэллэ. Аймаммытын аһара сатаан санаатыгар мөккүһэ олордо: «Сымыйаҕыт, кыһыллар эһиэхэ дөбөҥнүк хотторон бэрт сымыйаҕыт, кэбис атыны саныахха, аралдьыйыахха аны тугунан эмэ биллэрэн кэбиһэн син биир кыайан көмөлөһөр кыаҕа суох эрээри». Аргыылап оҕонньор ханна көһүөххэ сөбүн өйүгэр сыымайдаан көмүлүөк бэлэһин одуулаан олордо. Хайдах ыртыгыт Валерий хайыспакка эрэ Томмоттон ыйытта. Амма сүнньүгэр үктэниэҕиттэн киһитин быһыыта майгыта уларыйбытын Томмот бэлиэтии санаабыта. Ити билигин даҕаны тойон чаҕарыттан ыйытарын курдук көхсүнэн олорон ыйытар. Якутскай чугаһыгар эккэлэс этэ, үчүгэй. Хас аты аҕаллыгыт? Суох. Уонна туоххут үчүгэйий? Аһы-үөлү көҥү тартыгыт дуо? Аспыт да суох. Оччо туох үчүгэйий? Тыыннаах төннүбүккүт. Ол даҕаны тоҕо куһаҕан буолуой? Томмот этэрбэһигэр түспүт кыһыл чоҕу киэр тэбэн кэбистэ. Эһиги аттааххыт дуу? Баар. Хас? Баар, онон бүтэр хаһа ол эйиэхэ тоҕо нааданый? Томмот киһитин сохсоллубут кэтэҕин көрөн сонньуйда, бэлэһиҥ муҥунан баар диэхтиигин да биир эмэ быһыылаах ээ киҥиҥ бэркэ алдьаммыт арааһа бэрт дөбөҥнүк кэлбэтэх ат бадахтаах. Бүгүҥҥү мунньах дьонунан сылыктаатахха бука эһигини даҕаны ытыс үрдүгэр түһэрэн көрсүбүттэрэ саарбахча, ыт сиэтин үөдэни кыыһар Кыыһыр-кыыһыр, халлаан хайдыа баарай. Холумтаҥҥа толору эттээх олгуй оргуйан бидилийэр тоҕо хоторботторуй? Томмот соҕуруокка кэтэҕин диэки кылап гына көрдө, кыыча да тахсыбат ээ. Кини төрүт ас астаспат дуу? Бэҕэһээ уол кинини өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө хаалбыта. Соһуйбутун омунугар маҥнай утаа бэл букатын атын кыыс курдук санаабыта. Онтон били Саарбалаахап эппитигэр бэҕэһээ киэһэттэн ыла Томмот арааһы санаан аххан биэрдэ. Кини Аммаҕа тахсан Кыычаны көрсүөҕүн билэрэ, ол эрээри кыыс Пепеляев офицерыгар эргэ бараары арыгы иһэ олорорго түбэһиэм диэн букатын өйүгэр оҕустарбат этэ. Сүрдээх даҕаны, Саарбалаахап сымыйалаабатах сор. быатыгар Кыыча эргэ тахсар киһитинээн үрүүмкэтин охсуһуннаран хантатан эрэрэ, арааһа, уураһан-сыллаһан бүтэн олороллоро буолар даҕаны эбит. Ити аата кини бэйэтин бэйэтэ соруйан күрээтэҕэ. Дьокуускайтан наар аанньа куһаҕанын талбыкка дылы сүрүн да, дьэ итинник эбит буоллаххына сылдьыаҥ эбээт бэйэҥ. Нуучча үрүҥ офицерын ойоҕо Кыыча Угрюмованы мин билбэппин. Төһө да санаатыгар билбэппин диэтэр Томмот сөп-сөп хараҕын соҕуруокка диэки быраҕа олордо. Туох эрэ дии санаата буолла Кыыча кинини. Ити эрээри туох диирэ биллэр. Мин курдук күрүөйэх диэн эрдэҕэ оччоҕо тоҕо тахсан кэпсэппэт, урут син билсэр дьон этибит дии. Улаханнык өстөспүт да суох, үрүҥ саллаата икки, үрүҥ офицер ойоҕо икки, өйбүт-санаа биир буолуон сөп этэ. Оччоҕо тоҕо миигиттэн кистэнэр? Саатар дуу, көрдөрөн туран арыгыны хантатар, уураһар киһи саатара холоон ини, Аргыылап тымтык тыырбыт хардаҕаһын тобоҕун мас кыстыырга илиттэ. Киэһэ ыраатта, күөһү хоторуҥ эрэ, били кыыс көмөлөспөт дуо? Ыалдьар. Көмүлүөк күлүгүттэн Ааныс ботугураата. Валерий туран олоппоһун халбарыччы тэптэ. Чыычаахап эн хассы миигин кытта хоту нэһилиэктэргэ барсаҕын уонна аҕатыгар хайыста. Көһөр буоллаххытына күн сарсын көһүҥ, соҕуруу Маралаахха кыһыл этэрээт баар үһү. Олор кэлэн саба түстэхтэринэ көҥүллэрэ маннык үргүөрдээх кэмҥэ кини сиртэн эрдэ тыас кэмҥэ киин сиртэн эрдэ тыас хомуммут ордук. 14. Аргыылаптаах дьиэлэригэр утуйардыы оҥостон эрдэхтэринэ таһырдьаттан саллаат көтөн түстэ. «Быраат Чичахов манна баар дуо?» диэтэ нууччалыы. Баар, Томмот сонун сыттанаар бүк туттан иһэн тохтоото. Тутан иһэн. Кимий? Мин. Штабка бэрт түргэнник тиийэр үһүгүн. Тоҕо? Кэтэҕэрин диэкиттэн Валерий бэттэх кэллэ. Билбэппин. Сөп, барыам. Томмот сонун ыһыктан кэбистэ. Тоҕо ыҥырдахтарай? Кырдьык ыстаапка буолуо дуо? Оччоҕо тоҕо Валерийы ыҥыртарбаттар миигин соҕотохтуу ыҥыртараллар ыстаапка кинитээҕэр мин ордук наадалаах үһүбүн дуо? Сымыйа арааһа били Топорковтаах диэн саныы-саныы Томмот таҥаһын көрдөммүтэ буолла. Мунньахха саҥарбыппын тыллаабыттара буолуо дуо? Ким? Эн тоҕо тураҕын Валерий дьаһайар быһыынан саллаакка эттэ. Суолун бэйэтэ да булан барыа, саллаат саатын сүкпүнэн хамсаабакка турда. Бар, сотору тиийэ. Аҕал диэбиттэрэ, бирикээһи толоробун, саллаат Чыычааҕапка хайыста. Түргэнник күүтэллэр. Чэ сити, тута кэлбит эбит. Эмискэ Томмот сонун кэтэр да сэниэтэ суох буола түстэ. Иллэрээ түүн охсубут, тэбиэлээбит сирдэрэ сүр ыарыылаахтык нүөйдүлэр. Сибилигин аҕай тута хаба сылдьыбыт илиилэрэ сэбэ сэбэһэ кэриэтэ аллара санньыйдылар. Билэҕин дуо тоҕо ыҥырбыттарый? Валерий уол аттыгар кэлэн сибигинэйэн ыйытта. Һоох, тыаҕа сырыттаххытына туох да буолбатаҕа дуо? Һуох, Валерий уол сиэҕиттэн тарта. Утуйан тураҕын дуу тугуй, хайдах нукаай курдуккунуй? Бэйэ бодоҕун тардын, аанньаҕа бэһирбэтэхтэрэ буолуо, истэҕин дуо? Томмот дьик гына түстэ. Көхсүттэн тугу эрэ илгэн эрэрдии саннын хамсатта, төбөтүн өрө көтөхтө. Ити хайдах буолан ыллым диэн бэйэтин бэйэтэ дьиктиргээтэ, эпчимирэ түспүт тарбахтарынан сонун бэргэһэтин харбаата истэбин диэтэ кини аргыый Валерийга. Топорков туттара ыыттаҕа, эн биһикки чыкаа үспүйүөннэрэ буоларбытын билиннэрээри, бэҕэһээ да Пепеляев модьуйан босхолоттоҕо. Онтон атын Томмоот, ордук хоһо саҥараайаҕын Валерий куолаһыгар көрдөһөр чинчиһилиннэ. Инньэ гыннаххына иэдэйиэҥ. Мин эрэ иэдэйиэм дуо, иэдэйиэхпит диэ, кытаатан сэрэнэн саҥарар. Этиэҕи баҕарбаты да этитэр баҕайылар буолуо ээ бука. Чэ түргэнник аан аттыттан саллаат тиэтэттэ. Томмот эрэнэбин. Эрэнэн даллайан олоруохтааҕар генералга тиийэриҥ буоллар, сөп-сөп сибилигин барыам. Томмот ыстаан ыстаап дьиэҕэ киирэн дьон саҥалара ньамалаһар хоһун диэки баран эрдэҕинэ саллаат күөйэ түстэ уонна муннук хоһо ыйда манна чыычааҕа хаптаһын халҕанын аһан иһирдьэ атыллаатын кытта хаҥас сыҥааҕа уот аһыйда хааһаҕы бырахпыт курдук эһиллэн халааҥка эркинигэр охсулунна кини тоҕо эрэ тура охсорго тиэтэйдэ хап-сабар оһох муннугуттан тутуһан өндөйөн эрдэҕинэ аны биир иэдэһэ хабылынна утары истиэнэҕэ көхсүнэн түһэн иһэн икки киһи күлүгүн көрөн аһарда Уол тугу эрэ ыйытар дуу, этэр дуу санаалаах онтукатын сүһүөҕэр туран эттэҕинэ эрэ табыллыахха айылаах. Онон дьаныһан тура сатыыр икки киһи буоллаҕына кинини өн өндөйдөҕүн ахсын түҥнэритэ саайаллар. Ол курдук били дьон уолу өйдөнөр түгэн биэрбэккэ ыар сутуруктарынан төттөрү-таары эпчиргэлээтилэр. Саҥа-иҥэ суох, арай кырбааччылар тэбиэһирдинэн ыҥырҕаһыылара, сутурук биллиргэс тыаһа уонна киһи истиэнэттэн истиэнэҕэ охсуллар бүтэҥи торҕооно эрэ иһиллэр. Уол сүнньүнэн аан холуодатыгар түһэн туймаарыйан сытан будугурбут хараҕын иннигэр субу чугас кып-кыһыл сирэйи көрдө. Ол кыһыл сирэйдээх киһи кинини уолугуттан баччыктаан өрө тарта. Чыкаалар туох сорудахтаах ыыппыттара эт Аргыыловтыын хайдах күрээбиккитий эт Томмокко ити тыллар долгун быыһыттан күөрэйэн ылар курдук быһытталана-быһытталана иһиллэллэр. Кимтэн ыйыталларый ити дии санаан өйдүү түстэ миигиттэн. Кини күүһүн мунньунан төбөтүн илгиһиннэ. Суох, эмиэ дьиэ түөрт эркинэ төрдө өннөрү үрүттүү муосталыын өрө таҥнара кулахачыстылар. Эт, эт, Чикко, эт, Аргыылов, эт, суох, һык, һыы, һыы-һык кырбааччылар уонна кырбанааччы ынчыктара ыҥырҕаһыылара биир күдьүс силбэстилэр. Саҥар, эт, эт, саҥар! Томмот тоҥолоҕор өйөнүөхтүү ибирдээн иһэн тохтоото, хараҕын симэн чочумча хамсаабакка сытта. Ол сыттаҕына өйө-санаата хайдах эрэ арыый сырдаан кэлэргэ дылы буолла. Тоҕо турабыный? Кырбанаары дуо? Кэбис, дии санаата кини. Ааны саптарар да бокуой биэрбэтилэр ээ. Иллэрээ түүннээҕилэрин бастаан албыннаһан саҥарда сорумматылар. Хара ааныттан сутуруктарынан түстүлэр. Ону-маны эргитэн өйдүүр түгэн биэрбэккэ, кырбааннар сүрэхпин салытыннарыахтарын санаабын самнарыахтарын баҕараллар быһыылаах. Бэринимиэххэ, хайаан да бэринимиэххэ, өйү ыһыктымыахха. Тур, түргэнник тур! Томмот ойоҕоһун тэбиэлээн кибиргэттилэр. Уол хабарҕатыгар халыйан кэлбит хаһыыны таһаарымаары сымыһаҕын быһа тырда, халтаһатын биллэр-биллибэттик атытта, үрдүгэр үрүт көрбөтөх киһитэ турар хаччаҕар сүүстээх булчут ыт киэнинэн киэнинии даллаҕар кулгаахтаах бэйэтигэр дьүөрэтэ суох улахан төбөлөөх, бытыга суох хотостугас эттээх сирэйдээх аҕамсыйбыт нуучча киһитэ. Уол хараҕым иирэр дуу диэх курдук санаата. Иннигэр турар киһи моонньо суохха дылы. Ыры ыгдаҕар. Муоста хаачырҕаата, иккис киһи кэллэ. Топоркуоп эбит. Иккиэн киитиллэрин нэлэккэйдэммиттэр, тиритэ-хорута үлэлээбит көрүҥнээхтэр, аҕалаабыттар. Ыгдаҕар киһи намыһах баҕайы эбит Топоркуоп санныгар эрэ тиийэр: «Тур!» Уол ойоҕоһо эмиэ ыарыылаахтык нүөлүйдэ. Өйө суох дуу, Топоркуоп төҥкөйдө: «Кубулунара буолуо» Иккис киһи уҥа илиитин имэриннэ охсоругар ыалдьыбыт быһыылаах, үчүгэй аҕайдык «Тохтоо!» Топоркуоп сибигинэйдэ, «Аны анараа дойдуга куотан хаалыа, айаҕын аспакка эрэ. Топорков Томмоту уолугуттан туруору тардан олоппоско олорто, кини уол түөһүгэр түспүт төбөтүн сыҥааҕыттан өрө аста. Олор көнөтүк Томмот халтаһатын аргыый атытта, «Истэҕин дуо?» Уол нэһиилэ иһиллибэттик ботугураата: «Истэбин. Ыарыылаах дуо кырбыыр?» Ыалдьар. Аны ыалдьыа суоххун баҕардаххына эрдэтинэ барытын билэн билин Топоркуоп уолга нөрүйдэ. Чыкаалар ыыппыттара дуо? Эппиэттээ! Эппиэттээ түргэнник! Чыкаалар дуо? Ким да ыыппатаҕа. Сымыйалаама, чоо тоҕо бүгүн нэһилиэккэ большевиктары хайҕаан агитациялаатыҥ? Саҥар, саҥара оҕус! Ол иһин даҕаны хайалара тыллаатаҕай, бассабыыктар диэки түргэнник аҕытаассыйа аҕытаассыйалаабатаҕым, сымыйаҥ табаарыс чекист диэн подполковник погоннаах ыгдаҕар киһи өттүк баттанан туран аргыый сыыбырҕаата: «Чэ, аны мин син биир төһөтө син биир биһиги Илиибититтэн мүччү көппөккүн, мэлдьэстэххинэ улаханнык накаастаныаҥ, ити билигин кырбаммытыҥ диэн букатын кыра оҕо оонньуута, саамай ынырыга иннигэр күүтэр, онуоха тиийдэххинэ, тиийдэххэ бэйэҥ көрдөһө-көрдөһө кэпсиэҥ, онон эрдэтинэ билиммитин ордук, үчүгэйдик билиннэххинэ тыыҥҥын өрүһүйүөххүн да сөп, өйдөөтүҥ дуо? Топоркуоп бардыр. Ыгыырынааҕар бу ыгдаҕар киһи томмот хайаан да билинэригэр саарбаҕалаабаттык, ону ааһан хайдах эрэ сүрэҕэлдьээбиттии сыыбыргыыра ордук дьулааннык иһилиннэ. Өйдөөн, оччоҕо кэпсээ. Кэпсиирим туох да суох барытын урут этэн турабын. Бүгүн мунньахха тугу саҥардыҥ? Саҥарар диэбиттэрин, ол тугу, кыһыллартан тоҕо күрээбиппин уонна ыйыппыттарыгар хардарбытым тугу, сийиэһи, сэбиэттэр сийиэстэрин, большевиктары хайҕаабыт үһүбүн, хайҕаабатаҕым, дьадаҥылары кыһылларга кыттыһан кыттыһыҥ диэбэтэҕиҥ дуо, сымыйа, ыгдаҕар киһи сапсыйан кэбистэ Сиэҕин ньыппарынна арааһа кэпсэтэн да туһа суох диэтэ быһыылаах. Сымыйа, биһиги билигин бэйэҥ сымыйаҕын тутуохпут Топоркуоп сүгүллэҥнээн сүгүллэҥнээн тиийэн ааны арыйда. Аҕалтаатыгыт дуо манна киллэртээҥ. Чомпооптоох Лэкиэһи киллэрдилэр. Көннөрүтүгэр сымнаҕас-сымнаҕастык көрбүт-истибит Чомпооп хоһу өҥүс гынаат кубарыйа түстэ. Сирэйэ-хараҕа тыйыһырда, Иһэлийэн хараарбыт имнэрэ өссө ордук хараарарга дылы гыннылар. Кирик-хорук туттубут Лэкиэс сирэйэ аа хаан буолан олорор чыычаахабы көрөн куттанан хос иһин диэки атыллаабакка аан холуодатыгар көхсүнэн сыстан кумунан бар турда. Нууччалыы билэр дуо бу? Топорков Лэкиэс диэки кыҥнах гынан чомпооһуттан ыйытта. Билбэт. Оччоҕо эн тылбаастаа. Топорков Лэкиэскэ хайыста. Бүгү бу дьону кытта тыаҕа тахсыһа сырыттыҥ дуо? Чомпооһоп утары тылбаастаан истэ. Сылдьан Лэкиэс кыра оҕо курдук оҥой-соҥой көрдө, өрө сыҥан кэбистэ. Томмот умса түһэн олорон хараҕын кырыытынан кылап гынна, кини уол куттанан кута көтө сыһан турарыттан дьиксиннэ. Ыйыталларын барытын этииһи, Чыычаахап мунньахха туох диэбитэй? Билбэппин, уол төбөтүн илгиһиннэ. Хайдах? Топоркобунан тиийдэ. Лэкиэс өссө хомуйуоҕунан хомуйан икки илиитин түөһүгэр ыга тутунна. Мин суоҕум. Хайдах суоҕун? Топорков уолу түөһүттэн түүрэ харбаата. Быраат полковник кини кырдьык мунньаҕы истибэтэҕэ. Чомпооһоп быраата аттарын көрө таһырдьа тахсыбыта. Сылдьыбыта. Пошел! Топорков уолу аан диэки аста. Халҕан тэлэллэн истиэнэҕэ охсулунан лаһыгыраата Лэкиэс анараа хоско олорор тыаһы тыаһа иһилиннэ. Маладьыас, ай да Лэкиэс, Лэкиэс барахсан. Компот күрэҕэр тоҥмот сүрэҕэ түөһүгэр сып-сылааһынан билиннэ. Эн эмиэ истибэтэҕиҥ дуу? Топоркуоп Чомпооһопко хайыста. Истибитим. Чэ, оччоҕо кэпсээ бу киһи тугу диэбитин. Кэпсиэҥ иннинэ манныгы өйдөө. Бу киһи чыкаа үспүйүөнэ, ол саарабыла суох дакаастанна. Дьэ, уонна ойон кэлэн Томмоту сыҥаахха аста. Оттон эн иһит, иһит уонна мэлдьэһэ сорунума. Кэпсээ, ыгдаҕар киһи Чомпооһоп иннигэр икки атаҕын аччаччы тэбинэн туран сутуруктарынан олбу-солбу имэринэ-имэринэ сыыбырҕаата. Истэбит. Чомпооһоп маҥнай сөптөөх тыл булбатахтыы тохтуу-тохтуу кэлин улам холкутуйан сулбурҕа соҕустук кэпсээтэ, Чыычаахап кыһыллартан тоҕо күрээбитин быһаарбытын, ыйытыыларга хардаран советтар сийиэстэрэ туох боппуруоһу көрбүтүн эппитин, Томмот саҥарбытын барытын этэргэ дылы гынна да, киһи баайсыҥын тугу да ахтыбата. Томмот өссө кыһыллары үөхпүт, Пепеляева хайҕаабыт буолан таҕыста. Инньэ диэбит үһүбүн дуо мин, диэн дьиктиргии олордо Чыычаахап дьэ дьиибэ. Кини барыта мин эппиппин хатылыыр ээ, тугу да сымыйалаабат, бээ-бээ ити эрээри бэрт оннук буолбатах, кини тугу эрэ көтүтэр уонна тугу эрэ күүһүрдэн биэрэр, соруйан инньэ гынара дуу, өйдөөн хаалбыт оннук эбитэ дуу. Эн баҕар кистиириҥ буолаарай, ыгдаҕар киһи ньуолбар баҕайытык саҥарда. Кистээбэппин. Арааһа үчүгэйдик ыйыттарыан баҕарар быһыылаах, ыгдаҕар Топорковка имнэннэ. Мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Бырааттар, мин тиэтэйэбин Чомпоохов френчэтин сиэбиттэн хаппахтаах чаһыны хостоото. 5 мүнүүтэнэн норуот оборуонатын совета буолар. Буоллун, ыгдаар иһиллэр-иһиллибэттик иһиирэ-иһиирэ бугуһуйбут сылгылыы икки атаҕар олбу-солбу өгдөрөҥнүү турда. Биһиги баҕарарбытын эттэххинэ барыаҥ. Бырааттар, мунньахпытыгар командующай кэлиэхтээх, мин иһитиннэрии оҥоруохтаахпын, хойутуурум куһаҕан буолуо. Итиэннэ мин этиэхпин барытын эттим. Топорковтаах сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Пшел! Чомпооп тоҥхос гынан быраһаайдаһан тахсан барда. Бары-барыта мунньахтаах Топорков саҥа таһааран үөхсүстэ. Генерал азиаттары албыннаһа сатыыр, ыгдаҕар гимнастика оҥорон эрэрдии саннын хамсатта. Ханна да ыраатыа суоҕа, син биир розгаҕа төннүөҕэ. Розгаҕа төннүөҕэ. Черт, били аҥар харах дикарь тугу эппитэй? диэн ботугураата Топорков уонна хос иһигэр тэлэкэччийэн иһэн томмот иннигэр тохтоото. Сымыйабын туппатылар диэн үөрэ олороҕун дуо? Үөрүмэ! Эн син биир билиниэҥ, билиммэтэххинэ тыыннаах ордуоҥ суоҕа. Тур! Аҥар харах ол иһин чомпооптоох буолбатахтар, ол аҥар харах мунньахха сылдьыбыт эбит буоллаҕа. Көрбөтөҕүм ээ, дьон кэтэҕэр саһан олордоҕо. Бу билигин эмиэ көстүбэт хобуоччуларын дьон хараҕыттан кистииллэр. Тутуллубутугар тыаҕа тахсан сылдьыспыт аргыстара кытыга суохтарыттан томмот хайдаары чэпчии быһыытыйда, кини атаҕар турда. Этэрим туох да суох быраат полковник. Чэ, Николай Николаевич аатырар ньымаҕын тутун диэтэ Топорков ыгдаҕар киһиэхэ тугу аатырдар эбиттэр көрүллүө. Ыгдаҕар киһи олоппос диэки ытыһын нэлэс гыннаран ыйда. Баһаалыста. Томмот ити ньылбаархай саҥа киниэхэ туһуламмытын өйдөөбөтөхтүү хамсаабакка турда. Быраата азиат, мин эйиэхэ этэбин, баһаалыста. Томмот олордо. Баай, ыгдаҕар Топуркову соруйда уонна саҥа нүөмэри көрдөрөөрү гыммыт фокусниктыы ытыстарын сууралана-сууралана мичээрдээн ымайбытынан олоппоско чугаһаата. Билигин быраат чекист кэпсээн айаҕа аппаҥнас үлүгэр буолуо. Полковник Мальцев кыайан саҥардыбат киһитэ өссө төрүү илик. Топорков томмот илиитин олоппос көхсүгэр кэдэрги тардан ыга баайда. Ыгдаҕар мичээрдии-мичээрдии кэнниттэн кэлэн томмот төбөтүн икки ытыһын тилэҕинэн ыга тутта. Күүскэ Өссө күүскэ томмот төбөтүн уҥуоҕа алдьанан субу хачыгырыы түһүөх хараҕа көмүскэтиттэн субу уһулу ойон тахсыах курдук буолла. Инчэҕэй эттээх тулуйуо суох ынырык ыарыыта бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн үүйэ ылла. Ээт, чыкаалар туох диэн сорудахтаабыттарай? Саҥар, уол кулгааҕар умса түһэн ыгдаҕар үрүт үрдүгэр сибигинэйдэ. Чекистэр агеннарандо, эт, Саҥаар, эттиҥ да уурайыам, Томмот сыҥаахтарын ыга ыстаан сирэйигэр көлөһүнү саба үтэн олордо, өйүгэр биир эрэ санаа баар этиэм суоҕа, суох, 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 эн өйдөөх уолгун, эт, саҥар, тоҕо бу ыарыыны тулуйа сатыыгын, кэпсээ, ыгдаҕар тохтоло суох сибигинэйэ турда, син биир кэпсиэҥ, эрдэтинэ чэ-чэ, кэпсээ, Истэҕин дуо, кэпсээбэтэххинэ мин өссө, өссө ыалдьыаҥ. Томмото тыстыбыт сыҥаахтар босхо бардылар. Сибилигин, сибилигин бүтүө, бүттүн, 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 сибилигин түргэнник өлөн, бу ынырык эрэйтэн босхолоно охсорго эрэ баҕаран кэллэ кини. Тоҕо саҥабын кыана сатыыбын, саҥарыым ээ, саҥарыым. Чыычааҕа эмискэ киһи куйаҕатыгар хатаныа, хабыраан үлүгэрдик хаһыытаан тоҕо барда. Саҥарыаҥ дуо, кэпсиэҥ дуо? Халҕаны тарбыйдылар. Быраат полковник үлэлиири мэһэйдиигит истэбин биһиги сибилигин Топорков уол кулгааҕа кырыктаахтык сибигинэйэн бардьыгынаата хаһыытаҥ кэпсиэҥ дуо билиниэҥ дуо оччоҕо уурайыахпыт Томмот тохтоло суох хаһыытаан часкыйда аан аһылынна эдэр офицер көһүннэ полковник Леонов бирикээстиир айдаар баккытыгар Топорков уол сыҥааҕын эпсэри анньа сатаата уурай хаһыытаама билиниэҥ дуо эт хаһыытаама уурай Томмот өссө ыныртык хаһыырда түксү ыыт Топорков дьаһайда ыгдаар уол төбөтүн ыһыгын ыһыгынна икки харатынан сүүһүн хардары таара сотунна Дикарь, дикара өтөр, киһилии киһи итини тулуйааччыта суох. Кини да иннин ылыам этэ, мэһэйдээбэтэхтэрэ буоллар штабистар адьас ийэтин хонноҕуттан саҥа быкпыт барышня курдуктар. Улахан эбит хаһыы, үлэлээтиннэр эбээт. Саҥардыаҥ дуо? Топорков ыйытта. Саҥардыам, кинитээҕэр буолуохтары саҥардыбытым. Иһит Чичахов, билигин эмиэ хатылыахпыт, итиннээҕэр өссө ыарыылаахтык, билиниэххэр диэри уурайыахпыт суоҕа. Топорков уол кулгааҕа төҥкөйдө, ону Онон эрдэтинэ билинэрин оҥордук сүбэлиибин. Томмот симилиэс симиллибитинии ыбыс-ыарахан кутаа уотунан умайар төбөтүн хоҥкутан хараҕын симэн олордо. Истэҕин дуо, ол кэриэтин өлүөм. Өлүүм, ол ордук, өлбүт ордук. Уол аргыый төбөтүн хамнатта. Суох, оччоо ити олбуор иһинээҕи дьиэҕэ тахсыахпыт, онно Кими да мэһэйдиэхпит суоҕа, Топорков уолу баттаҕыттан илгэлээтэ: «Тур!» Томмот туран иһэн төттөрү суулунна. Топорковтаах кинини хонноҕун анныттан ылан таһырдьа состулар. Тэлгэһэҕэ тахсан тымныы салгыны эҕирийээт Томмот үөһэ Түөһэ кэҥии түстэ, били тоҥ дьиэҕэ илдьэллэр, өссө тыыннаах төннүбэтим буолуо диэн дьэҥкэтик өйдөөн кэллэ. Өлөрөөрү илдьэллэр, чэ, бу муҥ кэриэтин түргэнник өлөрдүннэр. Кини төбөтүн көтөҕөн сулустаах халлааны көрөн аһарда. Эн өлүө суохтааххын, өнөлөр быраабыҥ суох, өлөрүҥ да сир, тиирдээбитиҥ тэҥэ диэн киниэхэ ойуура эппитэ кулгааҕар суо баардыы иһилиннэ. Быраабым суох, оннук, өллөхпүнэ биитэр биир эмэ ордук хоһу тылы быктардахпына, Валерий тутуохтара оччоҕо барыта күдэҥҥэ көтөр, оччоҕо кыһыллар былааннарын туһунан биһиги эппиппит барыта сымыйатыгар тахсар. Топорков биһигини ЧК агеннара оҥорон кырдьыгын таһаарыныан, Пепеляев иннигэр үрдүөн баҕарар. Суох мин өлүө суохтаахпын, өлүө суохтаахпын, тугу баҕарар тулуйуохтаахпын, өлүө суохтаахпын. Мүччүргэннээх кэмнэргэ киһи Чыпчылҕан түгэнигэр уларыйар, ыстаап дьиэтиттэн сүүрбэччэ хаамыылаах олбуор түгэҕинээҕи балаҕаҥҥа диэри Томмот туохтан да самныбат өссө дьэбир санааланан тугу даҕаны тулуйар өссө киил эттэнэн тиийдэ. Ааны аһан Томмоту иһирдьэ умсастылар, кини туора кытаанахха түөһүнэн түстэ, Топорков чүмэчини уматан түннүк холуодатыгар уурда. Чыычаахап өссө биирдэ этэбин, тыыннаах хаалыаххын баҕарар буоллаххына, билин. Тур! Истэҕин дуо? Билин! Билиммэтэххинэ мин эйигин сибилигин манна ытан кэбиһиэм. Истэҕин дуо? Томмот саҥата суох сүһүөҕүн булуна сатыы турда. Билиммэккин, оччоҕо бар ол истиэнэҕэ. Итиэннэ бу сиргэ тугу күндүтүк саныырдааххыный, ону кытта бырастыылас. Бу эн тиһэх мүнүүтэҥ. Бар! Топорков Томмоту балаҕан түгэҕин диэки аста. Томмот көхсүнэн истиэҕэ Нэҕэ өйүнэн турда, ама кырдьык бу кини тыына быстар түгэнэ кэллэ буолуо дуо, ытыа дуо? Ытыаҕа, итиниэхэ биир эмэ киһини өлөрөр улахан буолбатах. Уонна тоҕо өлөрдүҥ? диэн киниттэн ким да ыйытыа суоҕа. Сатаатар били Валерий генералга киллэрбэтэхтэрэ дуу, барбатаҕа дуу. Топорков бэстилиэтин уол диэки туһаайда. Томмот сүрэҕэ тохтоон хаалбыкка дылы иһийдэ. Хараҕар ылы-чып хараҥа буола түстэ. Өлөр быраабыҥ суох буруйдаахпын. Саҥарыа суох баар эбит мунньахха, Ойуурап мөҕүөҕэ, өллүм сибилигин, өллөрбүн да таҥнарааччы, дезертир буолбатахпын чекиспин, тиһэх төгүл ыйытабын, билинэҕин дуо, Томмот төбөтүн өрө көтөхтө утарыта көрдө, кини сүүһүн туһулаан бэстилиэт айаҕа хараара чөнөрүйбүт, уол кэтэҕинэн истиэнэҕэ сыстан көнө түстэ Тоборкуобу батары одуулаан дьэбин уоһуйан турда. Суох! Суох, бэстилиэт тыаһа хабылынна истиэнэттэн ойуу ыстаммыт кыырпах томмот иэдэһигэр хатанна. Уол өссө да атаҕар турарын итэҕэйбэтэхтии саннын хамнатан ылла. Өссө билиммэккэ. Топорков хаһытаабытын ойон кэлэн бэстилиэти уол сүүһүгэр тирээтэ. Хайа, чэ, түргэнник биир, Чэ, икки, чэ, үс Томмот хамнаабакка турда. Хараҕа сырдаан эйэҥнэс хос иһэ эмиэ көстөн кэллэ. Бачча чугастан сыыһыан сатааммат соруйан сыыһар тоҕо? Оттон мин арай уоту уотунан дикарь сатаатар өлөр кутталын өйдөөбөт. Азиат билэҕин дуо өлөр диэн тугун? Топорков салҕалас тарбаҕын бэстилиэтин чыбыыһыгар чугаһатта. Чэ, чыбыһы кыратык таарыйа эрэ кэрэх бүтэр. Ыт полковник ыта оҕус томмот сүүнэн бэстилиэт тимирин умса түстэ. Мин өлүөхпүн баҕарабын. Бу курдук балылла сылдьыах кэриэтин. Ыт, көрдөһөбүн. Топорко бэстилиэтин төттөрү тардан ылла, ыгдаҕарга хайыста. Чэ, Мальцев, билиннэр, чабыланарыҥ бэрт этэ дии. Тоҕоччук, чэ кэл манна, ыгдаҕар томмоту хонноҕуттан ылан дүлүҥҥэ олорто. Бу курдук, Биһиги билигин эмиэ саҕалыахпыт. Маарыҥҥытааҕар атыннык, онуоха холоотоххо уруккубут имэрийбит тэҥэ. Сөп дуо? Чэ дуо, эн баҕар ону саҕалаабакка билиниэххин баҕарарым буолаарай ээ? Томмот ити ньылҕаархай саҥаттан куйахата күүрбэхтээтэ, этин сааһа бүтүннүүтэ аһыллан титирээн кэллэ. Саҥарбаккын, ыгдаҕар эргийэ хааман эрэрэ баара да Томмот төбөтүн оройуттан атаҕын тыҥырахтарыгар тиийэ бүтүннүү амырыын ыарыыга кубулуйда. Кини көхсүн Мөхсөн тиргиллэ сатаата да Мальцев кытаҕас илиититтэн кыайан мүччүү көппөтө. Билинэҕин дуо, эт, саҥар, эт, эт, саҥар! Томмот кулгаар хас дорҕоон хатыҥ ыаһыныы хараара уунаҥнаан силбэһэн аччаан барда. Ол быыһыгар кини кумаардыы гыныырыныы сип-синньигэс саҥаны иһиттэ. Ити мин хаһыым дуо? Хайдах итиннигий диэн дьиибэргиэх курдук санаан иһэн түҥ хараҥаҕа тимирэн хаалла. Валерий Аргыылап таһырдьа уулуссаҕа туох эрэ чигдигэ хочугураабытыттан оронугар хорос гына түстэ. Кэллилэр. Иһиллээн чөрбөйөн олорбохтоото. Сүрэҕэ ойуоккалас үлүгэр өр иһиллээтэ туох да биллибэтэ. Сүүһүн соттон төттөрү сытта. Кини Чыычаахабы илдьээттэрин кытта Пепеляев олорор дьиэтигэр тэбиммитэ. Генерал утуйа сытар диэн адьутаан киллэрбэтэҕэ Валерий араас илэ-была тылын этэн көрдөһө сатаабыта туһалаабатаҕа тугу да ситиспэккэ төннүөн санаата буолбакка таһырдьа чоохунаан сылдьыбыта да командующай кырдьык утуйбут быһыылааҕа түннүктэр ыас хараллара титирээбитэ ону көрөн аһынан харабыл саллаат эппитэ хойутуу кэлэр баҕар таба түбэһиҥ түүн хаста да турааччы. Валерий сахалартан Пепеляевка сулууспалыыр норуот оборуонатын Совета диэн ааттанааччыны салайар дьону кэрийтэлээбитэ. Олортон хайалара да көмөлөһүөх быһыыта суоҕа. Контрразведка орооспоппут диэн хардарбыттара. Сорохтор өссө чекист дуо? Кэһэйдин, эн онуоха тоҕо кыһаллаҕын дэспиттэр. Ол сылдьан Чомпооһобу көрсүбүтэ. Анарааҥыта Чыычаахабы Топпорковтаах кырбаан сордоон эрэллэрин туһунан кэпсээбитэ. Томмот тугу да билиммэт үһү. Бэйэлэрин иннилэрин эрэ көрүнэр деятеллэри үөхсэ-үөхсэ Валерий эмиэ Пепеляев дьиэтигэр сүүрбүтэ. Түннүктэр уруккуларыныы хараара килэдийэн тураллара күүппэхтүү түһэн баран хайыай, уһун түүнү быһа онно титирээн чоҥоохунуо дуо, дьиэтигэр төннөн таҥастыын оронугар сыппыта. Кини бастаан сарсыарда эрдэ туран барыах курдук санаабыт онтуката хайдах да сатаныа суох. Чыычаахап тулуһа сатыа да Топорковтаах баҕайылар кырдьык киһи этиэн баҕарбатаҕын даҕаны этитиэхтэрэ. Иллэрээ түүн кини Пепеляевка сирэй бэйэтигэр эрэ этиэм диэн хаһааммыт хасаһан начаас өҕүппүттэрэ. Арай оҕордук Чыычаахап тылын өһүллүннэ кини Валерий туһунан чэ холобура чыкаа силиэстийэтин эҥин туһунан ордук хоһу саҥаран кэбистин иэдээн оччоҕо Валерийы туох даҕаны быыһаабат үгүс кэпсэтиитэ суох илдьи кырбаан баран ытан кэбиһиэхтэрэ. Томмот тугу да саҥарбакка өллөҕүнэ даҕаны Валерийга күлүк түһэр. Саҥарбакка өллө диэхтэрэ суоҕа, чыкаа Генабын диэн билиммитин иһин ыттыбыт диэхтэрэ Топорковтаах. Оччоҕо Валерийга күлүк эрэ түһүө дуо, буруйдуохтара. Чыкаа үспүйүөнүн батыһыннаран таһааран итэҕэлгэ киллэрэ сатаабыккын диэн. Томмоту уорбалыыр буоллулар да, ол аата кинини эмиэ уорбалыыллар. Топорковтаах чахчы итэҕэйбэт бэйэлэрэ дуу биитэр сымыйанан билиннэрэн чыкаа үспүйүөнүн туппут киһи аатырыахтын баҕараллар дуу, төһөтүн да иһин итэҕэйбэттэрэ тугун бэрдэй. Топорков эрэ буолбатах, Бүгүн полковник Рейнгард Соболев туһунан ыйыталаспыта Валерий Чкаларга Соболев тылларынан тутуллубутун истэн баран тугу-тугу дойҕохтуугун диэн сымыйар хаабыттыы сонньуйан киэр хаампыта. Кини баҕар эмиэ уорбалаан Топорковка тыл кыбыппыта буолуо, кэбис тыын былдьаһыга ыкпытын кэннэ бу курдук нам-бааччы ыһытар хайдах да сатаммат тутуу баттаһыахха тугу да этэ илигинэ түргэнник барыахха Пепеляевка Топорковтаах киниттэн атын бас бэринэр киһилэрэ суох тиийэн хаһыытыахха дарбай дарбыйыахха чыкаа үспүйүөнэҕин таҥнарааччыгын диэн ытыллыах кэриэтин генерал уутун аймаабак аймаабыкка буруйдаммыт ордук. Итиэннэ отоммут хайдах эмэ гынан түүнү этэҥҥэ туораатаҕына даҕаны сарсыарда Валерий генералга чугаһатыахтара суоҕа. Генерал Вишневскэй сыккырыыр тыыннара эрэ Ордон сындалыйан иһэр кыһыллары бу түүнү аһарбакка урусхаллыыра буолуо, сарсын ол уруйу айхала, үөрүүтэ өрөгөйө командующайга соло биэрэрэ биллибэт, кэбис сэбилигин баран көрсүөххэ, бачча үлүгэр куттал суоһаабытын кэннэ тугун харысхалай. Сонун бэргэһэтин анньынаат Валерий таһырдьа ыстанна кэннигэр аҕата тугу эрэ ыйытан арааһа ханна бардыҥ диэтэҕэ хаһыытыы хаалла. Валерий Пепеляев хоһун түннүгэ уоттаан ыраахтан көрөөт түһүнэн кэбистэ. Тохтоо, кимҥиний? Харабыл саллаат саҥата туорайда. Мин-мин аргыылаппын. Ээ, генералыҥ тахса сылдьан баран киирбитэ. Мин кинини көрсүөм этэ. Сатаммат. Мин кими да киллэрбэт бирикээстээхпин. Мин кинини хайаан да көрүстэхпинэ сатанар. Сип-сибилин кытаанах бирикээстээхпин. Быраат, абыраа. Сатаммат, арай генерал таһырдьа таҕыстар. Эн субу саҥа кэлбитэ буолан саҥарыаҥ этэ. Оттон тахсыбатын, тахсыбатаҕына сарсыарда. Быраат, көмөлөс, сарсыардаҕа тиийэрим букатын сатаммат. Ол айылаах тугуй, доҕорбун хаайдылар туох да буруйа суох киһини сарсыардааҥҥы тиэрдиэ суохтарын сөп. Ким хаайда, полковник Топорков. Аа, билэбин, ол ыт туппут буоллаҕына доҕоруҥ төннөрө саарба. Биһиги ротаттан биир саллааты туппуттара да ол айыыта онон сураҕа суох сүппүтэ дьэ кыһалҕа эбит. Саллаат умса көрөн турбахтаата. Бу курдук мөҕүллүөм да буоллар, эн таһырдьанан түннүгү тоҥсуй оччоҕо генерал бэйэтэ истиэйэҕэ. Мин эйигин тиийэн туппута буолуум, сөп дуо? Сөп. Валерий ыстынан тиийэн түннүгү тоҥсуйан лабыгыратта. Генерал, командующай, мин эйиэхэ, генерал! Саллаат кинини саҕатыттан соһо-соһо хаһыта тохтоо, уурай, барыах! Дьиэ аана аһыллар тыаһа иһилиннэ, кэлииккэҕэ дьуутаан күлүгэ көһүннэ. Харабыл, саллаат! Мин маннабын, быраат поручик бу генерал Вишневскайтан дуо? Мин генерал Нарочнай аһараар диэбитим ээ. Суох буотун, кимий? Били саха. Ким? Быраат поручик, аргыылаппын, Валерий саллаат илиитин саллаат илиитин саҕатыттан төлө илгиһиннэ. Мин командующайга аа эмиэ эн мин эппитим эйиэхэ сарсыарда кэл диэн саллаат киэр үүр кинини аны чугаһаатаҕына ытан кэбис истэбин киэр буол киэр буол саллаат эмиэ Валерий саҕатыгар түстэ уонна дьиэ аана тыаһаабытын кэннэ сибигинэйдэ көрдүҥ дуо киллэриэ суох мин хайаан да генералы көрсүөхтээхпин халтай эрэйдэнэҕин быраат Топорковтаах туппут киһилэрэ өлбүтүн тэҥэ Валерий дьиэ аанын диэки дьулуруйда, саллаа кинини ситэн сиэҕиттэн харбаата. Хайдах истибэккин киэр буол, мин эн оннугар түбэһиэхпин баҕарбаппын. Кини кыыһыран бардьыгынаата. Истибитиҥ дии, арахсыбатаххына ытан кэбиһиэхтээхпин. Ыыт, быраат, көрдөһөбүн. Бу кэмҥэ дьиэ аана аһылынна. Били саха баар дуо? Бу баар, үүрэ сатыыбын да барбат, быраат поручик. Ыыт. Валерий адьютаны батыһан дьиэҕэ киирдэ. Адьютан түгэх хос аанын аста. Киир, Пепеляев хараҥа түннүк диэки хайыһан турар эбит. Быраат генерал үтүө кээһэ. Пепеляев эргилиннэ утуйбакка эрэйдэммит чинчилээх халтаһата кытар кытара дарбайбыт. Киэһэ буолбатах быраат аргылар. Түүн, түүн үөһэ ааста. Туох наадалааххыный баһаалыста. Пепеляев бэттэх кэлэн Аргыылаптыын ыскамыайкаҕа сэргэ олордо. Командующай сымнаҕастык саҥарбытыттан бэйэтин кытта кэккэлэһиннэрэ олордубутуттан Валерий санаата күүһүрдэ. «Быраат генерал, мин сарсыарда чыкаалартан күрэспит Чыычаахаптыын нэһилиэккэ көлө ас хомуйа барыахтаах этим полковник Андерс дьаһалынан. Ону полковник Топоркоп Чыычаахабы хаайан кырбыы олорор. Тоҕо? Пепеляев дьиктиргээн хааһа күөрэс гынна. Чыкаа генаҕын диэн билиннэрэ сатыыр үһү. Урут эмиэ доппуруостаабыта буолбат дуо? Доппуруостаан уонна эн дьаһалгынан босхолообута. Быраат Аргылов эн ити чыычаахабы бигэтик эрэнэҕин дуо? Кини миигин ытыллартан быыһаабыта. Көрөн турдахпына хас да кыһыл өлөрбүтэ уонна кини мин балтыбын таптыыр. Аа-һаа, да-да, Пепеляев хаан сабыһыннаран, Аргылова дуулаан, сэҥийэтин бытыгын убахтана түһэн баран аан диэки хайыста. «Поручик!» Ааҥҥа дьуутаан көһүннэ. Топорков ыҥыр. Пепеляев Аргылаптан ааспыт күн ханна сылдьыбытын, төһө көлөнү булбуттарын, дьон тугу саҥаралларын ыйыталаста. Валерий барытын генералга үчүгэйдик иһиллээрэй диэн тупсаран кэпсээн кэпсии сатаата. Кини этэринэн тыа дьоно бары дружина кэлбитин уруйдууллар-айхаллыыллар үһү. Ордук быраат генерал эн гуманнай политикаҕын хайгыыллар. Да-да, сөпкө өйдүүллэр эбит, быраат Аргыылап ханна да сырыттаргын дружина саха дьонугар эйэлээх сыһыанын мэлдьи тоһоҕолоон этэр буол. Быраат генерал эн ыҥырыгынан кэннилэригэр Топоркоп саҥата иһилиннэ. Пепеляев остуолун диэки хаамта. Топоркоп Аргыылабы өһүөннээхтик көрөн ылла. Ама тугу эмэ эттэрбитэ буолуо дуо диэн Валерий дьулайа санаата. Быраат полковник Чыычаахов эн туттуҥ дуо? Пепеляев остуолугар тайанан туран тоҥуйдук ыйытта. Мин, быраат генерал. Тоҕо? Дакылааттаа. Быраат генерал, чыычааха бүгүн тыаҕа тахсан большевиктары хайҕаан тыл эппит. Туох диэн? Бары өттүнэн барытынан. Холобура, факт надо, полковник, факт. Большевиктар дьадаҥылары көмүскүүллэр, үөрэхтээх дьону кытта тэҥҥэ туталлар диэн. Уонна итиэннэ советтар съезтэрин кэпсээбит туох уурааҕы ылыммыттарын барытын үчүгэй өттүнэн Пепеляев остуол нөҥүө олордо ытыһын сүүһүнэн имэриннэ. Онон эн кинини туохха буруйдуугун? Чикагена эрэ итинник агитациялыан сөп. Чикагена? Да. Ким кинилиин тыаҕа тахсыа сылдьыбытай? Быраат Чомпосов. Чомпосов? Ханнык Чомпосов? Пепеляев чабырҕайын тутун ах да, били эдэр иэдэһэн таарыйда. Уонна манан хара да Кини биһини кытта илинтэн кэлсибитэ дии кини бадаҕа да туох диирий ол Чомпосов большевиктар диэки агитациялаабытын бигэргэтэр дуо ыга үктээн туһалаах көрдөрүүнү ылбакка Топоркоп иһигэр абатыйда арба мунньахха барабын диэтэ этэ дуу билигин атыннык эттэххэ аны Чомпосовтан бэйэтиттэн ыйытыаҕа кэбис суох туох диирий ыйыппыттарыгар хардарбыта диир оттон чоо эн туохха олоҕуран уорбалыыгын чыычаахабы кистэлэҥ агыйаммыт этиитинэн Ол эгиэнин сымыйалаабыт биитэр арыы күүркэппит буоллун, эрэллээх агент, быраат генерал. Атыттар оччоҕо тоҕо ону бигэргэппэттэрий? Биитэр Чомпосовы эмиэ уорбалыыгын дуо? Суох, быраат генерал, киниэхэ туох да дьиэк суох. Оччоҕо кини тоҕо эн агеныҥ этэрин бигэргэппэт? Топорков саннын хамнатан кэбистэ. Чыычааха бэйэтэ билинэр дуу агитациялаабытын? Суох. Дьиҥинэн эн доппуруон кэнниттэн билиммитэ да буоллар киһи дьиктиргиэ суох этэ. Пепеляев олоппоһуттан турда. Быраат поручик, адьютант киирдэ. Быраат полковник тутуллубут киһиҥ ханнаный? Штаб олбуорун түгэҕинээҕи балаҕаҥҥа. Быраат поручик, онно тиийэн чыычааҕы босхолоон дьиэтигэр ыыт. Тойон генерал, Топорков инники хардыылаата. Толор поручик, Пепеляев полковнигы ситэ саҥардыбата. Быраат командующай, Тохтоо, полковник, миигин иһит, Пепеляев бэттэх тахсан хос иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата, уһун курумуутун оһун хос-хос тиэрбитэ хардыылаатаҕын аайы сырдырҕаата: «Эн агеныҥ тыллабырын мин эмиэ итэҕэйбэппин. Быраат полковник, бэйэҥ өйдөөн көр, хайа чыкаа үспүйүөнэ эн агеннарын истэн олордохторуна большевиктар аһаҕастык хайҕыан сөбүй? Чыкаа үспүйүөнэ төттөрүтүн кистэниэҕинэн кистэниэхтээх, өссө биһигини хайҕаан хаһыытыы сылдьыахтаах. Оннук буолбат да?» Топоркоп хардарбата. Кини чыычааха босхоннор буолбутуттан Аргыылап истэригэр саҥарыллыбытыттан абатыйан сирэйэ дьэс кытаран турда. Уонна манныгы өйдөө быраат полковник. Пепеляев Топорковтаах Аргыылап иккэрдэлэригэр тохтоото. Бу Аргыылап курдук олохтоох дьоннор биһиги дьыалабыт кыайарыгар ис сүрэхтэриттэн баҕарар дьоннор. Кинилэр буолаллар биһиги бигэ тирэхтэрбит. Холобура биһиэхэ билигин Дьокуускайга айанныырбытыгар сүрдээх үгүс ат наада. Олору биһиэхэ ким булан биэриэй? Кинилэр. Быраат Аргыылап, быраат Чыычааховтыын сарсыарда эмиэ көлө хомуйа тыаҕа тахсар сорудахтаахтар. Кинилэр ситиһиилээх сырыыларыттан бэрт үгүс тутуллуохтаах. Онон өйдөөн кэбис полковник, агеннарыҥ дуу, ким дуу сымыйа тыллабырдарын аайы ону бу дьону уорбалыы сылдьыма. Сөп дуо? Сөп, быраат генерал, Топорков иһиллэр иһиллибэттик ботугураата. Адьютант көтөн түстэ. Быраат командующай хаайыылаах сытар. Тугуй, кыайан турбат дуо? Суох, хаайыттан тахсыан баҕарбат. Хайдах? Полковник сарсын эмиэ хаайан муҥнуо, күн ахсын сордуон кэриэтин билигин өлөрдүн диир. Истэҕин дуо, брат полковник, Пепеляев Топоркову ыкса тиийдэ. Ол баар чекаҥ үспүйүөнэ. Брат Г. Полковник сип-сибилигин тиийэн алҕаскын билинэн бырастыыгын диэн киниттэн көрдөс. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн, брат генерал. Быраат Аргыылап полковнигы кытта барсан Чыычаахабы дьиэтигэр илт. Сарсын Ах даа, хайы-үйэ бүгүн буоллаҕа дии, кыайыылаахтык сылдьаргытыгар баҕарабын. Пепеляев Аргыылапка илиитин биэрдэ. Топорков эмиэ тахсаары эргиллэн эрдэҕинэ генерал хараҕынан имнэнэн тохтотто. Тас аан сабыллыбытыгар Пепеляев Топоркову хонноҕун анныттан ылла. Аргыылап өлө сыһан туран кыһыллар былааннарын аҕалбыта. Ол былаан кырдьыктааҕын эн агентуран эмиэ бигэргэтэр. Буолбат дуо? Бигэргэтэр. Ол иһин мин Аргыылабы итэҕэйэбин. Санаан да көрдөххө, кини таҥнарыах туһа суох, төрүт баай киһиччэтэ. Биһи кыайдахпытына эрэ кини үчүгэйдик олорор кыахтаах. Аргыылап туһа туспа. Суох, Аргыылабы итэҕэйдиҥ да Чыычааҕабы итэҕэйэргэр тиийэҕин. Ол курдук. Быраат генерал оннугун оннук да кинилэр истэллэригэр Пепеляев илиитин Топорков саныыр уурда. Полковник кыырыма, ардыгар итинник эмиэ наада буолар. Биһиги ити Аргыыловтары тэйитэрбит хайдах да сатаммат. Кинилэр биһигиттэн түҥнэри хайыстахтарына иэдэйэбит. Онон ону онуоха-маныаха диэри албыннаһарга тиийиллэр. Ааспыттан үөрүйэх ылыахха наада. Адмирал Колчак биир хотторбут биричиинэтэ Сибиир нэһилиэнньэтин бэйэтиттэн тэйиппитэ буолар. Биһиги ону хатылыа суохтаахпыт. Полковник, чэ кыыһырбыккын аһар. Күүһүрүөххэ, кыаҕырыахха диэри абара да туран алларастыыр, сиргэнэ да туран хайгыыр, имигэс буолуохха наада. Билиҥҥитэ барыбыт бары санаа хоту табыллан иһэр. Сотору строд командирдаах кыһыл этэрээтин кыргыбытын туһунан генерал Вишневскай донесениетын күүтэбин. Субу сотору кэлиэхтээх, Пепеляев тохтуу түһэн Топорков сирин өҥөс гынна. Эн ити чыычааҕы чахчы уорбалыыгын дуо, тоҕо? Быраат генерал нюх бар, быһата сытын атыҥырыыбын. Булчут ыт курдук, генерал сонньуйда. Чэ, оччоҕо кэтэ, кэтэтэн көрө сырыт, баҕар чахчы сытыларым буолаарай? Пепеляев доҕордуу атастыы быһыынан полковнигы көхсүн таптайда. 15. Солобудаттан бүтэй хараҥаҕа аттаннылар. Валерий кыра хаһыапка олордо уонна Томмокко олбуор аанын аттыгар барыйар улахан сыарҕаны ыйда. Онно олор. Буощук уол муоһалыы сытан утуйан хаал. Томмот сыарҕа иннигэр чөкөллөн олорор буощуту өҥөс гынна. Лэкиэскин дуо? Мин-мин. Ыыппыттар дии. Ыытан. Куттаммытым даҕаны ээ, Лэкиэс үөһэ тыынан кэбистэ. Сиэтэхтэрэ дии санаабытым. Түүҥҥү тымныыга дьагдьайбыт аттар көнө чигди суолга тохтоло суох айаннаан дьигиһиттилэр. Томмот бөөлүүн утуйбата диэххэ сөп. Утуйбатаҕына Утуйбатаҕа улахан буолбатах, тыыннаах хаалбыта улахан. Бу сырыыга этэҥҥэ мүччү көттө. Илдьи кырбанан туоҕа да бүлтэтэ суох ыалдьарын аахсыбатахха, бу сырыыга. Хаһааҥҥа диэри. Түүн Аргыылаптарга кэлэн Томмот утуйан быстыбатаҕа этэ-сиинэ сыттыгы, тэллэҕи таарыттарбат үлүгэр этэ. Кини бүтүннүү кутаа уотунан умайар курдуга. Онтон дьэ кэлин Саҥардыы нухарыйан эрдэҕинэ Валерий халахаччыйан турбута барыах барах суох, суол өрүс сыһыытынан тус хоту түстэ. Хас да көстөөх хараҥаны курдат көрө сатыырдыы Томмот иннин диэки нөрүйэн олордо уонна абаҕа онно остуруоттаах, кини аны кыайан-хотон өрөгөйдөөбүт Вишневскай Вишневскэй дьонун аары көрсүөхпүт диэн дьулахаччыйа истэ. Томмот Аммаҕа үс түүнү хонно. Оттон санаатыгар кини манна кэлбитэ быданнаабытыгар быданнаабыкка дылы. Киһи олоҕо чааһынан, суукканан кэмнэммэт, тугу оҥорбуккунан, туохха түбэспиккинэн кэмнэнэр быһыылаах эбит. Кини бу үс түүннээх күн ыарыы амырыынын, өлөр кутталын биллэ. Адьас соторутааҕыга диэри кини манныкка түбэһиэм эрэ диэн санаабат этэ. Ол бэйэтэ дьэ түбэстэ. Ким да күһэйиитинэн буолбатах, бэйэтин баҕатынан. Кини билигин үчүгэйдик өйдөөтө куттала суох үлэлээх куппуу диэн тыллары Ойуурап тоҕо өһүргэнэ истэрин. Үс хонук. Бэйэтин тыынын өрөһүммүтүттэн ураты туох туһалааҕы оҥордо Томмот бу үс хонукка. Чэ сөп, кини көмөтүнэн Валерий кыһыллар былааннарын тиэртэ. Билиҥҥитэ ону итэҕэйэргэ дылыллар. Итэҕэйбэттэллэр Валерийдыын иккиэн күн сырдыгын кытта бырастыыласпыттара ыраатыа этэ. Итиэннэ бэл түгэн булан Слободатааҕы киһилэрин көрсүбүтэ, көрсүбэтэ. Генерал Вишневскай Строду тоһуйа Абаҕа диэки барарын эрдэ билбитэ эрээри, тугу да оҥорор кыаҕа суоҕа. Киһи эйигинэн бүппэтэх, соҕотохпун дии сананыма, диэбитэ Ойуурап. Сатаатар эрэ оннук буоллун, Строду сэрэттэллэр, тоһуур баар диэн, сэрэппэтэхтэринэ иэдээн. Томмот мэлдьи даҕаны кэтэбилгэ сылдьыаҕа бука. Топоркоп аанньанан арахсыа суоҕа, инньэ гынан хайыыр, куттанан-кумунан саһан сылдьар дуо, кэбис ол кэриэтин, кини кыра да кыаҕы мүччү тутуо суохтаах, бу сырыытын эмиэ хайаан да туһаннаҕына сатанар, өйдөөхтүк, сатабыллаахтык. Билиҥҥитэ кини тугу сыыста, бэҕэһээ тыаҕа тахсан тыл этэригэр дуо, арыый наһаалаатым дуу диэн санаан аһарбыта да дьиҥэр кини итиннэ сыыспатаҕа, кыһыллартан күрээбит, кубулунары сатаабат көнө чиэһинэй уол ситинник саҥарыахтаах этэ. Кини өйдүүрүнэн Пепеляевецтэр итинник уолтан куттаныа суохтаахтар төттөрүтүн дьүһүн кубулуйа охсон, бэрт буола сатаан дружинаны хайҕаан хаһыытыыр киһини уорбалыахтаах этилэр. Томмот оннук көнө, ону ааһан көнөтө бэрдиттэн аҥала соҕус өһөс уол буолан көстөргө быһаарыммыта, ол иһин итинник саҥарбыта. Ону баара Топоркуоп итэҕэйбэккэ түүрэ харбаан ылла. Тугу эмэ сибикилээн уорбалыыр дуу, биитэр били аҕаҥ харахтаах ааҕына наһаа дарбатан тыллаабыта дуу. Төһөтүн да иһин Топорковтара муннугар сыттаах көтөр быһыылаах. Итиэннэ киһини сэймэктииргэ идэтийбит баҕайы. Валерий быыһаабатаҕа буоллар кини Томмоту анараа дойдуга атаарбыта ыраатыа этэ. Билигин даҕаны уорбалыыр санаатыттан аккаастаныа суоҕа. Томмот чека үспүйүөнэ буоларын итэҕэтэн бэйэтин бэйэтэ табарын, Пепеляев сыыһарын дакаастаары сордонуоҕа. Ону да дакаастаатаҕына кини аптарытыата үрдүөҕэ, командование контрразведка үлэтигэр ороспотун ситиһиэҕэ. Томмот хас хардыытын, хас тылын кэтэнэн сырыттаҕына сатанар. Адаарха үөрбэ үрдүнэн синньигэс баҕайы далаһанан хааман иһэр курдук. Бэрт кыратык халты үктээтин да, ол өрө хороспут үөрбэлэргэ үөлүллэ түһэр кутталлаах. Томмот халыҥ сымнаҕас окко чопчу түһэн сытта, кыратык эмэтик хамнаатар эрэ төбөтө тордуйалаах уулуу дьалкыҥныы түһэр, этэ да барыта ибиритэ барыахтыы эймэнийэр, ойоҕоһо тыыннарбат үлүгэр. Маннык сатаммат, букатын сатаммат дии санаата Томмот, ыарыыга бас бэринимиэххэ, ыарыыны кыайыахха наада, уҥуоҕум бүгүҥҥэ дылы бүтүҥҥэ дылы дии, кылаабынайа ол ээ, Эт ыарыытын санаа күүһүнэн баһыйдахха табыллар, ыалдьан, туймаарыйан, аанньа утуйбакка аҥаарыйан сылдьар диэн туох аата, оннук киһи туох туһалааҕы оҥоруон сөбүй? Оннук киһиэхэ эрэл суох, хаһан баҕарар сыыһа-халты туттуон, алҕаһаан саҥарыа суоҕу саҥарыан сөп. Кини мэлдьи чэбдик, мэлдьи тэтиэнэх, мэлдьи өйө-санаата араас буолуохтаах, оччоҕо эрэ утуйа охсуохха, бу күндү бириэмэни туһаныахха, чэбдигирэн уһуктуохха. Томмот саҕынньаҕын саҕатын сирэйигэр саба тардынан ойоҕоһунан сытта, сыарҕа бигээн эрэрдии догулдьуйан истэ, тимир ыллык биир кэмник сыыйылынна. «Быраат, чыычаах быраат!» Томмот эргиллэ түстэ, үтүлүгүн көхсүнэн сирэйин ньылбы сотунна. Лэкиэс хаҥас илиитинэн кинини санныттан тардыалыы-тардыалыы биир кэм хаһыытыыр: «Быраат, быраат, тугуй?» Лэкиэс быһаарта суохтук илин диэки далайда: «Онно, онно!» Томмот саҕынньаҕын саҕатын аллара тардаатын кытта саалар, пулеметтар эстэллэрэ, гранаттар тоҕута тэбэллэрэ барыта холбоон биир күдьүс ньиргиэр буолан кулгааҕар кутулунна. Тэйиччи соҕус быһыылаах эрээри сарсыардааҥы дьыбарга чугаһаан иһэллэр. Иһиллэр. Ханна кэллибит? Абаҕаҕа чугаһаан эрэбит. Ити ханна сэрии буоларый? Саһыл сыһыыга быһыылаах. Абаҕаттан аҕыйах биэрэстэлээх өрүс уҥуор алаас баар. Төһө улахан алааһый? Саһыл сыһыы дуо? Кыракый алаас, биэс-алта дьиэлээх, тулата үрдүк сыырдаах, сыырга туран киһи тааһынан эччиргэлээн, экчиргэлээн дьиэлэргэ тиэрдэ сыһар. Айан суолун сүнньэ дуу, ол алаас суох кыратык туора. Хайдах оннук кыбычаан сиргэ киирэн биэрбит бэйэлэрэ диэн аймана санаата томмот. Кини кыргыһыы ньиргиэр сирин диэки хайыһан олорбохтоото. Пепеляев ыстаабыгар кэпсэтэллэринэн кыһыллар Абаҕаҕа бэҕэһээ кэлиэхтээхтэр этэ. Вишневскэй ол диэки кэтэспит буолуохтааҕа. Тылларын тамаҕынан дьүүллээтэххэ, Строттаах бука тоһуур баарын билэн, ону тумнан, кыһалҕаттан ити алааска туораатахтара. Кинилэри ким эрэ эмэ сэрэппитэ дуу, бэйэлэрэ разведкалаан билбиттэрэ дуу. Чэ, кылаабынайа тоһуурга киирэн биэрбэтэхтэр, тоһуурга түбэспэтэхтэр. Томмот илин саҕах кэрискэтин өйдөөн көрдө, саҕах үрдэ саҥардыы туртайан эрэр эбит. Пепеляевецтэр сарсыардалык уһун ыар айантан сылайбыт сындалыйбыт дьон өлөрдүү утуйа сыттахтарына саба түстэхтэрэ. Кыһыллар хайдах эрэ көрүстүлэр кинилэри, үчүгэйдик кэтэннилэр ини, кэтэммэтэхтэрэ буоллар адьас биир да сааны эстэрбэккэ кус оҕотунуу тууйа туттатыах. тутаттыахтарын да син этэ. Ити эрээри төһө да сэрэммиттэрин иһин сынньалаҥнык тоһуйан турбут Вишневскай сэриилэри сэниэтэ эстибит этэрээти иэдэттэхтэрэ. Дьэ алдьархай, оо, арай, Томмот өҥдөс өгдөс гынан муоһаны харбаан иһэн тохтоото. Ханна баран тугу абыраары быстах санаа киирэн уолҕамдьытык быһыыланымаар Эн өлөрүҥ улахан буолбатах, уопсай дьыала туһа улахан. Ойуурап хаахынас куолаһа иһиллэргэ дылы гынна. Оннук, Томмот кулгааҕын сэгэтэн чөрбөйдө, кыргыһыы тыаһа аҕырымныы түспэккэ биир кэм тохтоло суох ньиргийэр. Ити аата үрүҥнэр соһуччу уолутан кыайа охсубатылар. Элбэх гранат утуу-субуу үлтүрүтэ тэбэн бүтэҥитик доргуйдулар. Кытаатыҥ даа, хотойдор, кытаатыҥ! Сыарҕалаах тус хоту диэки туос бөтөрөҥүнэн куйаардан истэ. Лэкиэс сырҕатыгар тобуктаан муоһатынан атын харса суох сабаата. Тоҕо наһаа тиэтэтэҕин аккын Лэкиэс. Билбэппин, кини сүүрдэр дии. Уол инники сыарҕаны ыйда. Абаҕа дэриэбинэтин курдары көтүтэн уҥуоргу сыыры ыттан ойуурга ньимис гыннылар, толоонунан бысталанар хас да хара тыаны аастылар, кэннилэригэр сэрии тыаһа улам бүтэҥитик иһиллэр буолла. Сотору кэҥэс алаас саҕатыгар киирэн тохтоотулар, инники сыарҕаттан Валерий кэллэ. Лэкиэс аттары хабыалат, диэтэ уонна талах кымньыытынан суол кытыытын сыа хаарын быһа оҕуста. Вишневскай струду кэһэттэ быһыылаах. Тоҕо эрэ олус уһуннук сэриилэстилэр дии, Томмот бэргэһэтин кэтэҕин диэки анньан иһиллээтэ. Иһит эрэ билигин да ньиргиэр. Бэриммэтэхтэрэ буолуо, ол иһин үнтү тэптэрдээн эрдэҕэ. Ким билэр, тоҕо эрэ, тоҕо эрэ, тугу эрэ билэргэ үгүс кыргыспыт киһиэхэ дылы Валерий муннун анныгар киҥинэйэн ыллаата, ыллаан иһэн кыратык саҥа таһааран күллэ. Кини санаата чахчы көммүт чинчилээх. «Томмоот, эн адьас ыт эбиккин». «Туох даа?» Чыычааҕап соһуйда. «Үөҕэҕин дуу?» «Үөхпэппин, хайгыыбын. Ыт төһө да кырбаннар, бааһын саланна, түүтүн тэбэннэ да туран сүүрэн хаалар. Ол кэриэтэ эбиккин. Мааҕын айаҥҥа кыайан сылдьыа суох дуу дии санаабытым хараҕыҥ сирэйиҥ ити иккэрдигэр чэмэлийэн хаалбыт дии. Ыарыйдарбын да хайыахпыный, ынчыктаан да эйиэхэ аһыннарар биллибэт. Томмот ыарыыта кырдьык мэнэрийэн барбыта. Сааһа, эдэрэ, этэ-хаана чэгиэнэ баһыйдаҕа. Сөпкө этэҕин, ол бу аайы ынчыктаан ньырамсыйар кэм буолбатах Валерий сототун хаарын кымньыытынан тэбэнэн саҥата суох турбахтаата. Онтон мичээрдии-мичээрдии уолу утары көрдө. Томмоот, Кыычаны кытта тоҕо кэпсэппэккиний? Хайдах кэпсэтиэмий, көстүбэт дии. Бачча дойдуга анаан-минээн ааттаан тахсан баран соҕуруокка кэтэҕэр көтөн түһүөххэ баар эбит. Мин ымманайбытынан, эппэҥнээбитинэн тиийиэ дии санаабытым. Туора киһи кэргэнигэр тугум наадатай сырыттын бэйэтэ. Бай доҕор, күнүүлээн көтүрү сытыйан тураҕын дуу, күнүүлээмэ, Кыыча ротмистрга эргэ тахсыан букатын баҕарбат үһү, аҕата итинник дьаһайбыт ийэм этэр. Ким билэр, бэркэ үрүүмкэтин хантатан эрэрэ. Ас өһө суох, халлаан биллэ көҕөрүмтүйэн барда. Мин сэрии диэки туоруур инибит дии санаабытым диэтэ Томмот, эн буоллаҕына сүүрт да сүүрт. Аны акаарытыгар уурайбыта, бэйэлэрэ сэриилэстиннэр. Томмот төбөтүн эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ иһиллээтэ, сэрии тыаҕа тыаһа аҕыраабыт сүтэ-сүтэ хам-түм иһиллэммэхтээн ылар. Хайастылар эрэ буолла. Күн устата киэҥ сиринэн тилийэ сүүртүлэр күргүй, көбүө, ааттал, ытабыл, түмүгэр саанан ыххайан былдьааһын. Сылдьыбыт сирдэрин ахсын харах уута кырыыстаныар. Киэһэнэн Томмот тулуйбата суол арахсыыта кэлбитигэр сыарҕатыттан ыстанан түстэ. Валерий түксү, сүрэ бэрт, биһиги даҕаны инчэҕэй эттээх дьоммут. Күүгүнээмэ, аттарын уруйу-айхалы кытта биэриэхтэрэ диэбитиҥ дуо? Уонна атын туоруур суолунан салайда. Уонна атын туоруур суолунан салайда. Биэс аттаах төннөн иһэн аҕыйах ыаллаах оҥкучах алааска хонорго быһаардылар, Валерий түүннэри бараары гыммытын сылайдыбыт, аччыктаатыбыт диэн томмото, буолуммата. Толкуйдуу түһэн баран анарааҥҥыта сөбүлэннэ. Томмот бу алааска хайаан да сылдьар наадалаах этэ. Хараҥаҕа харбыалаһан кэлэн уһук балаҕан тэлгэһэтигэр киирдилэр. Эйэ дэмнээхтик, өссө эҕэрдэлиир быһыынан куолутугар эрэ үрбүтэ буолан чугаһаабыт ыты Валерий кымньыытынан төбөҕө сырбатта. Ыт ыйылыы түһэн баран ампаар диэки ыстанна уонна дьэ киҥнээхтик-өһүннээхтик бардырҕаата. Иһирдьэ киирбиттэрэ ыаллар утуйан эрэр эбиттэр. Дьиэлээх киһи хапсабар туран оһох уотун хардаҕас быраҕан күөдьүттэ. «Кэпсээҥҥит?» «Суох», Валерий сонун саҕынньаҕын устан ороҥҥо бырахта. Үгэс сиэринэн эйиэнэ диэн хардары ыйыппат киһи буолла. Эһиги кэпсээҥҥит Томмот аан күлүгүттэн ыйытта. Дьиэлээх киһи уокка чугаһаабыт Валерий ытыһынан чарапчыланан одууласта, биллэ быһыылаах умса көрөн кэбистэ. Сойо илик чаанньык төлөҥҥө сыраллаат сыыгынаабытынан барда. Мааҕын сарсыарда абаҕа илин өттүн диэки сэрии буолан эрэрэ ээ, Томмот сураста. Иһиттиэҥ, хайаспыт үһүлэрий? Ол саһыл сыһыыга үрүҥнэр баһаам элбэх киһини өлөртөрөн чугуйбут үһүлэр. Хайдаах Валерий көхсүн туран көхсүнэн туран эргиллэ биэрдэ. Кыһыллар кыранаатынан бүлүмүөтүнэн саба типтэрбиттэр. Сымыйалаама, дьиэлээх киһиним барда. Саҥата суох чэйдээтилэр уонна утуйарга тэриннилэр. Валерий кэтэҕириин орон оҥостон сытта да өр-өтөр буолбата мунна хаһыҥырыы түстэ. Томмот саҕынньаҕын тэлгээн олорбохтоот сонун кэтэн таһырдьа таҕыста, ый быыһа хараҥа, халлааҥҥа биир да сулус көстүбэт үһүс балаҕан Томмот им балайга барбах барыарар дьиэлэрэ ампаардара хотонноро дуулаһан хааман истэ. Бу ынах тириитэ бүрүөлээх хатыыра суох халҕан мууһунан хаачыгыраан аһылынна. Кимҥиний? Аан таһынааҕы оронтон ыйыттылар. Мин-мин. Ол кимҥиний доҕор, саҥаҕын билбэтим ээ. Ыһыырынньыгым уматыы остуолга турар. Оҕоноон оҕонньор баар дуо? Баарбын, баар буолумнан кырдьаҕас сордоох. Томмот ыһыырынньыгы туппутунан саҥа кэлэр сирин диэки хаамта сити кини эбит. Маҥан баттах уҥа имигэр төгүрүк чэр, былыр эдэр эрдэҕинэ акка тэптэрбит үһү. Охоноон оҕонньор уол сирэйин-хараҕын дьиксиммиттии одуулаһа сытта. Томмот умса түһэн оҕонньор кулгааҕар түргэнник сибигинэйдэ. Быйыл хас кырын кырынааһы бултуйдун, Охоноон? Ээ, биир эрэ. Тугунан бултаатыҥ ону? Чааркаанынан. Дорообо, Охоноон, Томмот оҕонньор илиитин бобо тутта. Дорообо тукаам. Оҕоноон уол сирэйин өссө сыныйан одуулаата уонна ыһыырынньыгы саба үрдэ. Илдьэн уур баччаҕа уоттанааччыбыт суох ээ. Кэл буола поско олор. Тугу кэпсээн үөрдэҕин тукаам. Билиҥҥитэ үөрдэрим суох саһыл сыһыы сураҕын иһиттиҥ дуо? Субу абаҕаттан кэлэн сытабын ээ. Ону-маны истээри киирэ сырыттым. Дьэ, Бэппэрээйэптэр халыҥ сэриилэрэ айан суолугар Тоһуйбут, кыһыллар саҥалара субу иһиллэр сиригэр кэлэн баран тоһуурга киирбэккэ омоон суолунан саһыл сыһыыга туораабыттар. Тоһуур баар диэн ким эрэ кинилэри сэрэппит үһү. Үрүҥнэр тойотторо кыыһыра тымтыы бөҕө дииллэр сарсыардалык саһыл сыһыыга хааннаах кыргыс буолбут. Кыһыллар үрүҥнэри төттөрү үүрбүттэр. Икки өттүттэн үгүс киһи өлбүт. Кыһыллар хамандыырдара остуруот бааһырбыт, кыһыл Саһыл сыһыыттан көһөн тахсыбыт Өлөксөөн Хармаанабы көрүстүм. Остуруот кини балаҕаныгар тохтообут, кыһыллар тиһэҕэр тиийэ кыргыһар тыллаахтар үһү. Өлөксөөн остуруоту саалаахтан самныма, охтоохтон охтума, кыай-хот диэн алҕаан арахсыбыт. Охоноон, итини бэрт түргэнник тиэрдиэххэ наада Курашовка, Курашов Чурапчыттан Дьокуускайга телеграммалыа. Мин эмиэ инньэ диэн Сытабын ээ, халлаан сырдаатар эрэ бараарыбын, мин тиэрдиэхтээх сирим икки көс кэриҥэ, онно начаас лабыйан тиийээччибин. Итиирдьит төһө эрдэ тиийэр да стродка көмө соччонон дэгэлиэ этэ. Бээ-бээ тукаам сөпкө эттиҥ ээ, ону баара түөһэйбит акаары өссө халлаан сырдыырын кэтэһэ сытабын. Итинник кыһалҕа тирээбитин кэннэ халлаан сырдыырын тоҕо күүтэбин, суолун билбэт киһиэхэ дылы. Оҕонньор ботугураан бэйэтин мөҥөттө-мөҥөттө хараҥаҕа эндэппэккэ хамсанан, оһох аттынааҕы кирээдэттэн атаҕын таҥаһын аҕалан таҥнан хачыгырайан барда. Дьэ эмиэ киһи бөҕөбүн. Таһырдьа таҕыстылар Охоноон мин Охоноон мин улахан суолталааҕы биллэхпинэ суруйар биитэр илдьиттиир буолуом ону бука диэн түргэнник аһара олорооруҥ. Тыый тукаа маннык буолумна уонна маннык бу диэкинэн Чурапчылыы суолга туох ханнык тахсарын чуҥнуу олоруҥ. Үрүҥнэр тоһуур оҥорор күннээх буоллахтарына кыһылларга тута биллэрэргэ кыһаллаарыҥ. Сөп-сөп. Томмот бастаан кэлэригэр Охоноону сибилигин хара түүн үөһэ бар диэн күһэйэр соччо санаата суоҕа ону баара хата оҕонньоро бэйэтэ өрүкүнүйдэ барахсан бу түүн бачча үлүгэр тымныыга икки таҥаһын дуомунан түөрт көс сиргэ сатыы хааман титирии турдаҕа сылайаахтаатаҕым буолуо хоноон сылайдым диэн сытыллыа дуо биир эмэ омурҕаны эрдэлээн баҕар биир эмэ киһини тыынын өрүһүйээйэбин кырыйдарбын да син сэниэлээхпин ити биир кырынаас диэн этиэхтээҕим эрэ быһыытынан эттим дьиҥэ отуттан таһаардым ээ бу хаарга чэ тукаам мин бардым этэҥҥэ сылдьан көрөөхтөөрүүй эдэриҥ оҕоҥ бэрт эбит биһиги кырдьаҕастар олоруохпутун олорбут дьон өллөхпүтүнэ да аһыыбыт кыра бу эһиги өлөн охтон биэримэҥ Охоноон томмот төбөтүн умса тардан сүүһүттэн сыллаан ылла уонна хараҥаҕа киирэн чоочугуруу турда. Уол кини атаҕын тыаһын сүтүөр диэри иһиллээн хаалла. Хонор балаҕаныгар төннүбүтүгэр Валерий уһуктан ыйыта тоһуйда: «Утуйа иликкин дуу?» Чэпчэкилэнэ таарыйа тахсан аттары көрдүм, сойо иликтэр. Ити уол бэйэтэ көрдүн, Лэкиэс, Лэкиэс аттаргын аһатаар. Ээ, уол уутун быыһынан саҥарда. Сарсыарда чэйдии олордохторуна тымныы күрэҥ туманын кытта тоҥ этэрбэс тоһурҕаан киирдэ. Томмот туман симэлийбитигэр көрбүтэ оҕоноон оҕонньор кырыарбыт бытыгын таҥнары соттумахтыы турар. Бу оҕонньор түүн утуйбат буолбуккун дуу диэтэ дьиэлээх киһи. Сибилигин аҕай хантан эрэ кэлэн эрэриҥ дии. Эй, санаабар туһахтарбын кэрийэн мэлийдим, туу сумналаһа киирдим. Биир эмэ кымааҕы салҕаайаҕын. Бэйэбит мэлийэн олоробут. Буолуо бу хайа оҕолоруй? Оҕоноон аһыы олорор дьону кэрийэ көрдө. Солобудатта сылдьаллар. Тууһа суох ас киһи күөмэйэ туора турар ээ. Ханна баран көрдөһүөх баҕайыный? Охоноон холто буолбут куобах бэргэһэтин ньаппаччы уурунна, кини биллэ-биллибэттик мичээрдээн кэҕис гыммытын Томмот бэлиэтии көрдө. Ити аата илдьити үчүгэйдик тиэрдэн эргилинним диэтэҕэ, ону биллэрээри киирдэҕэ. Строд этэрээтэ хаайтаран кыргыһа сытарын Дьокуускай истиэ диэн көтөҕүллэ санаата Томмот. Оо, оҕонньор барахсаны сатанара буоллар кини бачча сааһыгар диэри уураһан сыллаһан көрө илик бэйэтэ сибилигин ойон туран ити оҕонньору баба кууһан сыллаан ылыах эбит. Охоноон холбоҕор көхсө таһырдьа нүксүкүс гынна. Айанньыттар Лэкиэстэрин биир сыарҕалаах окко олордон, онуоха түөрт ыҥыыр аты холбоннорон баран ортолоругар уктулар, Валерий үгэһинэн бастаата, Томмот кэнникилээтэ. Үөл-дьүөлгэ айаннатан кычырҕатан истилэр. Томмот ата сэтиигэ иһэр ыҥыыр ат самыытыгар анньылла тохтоото. Тоҕо тохтообуттарын билээри суол ойоҕоһунан иннин кыҥастаһан эрдэҕинэ ыксаабыт хаһыы часкыйда «Аай!» Томмот муоһатын сыарҕаҕа быраҕаат иннин диэки ыстанна. «Хараҕыҥ тэстээри көрбөккүн дуу, быччайа сытыйбыт бу баар эйиэхэ!» Валерий айаҕыттан күүгэн аллан бардырҕыы-бардырҕыы Лэкиэһи кымньыытынан сабаан эрэр эбит. Уол сордоох икки илиитинэн төбөтүн хаххаланан саба туттан сыарҕатыгар төҥкөйбүт. Томмот ойон тиийэн иккэрдилэригэр быыһыы түстэ. «Тохтоо, Валерий, туох буоллуҥ? Тохтоо диибин дии!» Киэр бар мэһийдээмэ, Валерий Томмоту халбарыччы хаайа-хаайа кымньыытынан сабыырын кубулуппата. Томмот кини илиититтэн кымньыытын төлө тардан ылла. «Туох буоллуҥ? Иирдиҥ дуо? Киһилии кэпсээ, туох буруйдааҕый?» «Көр буо, көрөөн, абаран!» Валерий бэргэһэтин хастыы тарданан Томмот сиригэр үҥүлүттэ. Бэргэһэ кэтэҕэр ат сыраана биһиллибит. Кэлин ат айаҕынан анньыллыбыт быһыылаах. «Соруйан гыммыт үһү дуо, алҕаска?» Алҕаска, эн көмүскэһимэ. Тоҕо көмүскэһиэм суоҕай, буруйа суоҕу. Эн олустаама эрэ, эйигин даҕаны. Миигин хайыаххыный? Валерийдаах Томмот утарыта көрсөн турдулар. Онтон Валерий туох да хоһооно суох кыбдьыгыраата тосту эргиллэн сыарҕатыгар барда уонна суол устун бөтөрөҥнөтөн бурҕатта. Лэкиэс куттанан, хараҕа төгүрүйбүт сирэйин туора кыһыл курбуу түспүт. Сирэйиҥ ыалдьар дуо? Суох, кэтэҕим ыалдьар, имэрин. Лэкиэс үтүлүктээх атыһынан кэтэҕин иккитэ-үстэ даҕайда. Ээ, чэ, диэтэ уонна иннин диэки суолу дьулайбыттыы одууласта. Син биир кырбыыра буолуо. Таҥара баарына тохтообутун билбэтэҕим ээ. Куттаныма, мин бастыам. Томмот атын ойоҕолотон инники киллэрдэ уонна уолга хаһыытаата: «Лэкиэс, аккын мин сыарҕабар баай, бэйэҥ миигин кытта олор». Лэкиэс хап-сабар ыстанан кэллэ. Айаннаатылар. «Мин чугаспар сырыт, оччоҕо тыытыа суоҕа» диэтэ Томмот. «Ким билэр, иҥниэ суоҕа ээ» диэтэ Лэкиэс өйдөөх харахтарынан махтаммыттыы көрө-көрө. «Эн да сэрэниэҥ этэ». Сэрэниэҥ этэ Томмот ити тыллары хайдах эрэ сэрэхэчийэ иһиттэ. «Тоҕо сэрэнэбин, Лэкиэс? Отто көннөрү саҥараргар иҥин. Холобур, туох омнуолааҕы саҥарбыппыный? Иллэрээ күн мунньахха «Бай, доҕор, истибэтэҕим диэбитиҥ дии, ону доппуруоска Томмот сонньуйда, истибитим, Лэкиэс киһитэ оонньуйбутун сөбүлээбэтэхтии кынчарыйан кэбистэ. Онно туох диэбиппин тоборкуоп этэрин курдук кыһыллары хайҕаабытым да, бырааттар итинник саҥарааччылара суох ээ. Хайдах? Кинилэр кыһыллары наар үөҕээччилэр, эн үөҕэриҥ хайгыыр курдук. Эс, Оннук этэ дуо? Оннук. Дьэ, доҕоор, Томмот тугу да булан саҥарбата. Куттаныма, Чомпооһоп этиэ суоҕа кинилэргэ. Лэкиэс Валерий барбыт сылын диэки кыҥнах гынна. Тоҕо? Кини эппэтин хантан билэҕин? Хантан да билбэппин. Оччоҕо тоҕо инньэ диигин? Лэкиэс Томмот диэки кылап гына көрдө. Чомпооһоп кинилэр курдук буолбатах. Ким билэр доҕоор, чахчы, кини хаһан да мөҕөөччүтэ, кырбааччыта суох, аһыныгас, саарбах. Кырдьык, иллэрээ күн көрбөтөҕүҥ дуо аһынан аты былдьаабатаҕа, кэлбитигэр болкуобунньук дэлби мөхпүт үһү. Син суһал соҕустук айаннаатылар да Валерийдарын сиппэтилэр. Лэкиэс Араспаанньаҥ ким диэний? Хаамарап уол мичээрдээтэ. Тоҕо мичээрдигин? Араспаанньабын бэйэм да умна сыһабын ээ. Урут төрүт билбэт этим. Аҕам ийэм Кыра эрдэхпинэ өлбүттэр, тойонум аах наар «Нохоо, бу уол» дииллэрэ. Хаһан эмэ бэркэ санаалара көннөҕүнэ ааппынан ааттыыллара. Сурукка Хаамарап диэн суруллар үһүбүн. Онон Лэгэнтэй Кынаачыйабыс Хаамарап диэммин. Уол аата итинник уһунуттан дуу, дьоһуннааҕыттан бэйэтэ да күллэ. Үөрэниэххин баҕараҕын дуо, Лэгэнтэй Кынаачыйабыс? Лэкиэс аргыһын сирэйин өҥөс гынан, элэктиир дуу тугуй, суох кырдьык ыйытар эбит. Оо, уол өрө тыынан кэбистэ уонна атын самыытын одуулаан олорбохтоон баран аргыый сэрэммиттии саҥарда: «Былырыын саас биһиги өрөпкүөммүт Силип эйигин аны күһүн үөрэххэ ыытыахпыт диэбитэ. Дьокуускайга хамначчыттары, батараактары мунньан үөрэтэр оскуола баар үһү, ону баара эмиэ бандьыыт туран. Һы, бэйэҥ эмиэ бандьыыт буола сылдьаҕын дии. Мин бандьыыт буолбатахпын, Лэкиэс кытаанахтык эттэ. Бандьыыттаһа сылдьан хайдах бандьыыт буолбаккын, оччоҕо туоххунуй? Киһибин. Бандьыыт киһи буолбатах үһү дуо? Уол саҥарбата. Өрүс уҥуор соҕуруулуу-илин тыа саҕатыгар күн кэлтэкэтэ кытара дьэлтэйдэ. Өрөпкүөмҥүт Силип ханнаный? Кыһыллары кытта барсыбыта. Сэрии буоллаҕына Силиптээххин ытыалыыһыккын дии, Лэкиэс хайаан дьиппиэрбит хараҕынан аргыһын утары көрөн олорбохтоото онтон аргыый эттэ: «Ытыам суоҕа». Тоҕо? Лэкиэс хардарбакка түҥнэри хайыста. Абаҕа хоту сыырын таҥнары куугунаан түстүлэр. Лэкиэс, үөрэниэҥ, эппэтэҕэ диэйэҕин, хайаан да үөрэниэҥ. Оттон, уол ситэ саҥарбакка кини диэки ыйытардыы көрдө. Мэлдьи маннык буолуо диигин доо, үөрэнэр да кэм кэлиэ, үөрэттэрэр да дьон төннүөхтэрэ. Лэкиэс хараҕа улам чаҕылыйан кэллэ. Дэриэбинэ кытыытыгар чугаһаан эрдэхтэринэ кини аргыһыгар эргилиннэ. Эн кыһыллартан күрээбэтэҕиҥ буолуо. Ээ, Томмот соһуйда. Хантан кэлэбин оччоҕо? Күрээбэтэҕим буолуо. Мэлдьи үрүҥ үһүбүн дуо? Үрүҥ буолбатаххын. Оччоҕо? Билбэппин. Уҥуор-маҥаар олбуортан ыттар үрэн маргыһан таҕыстылар. Иннилэригэр саалаах киһи суолларын быһа сүүрэн мадьарыйда. Тохтооҥ! Аргыылап аргыстараҕыт дуо?